They are providing one-to-one mentoring, high impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Siri sitini o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nongni bagwi tubui phaikha Swarna Varsha offer. O offer chengwi rijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nongni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw o tongnai duita scooty, tei lucky draw o tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrumno sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feeling. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. BJP haphangni ongkhorwi phaina hwnmani kokno bubagra saimanya hwnwi saphano bubagrani gosimung baino tangsalo Rajakhor Agulini laharo illegal migrant issue no twiwi khadumani rally khlaikha MLA Ranjit Debbarma. Paithago Rabindra Bhavan bwskango khlaijakha khadumani panda. Huijak koktwmani bisingtwi koktisal horo Teliamura rail station ganani Trishabari amchaio raid khlaiwi kaisi sapan case bisingo 5 lakh rang marini brown sugar naitugwi tikhlaikha Teliamura thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Teliamura thanani police. Haino hai routine checking khlaimani jorao phadar hasteni phainai khungsa malkhungo naitugwi manjakha 1 crore rang marini slaibo kwbang cough syrup. Patimung Ambassa Bed Bagan Naka Point ni koktwma, aboni yagulo patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Ambassa thanani police. Haino hai TR01B1464 marini khungsa bus malkhung tei TR01AR0365 marini khungsa Alto malkhung nahalalai thudalaimani jorao tei TR01BM0508 marini khungsa Wagon R malkhung Alto malkhungno thudai rwphaimani koktwma. Abo bai sago dukhu mankha khoroksa borok. Paithago fire service ni adongrok phaiwi sago dukhu mannaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Patimung Sabroom to Agartala lahar kotoro. Haino hai smart meter no khaphurjakya wngwi tangsalo Udaipur Kakrabon thangmani lahar kasulaikha tongkosong lukurok. Lahar kasumungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Kakrabon thanani police, Udaipur SDPO Nirmal Das, Udaipur Municipal Council Chairperson Shital Chandra Majumdar tei Electricity Department ni DGM. Watwi nobar phaiwi deramungo kwlainairokno tangsalo kaisa pandani bisingtwi tin tei Sintex bakjakha. Manjakha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, MDC Sodagar Koloi, MDC Debojit Tripura tei TWF ni adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. BJP haphangni ongkhorwi phaina hwnmani kokno bubagra saimanya hwnwi saphano bubagrani gosimung baino tangsalo Rajakhor Agulini laharo illegal migrants issue no twiwi khadumani rally khlaikha MLA Ranjit Debbarma. Paithago Rabindra Bhavan bwskango khlaijakha khadumani panda. Bangladeshi go back! Bangladeshi go back! Rohingya go back! Phai tongnaino daiti durtu khai push back ma khainai. Bangladeshi go back! Bangladeshi push back! Push back, push back! Bangladeshi push back! Push back, push back! Rohingya push back! এরকম হয়েছে, এর আগেও ত্রিপুরার মহারাজা 1904 গন্ডাছড়াতে সারা ত্রিপুরাতে Swkango saklaijak tongmani hai kheno tangsal 7 July salmario bubagrani gosimung bai illegal migrants issue no twiwi khlaijakha kuthumlaimung tei khadumani rally. A rally no koboknai wngkha Ramchandra Ghat ni MLA Ranjit Debbarma. Puilano Rajakhor Agulini Rabindra Bhavan bwskango khlaijakha kaisa kuthumlaimung. Kuthumlaimungo phaiwi manjakha Tripura hasteni joto berengni lukurok. Aboni yagulo dangsa sakao kasawi kok narwkha MLA Ranjit Debbarma. Aro o kok sanani thangwi MLA Ranjit Debbarma sakha je alama twi khe phainai illegal migrants issue no twiwi Ministry of Home Affairs ni thani kaisa kokthum rwjakmani hwnwi. A koktunni kok phirokmung rwino lai thangnai 19 May salmario Ministry of Home Affairs kaisa dagimung rwmani hwnwi sakha MLA Ranjit Debbarma. Phiyaba haste haphang tabuk phano illegal migrants issue no twiwi mungsa saktharmung nahaira hwnwi. Abono rwgwino tini o kuthumlaimung tei rally hwnwi sakha MLA Ranjit Debbarma. মহারাষ্ট্রে, দিল্লিতে, হরিয়ানায়, তামিলনাড়ু, আসাম, অরুণাচল প্রদেশে যে নির্দেশিকাকে কার্যকরী করার জন্য পদক্ষেপ নেওয়া হয়েছে, ত্রিপুরাতেও তাই যেন আর বিলম্ব না করে পদক্ষেপ নেওয়া হোক, নতুবা আগামী দিন এই নির্দেশিকাকে কার্যকরী করার জন্য যা আন্দোলন করার প্রয়োজন, যত কঠোর আন্দোলন করার প্রয়োজন, সেই আন্দোলন আমরা করব। এই মঞ্চ থেকে আমি ঘোষণা দিচ্ছি। আমি সবাইকে বলতে চাই, আজকে মিডিয়া এবং সারা ত্রিপুরার সব অংশের জনগণের সামনে বলতে চাই, এই আন্দোলন থেকে আমরা ছেড়ে পালিয়ে যাব না। আমি রঞ্জিত দেববর্মা বলছি। আপনারা জানেন, আমি 1997 সালে সুইজারল্যান্ডে এসে জাতিসংঘে গিয়ে এই ইলিগেল মাইগ্রেন্টের কথা তুলে ধরেছি, প্রথম ত্রিপুরা থেকে প্রতিনিধি হিসেবে তুলে ধরেছি। নিশ্চয়ই আপনারা জানেন, আজও আমি এই অবৈধ তৎকালীন পূর্ব পাকিস্তান, আধুনিক বাংলাদেশ থেকে আগত বেআইনি অনুপ্রবেশকারীদের শনাক্ত করে তাদের দেশে সসম্মানে পাঠানোর জন্য আমি লড়াই করে যাচ্ছি এবং করে যাব। Takhurok bukhurok, ang o kok sanani swkang, tini chini o pandao, chini borom gwnang Mahananda Babu tini norokni twiphang. Tei oro phai manjak phaikha chini Council of Tiprasa hodani borom gwnang Birendra Tripura no koboi kwbangma hodani chini okrarok phaisok phaikha, kwbangma chini civil society ni borok phaikha, kwbangma chini NGOs ni bororok phaikha, kwbangma bororok jara rajnoitik potaka tolao phainani naiya. Tini oro potaka kwrwi, কোনো রাজনৈতিক দলনি পতাকা নেই আজকে। আমাদের এই আজকে সমাবেশে কোনো রাজনৈতিক দলের পতাকা নেই, শুধু জাতীয় পতাকা নিয়ে আমরা আন্দোলন। কারণ আমাদের এই ইস্যুটা হচ্ছে জাতীয় ইস্যু। এই জাতীয় ইস্যুকে আমরা জাতীয় পতাকা নিয়ে আন্দোলন করব, রাজনৈতিক পতাকা দিয়ে নয়। আমাদের মহারাজা বলেছিল, "Puila jati, ulo party." সেই জন্য আমাদের জাতিকে আজ রক্ষা করতে হবে পয়লা, তারপর পার্টি। সেই জন্য আজকে পতাকা ছেড়ে দিয়েছে, পার্টির পতাকা ছেড়ে আজকে আমরা জাতীয় পতাকা নিয়ে লড়াই মাঠে নামছি। Kuthumlaimungni yagulo no chengjakha kaisa khadumani rally. Aswkni rally o manjakha MLA Ranjit Debbarma no khobwi Tripura hasteni tei kubun sinai nuknai lukurok. Abo hai kheno borok bai baksa rally o himlaikha hasteni juda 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 thaini kosong lukurok. Aswkni rally Rajakhor Agulini Rabindra Bhavan bwskangni simi chengwi Rajakhor Agulini dalbidal lahar kuthumwi himlaimani yagulo Asrabol thungnokhlao thangwi mwthakjakha. 19 দফা long live! Long live, long live! 19 দফা long live! Long live, long live! Illegal migrant go back! Go back, go back! Bangladeshi push back! Push back, push back! Bangladeshi push back! Push back, push back! Rohingya push back! Rally paimani yagulo illegal migrants issue no twi kok sanani thangwi MLA Ranjit Debbarma sakha, ha kotorni dalbidal thaio khlaijagwi phaimani hai kheno Tripura hasteo bo phatar hani phainai Bangladeshi tei Rohingya rokno rwkhlaijaknani wngthong dakti dakti hinwi. Abo hai kheno teibo sakha, phainai 20 July salmario Delhi o wngnani thangwi tongo kuchuk beremni kokchap panda. Abono twi ha kotor haphangni Home Minister bai kok salainai hinwi. Phaidi hinkhe chwng to tabuk je himang himang je Rajakhor Aguli chini Rabindra Bhavan ni simi chengwi pura guri himwi phaimani yagulo je Astabol thwng nokhlao phai bathakmani yagulo je o misil bahai khai o rally chengjakmani no twi buphuru tamni bagwi obono chengjakha chwng jotono saimankha, haiphano abono twi tei waisa swbai sukrup khlaiwi je o rally no chengwi rwnai boni khuktwi no chwng tini khanai nailaiyano. Hwnkhe puila no swngna muchungmani khe tini to je chengjakha illegal immigrant borok no hai khe Rohingya o rwkhlainani bagwi. O rwkhlainani bagwi chengjakmani obono tabuk sak phano aswk gosimung rwjak tongmani Home Ministry Affair ni bwkhak tei tabuk phano rwkhlaijakya kho. Abono tei tamo sak tharmung naharya wngwi tongo haphang, abono tei no swngna muchungmani. O rally to tini no chwng puila chengya, chwng puila Bogaphani simi cheng phaimani, jokhon notification tikhlaimani, teni din ni simi, 20 tarik ni simi no chwng chengwi phaikha, o legal iko khaimano. Hwnkhe tabuk kok wngkha, Chwng saka je Minister of Home Affairs hoite je notification tikhlaijakha, o notification twiwi Tripura o bo karjokori khlaina nungthun. Karon omo Assam o khlaijak tongo, Arunachal Pradesh o khaijak tongo, Meghalaya khaijak tongo, Gujarat o khaijago, hwnkhe Maharashtra khaijago, Delhi khaijak tongo, kintu tangwi tini oro khlaijakya. Abono chini kok, abono chwng koyo je manoniya mukhyamantri sao onyanyo rajyo khlaijago implement, chini hao tangwi khlaijakya. Omono dati dati implement khlaina sanwino chwng tini aswk kotorma rally khlaikha ta. O rally khlainani swkang chini hasteni je mukhyamantri tongmani ba chini montri okra tongmani, bo bai malai soda swngjak je ta wngwi tikhlaiya wngwi tongkha tabuk phano. Mukhyamantri no chwng chithi rikha, mukhyamantri bai o issue no twi chwng kok salaikha, chini bubagra kok salaikha, chwng jokhon proyojon nango aphuru chwng bo bai kok sanai, karon o je nirdeshika tongmani, obo to bini rules oro chief minister ni bo tongo, hai phano oro sobse daityo khe chief secretary, oro district DM rokni, SP rokni, tei kwbangma wngkorokni borok rokni wngko tongo, rules tongo, kintu borok oro kunu phano tabuk se poito karjokori khaiya kho. Ang kisu din age Gomti jela o thangkha ebong Sipaijala district o thangwi DM bai malaikha, hwnkhe borokno chithi rikha, ang soita question rikha, tangwi norok tabuk bo detention camp khlaiya, special task force tangwi gothon khlaiya samani borok saka je chwng nini je chithi rimani oboni chwng likhito jobab nono chwng bo likhito babe no chwng rinai hinwi borok saka ta. Khe tabuk poito chwng maya kho. Je rally chengwi je sajakmani, norokni naimung khe bo hai je Tiprasa haste lukurokni bagwi je o borok Rohingya rokno rwkhlainani bagwi bwswk salni bisingo ba boboni bisingo jora rok khajak da tong dati dakti rwkhlai khe chanai hinwi. Omo to 30 din ni je prothom jora khai rimani, o 30 din pai thangkha, lai thangkha, aboni bagwi no chwng tabuk teibo chini andolon no teibo kwrak khainani bagwi thang tongo, ebong chwng dakti no ang to 9 tarikh o Delhi thanai, ebong aro Supreme Court ni bibhinno wngkorok bai ukil rok bai malainai, borok kok salaikha itimodhye no, ebong chwng oroni supporting documents bo twlangwi tongo, hwnkhe khe chwng nainai je bwtwi khaiwi chwng tamo khaiwi, mane dati dati khe omono aino twi bo bono dati dati khe karjokori khainani ebong tai onyanyo wngkok khalainani bagwi bo chwng omono chaitongnai ta. BJP haphangni ongkhorwi phaina hwnmani kokno bubagra saimanya hwnwi saphano bubagrani gosimung baino tangsalo Rajakhor Agulini laharo illegal migrants issue no twiwi kuthumlaimung tei khadumani rally khlaikha MLA Ranjit Debbarma. Abo hai kheno manjakha hasteni kwbangkuk tongkosong lukurok. Tini Rajakhor Agulini simi Salomini logio Omi tei Salsangni kokthum chini khorang. শুধু ভারতীয় নাগরিক। Huijak koktwmani bisingtwi koktisal horo Teliamura rail station ganani Trishabari amchaio raid khwlaiwi kaisi sapan case bisingo 5 lakh rang marini brown sugar naitugwi tikhlaikha Teliamura thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khwlaikha Teliamura thanani police. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sawi mankha Teliamura thanao kaisa huijak koktwma sokpaijak tongmani hwnwi. Patimungni koktwma mankha hwnkheno koktisal horo Teliamura rail station ganani Trishabari amchaio raid khwlaiwi kaisi saban case bisingo 5 lakh rang marini brown sugar naitugwi tikhlaikha Teliamura thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroknwi bororokno arrest khlaikha Teliamura thanani police. Borokni mung Dipayan Gop tei Oporojit Gop. Borok khoroknwini tongthaino Mohanpur Ghoshpara amchaio. Paithago o khoroknwini mungwi India Press kerongo khlaijakha FIR. Patimungno twiwi borokno kok songpringmani yagulo sawi mankha borok Teliamura rail station ni simi Assam hasteo thangnani bagwi phaimani hwnwi. আমরা গতকাল গোপন সংবাদের ভিত্তিতে তেলিয়ামুড়া রেল স্টেশনের যে ট্রাই জংশন আছে, ওখানে আমরা রেইড কন্ডাক্ট করি। তো ডিউরিং রেইড আমরা দুজন লোককে আমরা আটক করি, একজন হচ্ছে অপরাজিত ঘোষ এবং দীপায়ন ঘোষ। এবং আমরা executive registration agency তাদেরকে আমরা সার্চ করি, সার্চ করে তাদের দুজনের পজিশন থেকে দুটি ব্যাগ পাওয়া যায়। দুটি ব্যাগে পাঁচটি করে সোপ কেস পাওয়া যায় এবং টোটাল 10টি সোপ কেসের মধ্যে 11.5 গ্রাম করে টোটাল 115 গ্রাম হেরোইন আমরা উদ্ধার করি। টোটাল তিন তাদেরকে আমরা অ্যারেস্ট করি এবং এনডিপিএস ধারায় তাদের বিরুদ্ধে একটা মামলা করি। আজ তাদেরকে কোর্টে সোপর্দ করা হবে। স্যার, আটককৃত এনডিপিএস আইটেমগুলির বাজার মূল্য কত টাকা হতে পারে? বাজার মূল্য মিনিমাম 5 লক্ষ টাকা। 5 লক্ষ টাকা। স্যার, কোন জায়গা থেকে কোন জায়গার উদ্দেশ্যে কিছু কি জানা গেছে? তারা তেলিয়ামুড়া স্টেশনে নেমে তেলিয়ামুড়াতে আসার উদ্দেশ্য ছিল। তো আমরা গোপন সংবাদের ভিত্তিতে তাদেরকে আটক করা হয়। Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Teliamura thanani police. Patimungno rwgwi police tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Phiyaba sal phaikha hwnkhe no abo hai khe phekmungni manik khwnwi manjakma bai hasteni lukurokni bisingo nukjakha uanamung. Teliamurani simi hwnmani kokthum Chini Khorang. Haino hai routine checking khlaimani jorao phadar hasteni phainai khungsa malkhungo naitugwi manjakha 1 crore rang marini slai bo kwbang cough syrup. Patimung Ambassa Betbagan Naka Point ni koktwma, aboni yagulo patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Ambassa thanani police. Patimungno twi Ambassani Additional SP Uttam Bonik sakha, hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani Nesha Mukti Abhijan no rwgwi tangsalo Ambassa Betbagan Naka Point routine checking khlaimani jorao khungsa phatar hasteni phainai khungsa piyaj twijak truck malkhungo naitugwi manjakha 1 crore rang marini slai phano kwbang cough syrup. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Ambassa thanani police. Paithago khoroknwi phekmungni baniya khlainairokni mungwi NDPS Act kwrwngo khlaijakha FIR. Actually, Tripura সরকারের যে নেশামুক্তি অভিযান আছে, সেটার অঙ্গ হিসেবে আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর নির্দেশ অনুসারে যে আমাদের পুলিশ যে অ্যাক্টিভিটি চলছে, তো ওটার একটা পার্ট হিসেবে আমরা কালকে এটা একটা রুটিন চেকিংয়ের সময় আমরা এই বিশাল কনসাইনমেন্ট আমরা ডিটেন করতে পারি। তো এখানে আপনারা দেখতে পাচ্ছেন অনেকগুলো স্যাক আছে পেছনে। তো আমবাসা পুলিশ এবং ধলাই পুলিশের যে অফিসাররা আছেন, OC PS, SDPO Ambassa, বাকি অন্যান্য অফিসার, ফরেস্টের লোক, ওরা উইটনেস হিসেবে এসছেন এখানে। তো আমরা এই কনসাইনমেন্টের সঙ্গে দুজনকে অ্যারেস্ট করেছি। আপাতত ডিটেন করা হয়েছে, বাদ বাকি প্রসিডিউর শুরু হবে। এখানে এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেটও আছেন, ওনার প্রেজেন্সে আমরা সবগুলো আনলোডিং করলাম এখন মালগুলো। তো এখন মোটামুটি স্যাক দেখা গেছে, অ্যারাউন্ড 190 স্যাক পাওয়া গেছে, যেখানের মধ্যে দেখলাম যে অ্যাসকাফ কন্ট্রাব্যান্ড আছে, বাকি বক্সগুলো এখনও দেখা হয়নি, এগুলো প্রত্যেকটা দেখা হবে, ব্যাচ নাম্বার অনেক কিছু। তো এই আমরা বাকি ইনভেস্টিগেশন এখন শুরু হবে, যে অনেকগুলো প্রসিডিউর। টোটাল কত বোতল এবং টোটাল কত বোতল অ্যাকচুয়ালি কাউন্ট করা পসিবল না। এখন 190-র মতো, অ্যারাউন্ড 190 স্যাকস আমরা যা দেখতে পেলাম, আর সঙ্গে অনেকগুলো পেঁয়াজের বস্তা আছে, বাজার মূল্য প্রায়? হ্যাঁ, সেগুলোতে আমরা সেপারেট করেছি এখন অবধি। তো বাদ বাকি প্রসিডিউর যেগুলো আছে, এগুলো আমরা করবো। স্যার, বাজেয়াপ্ত মালের বাজার মূল্য কত আনুমানিক? এখানে দেখা যাচ্ছে একটার দাম 211 টাকা 20 পয়সা করে। তো বাজারে কত বিক্রি হয় তো এখন বলা যাচ্ছে না। Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Patimungno rwgwi police tabuk tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai TR01B1464 marini khungsa bus malkhung tei TR01AR0365 marini khungsa Alto malkhung nahalalai thudalaimani jorao tei TR01BM0508 marini khungsa Wagon R malkhung Alto malkhungno thutai rwphaimani koktwma. Abo bai sago dukhu mankha khoroksa borok. Paithago fire service ni adongrok phaiwi sago dukhu mannaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Patimung Sabroom to Agartala lahar kotoro. Traffic police rokni aswk kwrak naikolmung tongmani yagulo phano lahar patimungo kwlaiwi langma arimani eba sago dukhu manmani koktwma salbrumno thakliya. Tangsalo haino hai TR01B1464 marini khungsa bus malkhung tei TR01AR0365 marini khungsa Alto malkhung naharlalai thutai laimani jorao tei TR01BM0508 marini khungsa Wagon R malkhung Alto malkhungno thutai rwphaimani koktwma. Abo bai sago dukhu mankha Alto malkhung sonai Dipankar Das, tongthai Udaipur Bagma amchaio. Abo hai patimungno nukha hwnkhe koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Paithago sago dukhu mannaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Patimung Sabroom Agartala lahar kotoro. একটা বাস আপনার আগরতলার থেকে উদয়পুরে যাইতেছিল, আর একটা অল্টো গাড়ি আগরতলার দিকে আসছিল। এই মুহূর্তে ফায়ার সার্ভিস আওয়াজ শুনে আমরা ওইদিকে যাই দেখি দুনো গাড়িটা মুখোমুখি, সঙ্গে সঙ্গে রাস্তার সাইডে অল্টো গাড়িটা পড়ে রয়েছে। কেমন ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে? কোনো লোক দেখছি না, ওনারা কি ফায়ার সার্ভিসের লোক লইয়া গেছে গা, এটা কিন্তু কইতে পারি না। আমরা যাওয়ার আগে ফায়ার সার্ভিস বাড়িয়ে গেছে। কয়টা গাড়ি ছিল? এখন তিনটা গাড়ি। কি কি গাড়ি? দুইটা অল্টো গাড়ি, একটা বাস গাড়ি। আচ্ছা, ওই বাসে আর ওই একটা গাড়ি এখানে তো টক্কর লাগছে, আর এটাও ইচন করছে। এরপর আমরা এসে যে পাইলাম, এই গাড়িরই সব দিয়ে লয়ে গেছে, আর আগে ওই ওইখান লয়ে গেছে, আমরা রাস্তাতে আসলাম। আপনারা আসার আগে হসপিটাল লয়ে গেছে গা? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। আচ্ছা, কেমন ইনজুরি হয়েছে? আর প্রচুর ইনজুরি, একদম ভালো ইনজুরি হয়েছে। এই, ওই ওয়াগনার ড্রাইভার তো একদম পুরা ইনজুরি হয়েছে। স্যার, টোটাল কয়টা গাড়ি? এখন তিনটা গাড়ি আছে। তিনটা গাড়ি। কোন জায়গায় ঘটনা? এটা সিপাহীজলা, ওই নৌকাঘাটের একটু আগে, ওই দরগার কাছাকাছি। স্যার, যে বাসটা আসছিল, বাসটা কই যেতে ছিল? বাসটা উদয়পুর দিকে যাইতে আসছে। আর ওইটা বিশালগড় দিকে যাইতে আসছে। Paithak koktwma swijakmani jora tei sago dukhu manwino tabuk Bishalgarh bwkhakse sak hamnogo saknai rwchagwi tongmani koktwma. Patimungno kitingwi srapsa jorani bagwi nukjakha phla kaphla. Bishalgarhni simi jiboni kokthum chini khorang. Haino hai smart meter no khaphurjagwi wngwi tangsalo Udaipur Kakrabon thangmani lahar kasulaikha tongkosong lukurok. Lahar kasumungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Kakrabon thanani police, Udaipur SDPO Nirmal Das, Udaipur Municipal Council Chairperson Shital Chandra Majumdar tei Electricity Department ni DGM. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sawi mankha, kisasuk sal romwi smart meter ni bill kwbang kasao hwnwi tongkosong lukurok a smart meter no rasawi naharnani bagwi khadumani phunuklaimani nukjago. Phiyaba a patimungno rwgwi mungsa saktharmung naharjakya wngmani bai tangsalo Udaipur Kakrabon thangmani lahar kasulaikha tongkosong lukurok. Lahar kasumungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Kakrabon thanani police, Udaipur SDPO Nirmal Das, Udaipur Municipal Council Chairperson Shital Chandra Majumdar tei Electricity Department ni DGM. মানে এখন টাকার দরকার নাই, এটা পুরান দিবে। আর নতুন আইও, নতুন কোন পঞ্চায়েত এরিয়া? কোন পঞ্চায়েত এরিয়া? জনসাধারণ, এটা তো সরকারি বিল্ডিং না, সরকারি, এটা তো পঞ্চায়েত, আমরা তো সরকারি বিল্ডিং, আমরা তো পারি না। একটা পরিবারের ভিতরে চারজন, পাঁচজন খাওয়াই না। নাই গরু ব্যবসা, নাই রেখা, জনসাধারণ কি দেখায়? বড় আকাশের বৃষ্টি, অনেক কি পরিবারের বাইরে খানা নাই। মা কয়টা খানা আপনাদের সরকারের কাছে দাবি কি? আমরা সরকারের কাছে কারেন্টের বিল আমরা কমাইতে চাই, আমরা বাড়াইতে চাই না। গরিব মানুষ, আমরা কারেন্টের বিল কমাই দাও, 100, 150 টাকা। সরকার আমরা মিটার না দিলে খানাও খাই না, পিন্দাও খাই না, আমরা আজকে আপনারা এই রাস্তা অবরোধ করছেন। হয়েছে, আগে যে আমরা যে পুরান মিটার আছিল, আমরা ওই মিটারে ভালো আছিল। এখন স্মার্ট মিটার লাগানোর পরে মানে অনেক বিল আইয়ে। আমরা অফিসে 10-12 জন গেছিলাম 2 তারিখ, যাওয়ার পরে আমরা এই যে এই কথাই আমরা কইতেছে যে আমরা ইলেকট্রিক চালাইতে না, এই কারণে আমরা বিল উঠতেছে। কিন্তু বললাম, স্যার, আগে তো আমরা যেভাবে চালাইছি এইভাবে চলতে আছে। এখন কি বিল কি বেশি উঠতেছে? আমরা এই স্মার্ট মিটার চাই না। আমরা আগে যে পুরান মিটার, আমরা যে পুরান মিটার, আমরা ওই মিটার দেওয়া হোক, নাহলে আমাদের আন্দোলন চলবে। আগে পুরান মিটার সবাই চাই। আমরা স্মার্ট মিটার চাই না। আর তারা এখানে কোনো বিল করতে আসে না। মেসেজ পাঠা যায় এত টাকা বিল, বাস। মেসেজ হইতো না, বাড়িতে বিল করতে। এখন আমরা বিল করতে হইব। আর একটাই আমরা দাবি, আমরা এই স্মার্ট মিটার বাতিল করো। আমরা আগের যে পুরান মিটার আছে, আমরা এই পুরান মিটার দিয়ে দেবো। কোন বিদ্যুৎ দপ্তরের অধীন আপনারা? আমরা হলাম উদয়পুর। উদয়পুরের বিদ্যুৎ দপ্তরে। কত টাকা বিল হয়? আগে কত হয়তো, এখন আগে কত? তো 180, 200, 250, এখন হয়তো 1000, 1200 এই করে আইছে। আগেরটা Aswk lahar kasujakmani bai thangphai khlainai lukurokni bisingo nukjakha dalbidal jwngjal. Patimungno rwgwi lukurokni bisingo nukjakha tongphlamung. Bishalgarhni simi jiboni kokthum chini khorang. Watwi nobar phaiwi deramungo kwlainairokno tangsalo kaisa pandani bisingtwi tin tei Sintex bakjakha. Manjakha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, MDC Sodagar Koloi, MDC Debojit Tripura tei TWF ni adongrok. Aswk kaisa pandani bisingtwi TTAADC ni bwkhaktwi laithangnai salo watwi nobar phaiwi deramungo kwlaijaknai kwrwi nukhungni lukurokno bakjakha tin tei Sintex. Aswk kokthumni bisingtwi kok sanani thangwi TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia bubagrani naharmungrokno twiwi koklam sawi khwnarwkha. Chini bubagra raja Rojalha chwng twi longwi khakla jora machaya manwiya khe tonglaijagwi bo raja chwngno khaya nugwi chwngno robaina tino se kaham kaham ma. Ang belai haja khusi bo aswk wngjakha. Khe chini CM haini bobo rojal ha, bobo hai bobo hai kwnwi khe rolaijal ha ta. Khe ang belai khusi bo wng ha. Tei omo hai tini rok bo kaham kaham bo ang belai se bwkha bo kwchang ha ta. Hwnkhe puilago Bubagra tei CM no belai belai khe hambai ma rwo. Chwng o nokbar watwi o ani bo nok rok rukjak thangwi twi le longya, ani hinkhe ruksajagwi thangmani. Bono Bubagra tei CM rok phaimani bagwi belai khe khusi wngha, tongthok wngha tei sajaknai si kok kwrwi. Aswk khe. Norok nok bai phuru norokno kok de ri, norokno tin rok phaina? Ehe, roya. Kok riya phano omo tini help kok roya, kok roya pha rok phaimani bagwi. Hinkhe o tosilo bo thangha ang. Amo photo rok telangwi tosilo bo thangma si, tosilo maya khe sai rw jao. Hinkhe bahai tong tong hwta. Maliya khe ang. Bubagra chubamung bai norokni bwswk khusi o tong? Khusi hinkhe tei sajaknai si kwrwi kha. Aswk khe no khusi wng laha. So, o ha saka soljaknai si kwrwi kha, aswk khe khusi wngkha, kebo si hakhe se naiya, o tosil thang bo nwng maya hin hoi rw jago. Hwnkhe tabuk Bubagra le chwngno chwng sanyawi si bo uansukmani gwnangni o Tiprasa rokno hamjakmani bagwi rwkha, hwnkhe khusi wngkha ta. Bubagra tei CM no tamo kok kwchanai, omo hai khe norokno kok riya phano chubama bai? Belai belai khe Bubagra tei CM no belai belai khe hambai ma yapharo. Omo hajar bar no borok chwngno hakhe chubamani bagwi. Nini mung khe? Ani bumung khe Goyasori Jamatia, Twihorsong kami. Chikonte program ni bisingtwi chwng Gamari kami, Maharani Chelagang amchaio phaiwi chwng last year ni je flood affected family rokno chwng tin tei twi nungjaknai Sintex oro jaga chwng baklaikha. Chini Bubagrani nahormung je thangnai phro aswk sara Tripura gwnangwino je flood wngmani, bises khe o amchai rogo belai dorok khe effect wngha, jotono nok rok hayang baiha. Chwng thik ase timely chwng phaimaliya, tani hinkhe chwng tin painani processing onek somoi nango. Haiphano chwng oro jagao phaiwi je flood affected family jotoni sai bikhra kok omo hai family rokno chwng naiwi oroni chairman tongo, omo hai rok khe chwng rwlainani bagwi kok chaplaikha. Hakhe tini chwng chikonte program songsa laikha. Program o chini MDC khoroknwi sok phaijak, borom gwnang Sodagar Koloi, bo chini district ni party ni president bo, tei bo MDC Debojit Tripura, chini oroni Marandi sub zonal ni chairman Joysadon Jamatia, tei bo chini YTF warriors rok, chini block president oroni Maharani Chelagang ni bo tongo, hingke TWF leader rok bo tongo, tei bo oro beneficiary rok phai sok phaijak. Chwng kaisa no message ronani muchungo je chini Bubagra, chini Tiprasa rokno, bises khe bikhra rokno, chukya rokno, omo hai jora haya jora o gana o bachanani bagwi chwngno phwrwngo. Hani bagwino chwng tini TTAADC ni wngwi je flood affected family last thangnai rogo je nok longwi nok bainai rok borokno chwng chubanani bagwi tini phaikha, chubalaikha, tin rok joto je selected family rokno chwng rokha, teibo bad baki ulo teksa nangkha hinkhe chwng ulo rogo phaiwi o amchaini lukurokno chwng sanai je soi soi bikhra chukya omo hai family tongkha hinkhe borokno bo chwng next time o ronani bagwi chesta khainai. Asalni pandao manjakha CEM Purno Chandra Jamatia tei MDC Sodagar Koloi, MDC Debojit Tripura tei TWF ni adongrok. Aswk tin tei Sintex bakjakmani bai amchaini lukurokni bisingo nukjakha khatungmung. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. in the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. BJP haphangni ongkhorwi phaina hwnmani kokno bubagra saimanya hwnwi saphano bubagrani gosimung baino tangsalo Rajakhor Agulini laharo illegal migrant issue no twiwi khadumani rally khlaikha MLA Ranjit Debbarma. Paithago Rabindra Bhavan bwskango khlaijakha khadumani panda. Huijak koktwmani bisingtwi koktisal horo Teliamura rail station ganani Trishabari amchaio raid khlaiwi kaisa sapan case bisingo 5 lakh rangmarini brown sugar naitugwi tikhlaikha Teliamura thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Teliamura thanani police. Haino hai routine checking khlaimani jorao phadra hasteni phainai khungsa malkhungo naitugwi manjakha 1 crore rangmarini slaibo kwbang cough syrup. Patimung Ambassa Bed Bagan Naka Point ni koktwma, aboni yagulo patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Ambassa thanani police. Haino hai TR01B1464 marini khungsa bus malkhung tei TR01AR0365 marini khungsa Alto malkhung nahalalai thudalaimani jorao tei TR01BM0508 marini khungsa Wagon R malkhung Alto malkhungno thudai rwphaimani koktwma. Abo bai sago dukhu mankha khoroksa borok. Paithago fire service ni adongrok phaiwi sago dukhu mannaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Patimung Sabroom to Agartala lahar kotoro. Haino hai smart meter no khaphurjagwi wngwi tangsalo Udaipur Kakrabon thangmani lahar kasulaikha tongkosong lukurok. Lahar kasumungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Kakrabon thanani police, Udaipur SDPO Nirmal Das, Udaipur Municipal Council Chairperson Shital Chandra Majumdar tei Electricity Department ni DGM. Watwi nobar phaiwi deramungo kwlainairokno tangsalo kaisa pandani bisingtwi tin tei Sintex bakjakha. Manjakha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, MDC Sodagar Koloi, MDC Debojit Tripura tei TWF ni adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsalo kaisa pandani bisingtwi CPIM bodol yakarwi khoroktamchi bororok TMC bodolni bana romkha. Bodol swlaimani jorao manjakha TMC Yuba Morcha achukphang Santanu Sahano khobwi tei kubun adongrok. Aswk kaisa pandani bisingtwi CPIM bodol yakarwi khoroktamchi bororok TMC bodolni bana romkha. Aswk bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha TMC Yuba Morchani achukphang Santanu Sahano khobwi tei kubun adongrok. আজকে দক্ষিণ জেলা থেকে আজকে কেনেডান রিয়াং, কামদেব ত্রিপুরা এবং রাজীব দেববর্মার নেতৃত্বে সিপিএম থেকে আজকে দক্ষিণ জেলা থেকে আজকে আমাদের 30 জন সিপিএমের সদস্য, আজকে অ্যাক্টিভ সদস্য, আজকে আমাদের তৃণমূল কংগ্রেসে যোগদান করেছে। মমতা ব্যানার্জির নেতৃত্বে এবং অভিষেক ব্যানার্জির সেনাপতিত্বে কাজ করার জন্য আজকে তারা তৃণমূল কংগ্রেস পরিবারে আজকে যোগদান করেছে। আপনারা তো আপনাদের সংগঠনের কাজ চালিয়ে যাচ্ছেন, রাজ্য সভাপতি টপতি নিয়ে কোনো কিছু কথা হচ্ছে? এখন আমাদের প্রত্যেকটা জেলাতে আপনারা দেখছেন যে প্রত্যেকটা জেলাতে আমাদের যোগদান পর্ব চলছে এখন, এবং বিভিন্ন জেলার যে সমস্যাগুলো আছে সেই সমস্যাগুলো নিয়ে কাজ চলছে। আমাদের সংগঠন এখন আমরা সাজাচ্ছি। ঠিক সময়ে কলকাতার নেতৃত্বরা আপনাদের যে প্রশ্ন সভাপতি, সেই সভাপতি ঠিক সময় দিয়ে দেবে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo Gumoti Hangkorni DCM ni manjakmungo Udaipur Matabari o tongmani pranami box ni rang lekhajakha. O salo rang lekhawi tongmani jorao nugwi mankha phatar hani rang. A salni rang lekhamani jorao American dollar, Kuwait dinar, Nepal ni currency, Bhutan ni currency tei Bangladesh ni rang mankha. Aswk kaisa sundukno khobwi kaisiba pranami box ni rang khulokjakha. আমাদের মাতাবাড়ি প্রণামী বাক্স গণনার কাজ সকাল 9টা থেকে শুরু হয়েছে। আমাদের 18 জনের একটা টিম করে দিয়েছেন ডিএম স্যার। আমাদের পুরো টিম আমরা গণনার কাজে এখন ব্যস্ত আছি। গণনা আরও অনেক সময় লাগবে, মনে হয় রাত্র 8টা, 9টা বা 10টাও বেজে যেতে পারে। তো আমরা গণনা করতে গিয়ে আমাদের বাইরের অনেক দেশের টাকাও পেয়েছি, যেমন ইউএস ডলার, ভুটানের টাকা পেয়েছি, বাংলাদেশের পেয়েছি, কুয়েতের পেয়েছি, নেপালের পেয়েছি। এর থেকে বোঝা যায় যে আমাদের রাজ্য এবং রাজ্যের বাইরে, দেশের এবং দেশের বাইরে থেকেও পুণ্যার্থীরা মায়ের দর্শনের জন্য আসেন। প্রণামী বাক্স থেকে পাওয়া অর্থ থেকে এটা প্রমাণিত হয়। আমরা আশা করব দিন দিন আমরা যা দেখছি, দিন দিন ভক্ত সমাগম বাড়ছে মায়ের মন্দিরে এবং পর্যটন ক্ষেত্রে এবং এই পুণ্যার্থীদের যে এই ভিড়, এটা আমাদের রাজ্যের পক্ষে একটা শুভ সংকেত। আমরা আশা করব ভবিষ্যতে আমাদের রাজ্য, দেশ এবং দেশের বাইরে থেকে আরও পুণ্যার্থীরা আসবেন এবং পর্যটন ক্ষেত্রে আমাদের রাজ্য একটি তীর্থভূমিতে পরিণত হবে। স্যার, কয়টা প্রণামী বাক্স আজকে খোলা হয়েছে, স্যার? আজকে 14টা প্রণামী বাক্স এবং একটা বড় লোহার সিন্দুক খোলা হয়েছে। মোট 15টি? মোট 15টা, সিন্দুক সহ এবং 14টা প্রণামী বাক্স, মোট 15টা খোলা হয়েছে। আজকে যে প্রণামী, যে গণনা হচ্ছে, স্যার, এটা কতদিন পরে এই গণনাটা হচ্ছে? আমরা লাস্ট গণনা কাজ করেছিলাম 24/4/2025, এপ্রিল মাসের 24 তারিখে লাস্ট গণনা করেছিলাম। আর আজকে আমরা 7 জুলাই আমরা গণনার কাজ করছি। আমরা আশা করি 8টা 9টা বেজে যেতে পারে গণনার কাজ শেষ হতে হতে। তারপরেই আমরা বুঝতে পারবো প্রণামী বাবদ মোট কত টাকা জমা পড়েছে প্রণামী বাক্সে, যা দিয়ে মন্দিরের কাজ, মায়ের সেবার কাজ, মন্দিরের উন্নয়নের কাজ সম্পন্ন হবে। Udaipurni simi Rajibni kokthum chini khorang. Salsani salono bwkha hasteni khungnwi rwngnokni teacher transfer khlai rohorjakmani patimungno rwgwi lahar kasulaikha rwngnokni rwngsrwngnairok. Lahar kasumungni koktwma mankha hwnkhe patimung thaio thangwi sogwikha Sunamura School Inspector Brijolal Debbarma tei Kathalia School Inspector Shambhucharan Debbarma. Patimungno rwgwi koktwmani bisingtwi sawi mankha Sunamura bwkhaksani Uttor Durlobpur High School ni Bejimara School ni teachers transfer khlaijakmani no kha phurjakya wngwi Sunamura Rajnagar thangmani lahar kasulaikha school ni rwngsrwngnairok. A lahar kasujakmani koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Sunamura School Inspector Brojolal Debbarma tei Kathalia School Inspector Shambhu Charan Debbarma lahar kasumung thaio thangwi sogwikha. Aboni yagulono student rok bai sajakha koklam, aswkno student rok sanmung tisakha, dakti dakti borokni sanmung subungwi rwjaknani bagwi. Paithago school ni inspector rokni kok bai lahar kasumung rwsawi naharjakha. Patimungno kitingwi kisisa jorani bagwi mwthakjakha thanglaisu. Bureau Report, Chini Khorang. Hasteni law and order issue no twiwi tangsalo haste police ni DGP Anurag Dhankar ni thani deputation yapharkha Tripura Pradesh Congress ni aswkphang Ashish Kumar Saha. Deputation yapharmani yagulo State Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha sakha hasteni law and order rok kwmawi tongkha hwnwi. Hasteni kebengnai bodol rok chopropjagwi tongkha hwnwi. Abo hai kheno teibo dal bidal koklam sakha State Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha. রাজ্য পুলিশের মহানির্দেশক, ডিজিপি, ওনার নিকট আজকে প্রদেশ কংগ্রেসের এক প্রতিনিধি দল, আমি এবং আমার সাথে প্রদেশ কংগ্রেস সম্পাদক, তফসিলি নেতা বিমল বর্মন এবং আমাদের রাজ্য যুব কংগ্রেস সভাপতি নীলকমল সাহা, আমরা ওনার সঙ্গে মিলিত হয়ে রাজ্যের সার্বিক আইন শৃঙ্খলার যে অবনতি এবং বিভিন্ন জায়গায় খুন, সন্ত্রাস, নানাভাবে রাজনৈতিক দলের কর্মকাণ্ডের উপর আক্রমণ হেনে জনপ্রতিনিধিদের উপর আক্রমণ এই রাজ্যে প্রতিনিয়ত সংঘটিত হচ্ছে। আমরা মূলত সুরমার যে হত্যাকাণ্ড, আশিস দাস, যাকে 17ই জুন পরিকল্পিতভাবে হত্যা করা হয়েছে এবং এই পরিকল্পিত হত্যাকাণ্ডের পেছনে যে কুশীলবদের হাত রয়েছে, যারা খুব বড় মাপে ওই অঞ্চলে শাসক দলের নেতৃত্বে বা শাসক দলের আশ্রয়ে যারা এই হত্যাকাণ্ড সংঘটিত করেছেন বলে ওই আশিস দাসের পরিবারের পক্ষ থেকে যে অভিযোগ উঠে এসছে, এই অভিযোগ মূলে আমি ডিজিপি সাহেবকে একটা চিঠি দিয়ে একটা এসআইটি গঠন করার জন্য, special investigation team গঠন করার জন্য, যার নেতৃত্বে থাকবে একজন আইপিএস অফিসার, ইনভেস্টিগেশনের কাজটি যেন সুন্দরভাবে এবং তাদের প্রত্যেকটা ঘটনায় যারা প্রত্যক্ষদর্শী তাদের মতামত নেওয়ার জন্য, মানে 161-এ সেখানে যেন প্রত্যেকটা প্রত্যক্ষদর্শীর জবানবন্দি নেওয়া হয়। যতটুকু খবর, ওইখানে যে ইনভেস্টিগেশন চলছে, সেই ক্ষেত্রে অনেক বেশি দুর্বলতা রয়েছে। যার জন্য প্রকৃত আসামির কাছে পৌঁছতে এটা অসুবিধা আগামী দিন সম্মুখীন হতে হচ্ছে, যেটা তার পরিবারের তরফ থেকে জানানো হয়েছে। আমরা আজকে ডিজিপি সাহেবকে আমি সেই চিঠি মূলে আমি সেটা ওনাকে আবারও ওনার কাছে এই প্রসঙ্গের অবতারণা করে বলেছি, ইমিডিয়েটলি এসআইটি গঠন করে একজন আইপিএস অফিসারকে দিয়ে তদন্ত করে তদন্তের সাপেক্ষে যে যারা সেখানে যাদের জবানবন্দি নেওয়া হয়নি, সেটা যেন জবানবন্দি নেওয়া হয়। সারা রাজ্য জুড়ে আমরা দেখছি যে বিরোধী দলের উপর আক্রমণ হচ্ছে। গতকাল আমাদের বিধায়ক গোপাল রায় একটা দলীয় কর্মসূচিতে ওনার এলাকার একজনের বাড়িতে যখন একটা মিটিংয়ে উনি ছিলেন, তখন ওই বাড়িতে গিয়ে আক্রমণ হয়েছে, ওনাকে প্রাণনাশের হুমকি দেওয়া হচ্ছে। নগ্নভাবে এই শাসক দল আশ্রিত গুন্ডারা পুলিশের সামনে ওনাকে মেরে ফেলার জন্য উদ্যত হচ্ছে। আমি ডিজিপি সাহেবের নলেজে নিয়েছি। এর আগেও সুদীপ রায় বর্মন আক্রান্ত হয়েছে, বিভিন্ন রাজনৈতিক দলের নেতাকর্মীরা আক্রান্ত হচ্ছে, তাদের বাড়িঘরে আক্রমণ হচ্ছে, আমাদের বিরোধী দলের অফিস ভেঙে চুরে ফেলা হচ্ছে, আগুন ধরিয়ে দেওয়া হচ্ছে। এহেন পরিস্থিতিতে ডিজিপিকে আইন শৃঙ্খলার বিষয়টাতে যেন প্রয়োজনীয় হস্তক্ষেপ করা হয়, অন্যথায় আমাদের আন্দোলনের পথে যেতে হবে। গণতান্ত্রিক আন্দোলন গড়ে তোলার জন্য সাধারণ মানুষকে সঙ্গে নিতে হবে। রাজ্যের আইন শৃঙ্খলা জনিত পরিস্থিতি ভালো নয়, ওনাকে অবগত করে ওনার হস্তক্ষেপ যেন জরুরি ভিত্তিতে এই রাজ্যে আইনের শাসন ফিরিয়ে আনতে এটা যেন উনি যেন হস্তক্ষেপ করেন, তার জন্য দাবি জানানো হচ্ছে। রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী বারংবার বলেন আইন শৃঙ্খলা ভালো, ওনার রাজত্বে এই রাজ্যে সুশাসন চলছে। সুশাসনে বিরোধী দলের বিধায়কদের আক্রমণ করা হচ্ছে, বিরোধী দলের সভা পণ্ড করার জন্য সেখানে আক্রমণ আনা হচ্ছে, বিরোধী দলের অফিস জ্বালিয়ে পুড়িয়ে তছনছ করে দেওয়া হচ্ছে এবং সারা রাজ্য জুড়ে একটা আতঙ্কের পরিবেশ, সাধারণ মানুষ কথা বলতে পারে না, তাদের অধিকারকে ক্ষুণ্ণ করে এই রাজ্যে একটা অপশাসন চলছে। তার থেকে মুক্তি দেওয়ার জন্য পুলিশের যে ভূমিকা, সেই ভূমিকা পালন করতে ডিজির প্রতি আমরা আহ্বান রেখি। Rajakhor Agartala ni simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo Sodor Jila Congress ni saktharmung bai Bon Utsav sal palaijakha. Manjakha Youth Congress President Nilkamal Saha, Tribal Congress President Sobdho Kumar Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. বিভিন্ন মডেলে Yamaha bike, new looks, new 7227999. 1st July salmari ni simi 7 July salmari jora Bharat ha kotor gwnangwi Bono Mahotsav sal palaijago hwnwi. A salno rwgwino State Youth Congress bo palailaikha. Aswla lama himwi lukurokni yago kaisa khlaiwi dalbidal buphang bwsa bakjakha. সবাই অবগত আছেন যে আজকের দিনটা বিশ্ব বন মহোৎসব। আজকে আমরা এই মহতী দিনে, এই গুরুত্বপূর্ণ দিনে আমরা সবাই একত্রিত হয়েছি বন মহোৎসব পালন করব। আমরা আজ সদর জেলা কংগ্রেসের পক্ষ থেকে আমরা গাছের চারা বিতরণ মাধ্যমে আমরা বনের সহিত আমরা একাত্মতা হব। আমরা সবাই জানি যে গাছ থেকে আমরা অক্সিজেন পাই। আগামী প্রজন্মের জন্য গাছ ভীষণ জরুরি, কিন্তু আমরা লক্ষ্য করছি সরকারের প্রত্যক্ষ এবং পরোক্ষ মদতে এক শ্রেণীর সরকারি কর্মচারী ফরেস্টাররা বন ধ্বংস করে দিচ্ছে, বন দস্যুদের কাছে তারা উজাড়ে গাছ বিক্রি করে দিচ্ছে। আমরা তার তীব্র প্রতিবাদ করি। সরকারের আজ কোনো হেলদোল নেই। আমরা সবাই জানি যে আমাদের বিগত কংগ্রেস সরকারের আমলে ত্রিপুরা সবুজায়ন ঘোষণা করেছিল, কিন্তু এখন জঙ্গলে সবুজ দেখা যায় না, খালি বনদস্যুদের দেখা যায়। আমরা কিছুদিন আগে দেখলাম ভারতীয় জনতা পার্টি এক মা কে লিয়ে এক গাছ, কিন্তু গাছটা রক্ষা করবে কে? একদিকে বলছে গাছ লাগাও, আরেকদিকে বনদস্যুরা ওদের মদতে বন উজাড় করে দিচ্ছে। আজকে গাছ লাগানোর ক্ষুদ্র অনুষ্ঠান, এটা একটা অনুষ্ঠান নয়, এটা একটা ভবিষ্যতের প্রজন্মের জন্য এক গুরুত্বপূর্ণ বিষয়। যে একটা আমরা গাছ লাগাবো, একটা গাছ লাগালে বড় হলে এই গাছটা খালি আমার জন্য না, এটা পরিবেশ রক্ষার জন্য এবং সবার জন্য এটা কাজে লাগবে। তাই বলছি, আমরা যে আজকে চারা গাছ রোপণ করব, আমরা যেমন শিশুদের লালন পালন করি, সেইভাবে আমরা গাছটাকে লালন পালন করব। আমরা আজকে গাছ রোপণ করছি না, কারণ গাছ রোপণ করলে দেখা যায় এটি রক্ষা হয় না, বিভিন্ন পশুপালিত জন্তু যারা গাছটি খেয়ে ফেলে, এবং সরকারের, আমরা যে গাছগুলি লাগাই, সরকারের থেকে কোনো হেলদোল নেই বাঁচাবার জন্য। Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. ONGC ni samung khlaiwi tongmani jorao dukhu manmani khoroksa Tiprasa. A patimungo yakung hamya wngwi kwlaijak Sabroom ADC village Rupaiswari ni tongnai Niren Kumar Tripura. Phiyaba rang puisa kwrwini bagwi sakham nogo thangwi sakna rijagwi manya wngwi tongmani koktwma. Aboni bagwino paithago bwsaini sak hamya nairijaknani bagwi ONGC ni samung khlai rwnai contractor ni phaiching chubachu sankha Niren Kumar Tripura ni bihik. A patimungno twi bihik teibo sakha, borokni nogo tei ajinai kwrwi, bwsabo khoroknwi tongo. Rang puisa kwrwini bagwi sakham nogo twlangwi manya. Abo hai kheno kamini lama bo hamya hinwi. Paithago ONGC ni tender manwi phatar haste Hyderabad ni kaisa Devi Engineers Private Limited ni nokphang Gangadhar Rao no chubachu sankha bwsaino sakham nogo twlangwi chubachu khlainani bagwi. নাম কি? বিজলি ত্রিপুরা। আপনার স্বামীর নাম কি? নীরেন কুমার ত্রিপুরা। আপনার কয় ছেলে, কয় মেয়ে? এক ছেলে, এক মেয়ে। ও, এই দুইটাই আপনার ছেলে মেয়ে? কিতা হইছে আপনার স্বামীর? আপনার এটা কোন পঞ্চায়েত? এটা পূর্ব সাবরুম। পূর্ব সাবরুম পঞ্চায়েত। ADC village? হ্যাঁ। ও, আপনার স্বামী কি করে? আমার স্বামী ওএনজিসির কাজ করে, জিওতে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। কবে? কবে? দেরি হয়েছে, 1 মাস মতন অঙ্গ, 21-20 দিন মতন হয়েছে অঙ্গ হইতেছে। তো এই আপনার স্বামীরে কেউ কোম্পানির থেকে আইয়া দেখছে নি? না, দেখছে না। কিতা হইছে? আপনার স্বামী কিতা হইছে? আমার স্বামী অন হাঁটতে পারে না। কোন জায়গাতে কিতা হইছে? এই জায়গাতে, এই পাতে ব্যথা হয়েছে আরে। কাইট্টা গেছে? হ্যাঁ। তো এতদিন আপনারা সংসার চলে কি করে? কষ্ট করে চলে। কেমনে চলে? খাবাইতে একদিন পারলে 2 দিন পারে না, ঘুমাইয়ে থাকে, এরকম থাকে আরে। এটা কোন এডিসি ভিলেজ? পূর্ব সাবরুম জমিচন্দ্র পাড়া। তা আপনি কি করেন? আমি তো কি করতাম, কোনো লেবার নাই, কিছু নাই, ওএনজিসি কাজ করে খাই আর। ও, আপনার কয় ছেলে, কয় মেয়ে? এক ছেলে মেয়ে। ও, কতটুকু ছেলে মেয়ে? 4 বছর, 1.5 বছর। মাইয়াটা 4 বছর, আর ছেলেটা 1.5 বছর। কিতা হইছে? আপনি কি একজনের সংসারের উপার্জনের একমাত্র আপনি? হ্যাঁ। আপনি ছাড়া আর কেউ করে না? না। ও, কিতা হইছে আপনার? ওএনজিসি কাজ করতে গিয়া। কোনখানে ওএনজিসি কাজ করছিলেন? কলাছড়া। হ্যাঁ, কিতা হইছে আবার কন তো চাই? জিও দিয়ে অ্যাক্সিডেন্ট হইয়া অন পাতে এরকম হইছে আর। জিও বলতে? কেবলে কাজ করে আর। হ্যাঁ, ওএনজিসি। ওএনজিসির। হ্যাঁ। কোন কোম্পানিতে? দেবী কোম্পানি। তো এরপর? এরপরে কিতা হইছে? এরপরে হেরা কইছে, "তুমি বাড়িতে থাকো, যে সময় সুস্থ হইবে, এ সময় আইও, আমি প্রেজেন্ট উঠাই দিব।" তারপরে এই মাসে বেতন ঢুকছে যে মাত্র 4 দিনে দিয়ে দিছি আগে। Bureau Report, Chini Khorang. Tini ni koktwma aswk jora twi no, teibo haste hayung tei hakotor ni koktwma saimana bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. Khulumkha. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borok norokno boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangjak samo joto purchase no assured gift bo mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়া। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, life savers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Siri sitini o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nokni bagwi tubui phaikha Swarna Varsha offer. O offer chengwi rijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simi ya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simi ya kho, mega lucky draw o tongnai duita scooty, tei lucky draw o tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrumno sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feeling. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza, with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। This is Nelson Debbarma. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day. MLA Ranjit Debbarma has organized a mass movement in protest against the illegal migrants in the capital city of Agartala on Monday, despite of the controversies happening in the state political scenario after MLA Ranjit stated to withdraw the alliance government with BJP. In the end, a public meeting was also organized in front of Rabindra Bhavan after the procession in the state. The police of Teliamura police station conducted raid based on secret information and recovered brown sugar inside 10 soft case, which is said to be worth 5 lakh rupees, in Trishabari at Teliamura rail station premises on Sunday night. The police arrested two accused during the raid in relation to this case. The state police recovered huge quantity of cough syrup during a routine checking, which is said to be worth more than 1 crore rupees. Ambassa and Dharmanagar police jointly conducted this operation and detained two persons at the incident. A three-way vehicle collision occurred on the Sabroom to Agartala National Highway adjacent to the boat dock in Sipahijala on Monday. One person was seriously injured in the collision. The injured Dipankar Das was rescued by the fire brigade personnel and taken to the Bishalgarh hospital. On Monday, consumers sat on a road blockade at Udaipur to Kakraban Road in protest against smart meters. Customers complained that they are getting additional electricity bills after installing smart meters. On receiving the news of the roadblock today, Kakraban Police, Udaipur SDPO Nirman Das and DGM of the Electricity Department rushed to the spot. Natural disaster victims were provided with roof tin and water storage drum on behalf of ADC government on Monday. TTAADC CEM Purna Chandra Jamatia, MDC Sadagar Kalai and other officials were present on the occasion. Bringing to you the news of the day. MLA Ranjit Debbarma has organized a mass movement in protest against the illegal migrants in the capital city of Agartala on Monday, despite of the controversies happening in the state political scenario after MLA Ranjit stated to withdraw the alliance government with BJP. In the end, a public meeting was also organized in front of Rabindra Bhavan after the procession in the state. Bangladeshi go back! Bangladeshi go back! Rohingya go back! Push back ma khainai. Bangladeshi go back! Bangladeshi push back! Push back, push back! Bangladeshi push back! Push back, push back! Rohingya push back! এরকম হয়েছে। এর আগেও ত্রিপুরার মহারাজা 1900 গন্ডাছড়াতে সারা ত্রিপুরাতে As per the notification given earlier, a mass movement rally was organized on 7th July, Monday, on the issue of illegal migrants, following the notification issued by the Home Minister Amit Shah that states that to identify the illegal migrants of Bangladesh and to deport them back to their respective countries within a 30 days time framework. However, Tripura is the only state among the 28 states in the country where this initiative has not yet implemented. Moreover, the 30 days time is over already, but the work is not yet done in the state. Tipra Motha MLA Ranjit Debbarma has been one of the active, fearless person who have stood against the illegal migrants from the beginning. Which is why today, on Monday, 7th of July, with the knowledge of Maharaja, MLA Ranjit Debbarma has called for a mega mass movement in the capital city Agartala in protest demanding to deport illegal migrants as per the order given by the central government. On this day, a public gathering was organized in front of Rabindra Bhavan before a mass procession, which was started from Rabindra Bhavan and later circulated various roads of the city with slogans to push back illegal migrants. MLA Ranjit Debbarma powerful speech has made the people happy and encouraging present in the gathering. Now listen to what MLA Ranjit said. Phaidi hinkhe chwng to tabuk je himang himang je Rajakhor aguli chini Rabindra Bhavan ni simi chengwi pura guri himwi phaimani yagulo je Astabal thwng nokhlao phai bathakmani yagulo je o misil bahai khai o rally chengjakmani no twi buphuru tamni bagwi obono chengjakha chwng jotono saimankha, haiphano abono twi tei waisa swbai sukrup khlaiwi je o rally no chengwi rwnai boni khuktwino chwng tini khanai nailaiano. Hwnkhe puilano swngna muchungmani khe tini to je chengjakha illegal immigrant borokno hai khe Rohingya rwkhlainani bagwi. O rwkhlainani bagwi chengjakmani obono tabuk sak phano aswk gosimung rwjak tongmani Home Ministry Affair ni bwkhak twi tabuk phano rwkhlaijakya kho. Abono twi tamo sak tharmung naharya wngwi tongkha hapang, abono twino swngna muchungmani. O rally to tini no chwng puila chengya, chwng puila Bogaphani simi cheng phaimani, jokhon notification tikhlaimani, teni din ni simi, 20 tarik ni simi no chwng chengwi phaikha, o legal iko khaimano. Hwnkhe tabuk kok wngkha, chwng saka je Minister of Home Affairs hoite je notification tikhlaijak, o notification twiwi Tripura o bo karjokori khlaina nungthun. Karon omo Assam o khlaijak tongo, Arunachal Pradesh o khaijak tongo, Meghalaya khaijak tongo, Gujarat o khaijago, hwnkhe kai Maharashtra khaijago, Delhi khaijak tongo, kintu tangwi tini oro khlaijakya. Abono chini kok, abono chwng koyo je manoniya mukhyamantri sao onyono rajyo khlaijago implement, chini hao tangwi khlaijakya. Omono dati dati implement khlaina sanwino chwng tini aswk kotorma rally khlaikha ta. O rally khlainani swkang chini hasteni je mukhyamantri tongmani ba chini montri okra tongmani, bo bai malai swda swngjak je ta wngwi tikhlaiya wngwi tongkha tabuk phano. Mukhyamantri no chwng chithi rikha, mukhyamantri bai o issue no twi chwng kok salaikha, chini bubagra kok salaikha, chwng jokhon proyojon nango aphuru chwng bo bai kok sanai, karon o je nirdeshika tongmani, obo to bini rules oro chief minister ni bo tongo, hai phano oro sobse daityo khe chief secretary, oro district DM rokni, SP rokni, tei kwbangma wngkorokni borok rokni wngko tongo, rules tongo, kintu borok oro kunu phano tabuk se porjonto karjokori khaiya kho. Ang kisu din age Gomti jela o thangkha ebong Sipaijala district o thangwi DM bai malaikha, hwnkhe borokno chithi rikha, ang soita question rikha, tangwi norok tabuk bo detention camp khlaiya, special task force tangwi gothon khlaiya samani borok saka je chwng nini je chithi rimani oboni chwng likhito jobab nono chwng bo likhito babe no chwng rinai hinwi borok saka ta. Khe tabuk se porjonto chwng maya kho. Je rally chengwi je sajakmani, norokni naimung khe bo bahai je Tiprasa haste lukurokni bagwi je o borok Rohingya rokno rwkhlainani bagwi bwswk salni bisingo ba boboni bisingo jora rok khajak da tong dati dakti rwkhlai khe chanai hinwi. O moto 30 din ni je prothom jora khai rimani, o 30 din pai thangkha, lai thangkha, aboni bagwi no chwng tabuk teibo chini andolon no teibo kwrak khainani bagwi thang tongo, ebong chwng dakti no ang to 9 tarikh o Delhi thanai, ebong aro Supreme Court ni bibhinno wngkorok bai ukil rok bai malainai, borok kok salaikha itimodhye no, ebong chwng oroni supporting documents bo twlangwi tongo, hwnkhe khe chwng nainai je bwtwi khaiwi, chwng tamo khaiwi, mane dati dati khe omono aino twi bo bono dati dati khe karjokori khainani ebong tai onyono wngkok khalainani bagwi bo chwng mono chaitongnai ta. Besides that, thousands of people across the state has joined this movement today in Aguli, which is noticeable. Many social workers, NGOs and politicians from different groups also participated in today's rally. 19 dopha long live! Long live, long live! 19 dopha long live! Long live, long live! Illegal migrant go back! Go back, go back! Bangladeshi push back! Push back, push back! Bangladeshi push back! Push back, push back! Rohingya push back! Push back, push back! Furthermore, apart from MLA Ranjit Debbarma, other delegates also addressed their speech in today's program. আজকে সেই অনুপ্রবেশকারীদেরকে এই ভারত ভূখণ্ড ত্রিপুরা রাজ্য থেকে বিতাড়নের ক্ষেত্রে সেই কার্যকরী ভূমিকা আমরা লক্ষ্য করতে পারছি না। বিধায়ক রঞ্জিত দেববর্মা মহোদয় এই রাজ্য থেকে অনুপ্রবেশকারীদের তাড়ানোর জন্য পথে ঘাটে মাঠে ময়দানে পবিত্র বিধানসভার ভিতরে বাহিরে ক্রমাগত নিরলস প্রচেষ্টা চালিয়ে যাচ্ছেন। আর তারই স্বীকৃতি স্বরূপ ভারতের মাননীয় স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী অমিত শাহজি উনার নিজ হাতে লিখিত চিঠি প্রাপ্তি স্বীকার করে আমাদের বিধায়ক, শ্রদ্ধেয় মাননীয় বিধায়ক মহোদয়কে 17ই মে 2025 সনে, 5 জুন 2025 সনে ওনার স্বহস্তে লিখিত চিঠি এই প্রান্তিক রাজ্যের যে একজন বিধায়ক ওনাকে প্রেরণ করেছেন। 28 মে 2025 তারিখে পুনরায় ministry of home affairs Government of India সেই জনজাতিদের এক প্রতিনিধি, যারা রামচন্দ্রঘাট বিধানসভার শ্রদ্ধেয় জনগণ স্নেহধন্য করে, আশীর্বাদ পুষ্ট করে, উনাকে নির্বাচিত করে পবিত্র বিধানসভায় একজন বিধায়ক হিসেবে প্রেরণ করেছেন, উনি উনার কাজটা সম্পূর্ণভাবে এক মন কায় মনোবাক্যে উনি আপনাদেরকে সাহায্য সহযোগিতার হাত বাড়িয়ে দিচ্ছেন। আর সেই জন্য যে ভারতের স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী মাননীয় অমিত শাহজি স্বীকৃতি প্রদান করে আজ এত বড় ডাইরেক্টিভসগুলি সারা ভারতবর্ষের ইউনিয়ন সেক্রেটারি ও সারা ভারতবর্ষের ইউনিয়ন টেরিটরিসের প্রধানদেরকে নির্দেশ দিয়েছেন, সেটা অত্যন্ত গর্বের এবং অত্যন্ত আনন্দের বিষয়। আমি আপনাদের সবার কাছে বিনীতভাবে একটাই অনুরোধ রাখবো, আপনারা জাতি, ধর্ম, বর্ণ, সম্প্রদায় সমস্ত কিছুর ঊর্ধ্বে উঠে আমাদের শ্রদ্ধেয় বিধায়ক রঞ্জিত দেববর্মা মহোদয়কে সর্বতোভাবে সাহায্য সহযোগিতা ও সহযোগিতার হাত বাড়িয়ে দিন। উনি আপনাদের পাশে পূর্বেও যেমন ছিলেন, আজও আছেন এবং ভবিষ্যতেও থাকবেন, এটা আমার দৃঢ় বিশ্বাস ও প্রত্যাশা। এজন্য আমি ওনাকে সবার পক্ষ থেকে আন্তরিক অভিনন্দন জ্ঞাপন করছি। Reported by Salchang and Salomi from Agartala, Chini Khorang. Tini এই যে চারিপাড়াতে ত্রিপুরা রাজ্য যখন এসেছিলেন সনদ The police of Teliamura Police Station conducted raid based on secret information and recovered brown sugar inside 10 soft case, which is said to be worth 5 lakh rupees, in Trishabari at Teliamura rail station premises on Sunday night. The police arrested two accused during the raid in relation to this case. According to the incident report, it was learned that Teliamura police has received a secret information about the smuggling of drugs. Teliamura police conducted raid based on secret information and recovered brown sugar inside 10 soft case, which is said to be worth 5 lakh rupees, in Trishabari at Teliamura rail station premises on Sunday night. The police arrested two accused during the raid in relation to this case. They are Dipayan Gop and Aparjit Gop. Both of them are a resident of Mohanpur Ghoshpara. Later, a case has been registered against them under NDPS Act. After interrogation, it was learned that they are on their way to smuggle from Teliamura to Assam. আমরা গতকাল গোপন সংবাদের ভিত্তিতে তেলিয়ামুড়া rail স্টেশনের যে ট্রাইজোন আছে, ওখানে আমরা রেইড কন্ডাক্ট করি। তো ডিউরিং রেইড আমরা দুজন লোককে আমরা আটক করি, একজন হচ্ছে অপরাজিত ঘোষ এবং দীপায়ন ঘোষ। এবং আমরা executive registration agency তাদেরকে আমরা সার্চ করি, সার্চ করে তাদের দুজনের পজিশন থেকে দুটি ব্যাগ পাওয়া যায়, দুটি ব্যাগে পাঁচটি করে সোপ কেস পাওয়া যায় এবং টোটাল 10টি সোপ কেসের মধ্যে 11.5 গ্রাম করে টোটাল 115 গ্রাম হেরোইন আমরা উদ্ধার করি। টোটাল তিন তাদেরকে আমরা অ্যারেস্ট করি এবং এনডিপিএস ধারায় তাদের বিরুদ্ধে একটা মামলা করি। আজ তাদেরকে কোর্টে সোপর্দ করা হবে। স্যার, আটককৃত এনডিপিএস আইটেমগুলির বাজার মূল্য কত টাকা হতে পারে? বাজার মূল্য মিনিমাম 5 লক্ষ টাকা। 5 লক্ষ টাকা। স্যার, কোন জায়গা থেকে কোন জায়গার উদ্দেশ্যে, কিছু কি জানা গেছে? তারা তেলিয়ামুড়া স্টেশনে নেমে তেলিয়ামুড়াতে আসার উদ্দেশ্য ছিল, তো আমরা গোপন সংবাদের ভিত্তিতে তাদেরকে আটক করি। The police have started taking further investigation to this case. Now the time will tell what action will the police take against narcotic smuggling. Reported by Hiranmoy from Teliamura, Chini Khorang. The state police recovered huge quantity of cough syrup during a routine checking, which is said to be worth more than 1 crore rupees. Ambassa and Dharmanagar police jointly conducted this operation and detained two persons at the incident. While addressing to the media, Additional Superintendent of Police Uttam Banik stated that following the state chief minister's Nasha Mukti Abhiyan to make the state a drug-free zone, the police of Ambassa and Dharmanagar police station conducted a routine checking at Betbagan Naka Point as usual. Meanwhile, a heavily loaded truck arrived at the premises coming from outside the state. While searching the truck, the police randomly recovered huge quantity of cough syrup hidden under the onion sack deep inside the truck. The police officer said that the recovered item is approximately worth more than 1 crore rupees in the black market. Ambassa and Dharmanagar police jointly conducted this operation and detained two persons at the incident. A case has been registered against the arrested accused under NDPS Act. Actually Tripura সরকারের যে নেশামুক্তি অভিযান আছে, সেটার অঙ্গ হিসেবে আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর নির্দেশ অনুসারে যে আমাদের পুলিশ যে অ্যাক্টিভিটি চলছে, তো ওটার একটা পার্ট হিসেবে আমরা কালকে এটা একটা রুটিন চেকিংয়ের সময় আমরা এই বিশাল কনসাইনমেন্ট আমরা ডিটেন করতে পারি। তো এখানে আপনারা দেখতে পাচ্ছেন অনেকগুলো স্যাক আছে পেছনে। তো আমবাসা পুলিশ এবং ধলাই পুলিশের যে অফিসাররা আছেন, OC PS, SDPO Ambassa, বাকি অন্যান্য অফিসার, ফরেস্টের লোক, ওরা উইটনেস হিসেবে এসছেন এখানে। তো আমরা এই কনসাইনমেন্টের সঙ্গে দুজনকে অ্যারেস্ট করেছি, আপাতত ডিটেন করা হয়েছে, বাদ বাকি প্রসিডিউর শুরু হবে। এখানে এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেটও আছেন, ওনার প্রেজেন্সে আমরা সবগুলো আনলোডিং করলাম এখন মালগুলো। তো এখন মোটামুটি স্যাক দেখা গেছে, অ্যারাউন্ড 190 স্যাক পাওয়া গেছে, যেখানের মধ্যে দেখলাম যে অ্যাসকাফ কন্ট্রাব্যান্ড আছে, বাকি বক্সগুলো এখনও দেখা হয়নি, এগুলো প্রত্যেকটা দেখা হবে, ব্যাচ নাম্বার অনেক কিছু। তো এই আমরা বাকি ইনভেস্টিগেশন এখন শুরু হবে, যে অনেকগুলো প্রসিডিউর। টোটাল কত বোতল এবং টোটাল কত বোতল অ্যাকচুয়ালি কাউন্ট করা পসিবল না। এখন 190-র মতো, অ্যারাউন্ড 190 স্যাকস আমরা যা দেখতে পেলাম, আর সঙ্গে অনেকগুলো পেঁয়াজের বস্তা আছে, হ্যাঁ, সেগুলোতে আমরা সেপারেট করেছি এখন অবধি। তো বাদ বাকি প্রসিডিউর যেগুলো আছে, এগুলো আমরা করবো। স্যার, বাজেয়াপ্ত মালের বাজার মূল্য কত আনুমানিক? এখানে দেখা যাচ্ছে একটার দাম 211 টাকা 20 পয়সা করে। তো বাজারে কত বিক্রি হয় তো এখন বলা যাচ্ছে না। The police have started taking further investigation to this case and a procedure has been going on against the detained person. Bureau Report, Chini Khorang. A three-way vehicle collision occurred on the Sabroom to Agartala National Highway adjacent to the boat dock in Sipahijala on Monday. One person was seriously injured in the collision. The injured Dipankar Das was rescued by the fire brigade personnel and taken to the Bishalgarh hospital. It is learned that a passenger bus bearing number TR01V 1464 was going from Agartala to Udaipur on Monday morning. On the other hand, a Maruti Celerio bearing the registration number TR01 AR 0365 was coming from Udaipur towards Agartala. The bus and the Maruti Celerio collided head-on near the Sipahijala boat dock. At that time, a WagonR car bearing the registration number TR01 VM 0508 came and hit the small car. The front of the Celerio vehicle was severely damaged. Driver Dipankar Das was seriously injured. Upon receiving the information about the incident, the fire brigade personnel rescued the injured Dipankar Das and took him to Bishalgarh Sub-District Hospital. The injured Dipankar Das' home is in the Bagma area of the Udaipur. একটা বাস আপনার আগরতলার থেকে উদয়পুরে যাচ্ছিল, যাইতেছিল, আর একটা অল্টো গাড়ি আগরতলার দিকে আসছিল। এই মুহূর্তে ফায়ার সার্ভিসের আওয়াজ শুনে আমরা ওইদিকে যাই দেখি দুনো গাড়িটা মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়ে রাস্তার সাইডে অল্টো গাড়িটা পড়ে রয়েছে। কেমন ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে? কোনো লোক দেখছি না, ওনারা কি ফায়ার সার্ভিসের লোক লইয়া গেছে গা, এটা কিন্তু কইতে পারি না। আমরা যাওয়ার আগে ফায়ার সার্ভিস বাড়িয়ে গেছে। কয়টা গাড়ি ছিল? এখন তিনটা গাড়ি। কি কি গাড়ি? দুইটা অল্টো গাড়ি, একটা বাস গাড়ি। আচ্ছা, ওই বাসে আর ওই একটা গাড়ি এনে তো টক্কর লাগছে, আর এটাও ইতন করছে। এরপর আমরা এসে যে পাইলাম, এই গাড়িরই সব দিয়ে লয়ে গেছে, আর আগে ওই ইতন লয়ে গেছে, আমরা রাস্তাতে আসলাম। আপনারা আসার আগে হসপিটাল লয়ে গেছে গা? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। আচ্ছা, কেমন ইনজুরি হয়েছে? আর প্রচুর ইনজুরি, একদম ভালো ইনজুরি হয়েছে। এই, ওই ওয়াগনার ড্রাইভার তো একদম পুরা ইনজুরি হয়েছে। স্যার, টোটাল কয়টা গাড়ি? এখন তিনটা গাড়ি। তিনটা গাড়ি। কোন জায়গায় ঘটনা? এটা সিপাহীজলা, ওই নৌকাঘাটের একটু আগে, ওই দরগার কাছাকাছি। স্যার, যে বাসটা আসছিল, বাসটা কই যেতে ছিল? বাসটা উদয়পুর দিকে যাইতে আসছিল। আর ওইটা বিশালগড় দিকে যাইতে আসছিল। It is believed that the accident may have been caused by speeding vehicles and lack of proper traffic control. Reported by Jivan from Bishalgarh, Chini Khorang. On Monday, consumers sat on a road blockade at Udaipur to Kakraban Road in protest against smart meters. Customers complained that they are getting additional electricity bills after installing smart meters. On receiving the news of the roadblock today, Kakraban Police, Udaipur SDPO Nirman Das and DGM of the Electricity Department rushed to the spot. Consumer anger is increasing day by day over smart meters. There is an expression of anger. On Monday, consumers sat on a road blockade in the Rajdharnagar area of the Udaipur Kakraban Road in protest against smart meters. Customers complained that they are getting additional electricity bills after installing smart meters. The bills are much higher than the previous meters. So they claimed that the old meters were better. On receiving the news of the road blockade today, Kakraban Police Station Police, Udaipur Sub-District Police Officer Nirman Das, Udaipur Municipal Council Chairperson Sheetal Chandra Majumdar and DGM of the Electricity Department rushed to the spot. They spoke to the road blockers. কোন পঞ্চায়েত এরিয়া? কোন পঞ্চায়েত এরিয়া? এটা তো সরকারি বিল্ডার না, সরকারি লোকে বললে আমরা তো পারি না। একটা পরিবারের ভিতরে চারজন পাঁচজন খাওয়াই না। নাই গরু ব্যবসা, নাই রেশন কার্ড। জনসাধারণ কি দেখায়? বড় আকাশে বৃষ্টি। অনেক কি পরিবারে খানা নাই। মা কয়টা খানা আপনাদের সরকারের কাছে দাবি কি? আমরা সরকারের কাছে কারেন্টের বিল আমরা কমাইতে চাই, আমরা বাড়াইতে চাই না। গরিব মানুষ, আমরা কারেন্টের বিল কমাইতে আজকে আপনারা এখানে রাস্তা অবরোধ করছেন। হয়েছে, আগে যে আমরা যে পুরান মিটার আছিল, আমরা ওই মিটারই ভালো আছিল। এখন স্মার্ট মিটার লাগানোর পরে মানে অনেক বিল আইছে। আমরা অফিসে 10-12 জন গেছিলাম 2 তারিখ, যাওয়ার পরে আমরা এই যে এই কথাই আমরা কইতেছে যে আমরা ইলেকট্রিক চালাইতে না, এই কারণে আমরা বিল উঠতেছে। কিন্তু বললাম, স্যার, আগে তো আমরা যেভাবে চালাইছি এইভাবেই চলতে আছে। এখন কি বিল কি বেশি উঠতেছে? আমরা এই স্মার্ট মিটার চাই না। আমরা আগে যে পুরান মিটার, আমরা যে পুরান মিটার, আমরা ওই মিটার দেওয়া হোক, নাহলে আমাদের আন্দোলন চলবে। আগে পুরান মিটার সবাই চাই। আমরা স্মার্ট মিটার চাই না। আর তারা এখানে কোনো বিল করতে আসে না। মেসেজ পাঠা যায় এত টাকা বিল, বাস। মেসেজ হইতো না, বাড়িতে বিল করতে। এখন আমরা বিল করতে হইব। আর একটাই আমরা দাবি, আমরা এই স্মার্ট মিটার বাতিল করো। আমরা আগের যে পুরান মিটার আছিল, আমরা এই পুরান মিটার দিয়ে দেবো। কোন বিদ্যুৎ দপ্তরের অধীন আপনারা? আমরা হলাম উদয়পুর। উদয়পুরের বিদ্যুৎ দপ্তরে। কত টাকা বিল হয়? আগে কত হয়তো? আগে হয়তো 180, 200, 250, এখন হয়তো 1000, 1200 এই করে আইছে। আগেরটা। After discussion, the angry customers later withdraw the road blockade after the given assurance. Reporter Bejivan from Udaipur, Chini Khorang. Natural disaster victims were provided with roof tin and water storage drum on behalf of ADC government on Monday. TTAADC CEM Purna Chandra Jamatia, MDC Sadagar Kalai and other officials were present on the occasion. This initiative was taken by TTAADC government under the guidance of Bubagra. CEM Purna Chandra Jamatia, MDC Sadagar Kalai, MDC Devajit Tripura, TWF members and others. CEM Purna Chandra Jamatia spoke to the media regarding the distribution of materials for the flood victims. Likewise, common people of Gamare Kami were thankful to the ADC government for providing them tin and water Sintex. Chini bubagra raja rojal ha chwng twi longwi khakla jora machaya manuya khe tonglaijagwi bo raja chwngno khaya nugwi chwngno robaina tino se kaham kaham ma ang belai haja khusi bo aswk wngjakha khe chini se haini bobo rojal ha bobo hai bobo hai kwnwi khe rolaijal ha ta khe ang belai khusi bo wngha. Tei omo hai tin rok bo kaham kaham bo ang belai se bwkha bo kwchang ha ta. Hwnkhe puilago bubagra tei CM no belai belai khe hambai ma rwo. Chwng o nokbar watwi o ani bo nok rok rukjak thangwi twi le longya ani hinkhe ruksajagwi thangmani. Bono bubagra tei CM rok phaimani bagwi belai khe khusi wngha, tongthok wngha tei sajaknai si kok kwrwi. Aswk khe. Norok nok bai phuru norokno kok de ri, norokno tin rok phaina? Ehe, roya. Kok riya phano omo tini help kok roya, kok roya pha rok phaimani bagwi. Hinkhe o tosilo bo thang ha ang. Amo photo rok telangwi tosilo bo thangma si, tosilo maya hi sai rwjago. Hinkhe bahai tong tong hwta. Maliya hi ang. Bubagra chubamung bai norokni bwswk khusi o tong? Khusi hinkhe tei sajaknai se kwrwi kha. Aswk khe no khusi wng laha. So, o ha saka soljaknai se kwrwi kha. Aswk khe khusi wng ha. Kebo si hakhe se naiya. O tosil thang bo nwng maya hi hoi rwjago. Hinkhe tabuk bubagra le chwngno chwng sanyawi si bo uansukmani gwnangni o Tiprasa rokno hamjakmani bagwi rwkha. Hinkhe khusi wngkha ta. Bubagra tei CM no tamo kok kwchanai omo hai khe norokno kok riya phano chubama bai? Belai belai khe bubagra tei CM no belai belai khe hambai ma yapharo. Omo hajar bar no borok chwngno hakhe chubamani bagwi. Nini mung khe? Ani bumung khe Goyasori Jamatia, Twihorsong kami. Chikonte program ni bisingtwi chwng Gamari kami, Maharani Chelagang amchaio phaiwi chwng last year ni je flood affected family rokno chwng tin tei twi nungjaknai Sintex oro jaga chwng baklaikha. Chini bubagrani nahormung je thangnai phro aswk sara Tripura gwnangwino je flood wngmani, bises khe o amchai rogo belai doro khe effect wngkha, jotono nok rok hayang baiha. Chwng thik ase timely chwng phaimanliya, tani hinkhe chwng tin painani processing onek somoi nango. Haiphano chwng oro jagao phaiwi je flood affected family jotoni se bikhra kok omo hai family rokno chwng naiwi oroni chairman tongo, omo hai rok khe chwng rwlainani bagwi kok chaplaikha. Hakhe tini chwng chikonte program songsa laikha. Program o chini MDC khoroknwi sok phaijak, borom gwnang Sodagar Koloi, bo chini district ni party ni president bo, tei bo MDC Debojit Tripura, chini oroni Marandi sub zonal ni chairman Joysadon Jamatia, tei bo chini YTF warriors rok, chini block president oroni Maharani Chelagang ni bo tongo, hingke TWF leader rok bo tongo, tei bo oro beneficiary rok phai sok phaijak. Chwng kaisa no message ronani muchungo je chini bubagra, chini Tiprasa rokno, bises khe bikhra rokno, chukya rokno, omo hai jora haya jora o gana o bachanani bagwi chwngno phwrwngo. Hani bagwino chwng tini TTAADC ni wngwi je flood affected family last thangnai rogo je nok longwi nok bainai rok borokno chwng chubanani bagwi tini phaikha, chubalaikha, tin rok joto je selected family rokno chwng rokha, teibo bad baki ulo teksa nangkha hinkhe chwng ulo rogo phaiwi o amchaini lukurokno chwng sanai je soi soi bikhra chukya omo hai family tongkha hinkhe borokno bo chwng next time o ronani bagwi chesta khainai. Bureau Report, Chini Khorang. Now it's time for a short break. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড় রয়েছে। পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, It's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Welcome back to the most exciting and exclusive news after a short break. Once again, let us look at the headlines of the day. MLA Ranjit Debbarma has organized a mass movement in protest against the illegal migrants in the capital city of Agartala on Monday, despite of the controversies happening in the state political scenario after MLA Ranjit stated to withdraw the alliance government with BJP. In the end, a public meeting was also organized in front of Rabindra Bhavan after the procession in the state. The police of Teliamura police station conducted raid based on secret information and recovered brown sugar inside 10 soft case, which is said to be worth 5 lakh rupees, in Trishabari at Teliamura rail station premises on Sunday night. The police arrested two accused during the raid in relation to this case. The state police recovered huge quantity of cough syrup during a routine checking, which is said to be worth more than 1 crore rupees. Ambassa and Dharmanagar police jointly conducted this operation and detained two persons at the incident. A three-way vehicle collision occurred on the Sabroom to Agartala National Highway adjacent to the boat dock in Sipahijala on Monday. One person was seriously injured in the collision. The injured Dipankar Das was rescued by the fire brigade personnel and taken to the Bishalgarh hospital. On Monday, consumers sat on a road blockade at Udaipur to Kakraban Road in protest against smart meters. Customers complained that they are getting additional electricity bills after installing smart meters. On receiving the news of the roadblock today, Kakraban Police, Udaipur SDPO Nirman Das and DGM of the Electricity Department rushed to the spot. Natural disaster victims were provided with roof tin and water storage drum on behalf of ADC government on Monday. TTAADC CEM Purna Chandra Jamatia, MDC Sadagar Kalai and other officials were present on the occasion. Bringing to you the news of the day. A total of 30 voters left the CPIM and joined the Trinamool Congress party at a brief function on Monday. TMC President Shantanu Saha and other party members were present. The newcomers were warmly welcomed by the President of Trinamool Congress, Shantanu Saha, and other party members by handing over the party flag. আজকে দক্ষিণ জেলা থেকে আজকে কেনেডাং রিয়াং, কামদেব ত্রিপুরা এবং রাজীব দেববর্মার নেতৃত্বে সিপিএম থেকে আজকে দক্ষিণ জেলা থেকে আজকে আমাদের 30 জন সিপিএমের সদস্য, আজকে অ্যাক্টিভ সদস্য, আজকে আমাদের তৃণমূল কংগ্রেসে যোগদান করেছে। মমতা ব্যানার্জির নেতৃত্বে এবং অভিষেক ব্যানার্জির সেনাপতিত্বে কাজ করার জন্য আজকে তারা তৃণমূল কংগ্রেস পরিবারে আজকে যোগদান করেছে। আপনারা তো আপনাদের সংগঠনের কাজ চালিয়ে যাচ্ছেন, রাজ্য সভাপতি টতি নিয়ে কোনো কিছু কথা হচ্ছে? এখন আমাদের প্রত্যেকটা জেলাতে আপনারা দেখছেন যে প্রত্যেকটা জেলাতে আমাদের যোগদান পর্ব চলছে এখন, এবং বিভিন্ন জেলার যে সমস্যাগুলো আছে সেই সমস্যাগুলো নিয়েও কাজ চলছে। আমাদের সংগঠন এখন আমরা সাজাচ্ছি। ঠিক সময়ে কলকাতার নেতৃত্বরা আপনাদের যে প্রশ্ন সভাপতি, সেই সভাপতি ঠিক সময় দিয়ে দেবে। Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. The donation box of the Ma Tripureshwari Sundari Temple in Udaipur has been opened on Monday morning in the presence of DCM of Gumti district. While counting the money, besides Indian currency, money from America, Kuwait, Nepal, Bhutan and Bangladesh was found. DCM said that the counting of donation money has started from 9 AM today. It will be night by the time the counting is completed. Money from abroad as well as from the country has been found in the Pranami box. This shows that devotees are coming to the temple of the mother from abroad as well as from the country. আমাদের মাতাবাড়ি প্রণামী বাক্স গণনার কাজ সকাল 9টা থেকে শুরু হয়েছে। আমাদের 18 জনের একটা টিম করে দিয়েছেন ডিএম স্যার। আমাদের পুরো টিম আমরা গণনার কাজে এখন ব্যস্ত আছি। গণনা আরও অনেক সময় লাগবে, মনে হয় রাত্র 8টা, 9টা বা 10টাও বেজে যেতে পারে। তো আমরা গণনা করতে গিয়ে আমাদের বাইরের অনেক দেশের টাকাও পেয়েছি, যেমন ইউএস ডলার, ভুটানের টাকা পেয়েছি, বাংলাদেশের পেয়েছি, কুয়েতের পেয়েছি, নেপালের পেয়েছি। এর থেকে বোঝা যায় যে আমাদের রাজ্য এবং রাজ্যের বাইরে, দেশের এবং দেশের বাইরে থেকেও পুণ্যার্থীরা মায়ের দর্শনের জন্য আসেন। প্রণামী বাক্স থেকে পাওয়া অর্থ থেকে এটা প্রমাণিত হয়। আমরা আশা করব দিন দিন আমরা যা দেখছি, দিন দিন ভক্ত সমাগম বাড়ছে মায়ের মন্দিরে এবং পর্যটন ক্ষেত্রে এবং এই পুণ্যার্থীদের যে এই ভিড়, এটা আমাদের রাজ্যের পক্ষে একটা শুভ সংকেত। আমরা আশা করব ভবিষ্যতে আমাদের রাজ্য, দেশ এবং দেশের বাইরে থেকে আরও পুণ্যার্থীরা আসবেন এবং পর্যটন ক্ষেত্রে আমাদের রাজ্য একটি তীর্থভূমিতে পরিণত হবে। স্যার, কয়টা প্রণামী বাক্স আজকে খোলা হয়েছে, স্যার? আজকে 14টা প্রণামী বাক্স এবং একটা বড় লোহার সিন্দুক খোলা হয়েছে। মোট 15টি? মোট 15টা, সিন্দুক সহ এবং 14টা প্রণামী বাক্স, মোট 15টা খোলা হয়েছে। আজকে যে প্রণামী, যে গণনা হচ্ছে, স্যার, কতদিন পরে এই গণনাটা হচ্ছে? আমরা লাস্ট গণনা কাজ করেছিলাম 24/4/2025, এপ্রিল মাসের 24 তারিখে লাস্ট গণনা করেছিলাম। আর আজকে আমরা 7 জুলাই আমরা গণনার কাজ করছি। আমরা আশা করি 8টা 9টা বেজে যেতে পারে গণনার কাজ শেষ হতে হতে। তারপরেই আমরা বুঝতে পারবো প্রণামী বাবদ মোট কত টাকা জমা পড়েছে প্রণামী বাক্সে, যা দিয়ে মন্দিরের কাজ, মায়ের সেবার কাজ, মন্দিরের উন্নয়নের কাজ সম্পন্ন হবে। Reported by Rajiv from Udaipur, Chini Khorang. On the same day, students sat on roadblocks to protest teachers' transfer at two places in the subdivision. Sunamura School Inspector Brajalal Debbarma and Kathalia School Inspector Shambhu Charan Debbarma reached the spot and assured the students that their problems will be solved very soon. Students blocked the road from Sunamura to Rajnagar in the rain to protest the transfer of teachers at North Durlabhpur High School and the other at Vejimara High School in Sunamura subdivision. However, later Sunamura School Inspector Brajalal Debbarma and Kathalia School Inspector Shambhu Charan Debbarma reached at the spot and assured the students that their problems will be resolved very soon. The students finally lifted the blockade after being assured by the authorities. Bureau Report, Chini Khorang. Tripura Pradesh Congress President Ashish Kumar Saha met the Director General of Police Anurag Dhankar on Monday to discuss over the incident of attack on CPIM party workers. Few days ago, MLA Gopal Roy was threatened to kill in between of a function, which is why Tripura Pradesh Congress President Ashish Kumar Saha went to meet the Director General of Police Anurag Dhankar on Monday to discuss over the incident of attack on CPIM party workers and to many other important issues. রাজ্য পুলিশের মহানির্দেশক, ডিজিপি, ওনার নিকট আজকে প্রদেশ কংগ্রেসের এক প্রতিনিধি দল, আমি এবং আমার সাথে প্রদেশ কংগ্রেস সম্পাদক, তফসিলি নেতা বিমল বর্মন এবং আমাদের রাজ্য যুব কংগ্রেস সভাপতি নীলকমল সাহা, আমরা ওনার সঙ্গে মিলিত হয়ে রাজ্যের সার্বিক আইনশৃঙ্খলার যে অবনতি এবং বিভিন্ন জায়গায় খুন, সন্ত্রাস, নানাভাবে রাজনৈতিক দলের কর্মকাণ্ডের উপর আক্রমণ হেনে জনপ্রতিনিধিদের উপর আক্রমণ এই রাজ্যে প্রতিনিয়ত সংঘটিত হচ্ছে। আমরা মূলত সুরমার যে হত্যাকাণ্ড, আশিস দাস, যাকে 17ই জুন পরিকল্পিতভাবে হত্যা করা হয়েছে এবং এই পরিকল্পিত হত্যাকাণ্ডের পেছনে যে কুশীলবদের হাত রয়েছে, যারা খুব বড় মাপের ওই অঞ্চলে শাসক দলের নেতৃত্বে বা শাসক দলের আশ্রয়ে যারা এই হত্যাকাণ্ড সংঘটিত করেছেন বলে ওই আশিস দাসের পরিবারের পক্ষ থেকে যে অভিযোগ উঠে এসছে, এই অভিযোগ মূলে আমি ডিজিপি সাহেবকে একটা চিঠি দিয়ে একটা এসআইটি গঠন করার জন্য, special investigation team গঠন করার জন্য, যার নেতৃত্বে থাকবে একজন আইপিএস অফিসার, ইনভেস্টিগেশনের কাজটি যেন সুন্দরভাবে এবং তাদের প্রত্যেকটা ঘটনায় যারা প্রত্যক্ষদর্শী তাদের মতামত নেওয়ার জন্য, মানে 161-এর সেখানে যেন প্রত্যেকটা প্রত্যক্ষদর্শীর জবানবন্দি নেওয়া হয়। যতটুকু খবর, ওইখানে যে ইনভেস্টিগেশন চলছে, সেই ক্ষেত্রে অনেক বেশি দুর্বলতা রয়েছে, যার জন্য প্রকৃত আসামির কাছে পৌঁছতে এটা অসুবিধা আগামী দিন সম্মুখীন হতে হচ্ছে, যেটা তার পরিবারের তরফ থেকে জানানো হয়েছে। আমরা আজকে ডিজিপি সাহেবকে আমি সেই চিঠি মূলে আমি সেটা ওনাকে আবারও ওনার কাছে এই প্রসঙ্গের অবতারণা করে বলেছি, ইমিডিয়েটলি এসআইটি গঠন করে এক আইপিএস অফিসারকে দিয়ে তদন্ত করে তদন্তের সাপেক্ষে যে তারা সেখানে যাদের জবানবন্দি নেওয়া হয়নি, সেটা যেন জবানবন্দি নেওয়া হয়। সারা রাজ্য জুড়ে আমরা দেখছি যে বিরোধী দলের উপর আক্রমণ হচ্ছে। গতকাল আমাদের বিধায়ক গোপাল রায় একটা দলীয় কর্মসূচিতে ওনার এলাকার একজনের বাড়িতে যখন একটা মিটিংয়ে উনি ছিলেন, তখন ওই বাড়ি গিয়ে আক্রমণ হয়েছে, ওকে প্রাণনাশের হুমকি দেওয়া হচ্ছে। নগ্নভাবে এই শাসক দল আশ্রিত গুন্ডারা পুলিশের সামনে ওনাকে মেরে ফেলার জন্য উদ্যত হচ্ছে। আমি ডিপি সাহেবের ধরে নিয়েছি এবং সুদীপ রায় বর্মন আক্রান্ত হয়েছে, বিভিন্ন রাজনৈতিক দল নেতা কর্মীরা আক্রান্ত হচ্ছে, তাদের ঘরে আক্রমণ হচ্ছে। আমাদের বিরোধী দল অফিস ভেঙে চুরে ফেলা হচ্ছে, আগুন ধরিয়ে দেওয়া হচ্ছে। এহেন পরিস্থিতিতে ডিজিপিকে আইন শৃঙ্খলা বিষয়টাতে যেন প্রয়োজনীয় হস্তক্ষেপ করা হয়, অন্যথা আমাদের আন্দোলনের পথে যেতে হবে। গণতান্ত্রিক আন্দোলন গড়ে তোলার জন্য সাধারণ মানুষকে সঙ্গে নিতে হবে। রাজ্যের আইন শৃঙ্খলা জড়িত পরিস্থিতি ভালো নয়, তাকে অবগত করে ওনার হস্তক্ষেপ যেন জরুরি ভিত্তিতে এই রাজ্যে আইনের শাসন ফিরিয়ে আনতে এটা যেন উনি হস্তক্ষেপ করেন, তার জন্য দাবি জানানো হচ্ছে। রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী বারংবার বলেন আইন শৃঙ্খলা ভালো, ওনার রাজত্বে এই রাজ্যে সুশাসন চলছে। সুশাসনে বিরোধী দলের বিধায়কদের আক্রমণ করা হচ্ছে, বিরোধী দলের সভা পণ্ড করার জন্য সেখানে আক্রমণ আনা হচ্ছে, বিরোধী দলের অফিস জ্বালিয়ে পুড়িয়ে তছনছ করে দেওয়া হচ্ছে এবং সারা রাজ্য জুড়ে এক আতঙ্কের পরিবেশ, সাধারণ মানুষ কথা বলতে পারে না, তাদের অধিকারকে ক্ষুণ্ণ করে এই রাজ্যে একটা অপশাসন চলছে, তা থেকে মুক্তি দেওয়ার জন্য পুলিশের যে ভূমিকা, সেই ভূমিকা পালন করতে ডিজিপির প্রতি আহ্বান রেখে। Foteba Amit from Agartala, Chini Khorang. Sadar District Congress distributed saplings among pedestrians on occasion of Festival of Trees. Sadar District President Tanmoy Roy gave details about this in front of the Pradesh Congress Bhavan on Monday. Van Mahotsav is being celebrated in India from July 1st to July 7th. Realize the importance of tree plantation during Van Mahotsav on Monday, Sadar District Congress initiated distribution of saplings of various types of trees to the people walking by to make them aware of tree plantation. অবগত আছেন, আজকে দিনটা বিশ্ব মহোৎসব। আজকে আমরা এই মহতী দিনে, এই গুরুত্বপূর্ণ দিনে আমরা সবাই একত্রিত হয়েছি বন উৎসব পালন করব। আমরা আজ সদর জেলা কংগ্রেসের পক্ষ থেকে আমরা গাছের চারা বিতরণ মাধ্যমে আমরা বনের সহিত আমরা একাত্ম হব। আমরা সবাই জানি যে গাছ থেকে আমরা অক্সিজেন পাই। আগামী প্রজন্মের জন্য গাছ ভীষণ জরুরি। কিন্তু আমরা লক্ষ্য করছি সরকারের প্রত্যক্ষ এবং পরোক্ষ মদতে একটি সরকারি কর্মচারী ফরেস্টরা বন ধ্বংস করে দিচ্ছে, বন দস্যুদের কাছে তারা গাছ বিক্রি করে দিচ্ছে। আমরা তার তীব্র প্রতিবাদ করি। সরকারের আজ কোনো হেল্প নেই। আমরা সবাই জানি যে আমাদের বিগত কংগ্রেস সরকারের আমলে ত্রিপুরা সবুজায়ন ঘোষণা করেছিল, কিন্তু এখন জঙ্গলে সবুজ দেখা যায় না, খালি বন দস্যুদের দেখা যায়। আমরা কিছু আগে দেখলাম ভারতীয় জনতা পার্টি এক মা কে লিয়ে এক গাছ, কিন্তু গাছটা রক্ষা করবে কে? একদিকে বলছে গাছ লাগাও, আরেকদিকে দস্যুরা ওদের মদতে বন উজাড় করেছে। আজকে গাছ লাগানোর যে অনুষ্ঠান, এটা একটা অনুষ্ঠান, এটা ভবিষ্যৎ প্রজন্মের জন্য এক গুরুত্বপূর্ণ বিষয়। যে একটা গাছ লাগাবো, এক গাছ লাগালে বলে এই গাছটা খালি আমার জন্য, পরিবেশ রক্ষার জন্য এবং সবার জন্য এটা কাজে লাগবে। তাই বলছি, আমরা আজকে চারা গাছ রোপণ করব, আমরা যেমন শিশুর লালন পালন করি, সেইভাবে আমরা গাছটাকে লালন পালন করব। আমরা গাছ রোপণ করছি, কারণ গাছ রোপণ করলে দেখা যায় এটি রক্ষা হয় না, বিভিন্ন পশুপালিত জন্তু গাছটি খেয়ে ফেলে। এবং সরকারের, আমরা যে গাছগুলি লাগাই, সরকারের কোনো হেল্প নেই বাঁচাবার। Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. A Tiprasa youth was seriously injured while working for ONGC. He is currently fighting with death due to lack of medical treatment. Injured Niren Kumar Tripura is a resident of Sabrum AD village, Rupaichari. Niren Kumar Tripura's wife alleged that the ONGC is not providing any medical or financial support for the cause, while a laborer is seriously injured while working for ONGC company. নাম কি? বিউলি ত্রিপুরা। আর স্বামীর নাম কি? নিরেন কুমার ত্রিপুরা। আপনি কয় ছেলে, কয় মেয়ে? এক ছেলে, এক মেয়ে। ও, এই দুইটাই আপনার ছেলে মেয়ে? কিতা হইছে স্বামী? আপনার এটা কোন পঞ্চায়েত? এটা পূর্ব সাবরুম। পূর্ব সাবরুম পঞ্চায়েত। ADC village. হ্যাঁ। ও, আপনার স্বামী কি করে? আমার স্বামী ওএনজিসির কাজ করে, জিওতে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। কবে? কবে? যে হয়েছে 1 মাস মতন অঙ্গ, 20 দিন মতন অঙ্গ হইতেছে। তো এই আপনার স্বামীরে কেউ কোম্পানির থেকে আইতে নি? না, দেখছি না। কিতা হইছে? আপনার স্বামী কিতা হইছে? আমার স্বামী অন হাঁটতে পারি না। কোন জায়গাতে কিতা হইছে? এই জায়গায়, এই পায়ে ব্যথা হয়েছে। কাটতেছে? হ্যাঁ। তো এত আপনারা সংসার কি করে? কষ্ট করে চলে। কেমনে চলে? খাওয়াইতে একদিন পেলে দুই পারে না, ঘুমায় থাকে, এরকম থাকে আরে। এটা কোন এডিসি ভিলেজ? পূর্ব সাবরুম জমিনচন্দ্র গাঁও। তা আপনি কি করেন? আমি তো কি করতাম, কোনো লেবার নাই, কিছু নাই, ওএনজিসি কাজ করে খাই আমরা। ও, আপনার ছেলে কয় মেয়ে? এক ছেলে মেয়ে। কতটুকু ছেলে মেয়ে? মাইয়াটা 4 বছর, আর ছেলেটা 1.5 বছর। আপনি কি একজনের সংসারে উপার্জনের মতো আপনি? হ্যাঁ। আপনি ছাড়া কেউ করে না? ও, কি হচ্ছে আপনার? ওএনজিসি কাজ করতে গিয়া। কোনখানে ওএনজিসি কাজ করছে? কলাছড়া। হ্যাঁ। কিতা হইছে আবার কোন তো? জিও অ্যাক্সিডেন্ট হইয়া পাতে এরকম হইছে। জিও বলতে? কেবল কাজ করে আমি। হ্যাঁ, ওএনজিসি। ওএনজিসির। হ্যাঁ। কোন কোম্পানিতে? David company. তো, এরপর কিতা হইছে? এরপরে কইছে, "তুমি বাড়িতে থাকো, যে সময় সুস্থ হইবে, সময় আইও, আমি প্রেজেন্ট উঠে দিই।" তারপরে এই মাসে বেতন ঢুকছে যে মাত্র 4 দিনে দিয়ে দিছে। Bureau Report, Chini Khorang. Today's news come to an end. For more exclusive news and to get latest updates about the states and nation, keep watching Chini Khorang. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borok norokno boisote senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo mai phal kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng jotto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o, tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার, 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। Siri sitini o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nongni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengrijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nongni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sepbo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw o tongnai duita scooty, tei lucky draw o tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrumno sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feeling. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaino tinini koktwma bokhorokrok. Koktisalo Achomsa Raj Bhavan o thangwi hasteni hastepha Indra Sena Reddy Nalu bai thangwi malaikha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Phiyaba tamni bagwi hasteni hastepha bai thangwi malaikha abono twi mungsa sanani nailiya Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Haino hai malaria bemar manjagwi thwinani nangkha bisi 7 umorni khoroksa chwrai, mung Sukurai Riyang, patimung Telemura Bilaiham amchaini koktwma. Koktisalo BJP sodor tangnogo Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni achaimani sal palaijakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha tei MP Rajiv Bhattacharya no khubui kubun adongrok. Swkango sekpurwi twlangjakmani rangchak chain naitugwi tikhlaikha East Agartala thanani police. Paithago patimung kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha East Agartala thanani police. Koktisalo khungsa chuwak phalnogo raid khlai manjakha 56 cases expire paijak phatar hani chuwak. Patimung Kamalpur amchaio paithago expiry wngjak chuwakno seize khlai thanao twlangwi thangkha police. Koktisalo Santir Bazar Divisional Committee ni luajimung bai salsani bagwi conference panda khlaijakha. Manjakha Montri Shukla Charan Noatia tei achukphang Ashish Debbarma no khubui tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubui. Koktisalo Achomsa Raj Bhavan o thangwi hasteni hastepha Indra Sena Reddy Nalu bai thangwi malaikha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Phiyaba tamni bagwi hasteni hastepha bai thangwi malaikha abono twi mungsa sanani nailiya Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Char salni patimungni yagulo Achomsa Koktisalo hasteni hastepha bai thangwi malaikha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Hasteni hastepha bai malaiwi kiphilmani yagulo koktwma thumnairok bai sungjakha hwnkeno mungsa sanani nailiya Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. A jorao abo hai hwnwi simi sakha, dalbidal private matter no twiwi sajakha koklam hwnwi. Abono karwibo Bangladeshi illegal migrants rokni issue no twiwi sajakha koklam hwnwi. It's a personal visit to, एक private visit था गवर्नर को। हम कल भी मिले थे जगन्नाथ के प्रोग्राम में। तो उन्होंने मुझे बोला था कि समय मिलने से एक बार आके बात भी करो, तो मैं गया था। I met him and I spoke to him on various subjects. যেহেতু রাজ্যপালের সঙ্গে দেখা করছেন, কেন্দ্রীয় যে বিষয়টা আপনি যে গতকালকে বললেন, সেই বিষয় নিয়ে কোনো আলোচনা হয়েছে? जो भी हमारे बीच में और गवर्नर के बीच में हुआ है, मैं चाहता हूँ कि it remains between us. I don't want to comment anything before the media. Only I can say is that the governor has heard my views and I have heard his advice also very patiently. And let us see how things are going. But he was very nice, very kind, and he heard me. He also gave me some advice, which I think I should not be telling in the public domain. Maharaj, earlier your MLAs and ministers had met the governor on issues like infiltration particularly. Has there been any discussion on As I told you, many things have been discussed. I will tell whatever has to be told, but this is a private meeting and I don't think I should discuss this in the public domain. All I can say is not with the governor, but infiltration, illegal infiltration is a serious issue in Tripura, and the future of the state, the future of Northeast lies in the balance. And if we can not unite to stop illegal infiltration, then there will be huge injustice to our next generations who will be deprived of a better tomorrow. So this should be bigger than politics. All political parties should come together and stop illegal infiltration which is happening in Tripura, because it is going to affect Tripura, it's going to affect Northeast, and it's going to affect India also. Sir, today the Chief Minister said you had some discussion with him yesterday. Yes, yes, I'm in regular touch with Chief Minister, and many things we discuss, and whatever is discussed between me and him is for the betterment of Tripura and not for anything else. So I spoke to him yesterday. If required, I'll speak to him today also. I am in regular conversation with the Chief Minister. He said the things are in progress. Yes, things are in progress, but we have to see the progress on the ground. And the Chief Minister knows the urgency, and I've told him what my views are, and he has heard me out patiently. I hope that things are put on action on ground. The name of the town has been changed. Are you aware of it? I am not aware of it, but whatever is it, I will talk to the Chief Minister and find out what it is. I am not aware of what has happened, but if it is, then I will talk to the Chief Minister and express my view. Thank you, sir. A pataimungni yagulono dalbidal swngmung achaikha. Chasala hwnkhe Tipra Mothani MLA Ranjit Debbarma sakha, BJP haphangni ongkhorwi phainani bagwi tiyar wngjak Tipra Motha. A pataimungno twi Tipra Mothani Supremo no swngjakha hwnkhe sakha bo mungsa siya hwnwi. Frustration wngmani bagwi se abo hai kok sakhana hwnwi. Phiyaba tamono twiwi salaikha koklam abo jora phaikha hwnkhe no saimansinai hwnwi uansuklai tongkha tongkosong lukurok. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Haino hai malaria bemar manjagwi thwinani nangkha bisi sini umorni khoroksa chwrai, mung Sukurai Riyang. Patimung Telemura Bilaiham amchaini koktwma. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha Telamura Bilaiham amchaio malaria bemar manjagwi tongkha hwnwi. Abo hai kheno amchaini kisa chuk chwrairok romwi tongmani koktwma. Phiyaba rang puisani biyal wngmani bai sakham nogo thangwi manliya. A patimungno rwgwi amchaini lukurok waire waino amchaini asano phone khlaikha hwnwi phiyaba patimung thaio thangwi sogwiliya asarok. Abo hai kheno abo bai khoroksa chwraini sak belaino hamya wngmani nukjakha. Paithago bono Telamura sakham nogo twlangwi thangkha nokni bororok. Aboni yagulo Telamura sakham nokni saknanirok test khlaimani yagulo report manjakha malaria bemar. Aboni yagulo Agartala GB sakham nogo refer khlai rohorkha Telamura sakham nokni saknanirok. Phiyaba a chwraino GB sakham nogo tubunani bagwi ambulance malkhungo tisamani yagulo malkhung bisingo chokha chwraini langma. কয়দিন ধরে জ্বর হ্যাঁ? জ্বর কয়দিন ধরে? 5 দিন। 5 দিন ধরে। তো এখানে স্বাস্থ্যকর্মী বা আশা টাশা আসছে না, গেছে না? কেউ দেখছে না বাড়িত গিয়া? বিলাইহাম। এর বয়স কত হইব? 7 বছর। কোন ক্লাসে পড়তো? কোন ক্লাসে পড়তো? আচ্ছা, তাহলে আপনারা কি এখানে কবে আনছেন? তেলিয়ামুড়া হাসপাতালে? আজকে আনছেন? এখান থেকে রেফার করছে? কি কইছে তারা? ম্যালেরিয়া আছে? বাচ্চাটা আমাদের এখানে যখন অ্যাডমিশন করাইছিল, জ্বরের হিস্ট্রি আছিল, 4-5 দিন ধরে সে জ্বর আছিল। তো আজকে নিয়ে আইছে আমরা হাসপাতালে, তখন আমরা ম্যালেরিয়া টেস্ট করে সেটা ম্যালেরিয়া পজিটিভ পাইছিলাম। তো অ্যাকর্ডিংলি আমরা ট্রিটমেন্ট শুরু করছি। তো বাচ্চাটা যখন অ্যাডমিশন করাই তখনই অনেকটা খারাপ আছিল, তার লেগে আমরা আগরতলাতে রেফার দিছি, কিন্তু সাডেনলি বাচ্চা ডিটোরিয়েট করাতে এক্সপায়ার করে গেছে। কি নাম আছিল বা বয়সটা কত হয়েছে? সুপুরাই রিয়াং, 6 বছর। কোথায় বাড়ি? বাড়িটা কোন জায়গায়? বাড়িটা বিলাইহাম, বিলাইহাম, অ্যাড্রেসটা বিলাইহামপাড়া, নর্থ গোকুলনগর বোধহয়। Thank you. Abai patimungno nukha hinkhe nokni bororok chirikhogwi kaplaikha. Jora tongsani amchaini ASHA phaiwi bithi borai rwphaikha hinkhe abai patimung patinani yakni kati khamo hwnwi patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha kha khammung. Teliamurani simi Hironani kokthum, Chini Khorang. Koktisalo BJP sodor tangnogo Doctor Syama Prasad Mukherjee ni achaimani sal palaijakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha tei MP Rajib Bhattacharjee no khobwi kubun adongrok. Aswk BJP tangnogo Doctor Syama Prasad Mukherjee ni 125th achaimani sal palaijakha. Puilano jati kwthar musungwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narwbairok. Aboni yagulono pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha Doctor Syama Prasad Mukherjee samung khlaiwi kwlangmarokno pokjaknai kok ya hwnwi sakha. Bini a samung khlaimarokno teibo awaimung khlainani nango hwnwi. Jammu Kashmiro 370 article no rwgwi chubachu khlaiwi tongmani jorao langma rwui kwlangkha hwnwi. Abono karwibo a salo Doctor Syama Prasad Mukherjee ni langmani kokrokno sawi khwnarwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. A salni pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha teibo sakha, West Bengal o abo hai kaisa jora laikha Hindu Bengali rokni mungsa tongthai kwrwi. A jorao West Bengal o tongnai lukurokno tongthai swnamwi rwkha Doctor Syama Prasad Mukherjee. এখন আমাদের যে provision of government India 1935, এটা খুব তাৎপর্যপূর্ণ। আজকের দিনে আমাদের আলোচনা খুব করা দরকার যে Bengal was constituted as an autonomous province। সেই জায়গায় আমরা দেখেছি যে সেটা 1937 পর্যন্ত সেটা কিন্তু বলবৎ ছিল। যতক্ষণ 1937 থেকে until the formation of two dominion, দ্বিজাতি ভিত্তিক যখন পশ্চিম বাংলা এবং পূর্ব বাংলা যখন সেটা ভাগাভাগি হলো, সে ততদিন পর্যন্ত এই যে Provision of Government of Indian Act 1935 সেটা প্রযোজ্য ছিল। এখন আমরা সবাই জানি, আজকে দুঃখ লাগে যে পশ্চিম বাংলাতে যে হিন্দু বাঙালিদের কোনো জায়গা ছিল না। এত বড় কাজটা উনি করে দিয়েছেন, আমি বলবো ওনাকে পিতার সাথে তুলনা করা উচিত। মাতা পিতার ঋণ যেমন মানুষ কখনো ভুলতে নেই, ভোলা যায় না, আমি ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির ঋণ বাঙালি হিন্দুদের সারা জীবন মনে রাখা উচিত। কিন্তু আজকে আমরা কি দেখছি? আজকে কোনো আস্থা ছিল, মানে থাকতো না যদি উনি সেটাকে, উনি বলেছেন, উনি প্রথমে কিন্তু এটা বলতেন, ভারত ভাগের বিরোধিতা উনি করেছেন, সবসময় বলতেন ভারত কোনো অবস্থায় ভাগ করা দেওয়া যাবে না। কিন্তু পরবর্তী সময়ে যখন রায়ট একের পর ক্যালকাটা, যে গ্রেট ক্যালকাটা রায়ট হলো, নোয়াখালীর রায়ট, সেইগুলো দেখে ওনার মধ্যে তখন চেঞ্জ হলো যে না, অসম্ভব, আমাদের বাঙালিদের, হিন্দুদের যে একটা কনস্পিরেসি হয়েছিল, আমরা সবাই এগুলো বিষয় জানি। এগুলো এত বড় ঘটনা যে সোহরাওয়ার্দী ওই সময়ের এই প্রভিন্সের যিনি প্রধানমন্ত্রী ছিলেন সেই তখন, এবং আমাদের জিন্না এবং তার সাথে এই ব্রিটিশের যে মাউন্টব্যাটন, তারা চক্রান্ত করে বাংলাকে আলাদা করে নিয়ে, এখন সেখানে মানে যে পপুলেশন, সেখানে দেখা গেল মুসলিম সম্প্রদায়ের যে পপুলেশন সেটা বেশি থাকে। এই যে চক্রান্ত, তখন উনি বললেন যে ভারত প্রথমে ভাগ করার বিরোধিতা করেছিলেন, কিন্তু পরবর্তী সময়ে বললেন না, ভারত ভাগ হোক, এবং যদি ভারত ভাগ করতে হয় তাহলে বেঙ্গলও ভাগ করতে হবে। কারণ আজকে যদি আমরা ইস্ট বেঙ্গল যেটা ছিল, ইস্ট বেঙ্গলে কিন্তু সংখ্যাধিক্যে মুসলিমরা সেখানে বেশি ছিল, আর ওয়েস্ট বেঙ্গলে হিন্দু যারা বাঙালি ছিল তারা বেশি ছিল। কিন্তু ওরা যে চক্রান্তটা করেছিল যে এই প্রভিন্সকে যদি একসাথে করা যায়, প্রথমে এইগুলো কিন্তু নিয়ে আমাদেরও বহু লোক, বড় বড় নেতৃবৃন্দদের ভুল বুঝিয়েছিল, যেহেতু ইস্ট বেঙ্গলে আসলে এটা ফার্টাইল ল্যান্ড সে জায়গায়, এবং পশ্চিমবাংলাতে যেটা ছিল সেখানে হচ্ছে বিজনেসের দিক দিয়ে হোক, ইন্ডাস্ট্রির দিক দিয়ে হোক, জুট মিলের দিক দিয়ে হোক, সবকটা এগুলো বেশ এখানে বন্দর আছে সেখানে। তো সেইগুলো যদি আমরা একসাথে আমরা থাকি তাহলেই বেঙ্গলের উন্নতি উন্নয়ন হবে। O salni pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha tei MP Rajib Bhattacharya tei AMC ni Mayor M L A Deepak Majumdar no khobwi tei kubun adongrok. O salni pandao lukurokni bangmari belaino mokolo kwlaithotok. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Swkango sekpurwi twlangjakmani rangchak chain naitugwi tikhlaikha East Agartala thanani police. Paithago patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha East Agartala thanani police. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithanai kisasuk sal swkang Chandrapur amchaini Visakha Debnath ni nogo habwi khoroknwi sikok nokphangni totrao da bogwi rangchakni chain segwi twlangmani koktwma. Paithago a patimungno rwgwi East Agartala thanao khlaijakmani FIR. Aboni yagulo patimungno tei chaitugwi naitugmani yagulo Charsala Airport thanani bisingo khopjak Lokhi Lungka amchaini Biswajit Tati mungwi khoroksa borokno arrest khlaikha East Agartala thanani police. একটা কমপ্লেন আসে পূর্ব থানাতে, বিশাখা দেবনাথ, একজন বয়স্ক মহিলা, ওনার বয়স 69, ওনার স্বামীর নাম হচ্ছে অনিল কুমার ভৌমিক, বাড়ি চন্দ্রপুর। উনি 5 তারিখ উনি বাড়ির মধ্যেই ছিলেন বেলা 11:30টা নাগাদ। তখন দুটো ছেলে বাড়িতে আসে, এসে বলে যে, "আমরা বাড়িঘর পরিষ্কার করি, আপনার বাড়িটা পরিষ্কার করে দেবো।" কিন্তু এই বয়স্ক মহিলা যিনি বিশাখা দেবনাথ, উনি বাড়িতে তিনি একাই ছিলেন তখন। সেই সুযোগে ওরা হঠাৎ করে মহিলাকে ধারালো অস্ত্র, মানে ছুরি এই সমস্ত দেখায়, দেখিয়ে ওনার গলার থেকে সোনার চেনটা ছিনিয়ে নিয়ে যায়। তো এই অভিযোগ মূলে পূর্ব থানায় একটি কেস হয়। তো এবং তখন পূর্ব থানার ওসি রানা চ্যাটার্জি অফিসারদের নিয়ে গিয়ে একটা টিম বানায় এবং এই ধরনের যারা ক্রাইম করে ওদের একটা লিস্ট তৈরি করে, করে ওই মহিলাকে দিয়ে শনাক্ত করার চেষ্টা করে। তো মহিলা যে ধরনের বিবরণ দেওয়া হয় সেই অনুযায়ী মোটামুটি আইডেন্টিফাই করা যায় যে এটা কে হতে পারে। তার মধ্যে গতকালকে বিশ্বজিৎ তাঁতি নামে, যার এলাইস নাম হচ্ছে গুনু, তার বাড়ি হচ্ছে লক্ষ্মীলুঙ্গা, under airport PS, তাকে আইডেন্টিফাই করা হয় এবং তাকে অ্যারেস্ট করা হয়। তাকে জিজ্ঞাসাবাদের পর তার কাছ থেকে সেই ছিনতাই করা সোনার চেনটি পাওয়া যায়। তো আজকে তাকে কোর্টে পাঠানো হবে এবং রিমান্ডের প্রেয়ার সহ তার সঙ্গে যদি কেউ অ্যাসোসিয়েট থেকে থাকে, ওটার নাম বার করা হবে এবং তার বিরুদ্ধেও অ্যাকশন নেওয়া হবে। যেহেতু বলা যে দুজন লোক ছিল, আরেকজন কে? এখনও আইডেন্টিফাই করা যায়নি। এখন ওকে জিজ্ঞাসাবাদ করে ওকে বাকি যে ছিল তাকে আইডেন্টিফাই করে অ্যারেস্ট করা হবে। স্যার, মহিলার বাড়িটা কোন জায়গায়? চন্দ্রপুর। স্যার, একটা কোশ্চেন যে পূর্ব থানাতে দেখুন, প্রতিটা অপরাধ যেখানে যেটা, এটা পূর্ব হোক আর পশ্চিম হোক, প্রতিটা অপরাধ সংঘটিত হওয়ার সাথে সাথে আমাদের পুলিশের টিম কাজ করে। কোনো টিম খুব ফাস্ট কাজ করে, কোনো ক্ষেত্রে কিছু প্রতিবন্ধকতা আসে, একটু দেরি হয়, কিন্তু প্রতিটা ঘটনায় কিন্তু আমরা সাকসেসভাবে এগোতে পেরেছি এবং প্রত্যেকটা দোষীকে শনাক্ত করতে পেরেছি। Paithago o sikokno kok songphringmani yagulo khokjakmani chain no naitugwi tikhlaikha police. Kok tisala sikokno hangkor dorbar nogo tisakha East Agartala thanani police. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk East Agartala thanani police. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Kok tisala khungsa chuwak phalnogo raid khlai manjakha 56 cases expire paijak phatar hani chuwak. Patimung Kamalpur amchaio paithago expiry wngjak chuwakno seize khlai thanao twlangwi thangkha police. Patimungno twi Sub Inspector Joyan Loskor sakha, routine checking khlaiwi Kamalpur tonong chuwak phalnogo manjakha bebagwi 56 cases expire paijak phatar hani chuwak. Patimungno twi uansuk naikha hinkhe belaino uanamasingcha, tamoni hinmale license gwnangwi phalnok rogo aswk kwbangma marini expire paijak chuwak rok manmani bagwi. আজকে regular shop ইন্সপেকশনের সময় কমলপুর শপ বলতে foreign liquor? Foreign liquor shop ইন্সপেকশনের সময় কমলপুর FL shop 2-তে কিংফিশার স্ট্রং 56 কেস বিয়ার এক্সপায়ার অবস্থায় পাওয়া যায়। তাই আমরা ওদেরকে সিল করে ডিস্ট্রাকশনের জন্য আবগারি দপ্তরের অধীনে নিয়ে নিয়েছি। তার মধ্যে জায়গা না হওয়ায় নয় কেস দোকানে রাখা হয়েছে, আর বাকিগুলি আমরা আবগারি দপ্তরে নিয়ে যাচ্ছি। আপনি কোন দপ্তর থেকে এবং আপনার ডেজিগনেশন কি? আমার নাম চয়ন লস্কর, Sub Inspector of Excise. Ambassa থেকে আসলেন? আমবাসা। Paithago expire paijak chuwakno seize khlaiwi thanao twlangwi thangkha police. patimungno twiwi tamo saktharmung naharna abo jorano kok sanai. Khwaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Koktisalo Santir Bazar Divisional Committee ni luajimung bai salsani bagwi conference panda khlaijakha. Manjakha Montri Shukla Charan Noatia tei achukphang Ashish Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Asolo puilano pandao manjaknai narwairokno risa kanrwi lamjak sogwi naharjakha. Abo hai kheno organization no kwrak khlaiwi tisanani bagwi kwtal divisional committee swnamjakha hwnwi. Asolo 23 bororokno twi khajakha kwtal committee. Kwtal committee ni achukphangrokni mung chongjakmani wngkha Joytilal Reang tei tangphang Robiya Debbarma. 2020 থেকে 2023 পর্যন্ত এই বিভাগীয় কমিটি কিছু না কিছু কারণে তারা সংগঠন দুর্বল হয়েছে। আজকে প্রায় 2020 থেকে যদিও আমরা দেখি, আজকে 2025, প্রায় 4 বছর, 4.5 বছরের উপরে নতুনভাবে তারা আজকে আবার পুনরায় বিভাগীয় কমিটি তারা গঠন করেছে। আমাদের নতুন বিভাগীয় কমিটির সভাপতি পদে নির্বাচিত হয়েছেন আমাদের জ্যোতিলাল রিয়াং মহোদয় এবং আছেন আমাদের আইপিএফটির কেন্দ্রীয় কমিটি যুব সংগঠনের মানিক ত্রিপুরা মহোদয়। এবং আজকেই মূলত প্রায় যারা আমাদের এই সম্মেলনে অংশগ্রহণ করেছেন, প্রায় 100%-এর মধ্যে সবাই বিগত দিনে আমাদের দলে ছিলেন এবং কোনো কারণে তারা বিভিন্ন দলে তারা যোগদান করেছিলেন বিগত সময়ে। আজকে আবার পুনরায় তারা নিজের ঘরে এবং নিজের দলে এবং নিজের সংগঠনে তারা পুনরায় আবার সবাই ফিরে এসেছেন। তো আমি ব্যক্তিগত পক্ষ থেকে এবং দলের পক্ষ থেকে আমি যারা নতুন কমিটি, যারা দায়িত্বতে যারা নির্বাচিত হয়েছেন বিভাগীয় কমিটি, আমি তাদের সবাইকে হার্দিক অভিনন্দন এবং শুভেচ্ছা জানাই। আগামী দিনে তাদের ভূমিকা সারা রাজ্যের আমাদের আইপিএফটি দল যেইভাবে সবাইকে সঙ্গে নিয়ে গণতান্ত্রিক আন্দোলনের যেই কোনো কর্মসূচিতে তারা সক্রিয়ভাবে তারা ভূমিকা পালন করবে এবং দলকে আরও মজবুত করার ক্ষেত্রে তারা অন্তত তারা দলের বিভিন্ন সংগঠনের রুলস রেগুলেশন মেনে দলকে আরও মজবুত করবে এবং সংগঠনকে আরও মজবুত করবে। এই শান্তিবাজার বিভাগীয় কমিটি আগামী দিনে আরও সংগঠন মজবুত হবে, আমাদের বিশ্বাস। তাই আমাদের স্বর্গীয় এনসি দেববর্মার ওনার আইডিওলজি নিয়ে ওনার যে তৈরি করা যে পার্টি, ওনার যে তৈরি করা যে আইডিওলজি, সেটাকে আমরা সারা রাজ্যে প্রত্যেকটা প্রান্তে আবার পুনরুদ্ধার করার জন্য আমাদের দল সারা রাজ্যে প্রত্যেকটা বিভাগীয় কমিটি নতুনভাবে আমাদের সম্মেলন হচ্ছে, নতুনভাবে আমাদের কমিটি গঠন হচ্ছে এবং আগামী আমাদের এই বছরে 2025 সালে আমাদের 23শে আগস্ট যে প্রোগ্রাম, আমরা 2009 থেকে শুরু করে প্রায় 2024 পর্যন্ত আমরা সারা রাজ্যে কোনো এক সময়ে আমরা আগরতলাতে আমাদের statehood demand day অথচ 23শে আগস্ট সেটা আমরা পালন করি। কোনো এক সময় খুমুলুঙ্গে, কোনো এক সময় দিল্লিতে। তো এই বছরে আমাদের দলের কেন্দ্রীয় কমিটির সিদ্ধান্ত অনুযায়ী আমরা এই বছরে 23শে আগস্ট প্রোগ্রাম 2025-এ সেটা আমরা আগরতলা, সারা ত্রিপুরার আমাদের রাজধানী আগরতলাতে সেই অনুষ্ঠান করার জন্য আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি এবং আগামী 23শে আগস্ট এই প্রোগ্রামকে কেন্দ্র করে আজকে সারা রাজ্যে আমাদের প্রত্যেকটা বিভাগীয় কমিটি আমাদের প্রচার অনুষ্ঠান চলছে। তো এই ভালো সংখ্যক যারা বিগত দিনে যারা আমাদের দল ছেড়ে বিভিন্ন দলে গেছেন, সবাই সারা রাজ্যে প্রত্যেকটা প্রান্তে আমাদের দলের যে আগামী 23শে আগস্টের প্রোগ্রামে অনুষ্ঠানে অংশগ্রহণ করবে। তাই আমাদের দল প্রত্যেকটা বিভাগীয় কমিটি তারা খুব ভালোভাবে তারা প্রচার করছে, দলকে সাজাচ্ছে, সংগঠনকে সাজাচ্ছে। তাই আগামী দিনে আমাদের আইপিএফটি দল আরও মজবুত হবে, সেটা আমাদের বিশ্বাস। তাই আমাদের পার্টির সম্মানিত প্রেসিডেন্ট তথা ত্রিপুরা সরকারের প্রাক্তন মন্ত্রী আমাদের প্রেম কুমার রিয়াং মহোদয়ের নেতৃত্বে এবং সম্পাদক স্বপন দেববর্মা মহোদয়ের নেতৃত্বে আজকে সারা রাজ্যে আমাদের দল মজবুত হচ্ছে, আগামী দিনে আরও শক্তিশালী হবে, আরও মজবুত হবে, সেটা বিশ্বাস রেখে আগামী দিনে আমাদের কর্মসূচি সেটা অবশ্যই তারা বিভিন্ন কর্মসূচি তারা এই বিভাগীয় নতুন কমিটি যারা গঠন, যারা দায়িত্ব পেয়েছেন, তারা অবশ্যই আমাদের দলের বিভিন্ন কর্মসূচি সেটা তারা অবশ্যই পালন করবে, সেটা দায়িত্ব নিয়ে তারা কাজ করবে, সেটা আমাদের বিশ্বাস। Asalni pandao manjakha Montri Shukla Charan Noatia, IPFT Youth Organization Central Committee President Bikash Debbarma, IPFT Central Committee Organizing Secretary Manik Tripura, Vice President Bipul Debbarma, IPFT Central Committee Vice President Rajendra Reang, Horina Tripura no khobwi tei kwbangma adongrok. Sandra Bazar ni simi Bikram ni kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Koktisalo achomsa Raj Bhavan-o thangwi hasteni hastepha Indra Sena Reddy Nalu bai thangwi malaikha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Phiyaba tamoni bagwi hasteni hastepha bai thangwi malaikha abono twi mungsa sanani nailiya Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Haino hai malaria bemar manjagwi thwinani nangkha bisi sini umorni khoroksa chwrai, mung Sukurai Riyang, patimung Telemura Bilaiham amchaini koktwma. Koktisalo BJP sodor tangnogo Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni achaimani sal palaijakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha tei MP Rajiv Bhattacharya no khubui kubun adongrok. Swkango sekpurwi twlangjakmani rangchak chain naitugwi tikhlaikha East Agartala thanani police. Paithago patimung kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha East Agartala thanani police. Koktisalo khungsa chuwak phalnogo raid khlai manjakha 56 cases expire paijak phatar hani chuwak. Patimung Kamalpur amchaio paithago expiry wngjak chuwakno seize khlai thanao twlangwi thangkha police. Koktisalo Santir Bazar Divisional Committee ni luajimung bai salsani bagwi conference panda khlaijakha. Manjakha Montri Shukla Charan Noatia tei achukphang Ashish Debbarma no khubui tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubui. Haino bisidok umorni khoroksa chwraino abusing khlaimani patimungo kwrwngjak tongnai khoroksa borokno 20 years ni satokmung rwkha Unakoti District Special Court. Patimungno tei khoroksa kerong kwrwng sakha, laithangnai kisasuk sal swkang khoroksa chwraino romphrenani chaitokmani hwnwi. A patimungno rwgwini khoroksa borokno arrest khlaimani police. Paithago khorokchibrwini sakki naharwi 20 years ni satokmung rwkha Unakoti District Special Court. আজ আমরা এখানে বসেছি, আমি অ্যাডভোকেট সন্দীপ দেবরায়, government pleader, Unakoti ডিস্ট্রিক্ট। আমার পাশে আছেন অ্যাডভোকেট সুনির্মল দেব, পাবলিক প্রসিকিউটর, ঊনকোটি ডিস্ট্রিক্ট। আজ যে ইনসিডেন্ট হয়েছে, যার জন্য আপনারা এখানে এসেছেন, একটি ঘটনা ঘটেছিল 9/4/2022 রাত্রি অ্যাপ্রক্স 9টার ঘটনা সেটা। সেদিন যে ভিকটিম গার্ল, যার বয়স 6, সেই মেয়েটি তার বাবার সঙ্গে এবং তার কাজিন সিস্টারের সঙ্গে নিজের দাদুর বাড়িতে গিয়েছিল বাসন্তী পূজা উপলক্ষে। ওদের family get together ছিল। সেখানে গিয়ে রাত্রি 9টা নাগাদ একটি ঘর দেওয়া হয়েছিল, সেখানে বাসন্তী পূজায় যেভাবে আমাদের পুজোর সময় পার্টি থাকে, ব্যান্ড পার্টি থাকে, সেখানেরই একজন ব্যান্ড মেম্বার সেখানে একটি রুমে তাকে সেখানে ডেকে নেয় এবং ডেকে নিয়ে তার সঙ্গে তার কাজিন সিস্টার ছিল, তাকে নিয়ে তার প্রাইভেট পার্টে ফিঙ্গার ইনসার্ট করে এবং সেখান থেকে ব্লিডিংও হয়। এবং এগুলো দেখে এবং মেয়েটির চিৎকার দেখে ওর যে কাজিন সিস্টার ছিল, সে সঙ্গে সঙ্গে চিৎকার করে এবং সে আন্টি আন্টি বলে চিৎকার করে যখন ওখান থেকে ওর রিলেটিভ আসে, আসার পর ও তাকে ছেড়ে পালিয়ে যায়। সেই সময়ই সেখানে যে পুজোর লোকজন ছিল, আত্মীয় স্বজন ছিল, তৎক্ষণাৎ তাকে এখানে পাকড়াও করে এবং সেখানে সেদিন রাত্রিবেলায় এখান থেকে 9টার পর ওকে মেডিকেল এক্সামিনেশনের জন্য নিয়ে যাওয়া হয়। সেখানে ওর মেডিকেল এক্সামিনেশন হয় এবং পরদিন এখানে লেখা আছে যে এফআইআর লজ হয়েছিল 10/4/2022। 10/4/2022 মানে 12টার পর যেহেতু 10/4/2022 হয়ে যায়, সেটাও একটা ডিফেন্সের কোয়েশ্চেন ছিল। ওনারা বলেছিলেন, এটা আমাদের পাবলিক প্রসিকিউটর সাহেব সেটাকে আবার মানে এটা রিপ্লাই দিয়েছেন যে ওনারা বলেছিলেন যে মেডিকেল এক্সামিনেশন হয়েছে 9 তারিখ আর এফআইআর হয়েছে 10 তারিখ, এফআইআর এর আগে কি করে মেডিকেল এক্সামিনেশন হয়ে গেল, সেটা একটা কোয়েশ্চেন ওনারা করেছিলেন। তো সেটা কিছু না, সেটা উনি ওটা রিপ্লাই দিয়ে দিয়েছেন যে যেহেতু 9 তারিখের ইনসিডেন্ট 3 ঘন্টা পরেই 10 তারিখ হয়ে গেছে, তার জন্য এটা পরদিন না, এটা একটা chain of occurrence, সঙ্গে সঙ্গে সেটা হয়েছিল। আর তারপর টোটাল আমাদের যে আইও ছিলেন বিভাস চন্দ্র নাথ, উনি উইদিন টাইম খুব স্পিডি রিকভারি করেছেন সব কিছু এবং করে 14 জন উইটনেস এখানে এই মামলায় সাক্ষ্য প্রদান করেন এবং সবাই এই যে আমাদের ভিকটিম গার্লের যে এইজ ছিল, 376 আইপিসি এবং আমাদের সেকশন 6 পক্সো অ্যাক্টে মামলাটি গ্রহণ করেছিলেন। কিন্তু যেহেতু 376 এ বিতে এখানে শাস্তি হয়েছে, কারণ যেহেতু বিলো 12 ইয়ার্স, তাই 376 এ বি হয়েছে। এবং তারপর 14 জন সাক্ষী প্রদান করে এবং সাক্ষী প্রদান কর যে একিউজড, যার নাম সমর শব্দকর, তা বয়স যার 31, সে ব্যান্ড মেম্বার, তাকে আমরা, তো প্রথম কয়েকটি প্রমাণ হয়েছিল, 14 জন সাক্ষী দেওয়ার পর ও ইম্পোটেন্ট কিনা সেটা মেডিকেল হয়েছে, দেখা গেছে যে আমাদের সেক্সুয়াল অ্যাক্টিভিটিসে সে সক্ষম, ও পটেন্ট, সেটা ধরা পড়েছে। এই যে ওনার 6, সেটা প্রমাণ হয়েছে এবং তার জন্য medical certificate, prosecution side থেকে মেডিকেল সার্টিফিকেট কোর্টে জমা করা হয়েছে। এবং সবথেকে বড় কথা হলো যে ভিকটিম গার্ল, সে যে স্টেটমেন্ট দিয়েছিল সেটাকে, মানে, she didn't hesitate to, I mean, examine everything এবং সব কিছু করেছে এবং সব কিছু কোর্টকেও আমাদের সাক্ষ্য প্রদানতে সহায়তা করেছে। এবং ডাক্তারের আমার যে মেডিকেল রিপোর্ট এবং আমাদের যে সাক্ষ্য প্রদান করেছে এবং কোর্ট স্টেটমেন্ট সবই chain of evidence beyond doubt গিয়েছে, যার পর 20 বছরের সশ্রম কারাদণ্ড আমাদের স্পেশাল জাজ শ্রী অমরেন্দ্র কুমার সিং, স্পেশাল পক্সো জাজ, ঊনকোটি ডিস্ট্রিক্ট, উনি 20 বছরের সশ্রম কারাদণ্ড দিয়েছেন। Bureau Report, Chini Khorang. Haino Konok Bhumik mungwi khoroksa contractor ni nogo thangwi bwtharnani hwnwi damrokmung rwkha mafia bodol. Patimung Khowai Sonatola amchaini koktwma. Paithago a patimungno twi Khowai thanao khlaijakha FIR. Patimungno twi contractor Konon Bhumik saka, Sonatola DK Road ni simi Sonatola ITI College jora kaisa tender manmani hwnwi. A patimungno twi mafia rokni kaisa bodol thangwi bono bwtharnani hwnwi damrokmung rwkha hwnwi sakha. Paithago a patimungo kwrwngjak tongnairokni mung rwui Khowai thanao khlaijakha FIR. আমি একটা tender dropping করছিলাম সোনাতলা টিকে রোড থেকে ITI college, Sonatala ITI college. এই tender dropping কিছুদিন আগে, 5 তারিখ টেন্ডারটা ওপেন হয়েছে। ওপেন হয়েছে পরে দিয়া সন্ধ্যার দিকে আমার বাড়িতে দুজন লোক, ফুকন রায় এবং মনোজিৎ দাস, দুইজন লোক এবং তার দলবল, অনেক লোক সাথে নিয়ে আমার বাড়িতে গেছে, গিয়ে আমারে পাইছে না। না পাওয়ার কারণে আমার ফ্যামিলি, বাড়ির মহিলা যারা আছে, সবাইরে বলতে যতটুকু পারে উচিত গালিগালাজ করছে এবং প্রাণনাশের একটা হুমকি দিছে। তার হাতে অনেক জিনিসপত্র ছিল। পরবর্তীতে আমি যখন বাড়িতে ছিলাম না, তখন আমি যখন বাড়িতে ঢুকি, তখন তারা আবার যায়। যাওয়ার পর তারা আমাকে রাস্তায় পায়, বাড়ির সামনেই রাস্তায় পায়। পাওয়ার পরে বিভিন্নভাবে টাকা দাবি করছে, প্রায় 3 লাখ টাকা, 3 লাখ টাকাই দাবি করেছিল এবং বলছে যে টাকা না দিলে এই কাজ তুলতে পারবো না এবং টাকা এটা দিতেই হবে। দাস, খোকন রায় এবং তার সাথে অনেক লোকই ছিল, তাদেরকে আমি চিনতে পারি না ঠিক। তার ছিল 19 লাখ 75 হাজার টাকা। আমি রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রীর কাছে দাবি জানাইতেছি, এই সময়ে যাতে আমার এরকম প্রাণনাশের হুমকি দেওয়ার পরে সুষ্ঠু বিচার আমি মুখ্যমন্ত্রীর কাছে দাবি জানাই। আমার নাম কঙ্কন ভৌমিক, বাড়ি সোনাতলা। এবং পরবর্তীতে আমি থানায় আসি এবং থানার সাথে একটা কমপ্লেন দিই আমি মনোজিৎ দাস এবং খোকন রায়ের নামে। আমি থানার উপর আস্থা রেখে আমি বর্তমানে যাচ্ছি বাড়ি। Khowaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Juda juda thaio khlaijakmani hai kheno Teliamura Cultural Department tei Kalyanpur RD Block ni kwthalaijak saktharmung bai Kalyanpur Panchayat Samiti Auditorium o Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni 125th achaimani sal palaijakha. A salni pandao manjakha MLA Pinaki Das Chaudhury, Teliamura Pura Parishad Chairperson Rupak Sarkar, Kalyanpur Panchayat Samiti Chairman Sumen Gup, Block BDO Himendu Bikash Pal, BAC Chairman Indrani Debbarma no khobwi kwbangkuk lukurok. সেই পশ্চিমবঙ্গের ফুলিয়া বিখ্যাত মুখোপাধ্যায় পরিবার, আমরা প্রত্যেকেই জানি। আমি যদি তার আগেও যদি আমি বলতে চাই, একটু ছোঁয়া যদি আপনাদের কাছে আমি দিতে চাই, এই বিখ্যাত মুখোপাধ্যায় পরিবার শুধুমাত্র স্যার আশুতোষ মুখোপাধ্যায় এবং ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির দ্বারা শুধুমাত্র গৌরবান্বিত হয়নি। যুগ যুগ ধরে এই পরিবার আমাদেরকে, এই বাংলার এই পরিবারকে, পরিবার ভারত মাতাকে অনেক সুপুত্র আমাদেরকে দিয়েছেন। তার মধ্যে একজন ছিল কৃত্তিবাস ওঝা। আমরা প্রত্যেক কৃত্তিবাস ওঝা নাম আমরা প্রত্যেক জানি। যে রামায়ণ, সংস্কৃতে যে রামায়ণ রচনা হয়েছিল বাল্মীকি দ্বারা, সেই রামায়ণকে বাংলায় যে রূপান্তর করেছিল, বাংলা ভাষায় যে রচনা করেছিল, তিনি হচ্ছেন কৃত্তিবাস ওঝা, অর্থাৎ কৃত্তিবাস মুখোপাধ্যায়। এই কৃত্তিবাস ওঝা মুখোপাধ্যায়ের জন্য আজকে আমরা আমাদের রামরাজ্য রামায়ণ সম্বন্ধে আমরা প্রত্যেকটা বাঙালির ঘরে ঘরে আমরা রামায়ণ সম্বন্ধে আমরা জানতে পারি। আদর্শ রাজা হিসেবে রামের যে বর্ণনা, এই সমস্ত কিছু আমরা জানতে পারি। যে বর্ণনাটুকু বাংলায় লিখেছিলেন কৃত্তিবাস ওঝা, এই মুখোপাধ্যায় পরিবারের এক মহান সন্তান, এবং যার জন্য এই কলকাতার এই ফুলিয়ার যে গ্রাম বর্তমানে একটা দেবতুল্য ভূমি বা একটা তীর্থভূমি পরিণত হয়েছে। আমরা অনেকেই এই সম্বন্ধে অবগত নই। আরো তার পরিবার থেকে অনেক সন্তান, মহান সন্তান, বিভিন্ন লেখক, মন্ত্রী, চিকিৎসক, অফিসার, অনেক সন্তান ভারতবর্ষকে দিয়েছে। যাই হোক, আজকে আগত নির্বাচিত জনপ্রতিনিধি প্রধান মুখোপাধ্যায় এবং এছাড়া আমাদের প্রিয় Khowai simi Biplobni kokthum, Chini Khorang. Hasteni juda juda hai bai baksano Santirbazar sub division ni luajijakmai Mukto Auditorium Hall no Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni 125th achaimani sal palaijakha. Aswk puilano tei kwthar mwswng pandano chengsawi kha pandao manthai narwknairok. Aboni yagulono Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni 125th achaimani sal palaijakha. Sheikh আল্লাহ যখন অসুস্থ হয়েছিলেন উনি, ওনাকে চিকিৎসা করা হয়েছিল, কিন্তু ডাক্তার যে ওষুধগুলি দেওয়ার কথা মানা করে দেওয়া হয়েছিল, সেই ওষুধগুলি ওনাকে প্রয়োগ করা হয়েছে। আমাদের ভারতবর্ষের দুর্ভাগ্য, 1953 সালে 23 জুন উনি মৃত্যুবরণ করেন। ওনার এই সারা জীবনের যে কার্যকলাপ আমাদের মুখ্য বক্তা আজকে যিনি আমার কাছ থেকে শুনবেন, ওনার প্রত্যেকটা বক্তব্য আমাদের বাধ্য করে চলা হবে। আজকের দিন আমাদের প্রতিজ্ঞা, আমাদের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী 370টা উঠিয়ে দিয়েছেন, যার প্রথম উনি সেটা বিরোধিতা করেছিলেন, 370 ধারা চলবে না। সেটা আমাদের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী যথাযথ মুদ্রায় চেষ্টা করছেন। ওনার মার্গদর্শন, ওনার যে চিন্তাধারা, সেই পথে চলার জন্য আমাদের ভারতবর্ষ ওনার চিন্তাধারা চলছে, আমরাও সেই চিন্তাধারা চলবো, এই প্রতিজ্ঞাবদ্ধ হয়ে। Santirbazar ni Bikramni kokthum, Chini Khorang. Koktisalo 6 nong Agartala Jubo Morcha luajimung bai madhyamik tei kuchuk madhyamik amchukmungo pass khlainairokno yapharjakha sokat. Borokno sokat yapharjakmani pandao manjakha hasteni BJP ni aswk MP Rajiv Bhattacharjee, adong Papia Dotto, AMC ni MLA Deepak Mojumdar khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulono yapharjakha sokat. অখণ্ড ভারত কি? পুরো রাষ্ট্র নির্মাণের কথা উনি বলেছেন। অখণ্ড ভারত, আমরা জানি স্বাধীনতার পর এই ভারতবর্ষকে ভাগ করা হয়েছে। কিসের ভিত্তিতে? জাতির ভিত্তিতে। জাতির ভিত্তিতে আমাদের এই দেশে তৎকালীন প্রধানমন্ত্রী জওহরলাল নেহরু এই দেশে ভাগ করেছেন। অর্থাৎ হিন্দুস্তান, পাকিস্তান, এইভাবে দেশ ভাগ করা হয়েছে। Rajakhor Agulini simi Pranamni Kokthum, Chini Khorang. CPI Tripura Haste Committee ni 23rd Haste Sonno twi koktisalo khlaijakha kaisa kokthum panda. 21st simi 25th September jora CPI party ni Congress songchajaknai Punjab tei Chandigarh o. Manjakha CPI ni haste tangphang yak Milon Boido. Aborok no hasteni kwbang thaio juda juda bwtangno rwgwi amung khlaijagwi tongo. Koktisalo kaisa kokthum panda khlai o kokno sakha CPI ni haste tangphang Milon Boido. আজকে যে আমরা এখানে press meet করছি, প্রথমত আগামী সেপ্টেম্বর মাসে 21 থেকে 25 সেপ্টেম্বর 2025 আমাদের পার্টির পার্টি কংগ্রেস পাঞ্জাবের চণ্ডীগড়ে অনুষ্ঠিত হবে। সেই পার্টি কংগ্রেসকে সামনে রেখে আমাদের বিভিন্ন রাজ্যে, বিশেষ করে 28 থেকে 30 রাজ্যে আমাদের সম্মেলনের কাজ শুরু হয়ে গেছে, রাজ্য সম্মেলনের কাজ হয়ে গেছে। সেই পার্টি কংগ্রেসের গঠনতন্ত্র অনুসারে পার্টি কংগ্রেসকে সামনে রেখে আমাদের রাজ্যেও, ত্রিপুরা রাজ্যেও বিভিন্ন মহকুমা, অঞ্চল এবং শাখা সম্মেলনগুলি আমরা ইতিমধ্যে সম্পন্ন করেছি। এখন আমাদের রাজ্য সম্মেলন অনুষ্ঠিত হবে আগামী 13 এবং 14 জুলাই, এই মাসে 23তম রাজ্য সম্মেলন। সেই সম্মেলনে আমাদের পার্টি আগামী 3 বছরের রাজ্যের যে একটা নেতৃত্ব, সেই নেতৃত্ব ঠিক হবে এবং একটা রাজ্য পরিষদ গঠন করা হবে, নতুন রাজ্য পরিষদ গঠন করা হবে। সেই রাজ্য পরিষদ আগামী 3 বছর আমাদের রাজ্যে পার্টিটা কিভাবে পরিচালনা করা হবে, এটা নিয়ে আলোচনা করা হবে রাজ্য সম্মেলনে আগামী 13-14 জুলাই 2025। এবং এই রাজ্য সম্মেলন হবে আমাদের পার্টির সদর দপ্তর বেণুদাস ভবন রাজ্য সম্মেলন অনুষ্ঠিত হবে। রাজ্য সম্মেলনে আমাদের কেন্দ্রীয় নেতৃত্ব হিসাবে রাষ্ট্রীয় সচিব কমরেড কে নারায়ণ এবং পল্লব সেনগুপ্ত উপস্থিত থাকবেন। তারপরে আমাদের রাজ্য সম্মেলনের পরে আমাদের রাজ্যের যে বিভিন্ন ইস্যু, এটা নিয়ে আলোচনা করা হবে। এখন বর্তমানে আমাদের দেশে এবং রাজ্যে একটা ভয়াবহ পরিস্থিতি। আমাদের দেশে 2014 সালে আরএসএস পরিচালিত বিজেপি সরকার গঠিত হওয়ার পর আমাদের রাজ্যে এবং দেশের দ্রব্যমূল্য বৃদ্ধি থেকে শুরু করে বিভিন্ন সমস্যা দেখা দিয়েছে। Rajakhor Agulini simi Pranamni Kokthum, Chini Khorang. Tini koktwma aswk jatwino, teibo haste hayung tei hakni koktwma saimna bagwi join naitongdi Chini Khorang. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangjak samo joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Kisa rang mari baino kwbang rang puisa ajinani kaisa sep kaham. Nini nokni pukhrio no khlai di dal bidal beremni achar. Rangmari kisa baino tabuk Mandai Chargoria kamini takhuk Ranjan Debbarmani aro manthogo dal bidal beremni kaham apona. Manthogo kotor tei chikon abwsa. Apona nangnai lukurok kwrwngdi o kokdukni mario 9862025654 eba 7005258458. Chargoria, Mandai Bazar. Chini oro joto amano, katla, rui, mirka joto a manthogo. Chwng oro silver carp, karpu, Japan puthi, tei joto ano tongo. Kaham khe grass carp bo tongo, kaham a. Tei kom rate no manai, kom damwi no a manai, manthoknai. Chini obo jagani mung wngkhai Chargoria village. Pranab Vidya Bhavan ni gana o lake tongo kaisa, charta lake tongo, a jaga no manthoknai, a kom rate no manthoknai. Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangjak chamo, joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick khe ha, ta khe nang pho nangni pick khe di. Visit khlai di Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o 7 May ni swkang. Hambai. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no Boisu tei Senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tai khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nongni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengri jaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nongni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sepbo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw o tongnai duita scooty, tei lucky draw o tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrum no sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza, with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ jewellery. Prime Lychee Drink, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Prime Lychee, Prime Lychee, Prime Lychee Drink. Prime Lychee Drink, refresh your feeling. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Siri sitini o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nongni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengrijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nongni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sepbo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw o tongnai duita scooty, tei lucky draw o tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrumno sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. Prime Lychee Drink, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Prime Lychee, Prime Lychee, Prime Lychee Drink. Prime Lychee Drink, refresh your feeling. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza. With world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuksuk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. BJP haphangni ongkhorwi phaina hwnmani kokno bubagra saimanya hwnwi saphano bubagrani gosimung baino tangsalo Rajakhor Agulini laharo illegal migrant issue no twiwi khadumani rally khlaikha MLA Ranjit Debbarma. Paithago Rabindra Bhavan bwskango khlaijakha khadumani panda. Huijak koktwmani bisingtwi koktisal horo Teliamura rail station ganani Trisabari amchaio raid khlaiwi kaisa sapan case bisingo 5 lakh rang marini brown sugar naitugwi tikhlaikha Teliamura thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Teliamura thanani police. Haino hai routine checking khlaimani jorao phadar hasteni phainai khungsa malkhungo naitugwi manjakha 1 crore rang marini slaibo kwbang cough syrup. Patimung Ambassa Bed Bagan Naka Point ni koktwma, aboni yagulo patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Ambassa thanani police. Haino hai TR01B1464 marini khungsa bus malkhung tei TR01AR0365 marini khungsa Alto malkhung nahalalai thudalaimani jorao tei TR01BM0508 marini khungsa Wagon R malkhung Alto malkhungno thudai rwphaimani koktwma. Abo bai sago dukhu mankha khoroksa borok. Paithago fire service ni adongrok phaiwi sago dukhu mannaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Patimung Sabroom to Agartala lahar kotoro. Haino hai smart meter no khaphurjakya wngwi tangsalo Udaipur Kakrabon thangmani lahar kasulaikha tongkosong lukurok. Lahar kasumungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Kakrabon thanani police, Udaipur SDPO Nirmal Das, Udaipur Municipal Council Chairperson Shital Chandra Majumdar tei Electricity Department ni DGM. Watwi nobar phaiwi deramungo kwlainairokno tangsalo kaisa pandani bisingtwi tin tei Sintex bakjakha. Manjakha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, MDC Sodagar Koloi, MDC Debojit Tripura tei TWF ni adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. BJP haphangni ongkhorwi phaina hwnmani kokno bubagra saimanya hwnwi saphano bubagrani gosimung baino tangsalo Rajakhor Agulini laharo illegal migrants issue no twiwi khadumani rally khlaikha MLA Ranjit Debbarma. Paithago Rabindra Bhavan bwskango khlaijakha khadumani panda. Bangladeshi go back! Bangladeshi go back! Rohingya go back! Push back ma khainai. Bangladeshi go back! Bangladeshi push back! Push back, push back! Bangladeshi push back! Push back, push back! Rohingya push back! Push back, push back! এরকম হয়েছে, এর আগেও ত্রিপুরার মহারাজা 1904 গন্ডাছড়াতে সারা ত্রিপুরাতে Swkango saklaijak tongmani hai kheno tangsal 7 July salmario bubagrani gosimung bai illegal migrants issue no twiwi khlaijakha kuthumlaimung tei khadumani rally. A rally no koboknai wngkha Ramchandra Ghat ni MLA Ranjit Debbarma. Puilano Rajakhor Agulini Rabindra Bhavan bwskango khlaijakha kaisa kuthumlaimung. Kuthumlaimungo phaiwi manjakha Tripura hasteni joto berengni lukurok. Aboni yagulo dangsa sakao kasawi kok narwkha MLA Ranjit Debbarma. Aro o kok sanani thangwi MLA Ranjit Debbarma sakha je lama twi khe phainai illegal migrants issue no twiwi Ministry of Home Affairs ni thani kaisa kokthum rwjakmani hwnwi. A koktunni kok phirokmung rwuino lai thangnai 19 May salmario Ministry of Home Affairs kaisa dagimung rwmani hwnwi sakha MLA Ranjit Debbarma. Phiyaba haste haphang tabuk phano illegal migrants issue no twiwi mungsa saktharmung nahaira hwnwi. Abono rwgwino tini o kuthumlaimung tei rally hwnwi sakha MLA Ranjit Debbarma. মহারাষ্ট্রে, দিল্লিতে, হরিয়ানায়, তামিলনাড়ু, আসাম, অরুণাচল প্রদেশে যে নির্দেশিকাকে কার্যকরী করার জন্য পদক্ষেপ নেওয়া হয়েছে, ত্রিপুরাতেও তাই যেন আর বিলম্ব না করে পদক্ষেপ নেওয়া হোক, নতুবা আগামী দিন এই নির্দেশিকাকে কার্যকরী করার জন্য যা আন্দোলন করার প্রয়োজন, যত কঠোর আন্দোলন করার প্রয়োজন, সেই আন্দোলন আমরা করব। এই মঞ্চ থেকে আমি ঘোষণা দিচ্ছি। আমি সবাইকে বলতে চাই, আজকে মিডিয়া এবং সারা ত্রিপুরার সব অংশের জনগণের সামনে বলতে চাই, এই আন্দোলন থেকে আমরা ছেড়ে পালিয়ে যাব না। আমি রঞ্জিত দেববর্মা বলছি। আপনারা জানেন, আমি 1997 সালে সুইজারল্যান্ডে এসে জাতিসংঘে গিয়ে এই ইলিগেল মাইগ্রেন্টের কথা তুলে ধরেছি, প্রথম ত্রিপুরা থেকে প্রতিনিধি হিসেবে তুলে ধরেছি। নিশ্চয়ই আপনারা জানেন, আজও আমি এই অবৈধ তৎকালীন পূর্ব পাকিস্তান, আধুনিক বাংলাদেশ থেকে আগত বেআইনি অনুপ্রবেশকারীদের শনাক্ত করে তাদের দেশে সসম্মানে পাঠানোর জন্য আমি লড়াই করে যাচ্ছি এবং করে যাব। Takhurok bukhurok, ang o kok sanani swkang, tini chini o pandao, chini borom gwnang Mahananda Babu tini norokni twiphang. Tei oro phai manjak phaikha chini Council of Tiprasa hodani borom gwnang Birendra Tripura no koboi kwbangma hodani chini okrarok phaisok phaikha, kwbangma chini civil society ni borok phaikha, kwbangma chini NGOs ni bororok phaikha, kwbangma bororok jara rajnoitik potaka tolao phainani naiya. Tini oro potaka kwrwi, কোনো রাজনৈতিক দল নেই, পতাকা নেই আজকে। আমাদের এই আজকে সমাবেশে কোনো রাজনৈতিক দলের পতাকা নেই, শুধু জাতীয় পতাকা নিয়ে আমরা আন্দোলন। কারণ আমাদের এই ইস্যুটা হচ্ছে জাতীয় ইস্যু। এই জাতীয় ইস্যুকে আমরা জাতীয় পতাকা নিয়ে আন্দোলন করব, বা রাজনৈতিক পতাকা দিয়ে নয়। আমাদের মহারাজা বলেছিল, "Puila jati, ulo party." সেই জন্য আমাদের জাতিকে আজ রক্ষা করতে হবে পয়লা, তারপর পার্টি। সেই জন্য আজকে পতাকা ছেড়ে দিয়েছে, পার্টির পতাকা ছেড়ে আজকে আমরা জাতীয় পতাকা নিয়ে লড়াইয়ে মাঠে নামছি। Kuthumlaimungni yagulono chengjakha kaisa khadumani rally. Aswkni rally o manjakha MLA Ranjit Debbarma no khobwi Tripura hasteni tei kubun sinai nuknai lukurok. Abo hai kheno borok bai baksa rally o himlaikha hasteni joto juda juda thaini kosong lukurok. Asalni rally Rajakhor Agulini Rabindra Bhavan bwskangni simi chengwi Rajakhor Agulini dalbidal lahar kuthumwi himlaimani yagulo Asrabol thungnokhlao thangwi mwthakjakha. কটা বাজে যাও? dopha long live! Long live, long live! 19 dopha long live! Long live, long live! Illegal migrant go back! Go back, go back! Bangladeshi push back! Push back, push back! Bangladeshi push back! Push back, push back! Rohingya push back! Rally paimani yagulo illegal migrants issue no twi kok sanani thangwi MLA Ranjit Debbarma saka, ha kotorni dal bidal thaio khlaijagwi phaimani hai kheno Tripura hasteo bo phatar hani phainai Bangladeshi tei Rohingya rokno rwkhlaijaknani wngthong dakti dakti hinwi. Abo hai kheno teibo saka, phainai 20 July salmario Delhi o wngnani thangwi tongo kuchuk beremni kokchap panda. Abono twi hakotor haphangni Home Minister bai kok salainai hinwi. Phaidi hinkhe chwng to tabuk je himwi himwi je Rajakhor Aguli chini Rabindra Bhavan ni simi chengwi pura guri himwi phaimani yagulo je Astabal thwng nokhlao phai bathakmani yagulo je o misil bahai khai o rally chengjakmani no twi buphuru tamni bagwi obono chengjakha chwng jotono saimankha, haiphano abono twi tei waisa swbai sukrup khlaiwi je o rally no chengwi rwnai boni khuktwino chwng tini khanai nailaiano. Hwnkhe puilano swngna muchungmani khe tini to je chengjakha illegal immigrant borokno hai khe Rohingya rwkhlainani bagwi. O rwkhlainani bagwi chengjakmani obono tabuk sak phano aswk gosimung rwjak tongmani Home Ministry Affair ni bwkhak twi tabuk phano rwkhlaijakya kho. Abono twi tamo sak tharmung naharya wngwi tongkha haphang, abono twino swngna muchungmani. O rally to tinino chwng puila chengya, chwng puila Bogaphani simi cheng phaimani, jokhon notification tikhlaimani, teni din ni simi, 20 tarik ni simi no chwng chengwi phaikha, o legal iko khaimano. Hwnkhe tabuk kok wngkha, chwng saka je Minister of Home Affairs hoite je notification tikhlaijak, o notification twiwi Tripura o bo karjokori khlaina nungthun. Karon omo Assam o khlaijak tongo, Arunachal Pradesh o khaijak tongo, Meghalaya khaijak tongo, Gujarat o khaijago, hwnkhe kai Maharashtra khaijago, Delhi khaijak tongo, kintu tangwi tini oro khlaijakya. Abono chini kok, abono chwng koyo je manoniya mukhyamantri sao onyanno rajyo khlaijago implement, chini hao tangwi khlaijakya. Omono dati dati implement khlaina sanwino chwng tini aswk kotorma rally khlaikha ta. O rally khlainani swkang chini hasteni je mukhyamantri tongmani ba chini montri okra tongmani, bo bai malai swda swngjak je ta wngwi tikhlaiya wngwi tongkha tabuk phano. Mukhyamantri no chwng chithi rikha, mukhyamantri bai o issue no twi chwng kok salaikha, chini bubagra kok salaikha, chwng jokhon proyojon nango aphuru chwng bo bai kok sanai, karon o je nirdeshika tongmani, obo to bini rules oro chief minister ni bo tongo, hai phano oro sobse daityo khe chief secretary, oro district DM rokni, SP rokni, tei kwbangma angkorokni borok rokni wngkha tongo, rules tongo, kintu borok oro kunu phano tabuk se poito karjokori khai kho. Ang kisu din age Gumti jela o thangkha ebong Sipaijala district o thangwi DM bai malaikha, hwnkhe borokno chithi rikha, ang soita question rikha, tangwi norok tabuk bo detention camp khlaiya, special task force tangwi gothon khlaiya samani borok saka je chwng nini je chithi rimani oboni chwng likhito jobab nono chwng bo likhito babe no chwng rinai hinwi borok saka ta. Khe tabse poito chwng maya kho. Je rally chengwi je sajakmani, norokni naimung khe bo hai je Tiprasa haste lukurokni bagwi je o borok Rohingya rokno rwkhlainani bagwi bwswk salni bisingo ba boboni bisingo jora rok khajak da tong dati dakti rwkhlai khe chanai hinwi. Omo to 30 din ni je prothom jora khai rimani, o 30 din pai thangkha, lai thangkha, aboni bagwi no chwng tabuk teibo chini andolon no teibo kwrak khainani bagwi thang tongo, ebong chwng dakti no ang to 9 tarikh o Delhi thanai, ebong aro Supreme Court ni bibhinno angkorok bai ukilrok bai malainai borok kok salaikha itimodhye no, ebong chwng oroni supporting documents bo twlangwi tongo, hwnkhe khe chwng nainai je bwtwi khaiwi chwng tamo khaiwi, mane dati dati khe omono aino twi bo bono dati dati khe karjokori khainani ebong tai onyanno wngkha khalainani bagwi bo chwng mono chaitongnai ta. BJP haphangni ongkhorwi phaina hwnmani kokno bubagra saimanya hwnwi saphano bubagrani gosimung baino tangsalo Rajakhor Agulini laharo illegal migrants issue no twiwi kuthumlaimung tei khadumani rally khlaikha MLA Ranjit Debbarma. Abo hai kheno manjakha hasteni kwbang kok tongkosong lukurok. Rajakhor Agulini simi Salomini logio Omi tei Salsangni kokthum Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi koktisal horo Teliamura rail station ganani Trishabari amchaio raid khlaiwi kaisi sapan case bisingo 5 lakh rang marini brown sugar naitugwi tikhlaikha Teliamura thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Teliamura thanani police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha Telamura thanao kaisa huijak koktwma sokpaijak tongmani hwnwi. Patimungni koktwma mankha hwnkheno koktwi sal horo Telamura rail station ganani Trisabari amchaio raid khlaiwi kaichi saban case bisingo 5 lakh rangmarini brown sugar naitugwi tikhlaikha Telamura thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroknwi bororokno arrest khlaikha Telamura thanani police. Borokni mung Dipayon Gop tei Oporojit Gop. Borok khoroknwini tongthaino Mohanpur Ghospara amchaio. Paithago o khoroknwini mungwi India Press Act kerongo khlaijakha FIR. Patimungno twiwi borokno kok songpringmani yagulo sawi mankha borok Telamura rail station ni simi Assam hasteo thangnani bagwi phaimani hwnwi. আমরা গতকাল গোপন সংবাদের ভিত্তিতে তেলিয়ামুড়া রেল স্টেশনের যে ট্রাইজোন রয়েছে, ওখানে আমরা রেইড কন্ডাক্ট করি। তো ডিউরিং রেইড আমরা দুজন লোককে আমরা আটক করি, একজন হচ্ছে অভিজিৎ ঘোষ এবং দীপায়ন ঘোষ। এবং আমরা executive magistrate agency তাদেরকে আমরা সার্চ করি, সার্চ করে তাদের দুজনের পজিশন থেকে দুটি ব্যাগ পাওয়া যায়, দুটি ব্যাগে পাঁচটি করে সোপ কেস পাওয়া যায় এবং টোটাল 10টি সোপ কেসের মধ্যে 11.5 গ্রাম করে টোটাল 115 গ্রাম হেরোইন আমরা উদ্ধার করি। টোটাল তিন তাদেরকে আমরা অ্যারেস্ট করি এবং এনডিপিএস ধারায় তাদের বিরুদ্ধে একটা মামলা করি। আজ তাদেরকে কোর্টে সোপর্দ করা হবে। স্যার, আটককৃত এনডিপিএস আইটেমগুলির বাজার মূল্য কত টাকা হতে পারে? বাজার মূল্য মিনিমাম 5 লক্ষ টাকা। 5 লক্ষ টাকা। স্যার, কোন জায়গা থেকে কোন জায়গার উদ্দেশ্যে, কিছু কি জানা গেছে? তারা তেলিয়ামুড়া স্টেশনে নেমে তেলিয়ামুড়াতে আসার উদ্দেশ্য ছিল, তো আমরা গোপন সংবাদের ভিত্তিতে তাদেরকে আটক করি। Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Telamura thanani police. Patimungno rwgwi police tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Phiyaba sal phaikha hwnkheno abo hai khe phekmungni manik khwnwi manjakma bai hasteni lukurokni bisingo nukjakha uanamung. Telamurani simi hwnmani kokthum Chini Khorang. Haino hai routine checking khlaimani jorao phatar hasteni phainai khungsa malkhungo naitugwi manjakha 1 crore rangmarini slaibo kwbang cough syrup. Patimung Ambassa Betbagan Naka Point ni koktwma, aboni yagulo patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Ambassa thanani police. Patimungno twi Ambassani Additional SP Uttam Bonik sakha, hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani Nesha Mukti Abhijan no rwgwi tangsalo Ambassa Betbagan Naka Point routine checking khlaimani jorao khungsa phatar hasteni phainai khungsa piyaj twijak truck malkhungo naitugwi manjakha 1 crore rangmarini slai phano kwbang cough syrup. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Ambassa thanani police. Paithago khoroknwi phekmungni baniya khlainairokni mungwi NDPS Act kerongo khlaijakha FIR. Actually, Tripura সরকারের যে নেশামুক্তি অভিযান আছে, সেটার অঙ্গ হিসেবে আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর নির্দেশ অনুসারে যে আমাদের পুলিশ যে অ্যাক্টিভিটি চলছে, তো ওটা একটা পার্ট হিসেবে আমরা কালকে এটা একটা রুটিন চেকিংয়ের সময় আমরা এই বিশাল কনসাইনমেন্ট আমরা ডিটেন করতে পারি। তো এখানে আপনারা দেখতে পাচ্ছেন অনেকগুলো স্যাক আছে পেছনে। তো আমবাসা পুলিশ এবং ধলাই পুলিশের যে অফিসাররা আছেন, OC PS, SDPO Ambassa, বাকি অন্যান্য অফিসার, ফরেস্টের লোক, ওরা উইটনেস হিসেবে এসছেন এখানে। তো আমরা এই কনসাইনমেন্টের সঙ্গে দুজনকে অ্যারেস্ট করেছি, আপাতত ডিটেন করা হয়েছে, বাদ বাকি প্রসিডিউর শুরু হবে। এখানে এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেটও আছেন, ওনার প্রেজেন্সে আমরা সবগুলো আনলোডিং করলাম এখন মালগুলো। তো এখন মোটামুটি স্যাক দেখা গেছে, অ্যারাউন্ড 190 স্যাক পাওয়া গেছে, যেখানের মধ্যে দেখলাম যে অ্যাসকাফ কন্ট্রাব্যান্ড আছে, বাকি বক্সগুলো এখনও দেখা হয়নি, এগুলো প্রত্যেকটা দেখা হবে, ব্যাচ নাম্বার অনেক কিছু। তো এই আমরা বাকি ইনভেস্টিগেশন এখন শুরু হবে, যে অনেকগুলো প্রসিডিউর। টোটাল কত বোতল এবং টোটাল বোতল অ্যাকচুয়ালি কাউন্ট করা পসিবল না। এখন 190-র মতো, অ্যারাউন্ড 190 স্যাকস আমরা যা দেখতে পেলাম, আর সঙ্গে অনেকগুলো পেঁয়াজের বস্তা আছে, হ্যাঁ, সেগুলোতে আমরা সেপারেট করেছি এখন অবধি। তো বাদ বাকি প্রসিডিউর যেগুলো আছে, এগুলো আমরা করবো। স্যার, বাজেয়াপ্ত মালের বাজার মূল্য কত আনুমানিক? এখানে দেখা যাচ্ছে একটার দাম 211 টাকা 20 পয়সা করে। তো বাজারে কত বিক্রি হয় তো এখন বলা যাচ্ছে না। Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Patimungno rwgwi police tabuk tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai TR01B1464 marini khungsa bus malkhung tei TR01AR0365 marini khungsa Alto malkhung nahalalai thudalaimani jorao tei TR01BM0508 marini khungsa Wagon R malkhung Alto malkhungno thutai rwphaimani koktwma. Abo bai sago dukhu mankha khoroksa borok. Paithago fire service ni adongrok phaiwi sago dukhu mannaino twlangjakha Bishalgarh bwkhaste sakham nogo. Patimung Sabroom to Agartala lahar kotoro. Traffic police rokni aswk kwrak naikolmung tongmani yagulo phano lahar patimungo kwlaiwi langma arimani eba sago dukhu manmani koktwma salbrumno thakliya. Tangsalo haino hai TR01B1464 marini khungsa bus malkhung tei TR01AR0365 marini khungsa Alto malkhung naharlalai thutai laimani jorao tei TR01BM0508 marini khungsa Wagon R malkhung Alto malkhungno thutai rwphaimani koktwma. Abo bai sago dukhu mankha Alto malkhung sonai Dipankar Das, tongthai Udaipur Bagma amchaio. Abo hai patimungno nukha hwnkheno koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Paithago sago dukhu mannaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Patimung Sabroom Agartala lahar kotoro. একটা বাস আপনার আগরতলার থেকে উদয়পুরে যাচ্ছিল, যাইতেছিল, আর একটা অল্টো গাড়ি আগরতলার দিকে আসছিল। এই মুহূর্তে ফায়ার সার্ভিসের আওয়াজ শুনে আমরা ওইদিকে যাই দেখি দুনো গাড়িটা মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়ে রাস্তার সাইডে অল্টো গাড়িটা পড়ে রয়েছে। কেমন ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে? কোনো লোক দেখছি না, কারণ কি ফায়ার সার্ভিসের লোক লইয়া গেছে গা, এটা কিন্তু কইতে পারি না। আমরা যাওয়ার আগে ফায়ার সার্ভিস বাড়িয়ে গেছে। কয়টা গাড়ি ছিল? এখন তিনটা গাড়ি। কি কি গাড়ি? দুইটা অল্টো গাড়ি, একটা বাস গাড়ি। আচ্ছা, ওই বাসে আর ওই একটা গাড়ি এনে তো টক্কর লাগছে, আর এটাও ইতন করছে। এরপর আমরা এসে যে পাইলাম, এই গাড়িরই সব দিয়ে দিলে গেছে, আর আগে ওই ইতন লয়ে গেছে, আমরা রাস্তাতে আসলাম। আপনারা আসার আগে হসপিটাল লয়ে গেছে গা? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। আচ্ছা, কেমন ইনজুরি হয়েছে? আর প্রচুর ইনজুরি, একদম ভালো ইনজুরি হয়েছে। এই, ওই Wagon R driver তো একদম পুরা ইনজুরি হয়েছে। স্যার, টোটাল কয়টা গাড়ি? এখন তিনটা গাড়ি। তিনটা গাড়ি। কোন জায়গায় ঘটনা? এটা সিপাহীজলা, ওই নৌকাঘাটের একটু আগে এসে, ওই দরগার কাছাকাছি। স্যার, যে বাসটা আসছিল, বাসটা কই যেতে ছিল? বাসটা উদয়পুর দিকে যাইতে আসছিল। আর ওইটা বিশালগড় দিকে যাইতে আসছিল। Paithak koktwma swijakmani jora twi sago dukhu mannaino tabuk Bishalgarh bwkhakse sakham nogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Patimungno kitingwi srapsa jorani bagwi nukjakha uphla kaphla. Bishalgarhni simi chubuni kokthum chini khorang. Haino hai smart meter no khaphurjagwi wngwi tangsalo Udaipur Kakrabon thangmani lahar kasulaikha tongkosong lukurok. Lahar kasumungni koktwma mankha hwnkheno patimung thaio thangwi sogwikha Kakrabon thanani police, Udaipur SDPO Nirmohan Das, Udaipur Municipal Council Chairperson Shital Chandra Majumdar tei Electricity Department ni DGM. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, kisasuk sal romwi smart meter ni bill kwbang kasao hwnwi tongkosong lukurok a smart meter no rasawi naharnani bagwi khadumani phunuklaimani nukjago. Phiyaba a patimungno rwgwi mungsa saktharmung naharjakya wngmani bai tangsalo Udaipur Kakrabon thangmani lahar kasulaikha tongkosong lukurok. Lahar kasumungni koktwma mankha hwnkheno patimung thaio thangwi sogwikha Kakrabon thanani police, Udaipur SDPO Nirmohan Das, Udaipur Municipal Council Chairperson Shital Chandra Majumdar tei Electricity Department ni DGM. কোন পঞ্চায়েত এরিয়া? কোন পঞ্চায়েত এরিয়া আপনারটা? জনসাধারণ কি দেখায়? বড় আকাশের বৃষ্টি। অনেককে পরিবারের বাইরে খানা নাই। মা কয়টা খানা আপনাদের সরকারের কাছে দাবি কি? আমরা সরকারের কাছে কারেন্টের বিল আমরা কমাইতে চাই, আমরা বাড়াইতে চাই না। গরিব মানুষ, আমরা কারেন্টের বিল কমাইতে চাই, 100-150 টাকা। যদি সরকার আমরা মিটার না দেয়, খানাও খাই না, পিন্দাও খাই না, আমরা কারেন্টের আজকে আপনারা এই রাস্তা অবরোধ করছেন? আগে যে আমরা যে পুরান মিটার আছিল, আমরা ওই মিটারে ভালো আছিল। এখন স্মার্ট মিটার লাগানোর পরে মানে অনেক বিল আইয়ে। আমরা অফিসে 10-12 জন গেছিলাম 2 তারিখ, যাওয়ার পরে আমরা এই কথাই আমরা কইতেছে যে আমরা ইলেকট্রিক চালাইতে না, এই কারণে আমরা বিল উঠতেছে। কিন্তু কইলাম, "স্যার, আগে তো আমরা যেভাবে চালাইছি, এইভাবেই চলতে আছে। এখন কি বিল কি বেশি উঠতেছে?" আমরা এই স্মার্ট মিটার চাই না। আমরা আগে যে পুরান মিটার, আমরা যে পুরান মিটার, আমরা ওই মিটারে দেওয়া হোক, নাহলে আমাদের আন্দোলন চলবে। আগে পুরান মিটার সবাই চাই। আমরা স্মার্ট মিটার চাই না। আর তারা এখন কোনো বিল করতে আসে না, মেসেজ পাঠা যায় এত টাকা বিল, বাস। মেসেজ হইতো না, বাড়িতে বিল করতে। এখন আমরা বিল করতে হইব। আর একটাই আমরা দাবি, আমরা এই স্মার্ট মিটার বাতিল করো। আমরা আগের যে পুরান মিটার আছিল, আমরা এই পুরান মিটার দিয়ে। কোন বিদ্যুৎ দপ্তরের অধীনে আপনারা? আমরা হলাম উদয়পুর। উদয়পুরের বিদ্যুৎ দপ্তরে। কত টাকা বিল হয়? আগে কত হয়তো? আগে হয়তো 180, 200, 250, এখন হয়তো 1000, 1200 এই করে আইতো। আগেরটা। Aswk lahar kasujakmani bai thangphai khlainai lukurokni bisingo nukjakha dalbidal jwngjal. Patimungno rwgwi lukurokni bisingo nukjakha tongphlamung. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum Chini Khorang. Watwi nobar phaiwi deramungo kwlainairokno tangsalo kaisa pandani bisingtwi tin tei Sintex bakjakha. Manjakha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, MDC Sodagar Koloi, MDC Debojit Tripura tei TWF ni adongrok. Aswk kaisa pandani bisingtwi TTAADC ni bwkhaktwi laithangnai salo watwi nobar phaiwi deramungo kwlaijaknai kwrwi nukhungni lukurokno bakjakha tin tei Sintex. Aswk kokthumni bisingtwi kok sanani thangwi TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia bubagrani naharmungrokno twiwi koklam sawi khwnarwkha. Chini bubagra raja rojalha chwng twi longwi khakla jora machaya manungya khe tonglaijagwi bo raja chwngno khaya nugwi chwngno robaina tino se kaham kaham ma. Ang belai hajak khusi bo aswk wngjakha. Khe chini CM haini bobo rojalha bobo hai bobai kwnwi khe rolaijalha ta. Khe ang belai khusi bo wngha. Tei omo hai tin rok bo kaham kaham bo ang belai se bwkha bo kwchang ha ta. Hwnkhe puilago bubagra tei CM no belai belai khe hambai ma rwo. Chwng o nokbar watwi o ani bo nok rok rukjak thangwi twi le longya ani hinkhe ruksajagwi thangmani. Bono bubagra tei CM rok phaimani bagwi belai khe khusi wngha, tongthok wngha tei sajaknai si kok kwrwi. Aswk khe. Norok nok bai phuru norokno kok de ri, norokno tin rok rwphaina? Ehe, roya. Kok riya phano omo tini Kok roya, kok roya pha rok phaimani bagwi. Hinkhe o tosilo thangha ang. Amo photo rok telangwi tosilo thangma si, tosil maya hi sai rwjago. Hinkhe bahai tong tong ta. Maliya he ang. Chubamung bai rokni bwswk khusi ong. Khusi hinkhe tei sajaknai kwrwi kha. Aswk khe nwng khusi wngkha. So, o kha saka soljaknai kwrwi kha. Aswk khe wngkha. Khe busi. Hakhe chaya, o tosil nwng maya hi hwnwi jago. Hinkhe tabuk bubagra le chwngno, chwng saiyawi bo sokmani gwnang. Tiprasa rokno hamjakmani bagwi rok hinkhe khusi kha ta. Bubagra CM no tamo kok gwnai omo hai khe norokno kok riya phano chuba bai. Oh, belai belai khe bubagra tei CM no belai belai khe hambai yapharo. Oh, hajar bar borok no hakhe chuba mani. Ani bumung khe Jasori Jamatia, Horsong. Chikonte program ni bisingtwi chwng Gamri kami, Maharani Chelang amchaio phaiwi chwng last year ni je flood affected family rokno chwng tin tei twi nungjaknai Sintex oro jaga chwng baklaikha chini bubagrani nahormung je thaiphro chwng sara Tripura gwnangwi no je flood wngni bisingtwi o amchai rok belai dorok khe effect wngkha jotono nok rok hayang bai ha. Chwng thik ase time chwng phaimanliya tani hinkhe chwng tin painani processing onek somoi nango. Haiphano chwng oro jagao phaiwi, je flood affect family joto se bikhra ko mohai family rok no nugwi oroni chairman tongo, mohai khe chwng khlainani bagwi kok laikha. Hakhe tini chikonte program songsalaikha. Program o ni MDC khoroknwi sok phaijak. Borom gwnang Sodar Koloi bo chini district ni party president bo tei bo MDC Debojit Tripura chini oroni Marandi zonal ni chairman Joysan Jamatia tei chini YTF warriors rok chini president oroni Maharani Lagang ni bo tongo. Hingke WF leader rok tongo. Oro beneficiary rok hai sok phaijak. Chwng kaisa message rwnani muchungo je chini bubagra chini Tiprasa rokno, biskhe bikhra rokno, ya rokno, omo hai jora haya jora o, ang o bachanani bagwi chwngno phwrwngo. Hani bagwino chwng tini TTAADC wngwi je flood affected family last thangnai o je nok longwi nok bai rok borokno chwng chubani bagwi tini phaikha, chubalai tin nok joto selected family no chwng rokha, teibo bad baki ulo teksa nangkha hinkhe chwng ulo rogo phai o amchai lukurokno chwng sanai je soi soi bikhra chukya omo hai family tongkha hinkhe borokbo chwng next time o ronani bagwi chesta khainai. Asalni manjakha CEM Purna Chandra Jamatia tei MDC Sodagar Kol, MDC Tujit Tripura tei TWF ni adongrok. Aswk tin tei Sintex jakjakmani bai amni lukurokni bising nukjakha khatungmung. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ jewellery. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. BJP haphangni ongkhorwi phaina hwnmani kokno bubagra saimanya hwnwi saphano bubagrani gosimung baino tangsalo Rajakhor Agulini laharo illegal migrant issue no twiwi khadumani rally khlaikha MLA Ranjit Debbarma. Paithago Rabindra Bhavan bwskango khlaijakha khadumani panda. Huijak koktwmani bisingtwi koktisal horo Teliamura rail station ganani Trishabari amchaio raid khlaiwi kaisi sapan case bisingo 5 lakh rang marini brown sugar naitugwi tikhlaikha Teliamura thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Teliamura thanani police. Haino hai routine checking khlaimani jorao phadar hasteni phainai khungsa malkhungo naitugwi manjakha 1 crore rang marini slaibo kwbang cough syrup. Patimung Ambassa Bed Bagan Naka Point ni koktwma, aboni yagulo patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Ambassa thanani police. Haino hai TR01B1464 marini khungsa bus malkhung tei TR01AR0365 marini khungsa Alto malkhung nahalalai thudalaimani jorao tei TR01BM0508 marini khungsa Wagon R malkhung Alto malkhungno thudai rwphaimani koktwma. Abo bai sago dukhu mankha khoroksa borok. Paithago fire service ni adongrok phaiwi sago dukhu mannaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Patimung Sabroom to Agartala lahar kotoro. Haino hai smart meter no khaphurjakya wngwi tangsalo Udaipur Kakrabon thangmani lahar kasulaikha tongkosong lukurok. Lahar kasumungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Kakrabon thanani police, Udaipur SDPO Nirmal Das, Udaipur Municipal Council Chairperson Shital Chandra Majumdar tei Electricity Department ni DGM. Watwi nobar phaiwi deramungo kwlainairokno tangsalo kaisa pandani bisingtwi tin tei Sintex bakjakha. Manjakha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, MDC Sodagar Koloi, MDC Debojit Tripura tei TWF ni adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsalo kaisa pandani bisingtwi CPIM bodol yakarwi khoroktamchi bororok TMC bodolni bana romkha. Bodol swlaimani jorao manjakha TMC Yuba Morcha achukphang Santanu Sahano khobwi tei kubun adongrok. Aswk kaisa pandani bisingtwi CPIM bodol yakarwi khoroktamchi bororok TMC bodolni bana romkha. Aswk bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha TMC Yuba Morchani achukphang Santanu Sahano khobwi tei kubun adongrok. আজকে দক্ষিণ জেলা থেকে আজকে কেনেডান রিয়াং, কামদেব ত্রিপুরা এবং রাজীব দেববর্মার নেতৃত্বে সিপিএম থেকে আজকে দক্ষিণ জেলা থেকে আজকে আমাদের 30 জন সিপিএমের সদস্য, আজকে অ্যাক্টিভ সদস্য, আজকে আমাদের তৃণমূল কংগ্রেসে যোগদান করেছে। মমতা ব্যানার্জির নেতৃত্বে এবং অভিষেক ব্যানার্জির সেনাপতিত্বে কাজ করার জন্য আজকে তারা তৃণমূল কংগ্রেস পরিবারে আজকে যোগদান করেছে। আপনারা তো আপনাদের সংগঠনের কাজ চালিয়ে যাচ্ছেন, রাজ্য সভাপতি টপতি নিয়ে কোনো কিছু কথা হচ্ছে? এখন আমাদের প্রত্যেকটা জেলাতে আপনারা দেখছেন যে প্রত্যেকটা জেলাতে আমাদের যোগদান পর্ব চলছে এখন, এবং বিভিন্ন জেলার যে সমস্যাগুলো আছে সেই সমস্যাগুলো নিয়ে কাজ চলছে। আমাদের সংগঠন এখন আমরা সাজাচ্ছি। ঠিক সময়ে কলকাতার নেতৃত্বরা আপনাদের যে প্রশ্ন সভাপতি, সেই সভাপতি ঠিক সময় দিয়ে দেবে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo Gumoti Hangkorni DCM ni manjakmungo Udaipur Matabari o tongmani Pranami box ni rang lekhajakha. O salo rang lekhawi tongmani jorao nugwi mankha phatar hani rang. Asalni rang lekhamani jorao American dollar, Kuwait dinar, Nepal ni currency, Bhutan ni currency tei Bangladesh ni rang mankha. Aswk kaisa sundukno khobwi kaisiba Pranami box ni rang khulokjakha. আমাদের মাতাবাড়ি প্রণামী বাক্স গণনার কাজ সকাল 9টা থেকে শুরু হয়েছে। আমাদের 18 জনের একটা টিম করে দিয়েছেন ডিএম স্যার। আমাদের পুরো টিম আমরা গণনার কাজে এখন ব্যস্ত আছি। গণনা আরও অনেক সময় লাগবে, মনে হয় রাত্র 8টা, 9টা বা 10টাও বেজে যেতে পারে। তো আমরা গণনা করতে গিয়ে আমাদের বাইরের অনেক দেশের টাকাও পেয়েছি, যেমন ইউএস ডলার, ভুটানের টাকা পেয়েছি, বাংলাদেশের পেয়েছি, কুয়েতের পেয়েছি, নেপালের পেয়েছি। এর থেকে বোঝা যায় যে আমাদের রাজ্য এবং রাজ্যের বাইরে, দেশের এবং দেশের বাইরে থেকেও পুণ্যার্থীরা মায়ের দর্শনের জন্য আসেন। প্রণামী বাক্স থেকে পাওয়া অর্থ থেকে এটা প্রমাণিত হয়। আমরা আশা করব দিন দিন আমরা যা দেখছি, দিন দিন ভক্ত সমাগম বাড়ছে মায়ের মন্দিরে এবং পর্যটন ক্ষেত্রে এবং এই পুণ্যার্থীদের যে এই ভিড়, এটা আমাদের রাজ্যের পক্ষে একটা শুভ সংকেত। আমরা আশা করব ভবিষ্যতে আমাদের রাজ্য, দেশ এবং দেশের বাইরে থেকে আরও পুণ্যার্থীরা আসবেন এবং পর্যটন ক্ষেত্রে আমাদের রাজ্য একটি তীর্থভূমিতে পরিণত হবে। স্যার, কয়টা প্রণামী বাক্স আজকে খোলা হয়েছে, স্যার? আজকে 14টা প্রণামী বাক্স এবং একটা বড় লোহার সিন্দুক খোলা হয়েছে। মোট 15টি? মোট 15টা, সিন্দুক সহ এবং 14টা প্রণামী বাক্স, মোট 15টা খোলা হয়েছে। আজকে যে প্রণামী, যে গণনা হচ্ছে, স্যার, এটা কতদিন পরে এই গণনাটা হচ্ছে? আমরা লাস্ট গণনা কাজ করেছিলাম 24/4/2025, এপ্রিল মাসের 24 তারিখে লাস্ট গণনা করেছিলাম। আর আজকে আমরা 7 জুলাই আমরা গণনার কাজ করছি। আমরা আশা করি 8টা 9টা বেজে যেতে পারে গণনার কাজ শেষ হতে হতে। তারপরেই আমরা বুঝতে পারবো প্রণামী বাবদ মোট কত টাকা জমা পড়েছে প্রণামী বাক্সে, যা দিয়ে মন্দিরের কাজ, মায়ের সেবার কাজ, মন্দিরের উন্নয়নের কাজ সম্পন্ন হবে। Udaipurni simi Rajibni kokthum chini khorang. Salsani salono bwkha hasteni khungnwi rwngnokni teacher transfer khlai rohorjakmani patimungno rwgwi lahar kasulaikha rwngnokni rwngsrwngnairok. Lahar kasumungni koktwma mankha hwnkhe patimung thaio thangwi sogwikha Sunamura School Inspector Brijolal Debbarma tei Kathalia School Inspector Shambhucharan Debbarma. Patimungno rwgwi koktwmani bisingtwi sawi mankha Sunamura bwkhaksani Uttor Durlobpur High School ni Bejimara School ni teachers transfer khlaijakmani no khaphurjakya wngwi Sunamura Rajnagar thangmani lahar kasulaikha school ni rwngsrwngnairok. A lahar kasujakmani koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Sunamura School Inspector Brojolal Debbarma tei Kathalia School Inspector Shambhu Charan Debbarma lahar kasumung thaio thangwi sogwikha. Aboni yagulono student rok bai sajakha koklam, aswkno student rok sanmung tisakha, dakti dakti borokni sanmung subungwi rwjaknani bagwi. Paithago school ni inspector rokni kok bai lahar kasumung rwsawi naharjakha. Patimungno kitingwi kisisa jorani bagwi mwthakjakha thanglaisu. Bureau Report, Chini Khorang. Hasteni law and order issue no twiwi tangsalo haste police ni DGP Anurag Dhankar ni thani deputation yapharkha Tripura Pradesh Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha. Deputation yapharmani yagulo State Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha sakha hasteni law and order rok kwmawi tongkha hwnwi. Hasteni kebengnai bodol rok chopropjagwi tongkha hwnwi. Abo hai kheno teibo dal bidal koklam sakha State Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha. রাজ্য পুলিশের মহানির্দেশক ডিজিপি, ওনার নিকট আজকে প্রদেশ কংগ্রেসের এক প্রতিনিধি দল, আমি এবং আমার সাথে প্রদেশ কংগ্রেস সম্পাদক, তফসিলি নেতা বিমল বর্মন এবং আমাদের রাজ্য যুব কংগ্রেস সভাপতি নীলকমল সাহা, আমরা ওনার সঙ্গে মিলিত হয়ে রাজ্যের সার্বিক আইন শৃঙ্খলার যে অবনতি এবং বিভিন্ন জায়গায় খুন, সন্ত্রাস, নানাভাবে রাজনৈতিক দলের কর্মকাণ্ডের উপর আক্রমণ হেনে জনপ্রতিনিধিদের উপর আক্রমণ এই রাজ্যে প্রতিনিয়ত সংঘটিত হচ্ছে। আমরা মূলত সুরমার যে হত্যাকাণ্ড, আশিস দাস, যাকে 17ই জুন পরিকল্পিতভাবে হত্যা করা হয়েছে এবং এই পরিকল্পিত হত্যাকাণ্ডের পেছনে যে কুশীলবদের হাত রয়েছে, যারা খুব বড় মাপে ওই অঞ্চলে শাসক দলের নেতৃত্বে বা শাসক দলের আশ্রয়ে যারা এই হত্যাকাণ্ড সংঘটিত করেছেন বলে ওই আশিস দাসের পরিবারের পক্ষ থেকে যে অভিযোগ উঠে এসছে, এই অভিযোগ মূলে আমি ডিজিপি সাহেবকে একটা চিঠি দিয়ে একটা এসআইটি গঠন করার জন্য, special investigation team গঠন করার জন্য, যার নেতৃত্বে থাকবে একজন আইপিএস অফিসার, ইনভেস্টিগেশনের কাজটি যেন সুন্দরভাবে এবং তাদের প্রত্যেকটা ঘটনায় যারা প্রত্যক্ষদর্শী তাদের মতামত নেওয়ার জন্য, মানে 161-এর সেখানে যেন প্রত্যেকটা প্রত্যক্ষদর্শীর জবানবন্দি নেওয়া হয়। যতটুকু খবর, ওইখানে যে ইনভেস্টিগেশন চলছে, সেই ক্ষেত্রে অনেক বেশি দুর্বলতা রয়েছে, যার জন্য প্রকৃত আসামির কাছে পৌঁছতে এটা অসুবিধা আগামী দিন সম্মুখীন হতে হচ্ছে, যেটা তার পরিবারের তরফ থেকে জানানো হয়েছে। আমরা আজকে ডিজিপি সাহেবকে আমি সেই চিঠি মূলে আমি সেটা ওনাকে আবারও ওনার কাছে এই প্রসঙ্গের অবতারণা করে বলেছি, ইমিডিয়েটলি এসআইটি গঠন করে একজন আইপিএস অফিসারকে দিয়ে তদন্ত করে তদন্তের সাপেক্ষে যে যারা সেখানে যাদের জবানবন্দি নেওয়া হয়নি, সেটা যেন জবানবন্দি নেওয়া হয়। সারা রাজ্য জুড়ে আমরা দেখছি যে বিরোধী দলের উপর আক্রমণ হচ্ছে। গতকাল আমাদের বিধায়ক গোপাল রায় একটা দলীয় কর্মসূচিতে ওনার এলাকার একজনের বাড়িতে যখন একটা মিটিংয়ে উনি ছিলেন, তখন ওই বাড়িতে গিয়ে আক্রমণ হয়েছে, ওনাকে প্রাণনাশের হুমকি দেওয়া হচ্ছে। নগ্নভাবে এই শাসক দল আশ্রিত গুন্ডারা পুলিশের সামনে ওনাকে মেরে ফেলার জন্য উদ্যত হচ্ছে। আমি ডিজিপি সাহেবের নলেজে নিয়েছি। এর আগেও সুদীপ রায় বর্মন আক্রান্ত হয়েছে, বিভিন্ন রাজনৈতিক দলের নেতাকর্মীরা আক্রান্ত হচ্ছে, তাদের বাড়িঘরে আক্রমণ হচ্ছে, আমাদের বিরোধী দলের অফিস ভেঙে চুরে ফেলা হচ্ছে, আগুন ধরিয়ে দেওয়া হচ্ছে। এহেন পরিস্থিতিতে ডিজিপিকে আইন শৃঙ্খলার বিষয়টাতে যেন প্রয়োজনীয় হস্তক্ষেপ করা হয়, অন্যথায় আমাদের আন্দোলনের পথে যেতে হবে। গণতান্ত্রিক আন্দোলন গড়ে তোলার জন্য সাধারণ মানুষকে সঙ্গে নিতে হবে। রাজ্যের আইন শৃঙ্খলা জড়িত পরিস্থিতি ভালো নয়, ওনাকে অবগত করে ওনার হস্তক্ষেপ যেন জরুরি ভিত্তিতে এই রাজ্যে আইনের শাসন ফিরিয়ে আনতে এটা যেন উনি যেন হস্তক্ষেপ করেন, তার জন্য দাবি জানানো হচ্ছে। রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী বারংবার বলেন আইন শৃঙ্খলা ভালো, ওনার রাজত্বে এই রাজ্যে সুশাসন চলছে। সুশাসনে বিরোধী দলের বিধায়কদের আক্রমণ করা হচ্ছে, বিরোধী দলের সভা পণ্ড করার জন্য সেখানে আক্রমণ হানা হচ্ছে, বিরোধী দলের অফিস জ্বালিয়ে পুড়িয়ে তছনছ করে দেওয়া হচ্ছে এবং সারা রাজ্য জুড়ে একটা আতঙ্কের পরিবেশ, সাধারণ মানুষ কথা বলতে পারে না, তাদের অধিকারকে ক্ষুণ্ণ করে এই রাজ্যে একটা অপশাসন চলছে। তার থেকে মুক্তি দেওয়ার জন্য পুলিশের যে ভূমিকা, সেই ভূমিকা পালন করতে ডিজির প্রতি আমরা আহ্বান রেখি। Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo Sodor Jila Congress ni saktharmung bai Bon Utsav sal palaijakha. Manjakha Youth Congress President Nilkamal Saha, Tribal Congress President Sobdo Kumar Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. বিভিন্ন মডেলে Yamaha bike, new looks, new 762799. 1st July salmari ni simi 7 July salmari jora Bharat hakotor gwnangwi Bono Mahotsav sal palaijago hwnwi A salno rwgwino State Youth Congress bo palailaikha. A salo lama himwi lukurokni yago kaisa khlaiwi dalbidal buphang bwsa bakjakha. সবাই অবগত আছেন যে আজকের দিনটা বিশ্ব বন মহোৎসব। আজকে আমরা এই মহতী দিনে, এই গুরুত্বপূর্ণ দিনে আমরা সবাই একত্রিত হয়েছি বন মহোৎসব পালন করব। আমরা আজ সদর জেলা কংগ্রেসের পক্ষ থেকে আমরা গাছের চারা বিতরণ মাধ্যমে আমরা বনের সহিত আমরা একাত্মতা হব। আমরা সবাই জানি যে গাছ থেকে আমরা অক্সিজেন পাই। আগামী প্রজন্মের জন্য গাছ ভীষণ জরুরি, কিন্তু আমরা লক্ষ্য করছি সরকারের প্রত্যক্ষ এবং পরোক্ষ মদতে এক শ্রেণীর সরকারি কর্মচারী ফরেস্টাররা বন ধ্বংস করে দিচ্ছে, বন দস্যুদের কাছে তারা উজাড়ে গাছ বিক্রি করে দিচ্ছে। আমরা তার তীব্র প্রতিবাদ করি। সরকারের আজ কোনো হেলদোল নেই। আমরা সবাই জানি যে আমাদের বিগত কংগ্রেস সরকারের আমলে ত্রিপুরা সবুজায়ন ঘোষণা করেছিল, কিন্তু এখন জঙ্গলে সবুজ দেখা যায় না, খালি বনদস্যুদের দেখা যায়। আমরা কিছুদিন আগে দেখলাম ভারতীয় জনতা পার্টি এক মা কে লিয়ে এক গাছ, কিন্তু গাছটা রক্ষা করবে কে? একদিকে বলছে গাছ লাগাও, আরেকদিকে বনদস্যুরা ওদের মদতে বন উজাড় করে দিচ্ছে। আজকে গাছ লাগানোর ক্ষুদ্র অনুষ্ঠান, এটা একটা অনুষ্ঠান নয়, এটা একটা ভবিষ্যতের প্রজন্মের জন্য এক গুরুত্বপূর্ণ বিষয়। যে একটা আমরা গাছ লাগাবো, একটা গাছ লাগালে বড় হলে এই গাছটা খালি আমার জন্য না, এটা পরিবেশ রক্ষার জন্য এবং সবার জন্য এটা কাজে লাগবে। তাই বলছি, আমরা যে আজকে চারা গাছ রোপণ করব, আমরা যেমন শিশুদের লালন পালন করি, সেইভাবে আমরা গাছটাকে লালন পালন করব। আমরা আজকে গাছ রোপণ করছি না, কারণ গাছ রোপণ করলে দেখা যায় এটি রক্ষা হয় না, বিভিন্ন পশুপালিত জন্তু যারা গাছটি খেয়ে ফেলে। এবং সরকারের, আমরা যে গাছগুলি লাগাই, সরকারের থেকে কোনো হেলদোল নেই বাঁচাবার জন্য। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. ONGC ni samung khlaiwi tongmani jorao dukhu manmani khoroksa Tiprasa. A patimungo yakung hamya wngwi kwlaijak Sabroom ADC village Rupaiswri ni tongnai Niren Kumar Tripura. Phiyaba rang puisa kwrwini bagwi sakham nogo thangwi sakna rijagwi manya wngwi tongmani koktwma. Aboni bagwino paithago bwsaini sak hamya nairijaknani bagwi ONGC ni samung khlai rwnai contractor ni phaiching chubachu sankha Niren Kumar Tripura ni bihik. A patimungno twi bihik Rebu sakha, borokni nogo tei ajinai kwrwi bwsabo khoroknwi tongo. Rang puisa kwrwini bagwi sakham nogo twlangwi manya. Abo hai kheno kamini lama bo hamya hinwi. Paithago ONGC ni tender manai phatar haste Hyderabad ni kaisa Devi Engineers Private Limited ni nokphang Gangadhar Rao no chubachu sankha. Bwsaino sakham nogo twlangwi chubachu khlainani bagwi. নাম কি? বিজুলি ত্রিপুরা। আপনার স্বামীর নাম কি? নীরেন কুমার ত্রিপুরা। আপনি কয় ছেলে, কয় মেয়ে? এক ছেলে, এক মেয়ে। ও, এই দুইটাই আপনার ছেলে মেয়ে? কিতা হইছে আপনার স্বামীর? আপনার এটা কোন পঞ্চায়েত? এটা পূর্ব সাবরুম। পূর্ব সাবরুম পঞ্চায়েত। ADC village? হ্যাঁ। ও, আপনার স্বামী কি করে? আমার স্বামী ওএনজিসি কাজ করে, জিওতে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। কবে? কবে? দেরি হয়েছে, 1 মাস মতন, অঙ্গ 21-20 দিন মতন হয়েছে, অঙ্গ হইতেছে। তো এই আপনার স্বামীরে কেউ কোম্পানির থেকে আইয়া দেখছে নি? না, দেখছে না। কিতা হইছে? আপনার স্বামী কিতা হইছে? আমার স্বামী অন হাঁটতে পারে না। কোন জায়গাতে কিতা হইছে? এই জায়গাতে, এই পাতে ব্যথা হয়েছে আরে। কাইট্টা গেছে? হ্যাঁ। তো এতদিন আপনারা সংসার চলে কি করে? কষ্ট করে চলে। কেমনে চলে? খাবাইতে একদিন পারলে 2 দিন পারে না, ঘুমাইয়ে থাকে, এরকম থাকে আরে। এটা কোন এডিসি ভিলেজ? পূর্ব সাবরুম জমিনচন্দ্র পাড়া। তা আপনি কি করেন? আমি তো কি করতাম, কোনো রোবার নাই, কিছু নাই, ওএনজিসি কাজ করে খাই আর। ও, আপনার কয় ছেলে, কয় মেয়ে? এক ছেলে মেয়ে। কতটুকু ছেলে মেয়ে? 4 বছর, 1.5 বছর। মাইয়াটা 4 বছর, আর ছেলেটা 1.5 বছর। কিতা হইছে? আপনি কি একজনের সংসারের উপার্জনের একমাত্র আপনি? হ্যাঁ। আপনি ছাড়া আর কেউ করে না? না। ও, কিতা হইছে আপনার? ওএনজিসি কাজ করতে গিয়া। কোনখানে ওএনজিসি কাজ করছিলেন? কলাছড়া। হ্যাঁ, কিতা হইছে আবার কন তো চাই? জিও দিয়ে অ্যাক্সিডেন্ট হইয়া অন পাতা এরকম হইছে আর কি। জিও বলতে? কেবলে কাজ করে আর কি, হ্যাঁ, ওএনজিসি। ওএনজিসির। হ্যাঁ। কোন কোম্পানিতে? দেবী কোম্পানি। তো এরপর? এরপরে কিতা হইছে? এরপরে হেরা কইছে, "তুমি বাড়িতে থাকো, যে সময় সুস্থ হইবে, এই সময় আইও, আমি প্রেজেন্ট উঠাই দিব।" তারপরে এই মাসে বেতন ঢুকছে যে মাত্র 4 দিনে দিয়ে দিছি আর কি। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift bo mainai, phaidi, visit khe phaidi, tei nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়া। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, life savers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura. where dreams begin. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Siri sitini o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nokni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengwi rijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sepbo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw o tongnai duita scooty, tei lucky draw o tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrumno sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink. Refresh your feelings. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza, with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. কোয়ালিটির চকোবিন, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। This is Nelson Debbarma. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day. MLA Ranjit Debbarma has organized a mass movement in protest against the illegal migrants in the capital city of Agartala on Monday, despite of the controversies happening in the state political scenario after MLA Ranjit stated to withdraw the alliance government with BJP. In the end, a public meeting was also organized in front of Rabindra Bhavan after the procession in the state. The police of Teliamura police station conducted raid based on secret information and recovered brown sugar inside 10 soft case, which is said to be worth 5 lakh rupees, in Trishabari at Teliamura rail station premises on Sunday night. The police arrested two accused during the raid in relation to this case. The state police recovered huge quantity of cough syrup during a routine checking, which is said to be worth more than 1 crore rupees. Ambassa and Dharmanagar police jointly conducted this operation and detained two persons at the incident. A three-way vehicle collision occurred on the Sabroom to Agartala National Highway adjacent to the boat dock in Sipahijala on Monday. One person was seriously injured in the collision. The injured Dipankar Das was rescued by the fire brigade personnel and taken to the Bishalgarh hospital. On Monday, consumers sat on a road blockade at Udaipur to Kakraban Road in protest against smart meters. Customers complained that they are getting additional electricity bills after installing smart meters. On receiving the news of the roadblock today, Kakraban Police, Udaipur SDPO Nirman Das and DGM of the Electricity Department rushed to the spot. Natural disaster victims were provided with roof tin and water storage drum on behalf of ADC government on Monday. TTAADC CEM Purna Chandra Jamatia, MDC Sadagar Kalai and other officials were present on the occasion. Bringing to you the news of the day. MLA Ranjit Debbarma has organized a mass movement in protest against the illegal migrants in the capital city of Agartala on Monday, despite of the controversies happening in the state political scenario after MLA Ranjit stated to withdraw the alliance government with BJP. In the end, a public meeting was also organized in front of Rabindra Bhavan after the procession in the state. Bangladeshi go back! Bangladeshi go back! Rohingya go back! Push back ma khainai. Bangladeshi go back! Bangladeshi push back! Push back, push back! Bangladeshi push back! Push back, push back! Rohingya push back! Push back, push back! এরকম হয়েছে। এর আগেও ত্রিপুরার মহারাজা 1900 গন্ডাছড়াতে As per the notification given earlier, a mass movement rally was organized on 7th July, Monday, on the issue of illegal migrants, following the notification issued by the Home Minister Amit Shah that states that to identify the illegal migrants of Bangladesh and to deport them back to their respective countries within a 30 days time framework. However, Tripura is the only state among the 28 states in the country where this initiative has not yet implemented. Moreover, the 30 days time is over already, but the work is not yet done in the state. Tipra Motha MLA Ranjit Debbarma has been one of the active, fearless person who have stood against the illegal migrants from the beginning. Which is why today, on Monday, 7th of July, with the knowledge of Maharaja, MLA Ranjit Debbarma has called for a mega mass movement in the capital city Agartala in protest demanding to deport illegal migrants as per the order given by the central government. On this day, a public gathering was organized in front of Rabindra Bhavan before a mass procession, which was started from Rabindra Bhavan and later circulated various roads of the city with slogans to push back illegal migrants. MLA Ranjit Debbarma powerful speech has made the people happy and encouraging present in the gathering. Now listen to what MLA Ranjit said. Phaidi hinkhe chwng to tabuk je himang himang je Rajakhor Aguli chini Rabindra Bhavan ni simi chengwi pura guri himwi phaimani yagulo je Astabal thwng nokhla phai bathakmani yagulo je o misil bahai khai o rally chengjakmani no twi buphuru tamni bagwi obono chengjakha chwng jotono saimankha, haiphano abono twi tei waisa swbai sukrup khlaiwi je o rally no chengwi rwnai boni khuktwi no chwng tini khanai nailaiyano. Hwnkhe puila no swngna muchungmani khe tini to je chengjakha illegal immigrant borokno hai khe Rohingya o rwkhlainani bagwi. O rwkhlainani bagwi chengjakmani obono tabuk sak phano aswk gosimung rwjak tongmani Home Ministry Affair ni bwkhak twi tabuk phano rwkhlaijakya kho. Abono twi tamo sak tharmung naharya wngwi tongkha hapang, abono twi no swngna muchungmani. O rally to tini no chwng puila chengya, chwng puila Bogaphani simi cheng phaimani, jokhon notification tikhlaimani, teni din ni simi, 20 tarik ni simi no chwng chengwi phaikha, o legal iko khaimano. Hwnkhe tabuk kok wngkha, chwng saka je Minister of Home Affairs hoite je notification tikhlaijakha, o notification twiwi Tripura o bo karjokori khlaina nungthun. Karon omo Assam o khlaijak tongo, Arunachal Pradesh o khaijak tongo, Meghalaya khaijak tongo, Gujarat o khaijago, hwnkhe kai Maharashtra khaijago, Delhi khaijak tongo, kintu tangwi tini oro khlaijakya. Abono chini kok, abono chwng koyo je mananiya mukhyamantri sao onyanyo rajyo khlaijago implement, chini hao tangwi khlaijakya. Omono dati dati implement khlaina sanwi no chwng tini aswk kotorma rally khlaikha ta. O rally khlainani swkang chini hasteni je mukhyamantri tongmani ba chini montri okra tongmani, bo bai malai swda swngjak je ta wngwi tikhlaiya wngwi tongkha tabuk phano. Mukhyamantri no chwng chithi rikha, mukhyamantri bai o issue no twi chwng kok salaikha, chini bubagra kok salaikha, chwng jokhon proyojon nango aphuru chwng bo bai kok sanai, karon o je nirdeshika tongmani, obo to bini rules oro chief minister ni bo tongo, hai phano oro sobse daityo khe chief secretary, oro district DM rokni, SP rokni, tei kwbangma wngkorokni borok rokni wngko tongo, rules tongo, kintu borok oro kunu phano tabuk se poito karjokori khaiya kho. Ang kisu din age Gumti jela o thangkha ebong Sipaijala district o thangwi DM bai malaikha, hwnkhe borokno chithi rikha, ang soita question rikha, tangwi norok tabuk bo detention camp khlaiya, special task force tangwi gothon khlaiya samani borok saka je chwng nini je chithi rimani oboni chwng likhito jobab nono chwng bo likhito babe no chwng rinai hinwi borok saka ta. Khe tabuk poito chwng maya kho. Je rally chengwi je sajakmani, norokni naimung khe bo hai je Tiprasa haste lukurokni bagwi je o borok Rohingya rokno rwkhlainani bagwi bwswk salni bisingo ba boboni bisingo jora rok khajak da tong dati dakti rwkhlai khe chanai hinwi. Omo to 30 din ni je prothom jora khai rimani, o 30 din pai thangkha, lai thangkha, aboni bagwi no chwng tabuk teibo chini andolon no teibo kwrak khainani bagwi thang tongo, ebong chwng dakti no ang to 9 tarikh o Delhi thanai, ebong aro Supreme Court ni bibhinno wngkorok bai ukil rok bai malainai, borok kok salaikha itimodhye no, ebong chwng oroni supporting documents bo twlangwi tongo, hwnkhe khe chwng nainai je bwtwi khaiwi chwng tamo khaiwi, mane dati dati khe omono aino twi bo bono dati dati khe karjokori khainani ebong tai onyanyo wngkok khalainani bagwi bo chwng omono chaitongnai ta. Besides that, thousands of people across the state has joined this movement today in Agartala, which is noticeable. Many social workers, NGOs and politicians from different groups also participated in today's rally. 19 dopha long live! Long live, long live! 19 dopha long live! Long live, long live! Illegal migrant go back! Go back, go back! Bangladeshi push back! Push back, push. Bangladeshi push back! Rohingya push back! Furthermore, apart from MLA Ranjit Debbarma, other delegates also addressed their speech in today's program. আজকে সেই অনুপ্রবেশকারীদেরকে এই ভারত ভূখণ্ড ত্রিপুরা রাজ্য থেকে বিতাড়নের ক্ষেত্রে সেই কার্যকরী ভূমিকা আমরা লক্ষ্য করতে পারছি না। বিধায়ক রঞ্জিত দেববর্মা মহোদয় এই রাজ্য থেকে অনুপ্রবেশকারীদের তাড়ানোর জন্য পথে ঘাটে মাঠে ময়দানে পবিত্র বিধানসভার ভিতরে বাহিরে ক্রমাগত নিরলস প্রচেষ্টা চালিয়ে যাচ্ছেন। আর তারই স্বীকৃতি স্বরূপ ভারতের মাননীয় স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী অমিত শাহজি উনার নিজ হাতে লিখিত চিঠি প্রাপ্তি স্বীকার করে আমাদের বিধায়ক, শ্রদ্ধেয় মাননীয় বিধায়ক মহোদয়কে 17ই মে 2025 সনে, 5 জুন 2025 সনে ওনার স্বহস্তে লিখিত চিঠি এই প্রান্তিক রাজ্যের যে একজন বিধায়ক ওনাকে প্রেরণ করেছেন। 28 মে 2025 তারিখে পুনরায় Ministry of Home Affairs, Government of India সেই জনজাতিদের এক প্রতিনিধি, যারা রামচন্দ্রঘাট বিধানসভার শ্রদ্ধেয় জনগণ স্নেহধন্য করে, আশীর্বাদ পুষ্ট করে, উনাকে নির্বাচিত করে পবিত্র বিধানসভায় একজন বিধায়ক হিসেবে প্রেরণ করেছেন, উনি উনার কাজটা সম্পূর্ণভাবে এক মন কায় মনোবাক্যে উনি আপনাদেরকে সাহায্য সহযোগিতার হাত বাড়িয়ে দিচ্ছেন। আর সেই জন্য যে ভারতের স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী মাননীয় অমিত শাহজি স্বীকৃতি প্রদান করে আজ এত বড় ডাইরেক্টিভসগুলি সারা ভারতবর্ষের ইউনিয়ন সেক্রেটারি ও সারা ভারতবর্ষের ইউনিয়ন টেরিটরিসের প্রধানদেরকে নির্দেশ দিয়েছেন, সেটা অত্যন্ত গর্বের এবং অত্যন্ত আনন্দের বিষয়। আমি আপনাদের সবার কাছে বিনীতভাবে একটাই অনুরোধ রাখবো, আপনারা জাতি, ধর্ম, বর্ণ, সম্প্রদায় সমস্ত কিছুর ঊর্ধ্বে উঠে আমাদের শ্রদ্ধেয় বিধায়ক রঞ্জিত দেববর্মা মহোদয়কে সর্বতোভাবে সাহায্য সহযোগিতা ও সহযোগিতার হাত বাড়িয়ে দিন। উনি আপনাদের পাশে পূর্বেও যেমন ছিলেন, আজও আছেন এবং ভবিষ্যতেও থাকবেন, এটা আমার দৃঢ় বিশ্বাস ও প্রত্যাশা। এজন্য আমি ওনাকে সবার পক্ষ থেকে আন্তরিক অভিনন্দন জ্ঞাপন করছি। Reported by Salchang and Salomi from Agartala, Chini Khorang. Tini এই যে চারিপাড়াতে ত্রিপুরা রাজ্য যখন এসেছিলেন সনদ The police of Teliamura Police Station conducted raid based on secret information and recovered brown sugar inside 10 soft case, which is said to be worth 5 lakh rupees, in Trishabari at Teliamura rail station premises on Sunday night. The police arrested two accused during the raid in relation to this case. According to the incident report, it was learned that Teliamura police has received a secret information about the smuggling of drugs. Teliamura police conducted raid based on secret information and recovered brown sugar inside 10 soft case, which is said to be worth 5 lakh rupees, in Trishabari at Teliamura rail station premises on Sunday night. The police arrested two accused during the raid in relation to this case. They are Dipayan Gop and Aparjit Gop. Both of them are a resident of Mohanpur Ghoshpara. Later, a case has been registered against them under NDPS Act. After interrogation, it was learned that they are on their way to smuggle from Teliamura to Assam. আমরা গতকাল গোপন সংবাদের ভিত্তিতে তেলিয়ামুড়া রেল স্টেশনের যে ট্রাই জংশন আছে, ওখানে আমরা রেইড কন্ডাক্ট করি। তো ডিউরিং রেইড আমরা দুজন লোককে আমরা আটক করি, একজন হচ্ছে অভিজিৎ ঘোষ এবং দীপায়ন ঘোষ। এবং আমরা executive registration agency তাদেরকে আমরা সার্চ করি, সার্চ করে তাদের দুজনের পজিশন থেকে দুটি ব্যাগ পাওয়া যায়, দুটি ব্যাগে পাঁচটি করে সোপ কেস পাওয়া যায় এবং টোটাল 10টি সোপ কেসের মধ্যে 11.5 গ্রাম করে টোটাল 115 গ্রাম হেরোইন আমরা উদ্ধার করি। টোটাল তিন তাদেরকে আমরা অ্যারেস্ট করি এবং এনডিপিএস ধারা 102 একটা মামলা করি। আজ তাদেরকে কোর্টে সোপর্দ করা হবে। স্যার, আটককৃত এনডিপিএস আইটেমগুলির বাজার মূল্য কত টাকা হতে পারে? বাজার মূল্য মিনিমাম 5 লক্ষ টাকা। 5 লক্ষ টাকা। স্যার, কোন জায়গা থেকে কোন জায়গার উদ্দেশ্যে কিছু কি জানা গেছে? তারা তেলিয়ামুড়া স্টেশনে নেমে তেলিয়ামুড়াতে আসার উদ্দেশ্য ছিল, তো আমরা গোপন সংবাদের ভিত্তিতে তাদেরকে আটক করি। The police have started taking further investigation to this case. Now the time will tell what action will the police take against narcotic smuggling. Reported by Hiranmoy from Teliamura, Chini Khorang. The state police recovered huge quantity of cough syrup during a routine checking, which is said to be worth more than 1 crore rupees. Ambassa and Dharmanagar police jointly conducted this operation and detained two persons at the incident. While addressing to the media, Additional Superintendent of Police Uttam Banik stated that following the State Chief Minister's Nasha Mukti Abhiyan to make the state a drug-free zone, the police of Ambassa and Dharmanagar police station conducted a routine checking at Betbagan Naka Point as usual. Meanwhile, a heavily loaded truck arrived at the premises coming from outside the state. While searching the truck, the police randomly recovered huge quantity of cough syrup hidden under the onion sack deep inside the truck. The police officer said that the recovered item is approximately worth more than 1 crore rupees in the black market. Ambassa and Dharmanagar police jointly conducted this operation and detained two persons at the incident. A case has been registered against the arrested accused under NDPS Act. Actually Tripura সরকারের যে নেশামুক্তি অভিযান আছে, সেটার অঙ্গ হিসেবে আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর নির্দেশ অনুসারে যে আমাদের পুলিশ যে অ্যাক্টিভিটি চলছে, তো ওটার একটা পার্ট হিসেবে আমরা কালকে এটা একটা রুটিন চেকিংয়ের সময় আমরা এই বিশাল কনসাইনমেন্ট আমরা ডিটেন করতে পারি। তো এখানে আপনারা দেখতে পাচ্ছেন অনেকগুলো স্যাক আছে পেছনে। তো আমবাসা পুলিশ এবং ধলাই পুলিশের যে অফিসাররা আছেন, ওসিপিএস, এসডিপিও আমবাসা, বাকি অন্যান্য অফিসার, ফরেস্টের লোক, ওরা উইটনেস হিসেবে এসছেন এখানে। তো আমরা এই কনসাইনমেন্টের সঙ্গে দুজনকে অ্যারেস্ট করেছি, আপাতত ডিটেন করা হয়েছে, বাদ বাকি প্রসিডিউর শুরু হবে। এখানে এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেটও আছেন, ওনার প্রেজেন্সে আমরা সবগুলো আনলোডিং করলাম এখন মালগুলো। তো এখন মোটামুটি স্যাক দেখা গেছে, অ্যারাউন্ড 190 স্যাক পাওয়া গেছে, যেখানের মধ্যে দেখলাম যে অ্যাসকাফ কন্ট্রাব্যান্ড আছে, বাকি বক্সগুলো এখনও দেখা হয়নি, এগুলো প্রত্যেকটা দেখা হবে, ব্যাচটা অনেক বেশি। তো আমরা বাকি ইনভেস্টিগেশন এখন শুরু হবে। অনেকগুলো অ্যাকচুয়ালি কাউন্ট করা পসিবল না। এখন 190-র মতো, অ্যারাউন্ড 190 স্যাক আমরা দেখতে পেলাম, আর সঙ্গে অনেকগুলো পেঁয়াজের বস্তা আছে, হ্যাঁ, সেগুলোতে আমরা সেপারেট করেছি এখন। বাদ বাকি প্রসিডিউর যেটা আছে, এগুলো আমরা করব। স্যার, বাজেয়াপ্ত মালের বাজার মূল্য কত আনুমানিক? এখানে দেখা যাচ্ছে একটা দাম 211.20 পয়সা করে। তো বাজারে তো বিক্রি হয়, তো এখন বলা যাচ্ছে না। The police have started taking further investigation this case and a procedure has been going against the detained person. Bureau Report, Chini Khorang. Three-way vehicle collision occurred on the Sabroom to Agartala National Highway adjacent to the boat dock in Sipahijala on Monday. One person was seriously injured in the collision. The injured Dipankar Das was rescued by the fire brigade personnel and taken to Bishalgarh Hospital. It is learned that a passenger bus bearing number TR01V 1464 was going from Agartala to Udaipur on Monday morning. On the other hand, a Maruti Celerio bearing the registration number TR01 AR 0365 was coming from Udaipur towards Agartala. The bus and the Maruti Celerio collided head-on near the Sipahijala boat dock. At that time, a WagonR car bearing the registration number TR01 VM 0508 came and hit the small car. The front of the Celerio vehicle was severely damaged. Driver Dipankar Das was seriously injured. Upon receiving the information about the incident, the fire brigade personnel rescued the injured Dipankar Das and took him to Bishalgarh District Hospital. The injured Dipankar Das home is in the Bagma area of the Udaipur. একটা বাস আপনার আগরতলা থেকে উদয়পুরে যাইতেছিল। আর একটা অটো গাড়ি আগর দিকে আসছিল। এই মুহূর্তে ফায়ার সার্ভিস আওয়াজ শুনে আমরা ওইদিকে যাই, দুনো গাড়িটা মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়ে রাস্তার সাইডে অটো গাড়িটা পড়ছে। কি ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে? কোনো লোক দেখছি না, আমরা কি ফায়ার সার্ভিস লইয়া গেছে গা, এটা আমি কইতে পারি না। আমরা যাওয়ার আগে ফায়ার সার্ভিস গেছে। কয়টা গাড়ি? এখন তিনটা গাড়ি। কি কি গাড়ি? দুইটা অল্টো গাড়ি, বাস গাড়ি। আচ্ছা, ওই বাসে আর ওই একটা গাড়ি এখানে তো টক্কর যে, আর ওই করছে। এরপর আমরা এখানে যে পাইলাম, এই গাড়ি দিয়ে সব দিয়ে গেছে, আগে ওই এখানে লয়ে গেছে, আমরা ওই রাস্তাটা আসলাম। আসার আগে হসপিটালে গেছে গা? হ্যাঁ, হ্যাঁ। আচ্ছা, কেমন ইনজুরি? আর একটু ইনজুরি, একদম ভালো ইনজুরি হয়েছে। এই, ওই আপনার পুরাই গেছে। স্যার, কয়টা গাড়ি? এখন তিনটা গাড়ি। তিনটা গাড়ি। কোন জায়গায় ঘটনা? এটা সিপাহীজলা, ওই নৌকাঘাটে একটু আগে, ওই দরজার কাছে। স্যার, যে বাসটা, বাসটা কই যাইছিল? বাসটা উপর দিকে যাইছে। আর ওইটা বিশালগড় যাইছে। It is believed that the accident may have been caused by speeding vehicles and lack of proper traffic control. Reporter Jivan from Bishalgarh, Chini Khorang. On Monday, consumers sat on a road blockade at Udaipur to Kakraban Road in protest against smart meters. Customers complained that they are getting additional electricity bills after installing smart meters. On receiving the news of the roadblock today, Kakraban Police, Udaipur SDPO Nirman Das and DGM of Electricity Department rushed to the spot. Consumer anger is increasing day by day over smart meters. There is an expression of anger. On Monday, consumers sat on a road blockade in the Rajdharnagar area of the Udaipur-Kakraban Road in protest against smart meters. Customers claim that they are getting additional electricity bills after installing smart meters. The bills are much higher than the previous meters, so they claim that the old meters were better. On receiving the news of the road blockade today, Kakraban Police Station Police, Udaipur Sub-District Police Officer Nirman Das, Udaipur Municipal Council Chairperson Sheetal Chandra Majumdar, and GM of the Electricity Department rushed to the spot. They spoke to the road blockers. আপনাদের সরকারের কাছে দাবি। আপনারা রাস্তা অবরোধ হইছে, আগে যে আমরা যে পুরানা ছিল, আমার মিটারে ভালো ছিল, এখন স্মার্ট মিটার লাগানোর পরে অনেক বিল আইয়ে। আমরা অফিসে 10 জন গেছিলাম 2 তারিখ, যাওয়ার পরে আমরা এই কথাই আমরা কইতে যে আমরা ইলেকট্রিক চালাইছি, এই কারণে আমরা বিল উঠতেছে। কিন্তু কইলাম, স্যার, বলতো আমরা এইভাবে চালাইছি, এইভাবে চলতে হয়। বললাম, এখন কি বেশি উঠে? আমরা এই স্মার্ট মিটার চাই না। আমরা আগে যে মিটার, আমরা যে পুরান মিটার, আমরা ওই মিটারে দাও, না, আমাদের আন্দোলন চলবে। আর পুরান মিটার সব চাই। আমরা স্মার্ট মিটার চাই না। আর তারা কোনো বিল করতে আসে, মেসেজ পাঠা যায় তোলা বিল, বাস। আমরা বিল করতে হইব। আর যে আমরা দাবি, আমরা স্মার্ট মিটার বাতিল করো। আমরা আগে যেমন মিটার আসলে আমরা এই মিটার দিয়ে কোন বিদ্যুৎ দপ্তরের অধীনে আপনারা? আমরা হলাম এই উদয়পুর বিদ্যুৎ দপ্তরে। কত টাকা বিল হয়? আগে কত হয়তো? আগে তো 180, 200, 250, এখন হয়তো 1000, 1200, এই। আগেরটা। After discussion, the angry customers later withdraw the road blockade after given assurance. Report by Jivan from Udaipur, Chini Khorang. Natural disaster victims were provided with roof tin and water storage drum on behalf of ADC government on Monday. TTAADC CEM Purna Chandra Jamatia, MDC Sadagar Kalai, and other officials were present on the occasion. This initiative was taken by TTAADC government under the guidance of Bubagra. CEM Purna Chandra Jamatia, MDC Saudagar Kalai, MDC Debjit Tripura, TWF members and others. CEM Purna Chandra Jamatia spoke to the media regarding the distribution of materials for the flood victims. Likewise, common people of Gamari Kami were thankful to the ADC government for providing them tin and water Sintex. Chini bubagra raja rwlaha, chwng twi nogwi khaka jora machaya manwiya khe tonglaijagwi bo raja chwngno kha nugwi chwngno rwbaina tongse kaham kaham ang belai khusi bo wngjakha. Chini CM bo haini bo rwjalaha, bo bai kwnwi khe rwjalaha ta. Khe ang belai khusi bo wngha. Tei hai tin rok bo kaham bo ang belai bwkha bo changha ta. Hwnkhe puila go bubagra tei CM no belai khe hambai ma rw. Chwng o nokbar watwi o ani bo nok rok rukjak twi le longya, ani khe ruksajak thangmani. Bo bubagra tei CM rok phaimani bagwi belai khe thwngha tongthokha tei sanai si kok kwrwi. Aswk khe. Norok nok bai phuru norokno kok de ri, norokno tin rok rwya. Rwya. Kok riya phano omo tini Kok rwya, kok rwya phano phaimani bagwi. Hinkhe o silo thangha. Amo photo rok langwi tosibo thangma tosilo mai sai rwjago. Hinkhe tong tong hwta. Mali khe ang Bubagra chumung bai norokni khusi o tongo. Khusi khe tei sajaknai si kwrwi kha aswk khe khusi wnglaha. So, so, ha saka phuljaknai si kwrwi kha aswk khe khusi wnglaha. Khe busi hakhe se naiya, tosil thang bo nungya hi hoi rwjak. Khe bo bubagra le chwngno chwng yaui si bo uansukni gwnangni o Tiprasarokno hamjakni bagwi rwkha. Khusi wngkha ta. Bubagra tei CM no kok kwchanai omo rokno kok riya no chubama bai. Belai belai bubagra tei CM no belai khe hambai ma yaphru. Omo hajbar no borok chwngno hakhe chubamani. Ani bumung khe Goyasori Matia, Twi Horsong kami. Konte program ni singtwi chwng Gamari kami, amani Chelagang amchaio phaiwi chwng last year ni je flood affected family rokno chwng tin tei twi nungnai Sintex oro jaga chwng baglai chini bubagrani hormung je thangnai phro aswk sa Tripura nangwino je flood wngmani, bises khe o amchai rogo belai rok khe effect wngha, jotono nok rok hangbai ha. Chwng kaisa timely chwng phaimanliya, tani chwng tin paini processing onek somoi nango. Haiphano chwng oro jagao phaiwi, je affected family jotoni se bikha kok omo hai family rokno chwng naiwi oroni chairman tongo omo hai rok khe chwng kwlainai bagwi kok chaplai. Hakhe tini chwng sonte program songlaikha. Program o chini MDC khoroknwi rok phaijak, borok Sodagar Koloi bo chini district party ni president tei bo MDC Debojit Tripura, chini oroni Marandi sub zonal chairman Joysadon Jamatia tei bo chini YBA warriors rok, chini block president oroni Maharani Chelagang bo tongo, hingke TW leader rok bo tongo, tei bo oro beneficiary rok phai sokjak. Chwng kaisa no message ronani muchungo je chini bubagra chini Tiprasa rokno, bises khe bikha rokno chukya rokno, omo hai jora hamya jorao gana o banani bagwi chwngno phwrwngo. Bagwino chwng tini TADC ni wngwi je flood affect family last thangnai rogo nok long nok bainai rok rokno chwng chubanani bagwi tini phaikha, chubalaikha, tin joto je select family rokno chwng rokha, tei bo bad baki ulo teksa khai hingkhe chwng ulo bo phaiwi amchaini lukurokno sanai je soi soi bikhra chukya omo hai family tongkha khe borokno bo chwng next time ronani bagwi chesta khainai. Bureau Report, Chini Khorang. Now it's time for a short break. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ jewellery. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Welcome back to the most exciting and exclusive news after a short break. Once again, let us look at the headlines of the day. MLA Ranjit Debbarma has organized a mass movement in protest against the illegal migrants in the capital city of Agartala on Monday, despite of the controversies happening in the state political scenario after MLA Ranjit stated to withdraw the alliance government with BJP. In the end, a public meeting was also organized in front of Rabindra Bhavan after the procession in the state. The police of Teliamura police station conducted raid based on secret information and recovered brown sugar inside 10 soft case, which is said to be worth 5 lakh rupees, in Trishabari at Teliamura rail station premises on Sunday night. The police arrested two accused during the raid in relation to this case. The state police recovered huge quantity of cough syrup during a routine checking, which is said to be worth more than 1 crore rupees. Ambassa and Dharmanagar police jointly conducted this operation and detained two persons at the incident. A three-way vehicle collision occurred on the Sabroom to Agartala National Highway adjacent to the boat dock in Sipahijala on Monday. One person was seriously injured in the collision. The injured Dipankar Das was rescued by the fire brigade personnel and taken to the Bishalgarh hospital. On Monday, consumers sat on a road blockade at Udaipur to Kakraban Road in protest against smart meters. Customers complained that they are getting additional electricity bills after installing smart meters. On receiving the news of the roadblock today, Kakraban Police, Udaipur SDPO Nirman Das and DGM of the Electricity Department rushed to the spot. Natural disaster victims were provided with roof tin and water storage drum on behalf of ADC government on Monday. TTAADC CEM Purna Chandra Jamatia, MDC Sadagar Kalai and other officials were present on the occasion. Bringing to you the news of the day. A total of 30 voters left the CPIM and joined the Trinamool Congress Party at a brief function on Monday. TMC President Shantanu Saha and other party members were present. The newcomers were warmly welcomed by the President of Trinamool Congress, Shantanu Saha, and other party members by handing over the party flag. আজকে দক্ষিণ জেলা থেকে আজকে কেনেডান রিয়াং, কামদেব ত্রিপুরা এবং রাজীব দেববর্মার নেতৃত্বে সিপিএম থেকে আজকে দক্ষিণ জেলা থেকে আজকে আমাদের 30 জন সিপিএমের সদস্য, আজকে অ্যাক্টিভ সদস্য, আজকে আমাদের তৃণমূল কংগ্রেসে যোগদান করেছে। মমতা ব্যানার্জির নেতৃত্বে এবং অভিষেক ব্যানার্জির সেনাপতিত্বে কাজ করার জন্য আজকে তারা তৃণমূল কংগ্রেস পরিবারে আজকে যোগদান করেছে। আপনারা তো আপনাদের সংগঠনের কাজ চালিয়ে যাচ্ছেন, রাজ্য সভাপতিটা নিয়ে কোনো কিছু কথা হচ্ছে? এখন আমাদের প্রত্যেকটা জেলাতে আপনারা দেখছেন যে প্রত্যেকটা জেলাতে আমাদের যোগদান পর্ব চলছে এখন, এবং বিভিন্ন জেলার যে সমস্যাগুলো আছে সেই সমস্যাগুলো নিয়ে কাজ চলছে। আমাদের সংগঠন এখন আমরা সাজাচ্ছি। ঠিক সময়ে কলকাতার নেতৃত্বরা আপনাদের যে প্রশ্ন সভাপতি, সেই সভাপতি ঠিক সময় দিয়ে দেবে। Report by Pranav from Agartala, Chini Khorang. The donation box of the Ma Tripureshwari Sundari Temple in Udaipur has been opened on Monday morning in the presence of DCM of Gumti district. While counting the money, besides Indian currency, money from America, Kuwait, Nepal, Bhutan and Bangladesh was found. DCM said that the counting of donation money has started from 9 AM today. It will be night by the time the counting is completed. Money from abroad as well as from the country has been found in the Pranami box. This shows that devotees are coming to the temple of the mother from abroad as well as from the country. আমাদের মাতাবাড়ির প্রণামী বাক্স গণনার কাজ সকাল 9টা থেকে শুরু হয়েছে। আমাদের 18 জনের একটা টিম করে দিয়েছেন ডিএম স্যার। আমাদের পুরো টিম আমরা গণনার কাজে এখন ব্যস্ত আছি। গণনা আরও অনেক সময় লাগবে, মনে হয় রাত্র 8টা, 9টা বা 10টাও বেজে যেতে পারে। তো আমরা গণনা করতে গিয়ে আমাদের বাইরের অনেক দেশের টাকাও পেয়েছি, যেমন ইউএস ডলার, ভুটানের টাকা পেয়েছি, বাংলাদেশের পেয়েছি, কুয়েতের পেয়েছি, নেপালের পেয়েছি। এর থেকে বোঝা যায় যে আমাদের রাজ্য এবং রাজ্যের বাইরে, দেশের এবং দেশের বাইরে থেকেও পুণ্যার্থীরা মায়ের দর্শনের জন্য আসেন। প্রণামী বাক্স থেকে পাওয়া অর্থ থেকে এটা প্রমাণিত হয়। আমরা আশা করব দিন দিন আমরা যা দেখছি, দিন দিন ভক্ত সমাগম বাড়ছে মায়ের মন্দিরে এবং পর্যটন ক্ষেত্রে এবং এই পুণ্যার্থীদের যে এই ভিড়, এটা আমাদের রাজ্যের পক্ষে একটা শুভ সংকেত। আমরা আশা করব ভবিষ্যতে আমাদের রাজ্য, দেশ এবং দেশের বাইরে থেকে আরও পুণ্যার্থীরা আসবেন এবং পর্যটন ক্ষেত্রে আমাদের রাজ্য হ্যাঁ, একটি তীর্থভূমিতে পরিণত হবে। স্যার, কয়টা প্রণামী বাক্স আজকে খোলা হয়েছে, স্যার? আজকে 14টা প্রণামী বাক্স এবং একটা বড় লোহার সিন্দুক খোলা হয়েছে। মোট 15টি? মোট 15টা, সিন্দুক সহ এবং 14টা প্রণামী বাক্স, মোট 15টা খোলা হয়েছে। আজকে যে প্রণামী, যে গণনা হচ্ছে, স্যার, এটা কতদিন পরে এই গণনাটা হচ্ছে? আমরা লাস্ট গণনা কাজ করেছিলাম 24/4/2025, এপ্রিল মাসের 24 তারিখে লাস্ট গণনা করেছিলাম। আর আজকে আমরা 7 জুলাই আমরা গণনার কাজ করছি। আমরা আশা করি 8টা 9টা বেজে যেতে পারে গণনার কাজ শেষ হতে হতে। তারপরেই আমরা বুঝতে পারবো প্রণামী বাবদ মোট কত টাকা জমা পড়েছে প্রণামী বাক্সে, যা দিয়ে মন্দিরের কাজ, মায়ের সেবার কাজ, মন্দিরের উন্নয়নের কাজ সম্পন্ন হবে। Reporter Rajiv from Udaipur, Chini Khorang. On the same day, students sat on roadblocks to protest teachers' transfer at two places in the subdivision. Sunamura School Inspector Brajalal Debbarma and Kathalia School Inspector Shambhu Charan Debbarma reached the spot and assured the students that their problems will be solved very soon. Students blocked the road from Sunamura to Rajnagar in the rain to protest the transfer of teachers at North Durlabhpur High School and the other at Vejimara High School in Sunamura subdivision. However, later Sunamura School Inspector Brajalal Debbarma and Kathalia School Inspector Shambhu Charan Debbarma reached at the spot and assured the students that their problems will be resolved very soon. The students finally lifted the blockade after being assured by the authorities. Bureau Report, Chini Khorang. Tripura Pradesh Congress President Ashish Kumar Saha met the Director General of Police Anurag Dhankar on Monday to discuss over the incident of attack on CPIM party workers. Few days ago, MLA Gopal Roy was threatened to kill in between of a function, which is why Tripura Pradesh Congress President Ashish Kumar Saha went to meet the Director General of Police Anurag Dhankar on Monday to discuss over the incident of attack on CPIM party workers and to many other important issues. রাজ্য পুলিশের মহানির্দেশক, ডিজিপি, ওনার নিকট আজকে প্রদেশ কংগ্রেসের এক প্রতিনিধি দল, আমি এবং আমার সাথে প্রদেশ কংগ্রেস সম্পাদক, তফসিলি নেতা বিমল বর্মন এবং আমাদের রাজ্য যুব কংগ্রেস সভাপতি নীলকমল সাহা, আমরা ওনার সঙ্গে মিলিত হয়ে রাজ্যের সার্বিক আইন শৃঙ্খলার যে অবনতি এবং বিভিন্ন জায়গায় খুন, সন্ত্রাস, নানাভাবে রাজনৈতিক দলের কর্মকাণ্ডের উপর আক্রমণ হেনে জনপ্রতিনিধিদের উপর আক্রমণ এই রাজ্যে প্রতিনিয়ত সংঘটিত হচ্ছে। আমরা মূলত সুরমার যে হত্যাকাণ্ড, আশিস দাস, যাকে 17ই জুন পরিকল্পিতভাবে হত্যা করা হয়েছে এবং এই পরিকল্পিত হত্যাকাণ্ডের পেছনে যে কুশীলবদের হাত রয়েছে, যারা খুব বড় মাপে ওই অঞ্চলে শাসক দলের নেতৃত্বে বা শাসক দলের আশ্রয়ে যারা এই হত্যাকাণ্ড সংঘটিত করেছেন বলে ওই আশিস দাসের পরিবারের পক্ষ থেকে যে অভিযোগ উঠে এসছে, এই অভিযোগ মূলে আমি ডিজিপি সাহেবকে একটা চিঠি দিয়ে একটা এসআইটি গঠন করার জন্য, special investigation team গঠন করার জন্য, যার নেতৃত্বে থাকবে একজন আইপিএস অফিসার, ইনভেস্টিগেশনের কাজটি যেন সুন্দরভাবে এবং তাদের প্রত্যেকটা ঘটনায় যারা প্রত্যক্ষদর্শী তাদের মতামত নেওয়ার জন্য, মানে 161-এর সেখানে যেন প্রত্যেকটা প্রত্যক্ষদর্শীর জবানবন্দি নেওয়া হয়। যতটুকু খবর, ওইখানে যে ইনভেস্টিগেশন চলছে, সেই ক্ষেত্রে অনেক বেশি দুর্বলতা রয়েছে, যার জন্য প্রকৃত আসামির কাছে পৌঁছতে এটা অসুবিধা আগামী দিন সম্মুখীন হতে হচ্ছে, যেটা তার পরিবারের তরফ থেকে জানানো হয়েছে। আমরা আজকে ডিজিপি সাহেবকে আমি সেই চিঠি মূলে আমি সেটা ওনাকে আবারও ওনার কাছে এই প্রসঙ্গের অবতারণা করে বলেছি, ইমিডিয়েটলি এসআইটি গঠন করে একজন আইপিএস অফিসারকে দিয়ে তদন্ত করে তদন্তের সাপেক্ষে যে যারা সেখানে যাদের জবানবন্দি নেওয়া হয়নি, সেটা যেন জবানবন্দি নেওয়া হয়। সারা রাজ্য জুড়ে আমরা দেখছি যে বিরোধী দলের উপর আক্রমণ হচ্ছে। গতকাল আমাদের বিধায়ক গোপাল রায় একটা দলীয় কর্মসূচিতে ওনার এলাকার একজনের বাড়িতে যখন একটা মিটিংয়ে উনি ছিলেন, তখন ওই বাড়িতে গিয়ে আক্রমণ হয়েছে, ওনাকে প্রাণনাশের হুমকি দেওয়া হচ্ছে। নগ্নভাবে এই শাসক দল আশ্রিত গুন্ডারা পুলিশের সামনে ওনাকে মেরে ফেলার জন্য উদ্যত হচ্ছে। আমি ডিজিপি সাহেবের নলেজে নিয়েছি। এর আগেও সুদীপ রায় বর্মন আক্রান্ত হয়েছে, বিভিন্ন রাজনৈতিক দলের নেতাকর্মীরা আক্রান্ত হচ্ছে, তাদের বাড়িঘরে আক্রমণ হচ্ছে, আমাদের বিরোধী দলের অফিস ভেঙে চুরে ফেলা হচ্ছে, আগুন ধরিয়ে দেওয়া হচ্ছে। এহেন পরিস্থিতিতে ডিজিপিকে আইন শৃঙ্খলার বিষয়টাতে যেন প্রয়োজনীয় হস্তক্ষেপ করা হয়, অন্যথায় আমাদের আন্দোলনের পথে যেতে হবে। গণতান্ত্রিক আন্দোলন গড়ে তোলার জন্য সাধারণ মানুষকে সঙ্গে নিতে হবে। রাজ্যের আইন শৃঙ্খলা জনিত পরিস্থিতি ভালো নয়, ওনাকে অবগত করে ওনার হস্তক্ষেপ যেন জরুরি ভিত্তিতে এই রাজ্যে আইনের শাসন ফিরিয়ে আনতে এটা যেন উনি যেন হস্তক্ষেপ করেন, তার জন্য দাবি জানানো হচ্ছে। রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী বারংবার বলেন আইন শৃঙ্খলা ভালো, ওনার রাজত্বে এই রাজ্যে সুশাসন চলছে। সুশাসনে বিরোধী দলের বিধায়কদের আক্রমণ করা হচ্ছে, বিরোধী দলের সভা পণ্ড করার জন্য সেখানে আক্রমণ হানা হচ্ছে, বিরোধী দলের অফিস জ্বালিয়ে পুড়িয়ে তছনছ করে দেওয়া হচ্ছে এবং সারা রাজ্য জুড়ে একটা আতঙ্কের পরিবেশ, সাধারণ মানুষ কথা বলতে পারে না, তাদের অধিকারকে ক্ষুণ্ণ করে এই রাজ্যে একটা অপশাসন চলছে। তার থেকে মুক্তি দেওয়ার জন্য পুলিশের যে ভূমিকা, সেই ভূমিকা পালন করতে ডিজির প্রতি আমরা আহ্বান রেখি। Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. Sadar District Congress distributed saplings among pedestrians on the occasion of Festival of Trees. Sadar District President Tanmoy Roy gave details about this in front of the Pradesh Congress Bhavan on Monday. বিভিন্ন মডেলে Yamaha bike, new look, new 76279. Van Mahotsav is being celebrated in India from July 1st to July 7th. Realizing the importance of tree plantation during Van Mahotsav on Monday, Sadar District Congress initiated the distribution of saplings of various types of trees to the people walking by to make them aware of tree plantation. সবাই অবগত আছেন যে আজকের দিনটা বিশ্ব বন মহোৎসব। আজকে আমরা এই মহতী দিনে, এই গুরুত্বপূর্ণ দিনে আমরা সবাই একত্রিত হয়েছি বন মহোৎসব পালন করব। আমরা আজ সদর জেলা কংগ্রেসের পক্ষ থেকে আমরা গাছের চারা বিতরণ মাধ্যমে আমরা বনের সহিত আমরা একাত্মতা হব। আমরা সবাই জানি যে গাছ থেকে আমরা অক্সিজেন পাই। আগামী প্রজন্মের জন্য গাছ ভীষণ জরুরি, কিন্তু আমরা লক্ষ্য করছি সরকারের প্রত্যক্ষ এবং পরোক্ষ মদতে এক শ্রেণীর সরকারি কর্মচারী ফরেস্টাররা বন ধ্বংস করে দিচ্ছে, বন দস্যুদের কাছে তারা উজাড়ে গাছ বিক্রি করে দিচ্ছে। আমরা তার তীব্র প্রতিবাদ করি। সরকারের আজ কোনো হেলদোল নেই। আমরা সবাই জানি যে আমাদের বিগত কংগ্রেস সরকারের আমলে ত্রিপুরা সবুজায়ন ঘোষণা করেছিল, কিন্তু এখন জঙ্গলে সবুজ দেখা যায় না, খালি বনদস্যুদের দেখা যায়। আমরা কিছুদিন আগে দেখলাম ভারতীয় জনতা পার্টি এক মা কে লিয়ে এক গাছ, কিন্তু গাছটা রক্ষা করবে কে? একদিকে বলছে গাছ লাগাও, আরেকদিকে বনদস্যুরা ওদের মদতে বন উজাড় করে দিচ্ছে। আজকে গাছ লাগানোর ক্ষুদ্র অনুষ্ঠান, এটা একটা অনুষ্ঠান নয়, এটা একটা ভবিষ্যতের প্রজন্মের জন্য এক গুরুত্বপূর্ণ বিষয়। যে একটা আমরা গাছ লাগাবো, একটা গাছ লাগালে বড় হলে এই গাছটা খালি আমার জন্য নয়, এটা পরিবেশ রক্ষার জন্য এবং সবার জন্য এটা কাজে লাগবে। তাই বলছি, আমরা যে আজকে চারা গাছ রোপণ করব, আমরা যেমন শিশুদের লালন পালন করি, সেইভাবে আমরা গাছটাকে লালন পালন করব। আমরা আজকে গাছ রোপণ করছি না, কারণ গাছ রোপণ করলে দেখা যায় এটি রক্ষা হয় না, বিভিন্ন পশুপালিত জন্তু যারা গাছটি খেয়ে ফেলে, এবং সরকারের, আমরা যে গাছগুলি লাগাই, সরকারের থেকে কোনো হেলদোল নেই বাঁচাবার জন্য। Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. A Tiprasa youth was seriously injured while working for ONGC. He is currently fighting with death due to lack of medical treatment. Injured Niren Kumar Tripura is a resident of Sabrom ADC village, Rupaichari. Niren Kumar Tripura's wife alleged that the ONGC is not providing any medical or financial support for the cause, while a laborer is seriously injured while working for ONGC company. নাম কি? বিজলি ত্রিপুরা। আপনার স্বামীর নাম কি? নীরেন কুমার ত্রিপুরা। আপনি কয় ছেলে, কয় মেয়ে? এক ছেলে, এক মেয়ে। ও, এই দুইটাই আপনার ছেলে মেয়ে? কিতা হইছে আপনার স্বামীর? আপনার এটা কোন পঞ্চায়েত? এটা পূর্ব সাবরুম। পূর্ব সাবরুম পঞ্চায়েত। ADC village? হ্যাঁ। ও, আপনার স্বামী কি করে? আমার স্বামী ওএনজিসি কাজ করে, জিওতে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। কবে? কবে? দেরি হয়েছে, 1 মাস মতন অঙ্গ, 21-20 দিন মতন হয়েছে, অঙ্গ হইতেছে। তো এই আপনার স্বামীরে কেউ কোম্পানির থেকে আইয়া দেখছে নি? না, দেখছে না। কিতা হইছে? আপনার স্বামী কিতা হইছে? আমার স্বামী অন হাঁটতে পারে না। কোন জায়গাতে কিতা হইছে? এই জায়গাতে, এই পাতে ব্যথা হইছে আরে। কাইট্টা গেছে? হ্যাঁ। তো এতদিন আপনারা সংসার চলে কি করে? কষ্ট করে চলে। কেমনে চলে? খাবাইতে একদিন পারলে 2 দিন পারে না, ঘুমাইয়ে থাকে, এরকম থাকে আরে। এটা কোন এডিসি ভিলেজ? পূর্ব সাবরুম জমিচন্দ্র পাড়া। তা আপনি কি করেন? আমি তো কি করতাম, কোনো লেবার নাই, কিছু নাই, ওএনজিসি কাজ করে খাই আর। ও, আপনার কয় ছেলে, কয় মেয়ে? এক ছেলে মেয়ে। ও, কতটুকু ছেলে মেয়ে? 4 বছর, 1.5 বছর। মাইয়াটা 4 বছর, আর ছেলেটা 1.5 বছর। কিতা হইছে? আপনি কি একজনের সংসারের উপার্জনের একমাত্র আপনি? হ্যাঁ। আপনি ছাড়া কেউ করে না? না। ও, কিতা হইছে আপনার? ওএনজিসি কাজ করতে গিয়া। কোনখানে ওএনজিসি কাজ করছিলেন? কলাছড়া। হ্যাঁ, কিতা হইছে আবার কন তো চাই? জিও দিয়ে অ্যাক্সিডেন্ট হইয়া অন পাতে এরকম হইছে আর কি। জিও বলতে? কেবলে কাজ করে আর হ্যাঁ, ওএনজিসি। ওএনজিসির। হ্যাঁ। কোন কোম্পানিতে? দেবী কোম্পানি। তো এরপর? এরপরে কিতা হইছে? এরপরে হেরা কইছে, "তুমি বাড়িতে থাকো, যে সময় সুস্থ হইবে, এ সময় আইও, আমি প্রেজেন্ট উঠাই দিব।" তারপরে এই মাসে বেতন ঢুকছে যে মাত্র 4 দিনে দিয়ে দিছি আগে। Bureau Report, Chini Khorang. Today's news has come to an end. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. Khulumkha. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangjak samo joto purchase no assured gift pho mainai, phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buiso tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Siri sitini o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. Pran Lychee Drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Pran Lychee, Pran Lychee, Pran Lychee Drink. Pran Lychee Drink, refresh your feeling. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza, with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Tangsalo kaisa pandani bisingtwi Umakanta Stadium o Tripura Football Association ni luajijak B Division Football Tournament ni sokat yapharjakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Tangsal phungo Gondasora bwkhaksini kaisa grill phalnogo klaijak khe mankha khoroksa labour ni mang kwthwi. Thwinaini mung Bhabotosh De. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwijak phalnokni nokphang tei Gondasora thanani police. Rajakhor Agulini Town Hall no Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni mung khlaijaknai hwnwi saklaimung rwmani yagulono kha phurjakya wngwi khadumani phunuklaikha dalbidal thwngkwrwng bodolrok. Haino hai kaitham sanlaimungno twiwi Bru resettlement ni Naisingpara, Asapara tei Khasnampara amchaini lukurok kaisa mass rally khlaiwi SDM ni thani yapharlaikha deputation. Rajakhor Agulini Town Hall nokno Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni mungwi khlaijaknai hwnwi saklaijakmani kokno twi MLA Ranjit Debbarma sakha, hasteni kwcham laibumarokno ta swlaidi hwnwi. Haino hai nukhungni hamjwk bwtharjakmani patimungno twiwi Sipahijolani SP ni thani thangwi FIR khlaikha thwi thangjak nukhungni hamjwkni nokni bororok. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsalo kaisa pandani bisingtwi Umakanta Stadium o Tripura Football Association ni luajijak B Division Football Tournament ni sokat yapharjakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, Tripura Industrial Development Corporation ni Chairman Nobadol Bonik, Shyam Sundar Jewellers ni nokphang Rupok Saha, Tripura Football Association ni achukphang Pranab Sarkar no khobwi tei kubun adongrok. Taklai bisini Tripura Football Association ni luajijak B Division Football Tournament o champion wngkha Oikotan Jubo Songstha. Abo hai kheno runners wngkha Birendra Club. A salo Oikotan Jubo Songstha ni achukphangni yago champion ni trophy yapharwi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Yang tei khaksa phaising Birendra Club ni yago runners trophy yapharwi rwkha Tripura Industrial Development Corporation ni Chairman Nobodol Bonik. Abo hai kheno sokat bagmani pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, B Division Football Tournament champion Oikotan Jubo Songstha bai kaisa jorao kwrwngjak tongmani bo bo hwnwi. A salo B Division Football Tournament ni champion tei runners wngnairok kainwi bodolno bini assembly constituency ni hwnwi. Jotoni slai kotor kok wngkha Oikotan Jubo Songstha C Division ni B Division no thangwi soikha hwnwi. B Division ni kaisa match phano mechenliya borok hwnwi. Aboni bagwi thwngnairokno kha kaham yapharkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. অত্যন্ত আনন্দের বিষয় যে আজকে এখানে গত 8 তারিখ থেকে খেলা শুরু হয়েছিল বি ডিভিশনের এবং সোনার তরীর যে স্পন্সরশিপে এবং ত্রিপুরা ফুটবল অ্যাসোসিয়েশনের পরিচালনা এবং আজকে তার সমাপ্তি হলো এখানে। রানার্স আপ হয়েছে ঐক্যতান যুব সংস্থা, আমার পাড়ার চ্যাম্পিয়ন। চ্যাম্পিয়ন হয়েছে। রানার্স আপ হয়েছে বীরেন্দ্র ক্লাব। আমার বিধানসভার এলাকা। এবং চ্যাম্পিয়ন যিনি হয়েছেন, সেটাও আমার এলাকা এবং আমি ওই ক্লাবের ঐক্যতান যুব সংস্থা। আমি ওনাদেরকে আমি কনগ্রেচুলেশন জানাতে চাই এবং যারা খেলাতে পার্টিসিপেট করেছে তাদেরকেও আমি শুভেচ্ছা জানাতে চাই যে ওনারাও ভালোভাবে খেলেছেন। খেলায় হার জিত থাকবে। এবছর যারা জিতেছে আবার হয়তোবা সামনের বছর তারা আবার সেই জায়গায় নাও থাকতে পারে, নিচের থেকে আবার চলে আসতে পারে। এবং অত্যন্ত আনন্দের বিষয় যে ঐক্যতান যুব সংস্থা সি ডিভিশন থেকে একদম সরাসরি আপনার খেলে প্রথম হয়ে তার চ্যাম্পিয়ন হয়ে বি ডিভিশনে আসলো। আবার বি ডিভিশন থেকে ফাইনালে একেবারে উইদাউট, মানে কোনো জায়গায় তারা আনবিটেন বলা যায়, সেই জায়গাতে আজকে এ ডিভিশনে উঠেছে। আমি আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে ওনাদেরকে আমি ধন্যবাদ দেব এবং শুভেচ্ছা জানাবো। এবং এইভাবে আমার ত্রিপুরাতে আপনারা জানেন যে খেলাধুলার বিষয়ে আমরা প্রচুর আমরা ব্যবস্থা করছি, বিভিন্ন পরিকাঠামো আমরা এখানে করছি। আপনারা এখানে দেখেছেন ফ্লাড লাইটের ব্যবস্থা করেছি, আগে যে সুবিধা ছিল না। তো আশা করি ত্রিপুরার মানুষ, ত্রিপুরার ইয়াং যারা আছে, ওরা কিন্তু এখন খেলাধুলার প্রতি আবার ওরা অনেকটা বেশি ওরা অ্যাটেন্টিভ হয়েছে, ঝোঁক এসছে এবং এতে করে আমাদের যে উদ্দেশ্য আছে ত্রিপুরা থেকে, এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা এবং সবাইকে নিয়ে যে চলা, ড্রাগের এগেনস্টে আমরা যেটা বারবার বলছি, তো যত বেশি খেলাধুলায় যুক্ত থাকবে তত বেশি ড্রাগ থেকেও অনেকে মুক্ত থাকতে পারবে। A salni pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, Tripura Industrial Development Corporation ni Chairman Nobodol Bonik, Shyam Sundar Kon Jewellers ni nokphang Rupok Saha, Tripura Football Association ni achukphang Pranab Sarkar no khobwi tei kubun adongrok. Rajakhor Agulni simi Pranab ni kokthum, Chini Khorang. Tangsal phungo Gondasora bwkhaksini kaisa grill phalnogo klaijak khe mankha khoroksa labour ni mang kwthwi. Thwinaini mung Bhobotosh De. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha phalnokni nokphang tei Gondasora thanani police. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sawi mano a phalnokni nokphang Narayanpurni tongnai Roton Dewan hwnwi. A phalnogo sal kolokma romwino illegally ni bisingtwi samung humung khlaijagwi tongo hwnwi koktwmani bisingtwi sawi phaikha. Phiyaba tangsal phungo hwnkhe a phalnogo samung khlainai Bhobotosh De ni mang kwthwi klaijak nukha amchaini lukurok. Abai patimungno nukha hwnkhe koktwma rohorjakha nokphang tei police no. Paithago patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha phalnokni nokphang, police tei forensic team. Aboni yagulo a mang kwthwino twlangjakha postmortem ni bagwi. Phiyaba police tei forensic team ni khakamung chwng pherang kwsupjagwi se thwikana hwnwi patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. Rajakhor Agulini Town Hall no Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni mung khlaijaknai hwnwi saklaimung rwmani yagulono kha phurjakya wngwi khadumani phunuklaikha dalbidal thwngkwrwng bodolrok. Aborok hasteni lukurokno urui purui khlainani samung bwtang hwnwi tangsalo kaisa kokthum panda khlai o kokno sakha Tourism Montri Sushanta Chowdhury. Patimungno twiwi sawi mankha, koktisalo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha Town Hall no Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni mungwi khlainani bagwi saklaimung rwjakmani. Aboni yagulono kha phurjakya wngwi dalbidal thwngkwrwng bodolni bisingo nukjakha kebengmung. A patimungno rwgwino tangsal sarigo BJP tangnogo kaisa kokthum panda khlaikha Tourism Montri Sushanta Chowdhury. Aboni yagulono pandao kok sanani thangwi Montri Sushanta Chowdhury sakha, kebengnai bodolni ojama Jitendra Chowdhury haphangni gosimung rwmarokno kebengwi tongkha. Abono twiwi montri sungmung tisakha, yaksi bodolni haphang hasteni bubagrani jaga thaio town hall swnammani yagulo tamoni bagwi borokni kaisa phano mangthong tamoni bagwi swnamya hwnwi. Abai hwnwino teibo dalbidal kok sulsamung tisakha Montri Sushanta Chowdhury. না, না, দেখুন, this is implied. Town hall কোনো ব্যক্তির নামে ছিল, just town hall. আমি বলছি। না, আগরতলা ছিল না। আমরা টাউন হল হিসেবে জানি। সরকারিভাবে আগরতলা শব্দটা নেই, শুধু টাউন হল এটা। আপনি উদয়পুর যান, টাউন হল। আপনি ধর্মনগর যান, টাউন হল। মহকুমা হেডকোয়ার্টার বা ডিস্ট্রিক্ট হেডকোয়ার্টারে যে হলগুলো থাকে, সংস্কৃতি সেখানে চর্চা করার জন্য, সংস্কৃতির সঙ্গে বা বিভিন্ন মানুষের বিভিন্ন অনুষ্ঠানকে জন্যে টাউন হল নামেই পরিচিত। Similarly town hall হিসেবেই রয়েছে। আপনি কোনটাকে ধরবেন? যেটা গ্যাজেটে থাকবে, নোটিফিকেশনে থাকবে, সেটাকে আপনি গভর্নমেন্টের ডকুমেন্ট হিসেবে ধরবেন, অর্থাৎ town hall. Address কি? Town Hall comma Agartala, not Agartala Town Hall. The name will remain the same, Town Hall. Only Doctor Shyama Prasad Mukherjee will be added. Doctor Shyama Prasad Mukherjee Town Hall, Agartala. বাস, সেটাই তো পরিবর্তন। Asalni kokthum pandao manjakha Tourism Minister Sushanta Chowdhury, spokesperson Subroto Chakraborty, media in charge Sunil Sarkar. Rajakhor Agulini simi Pranab Kokthum, Chini Khorang. Haino hai kaimung sanlaimungno tei Bru resettlement Naisingpara, Asapara tei Khasnampara amchaini lukurok kaisa mass rally khlaiwi SDM ni thani yapharlaikha deputation. Asalni mass rally khlaijakha Kanchanpur Trijang amchaini simi SDM tanok jora. Bahai kheno Bru resettlement amchaini lukurok phaimanjakha salo. Aboni yagulo salo kok sanani thangwi pandao manjaknai adongrok sakha, dakti dakti Bru resettlement amchaini tongnai lukurokni manthai rwjaknani bagwi a sanmung bisingo tongo AAY ration card sep, resettlement contract o tongmani hai khe hukbar khainairokni thai bakjaknani, borokni joto manthai sokthairok jaknani bagwi. Abono rwgwino ang salo khlaijakha mass rally tei kuthumlaimung. Location, people will not simply sit unless until our demand is not success. And the last one is the registration of our plot. Already all of us, everyone, we know 30 by 40 plot has been given to each and every family. We are very happy, we are very thankful to the government. But at the same time, that 30 by 40 feet of plot is not registered in our name. So legal documentation should be granted immediately so that our 30 by 40 plot which given to us will be in our names. That is what we want, so that we can enjoy other government facilities. So by demanding these three points today, we gather here, Kanchanpur to submit memorandum to SDM office. We will submit memorandum to Chief Secretary of Tripura through our SM. So this is our demand, and it is very short and clear that it is our right, it is our right to demand, as well as it is already written in the agreement also. That's why we, our people, and lastly, we want to know everybody that Aro Kanchanpurni Dabidal amchaio beraimani yagulo SDM tangnok bwskango phaiwi mwthakjakha. Aboni yagulo yapharjakha memorandum. Kanchanpurni simi Sotiangni kokthumni khorang. Rajakhor Aguli Town Hall no Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni mung khlaijaknai hwnwi saklaijakmani kokno twi MLA Ranjit Debbarma sakha, hasteni kwcham laibuma rokno swlaidi hwnwi tei kubun thaio kotor khlai Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni mung kwtal Town Hall swnamdi hwnwi mung narwkkha. Abono karwi aswk MLA Ranjit Debbarma teibo sakha, swkangni joto siri tongmarok joto swlaijagwi paikha, phiyaba bo khe Town Hall kwtal mung swlaijaknani tongkha hwnwi. Aboni bagwi haste haphangno mung narwkkha kwtal mungrok swina hwnwi hasteni lukurokni cholimung ta khlaidi hwnwi. এটা ট্রেজারি ছিল, এটা বামফ্রন্ট আমলে সেই জমিটাকে দখল করে এখানে টাউন হল করা হয়েছে। আমরা বিরোধিতা করিনি। টাউন হল থাকুক, আমরা বিরোধিতা করিনি, কিন্তু গতকাল মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মহোদয় এই টাউন হলকে ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির নামে নামকরণ করার জন্য উনি ঘোষণা দিয়েছেন। আমি এর তীব্র প্রতিবাদ জানাই। কেন? কেন আমি প্রতিবাদ জানাই? ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির নামে আপনার শহরে আরেকটা বড় টাউন হল করুন, আরেক বড় টাউন হল করুন, আর এই টাউন হলকে টাউন হল রেখে দিন। ত্রিপুরায় বিভিন্ন রাজনৈতিক দল আমাদের ইতিহাস মোছার জন্য এখানে কম্পিটিশন চালাচ্ছে। সেই কংগ্রেসের আমলে এই যে আজি বর্তমান যে আইজিএম, এটা ভিএম যে hospital, Victoria Memorial হসপিটালকে সেটা আইজিএম করা হয়েছে। এই সুকান্ত একাডেমি, এই সুকান্ত একাডেমি ছিল, এটা দরবার হল ছিল, দরবার, এটাকে এখন সুকান্ত একাডেমি হয়েছিল। এখানে আগে দরবার হল ছিল। এইভাবে ত্রিপুরার ইতিহাসকে মুছে দেওয়ার জন্য সেই আস্তাবলকে স্বামী বিবেকানন্দ ময়দান ঘোষণা করা হয়েছে। এটা আমরা মেনে নিব না। আমরা অনুরোধ করবো মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে, বিনয়ের সঙ্গে অনুরোধ করব, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মহোদয়, আপনি আরেকটা জায়গায় অনেক কোটি টাকায় শীততাপ নিয়ন্ত্রিত একটা ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির নামে আপনার আরেকটা হল করুন, টাউন হল করুন, তাতে এটা আমাদের কোনো আপত্তি থাকবে না। কিন্তু এই টাউন হলকে আপনি ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জি নামে নামকরণ করে আপনি বিতর্ক হবেন না, কারণ কেউ করেনি। আমি ধন্যবাদ দিতে চাই আমাদের প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব দেব জিকে, তিনি থাকাকালীন আমাদের বড়কে হাতাইতর গন্ডাতিসা, তারপর আগরতলা এয়ারপোর্টকে তিনি মহারাজা বীর বিক্রম মহারাজার নাম তিনি করে গেছেন, সেই জন্য ওনাকে ধন্যবাদ জানাই। তাই আমি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে অনুরোধ করব, বিনয়ের সঙ্গে অনুরোধ করব, এই যে টাউন হলকে আপনি যে ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জি নামে যে নামকরণ ঘোষণা দিয়েছেন, সেটাকে প্রত্যাহার করে নিয়ে অন্য জায়গায় ওর নামে সসম্মান ওনার স্ট্যাচু বানিয়ে ওনার জন্য একটা শহরে বিদে জায়গা দিয়ে ওনার নামে করুন, তাতে আমাদের কোনো আপত্তি থাকে না। Abo hai MLA Ranjit Debbarma bo sakha, agini kwcham montri okra Biplab Kumar Deb jorao airport o Maharaja Bikram mungwi swlamjakha. Ahai kheno teibo kainwi thamni mung bo swlamjakha hwnwi. Rajakhor Agulini simi tei salsani kokthum chini khorang. Haino hai nukhungni hamjwk bwtharjakmani patimungno twi Sepahijolani SP ni thani thangwi FIR khlai thwi thangjak nukhungni hamjwkni nok bororok. Patimungno twi thwi nukhungni hamjwk nokni borok sak bwtharjakmani patimungno twi Mela thanao FIR khlaimani thani phiyaba FIR narwkjakya hwnwi. Aboni bagwi paithago Sepahijolani SP thani khlainani nangkha FIR hwnwi. Patimungni koktwma naitugwi khlainani bagwi koimung rwkha thwi thangjaknai hamjwk nokni bororok. আমার এই 2022 সালে আমার ভাতিজিরে বড়ডেপা তেলকাজলা বিয়ে দিলাম, এই জাকির হোসেন। আগের 2-3 মাস থেকে নির্যাতন আরম্ভ এবং যন্ত্রণা করে আরও কিছু টাকা দেওয়ার জন্য বা বাইক দেওয়ার জন্য। তারপরে ভাই বহুত কষ্টে জায়গা জমি বিক্রি করে এর বাইক বইছে। বাইক দেওয়ার পরে এই 3 মাস যাওয়ার পরে তো কয়েকদিন আগে তারা সবাই মিলে আমার মেরে বাথরুমে লটকাইছে। তারপরে আমরা গেলাম, যাইয়া দেখলাম এটা সুইসাইড না, এটা মেরে লটকাইছে। তারপরে আমরা মেলাঘর থানায় আসলাম, থানায় আমরা case, GD entry করার জন্য আসলাম, কেস দেওয়ার জন্য। মেলাঘর থানার ওসি আমাদের রাখে না, উল্টা আমাকে ধমকে বিভিন্ন ভাষায় কথা বলে আমাদেরকে করে দিয়েছে। তারপরে আমরা এই সিদ্ধান্ত নিয়েছি আমাদের এসপির সাথে দেখা করব এবং এসপির সাথে দেখা করে আমরা ডিসি অফিস দিয়েছি। আমাদের আশ্বাস দিয়েছে আমাদের এই ব্যাপারটা যাতে সুষ্ঠুভাবে তদন্ত করবে, এই আশ্বাস দিয়েছে। তারপরে আমি মুখ্যমন্ত্রীকে আমার বিশেষ অনুরোধ, আমার এই ব্যাপারটা যাতে ভালো চোখে দেখে এবং সুন্দর সুষ্ঠু দেওয়ার জন্য। আমাদের বাড়ি চুড়া মারালিয়া। পাঁচজনের নামে করছি। জাকির হোসেন, জাকির হোসেন, সুরুজ মিয়া, সুমন আক্তার, নুরজাহান বিবি, ইয়াসিন মিয়া। এসপি বলেছে আমাদের এই এটা সুন্দরভাবে সুষ্ঠুভাবে দেখবে এবং তদন্ত করে মেলাঘর থানাকে বলবে। 2 তারিখ, মাসের 2 তারিখ, 3 দিন গেছি। 3 দিন যাওয়ার পরে আমাদের লয় না, ও বলছে পিএম রিপোর্ট আসলে আমাদেরকে এমন করবে, বলে এই এই বলে আমাদেরকে বের করে দিয়েছে। Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora tei hasta hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Tangsalo kaisa pandani bisingtwi Umakanta Stadium o Tripura Football Association ni luajijak B Division Football Tournament ni sokat yapharjakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Tangsal phungo Gondasora bwkhaksini kaisa grill phalnogo klaijak khe mankha khoroksa labour ni mang kwthwi. Thwinaini mung Bhabotosh De. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwijak phalnokni nokphang tei Gondasora thanani police. Rajakhor Agulini Town Hall no Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni mung khlaijaknai hinwi saklaimung rwmani yagulono kha phurjakya wngwi khadumani phunuklaikha dalbidal thwngkwrwng bodolrok. Haino hai kaitham sanlaimungno twiwi Bru resettlement ni Naisingpara, Ashapara tei Khasnampara amchaini lukurok kaisa mass rally khlaiwi SDM ni thani yapharlaikha deputation. Rajakhor Agulini Town Hall nokno Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni mungwi khlaijaknai hwnwi saklaijakmani kokno twi MLA Ranjit Debbarma sakha, hasteni kwcham laibumarokno ta swlaidi hwnwi. Haino hai nukhungni hamjwk bwtharjakmani patimungno twiwi Sipahijolani SP ni thani thangwi FIR khlaikha thwi thangjak nukhungni hamjwkni nokni bororok. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai umor kasuya khoroksa siklini kailai panda mwthagwi rwikha Khowai hangkorni Child Protection Unit. Manjakha Khowai District Child Protection Unit ni Legal cum Professional Officer Prashanto Debbarma tei Child Helpline Worker Apurbo Ghosh akosong. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sawi mankha, tangsalo Khowai hangkorni Child Protection Unit ni adongrokni thani kaisa koktwma sokpaijak tongmani. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no kailai pandao thangwi sogwikha Khowai Child Protection Unit ni adongrok. Khowai District Child Protection Office ni Legal cum Professional Officer Prashanto Debbarma tei Child Helpline Worker Apurbo Ghosh akosong. হ্যাঁ, আমরা ডিসিপি অফিস থেকে, খোয়াই district child protection office থেকে, আমি এলসিপিও, লিগাল কাম প্রবেশন অফিসার। আমরা একটা খবর পেয়ে, চাইল্ড ম্যারেজের খবর পেয়ে এখানে আসছি। মেয়েটা হইতেছে মহেশ্বরার, মেয়ের নাম হইতেছে, মেয়ের নাম তো বলতে পারতাম না, ঠিক আছে। তে আজকে আমরা ছেলের বাড়ি আয়া পাইছি যে বিয়ের সম্পূর্ণ ডেকোরেশনগুলো প্রস্তুতি নিতে আছে। তে আমরা যেহেতু এই যে মেয়েরে জানতে পারছি যে 15 বছরের মেয়ে, তে আইনত যে The Prohibition of Child Marriage Act 2006 এর আইনত আমরা এই যে ভারতীয় নাগরিক হিসাবে কেউ এই যে অল্প বয়সে 18 বছরের মেয়ে নিচে হয়ে থাকে তো বিয়ে দিতে পারি না, এটা আইনত। এখন আপনারা কি ভূমিকা নিচ্ছেন? তো এখন আমরা এখানে গিয়া আয়া পাইছি যেহেতু যে প্রস্তুতি নিতেছে সব কিছু, তো আমরা সর্বপ্রথম এটাই থাকবো যে আমরা মেয়েরে রেস্কিউ করে আমরা সিডাব্লিউসির কাছে, খোয়াই সিডাব্লিউসির কাছে প্রস্তুত করাইবো, মেয়েরে প্রডিউস করাইয়া তারপরে সিডাব্লিউসি ডিসিশন নিব মেয়ের পক্ষে, ভালোর পক্ষে, মেয়ের যেহেতু চাইল্ড, চাইল্ডের বেটারমেন্টের জন্য একটা ডিসিশন নেওয়া হইব। ছেলের নাম কি কিছু কি জানা গেছে? হ্যাঁ, ছেলের নাম জানা গেছে। ছেলের নামটা রাহুল দাস হইতেছে, বাবা হইতেছে ভক্ত দাস। ছেলের বয়স কত? ছেলের বয়স হইতেছে 32 হইতেছে। আপনারা কোন জায়গাতে আইছেন এখন? এই জায়গাত। এই জায়গাটা কোন জায়গাটা? এটা মহারানীপুর। এই জায়গা মহারানীপুর হইতেছে, তেলিয়ামুড়ার আন্ডারে। তো আমরার সাথে আছে তেলিয়ামুড়া পিএস এর পুলিশ স্টাফ। এছাড়া কে কে আছেন আপনারা? আমি আছি এলসিপিও, তাইনে আছে চাইল্ড হেল্পলাইনের অপূর্ব মহোদয়। আপনার নাম? অন্যান্য স্টাফ। আমার হচ্ছে প্রশান্ত দেববর্মা। Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai kwrwngtham thaio sikok hamani patimungo kwrwngjak khoroksa sikokno arrest khlaikha Amtoli thanani police. Mung Partho Kor, tongthai ONGC Kanchanpalli amchaio. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Amtoli thanani police. Koktwmani bisingtwi saimankha, lai thangnai kisijak sal swkang kwrwngtham thaio manwi khwnwi khokmani patimung thaini kharjak tongmani Partho Kor mungwi khoroksa sikok. Paithago patimungno twi chaitogwi naitugmungo ongkhorwi a sikokno arrest khlaikha Amtoli thanani police. Secret সোর্সের ভিত্তিতে পার্থ কর, বাবার নাম মিঠু কর, বাড়ি ওএনজিসি কাঞ্চনপল্লী, তার নামে তিনটা চুরির ওয়ারেন্ট ছিল। আজকে সকালে, সে দীর্ঘদিন যাবতই সেখান থেকে পালিয়ে আগরতলার দিকে থাকতো। আজকে সকালে তাকে জিবি বাজার থেকে ধরা হয়েছে। আজকে কি তারে কোর্টে পাঠানো হবে? পাঠানো হবে আজকে, ফরওয়ার্ড করা হবে। আপনার নামটা? আমার নাম এএসআই অপূর্ব চক্রবর্তী। Patimungno twi tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono twi chaitogwi naitugmung ongkhorjak tabuk Amtoli thanani police. Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Haino hai koktwi sal horo khoroksa Siddhi Baniya khlainaino arrest khlaikha Churaibari thanani police. Siddhi Baniya khlainaini tongthai Bishalgarh amchaio. Hasteo naimwthang bodolrokni kwrak naikolmung tongmani yagulo phano naimwthang bodolrokno yasima phunugwi hasteni kisa chukrukrok phekmungni baniya khlai tongmani nukjago. Abo hai kheno haino hai sal kwdwkma jora romwi phekmungni manwi khwnwi baniya khlaimani patimungo kwrwngjak khoroksa borokno paithakni noknino arrest khlaikha Churaibari thanani police. Patimungno rwgwi police rok borom saktharmung nahara abo jorani kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi tangsalo Sonamura thanani Khedabari amchaini bolongo bazar khlainani bagwi amchaini khogwi twlangjakmani maktham musuk naitugwi tikhlaikha police. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Sonamura thanani police. Patimungno twi police sawi khwna rwkha, borokni thani kaisa huijak koktwma sokphaijak tongmani hwnwi. Koktwma mankha hwnkhe no Khedabari amchaini bolongo naitugwi kha hwnwi. Aboni yagulo amchaini khogwi twlangjakmani musukno naitugwi tikhlaikha police. আজকের অভিযানটা হলো, আমাদের কাছে একটা গোপন খবর ছিল, এই সোনামুড়া খেদাবাড়ি, ওইখানে একটা গভীর জঙ্গলে তিনটা গরু মানে বাঁধা অবস্থা আছে। তো সেই খবরের ভিত্তিতে আমরা ওইখানে গিয়ে অভিযান চালিয়ে গিয়ে দেখি গরুগুলি পাই, কিন্তু গরুগুলি কোনো সঠিক বা বৈধ বা কে বা কাহারা গরুগুলি বাঁধছে এরকম কোনো মালিক পাওয়া গেছে না। এখন যদি সঠিক মালিক তার সঠিক প্রমাণ দিতে পারে, গরুগুলি আমরা সোনামুড়া থানা থেকে নিয়ে যেতে পারি সঠিক মানে প্রমাণের ভিত্তিতে। হয়েছে না? সম্ভবত যেগুলো আমরা যেরকম মানে দেখতে পাইলাম, এইগুলি মানে চুরি করে গরুগুলি জঙ্গলে বাঁধা অবস্থা রাখে। Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai khungsa scooty malkhung bathagwi tongmani jorao khungsa Wagon R malkhung phaiwi thutai rwphaimani koktwma. Patimungo sago dukhu manmani bai thwimrajak scooty malkhung sonai. Abo hai kheno tei khoroksabo sago dukhu mankha. Patimung Agartala Siddhi Ashram amchaio. Paithago sago dukhu mannairokno twlangjakha IGM sakham nogo, aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. A patimungno nugwi amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. ঘটনা হয়েছে সিদ্ধাশ্রম টিএনটি কোয়ার্টারের সামনে। এখানে তাইনে বাজার করে দাঁড়া রইছে বাম সাইডে, ডাইন সাইড থেকে ওয়াগনার গাড়ি আইছে, আইয়া সেটা তাইনে বাড়ি দিয়ে একবারে 6-7 কিলোমিটার লয়ে গেছে, মানে 6-7, 10-15 মিটার লয়ে গেছে। তার নিচে করে তাইনে টেনে ফেলা দিছে, লগে আরো মানে তার কাকি আসলো, তাইনে আসলো, আরো দুইজন আসলো, কিন্তু এই দুইজন আমি এখনো দেখিনি। তারা পুলিশ পাঠাইছে বলে গাড়ি আইবো বলে, এই দূরে আমি দেখিনি। কয়জন আহত হয়েছে টোটাল? এখন দুইজন, তারা কাকি, তারা স্কুটি, তারা দুইজন, আরো দুইজন আছে ওয়াগনার গাড়ি। স্কুটি কি চালানো অবস্থা ছিল না দাঁড়িয়ে? দাঁড়াই আসলো, দাঁড়াই আসলো। স্কুটিতে দাঁড়ানো অবস্থা আসলো, ডাইন সাইডের দিকে, তাইনে রং সাইডে দাঁড়াইছে, কিন্তু গাড়ি আইয়া বাড়িতে ফেলাইছে। গাড়িটা কোন দিক থেকে কোন দিকে আইতাছে? দক্ষিণ থেকে উত্তর দিকে যাইতেছে। তো এই এখন অবস্থা কিরকম? বেশি একটা অবস্থা ভালো না, মানে মাথা ইনজুরি দিছে, চোখ একটা মোটামুটি অবস্থা খারাপ। যে দুইজন আইছে তারার নামগুলি কি? নাম হইলো, ছেলেটার নাম কইতে ননী সরকার, হ্যাঁ, আর মহিলার নাম আমি জানি না, কারণ হইলো ওনার কাকি। প্রথম কোন হাসপাতাল নিছিলেন? প্রথম আইজিএম। এরপরে? আইজিএম থেকে তারা ট্রমা সেন্টার পাঠাইছে। জি। যে গাড়িটা বাড়ি দিছে, গাড়িটা আটক করা গেছে নি? গাড়িটা পুলিশ আটক করছে, আমি কথা কইছি, ফরিদনগর ওসি স্যার লগে কথা কইছি, কইছে, "তুমি চিনো না?" আমি, "হ্যাঁ স্যার, আমি চিনি, আমার ফোন করছে, বাড়ি কোন জায়গা?" আমি কইছি, "কেন্দ্র।" কইছে, "ঠিক আছে।" ওই এডিনগর পিএস আন্ডারে কয়, আমি কইছি, "এডিনগর PS." Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Tangsalo AMC Conference Hall nogo kaisa nangkukmani kokthum panda khlaijakha. Manjakha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, Deputy Mayor Monika Das Dotto no khobwi tei kubun adongrok. Aswk puilano Puro Nigom amchaini twi hamya rokno twi sajakha koklam. Tamoni hwnmale kisasa sal romwi a amchaini lukurok twi hamyani bagwi jaundice bemar manjagwi tongmani koktwma. A bemarni yakni kaknani bagwino abai samung bwtang yago naharjakha hwnwi. না, বিতর্ক যারা করেন তারা সবসময় করেন। তো বিতর্ক হওয়ার তো বিষয়বস্তু নাই। টাউন হল তৈরি হওয়ার পর কোনো নামকরণ ছিল না। আমাদের এই দেশে বিভিন্ন সময় দেখা গেছে বিভিন্ন ক্ষেত্রে এই ধরনের টাউন হল হওয়ার পর পরবর্তী সময় বিশেষ ব্যক্তি যাদের এই দেশের জন্য যাদের কন্ট্রিবিউশন আছে, যারা সমাজের প্রতি তাদের অবদান আছে এবং এই ধরনের বড় মনীষী বা মানবদের নামেই কিন্তু এই ধরনের হল করা হয়। আমাদের রাজ্যেও তো আমাদের আজকে যেটা বলেছেন, বিতর্ক কথা বলেছেন, ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির নামে আমাদের রাজ্য সরকার প্রস্তাব রেখেছেন, আমাদের আগরতলা পৌর নিগম সমস্ত নিয়ম নীতি মেনে এটা আমরা নামকরণ করেছি। সেই ক্ষেত্রে বাধা কোথায়, অসুবিধা কোথায়? আমরা যদি ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জি এমন একজন ব্যক্তিত্ব যিনি রাষ্ট্র নেতা ছিলেন, যিনি ভারতবর্ষের সার্বভৌমত্ব এবং অখণ্ডকে রক্ষা করার জন্য আত্মবলিদান করেছেন, এই ধরনের বীর বা এই ধরনের ব্যক্তি যিনি শিক্ষাবিদ ছিলেন, ওনার নামে রাখা মানে কি আমাদের রাজ্যের গর্ব হওয়া। আমি বলবো আগরতলা পৌর নিগম আমরা গর্বিত যে এমন একজন ব্যক্তি, বিশিষ্ট ব্যক্তি, যিনি সারা দেশকে নতুনভাবে নির্মাণ করার রাষ্ট্রীয় চিন্তা ভাবনায়, রাষ্ট্রীয় মানুষকে, জনগণকে রাষ্ট্রীয় চিন্তা উদ্বুদ্ধ করার জন্য যিনি কাজ করে গেছেন, নিজের বলিদান দিয়েছেন, ওনার নামে, এই মহান ব্যক্তির নামে আমরা এই টাউন হলটা রেখেছি। এটা কোথায় আপত্তি আমি জানি না। এই রাজ্যে তো আমার অদ্ভুত লাগে, যারা দাবি করছেন, যারা বিরোধিতা করছেন, তাদের সময় আমরা দেখেছি যারা এই রাজ্যে আমাদের ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জি, উনি ভারতের সার্বভৌমত্ব অখণ্ডকে এক ভারত রাখার ক্ষেত্রে উনি আত্মবলিদান করেছেন। আর এখানে আমাদের রাজ্যে যারা শাসক ছিলেন বা যারা আলোচনা করছেন বিরুদ্ধে, তাদের সময় দেখা গেছে যারা আমাদের রাজ্যের একটা পরম্পরা, শান্তি সম্প্রীতি, আমাদের যে জাতীয়ভাবে শান্তি সম্প্রীতি বজায় ছিল, সাম্প্রদায়িকতা আমাদের রাজ্যে একটা ঐতিহ্য ছিল, সেটাকে তখন কিন্তু ধ্বংস করেছিলেন, তা মদত দিয়েছিলেন, তাদের নামে এই হলগুলি রাখা হয়েছে। আগরতলা সহ সারা রাজ্যে দেখবেন বিভিন্ন দশরথ দেব, আমরা আপত্তি করি না, দশরথ দেবের নামে, প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রীর নামে রাখা হয়েছে, আমাদের স্টেডিয়াম করা হয়েছে, স্পোর্টস কমপ্লেক্স করা হয়েছে, কমিউনিটি হল করা হয়েছে, সমর চৌধুরী স্মৃতি ভবন করা হয়েছে। তারা শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির থেকে অনেক উপরে নাকি না? তাদের বেলা কোনো আপত্তি নেই। আমাদের সরকার আসার পর আমাদের প্রধানমন্ত্রী, আমাদের মুখ্যমন্ত্রী, আমাদের সরকার বীর বিক্রম এয়ারপোর্ট আমাদের বীর বিক্রম মহারাজার নামে করেছেন। উনি রাজ্যের আধুনিক রূপকার, ওনাকে সম্মান দিয়েছেন। তা আমাদের রাজ্যে যখনই ভালো ভালো যারা সমাজের প্রতি এবং রাষ্ট্রের প্রতি যাদের অবদান আছে, সমস্ত ক্ষেত্রে শিক্ষা বলুন বা সমাজ গঠনে বলুন, সমাজ সংস্কারের কথা বলুন, তাদেরকে কিন্তু আমরা সম্মান দেওয়া হচ্ছে এবং তাই সমস্ত ক্ষেত্রে কিন্তু। তো আমি বলবো, আগে তাদের বিষয়টা দেখা উচিত। যারা ওই নামগুলি রেখেছেন, বিভিন্ন জায়গায় দেখবেন সারা রাজ্যে বিভিন্ন কমিউনিটি হলে দলীয় লোকদের, তাদের কোনো অবদান ছিল না। তারা বলবো যে রাজ্যের সাম্প্রদায়িক যে সম্প্রীতি ছিল, তার সময় আমরা একটি দাঙ্গা আপনারা দেখেছেন, তখন যাদের মদত ছিল তাদের নামে হচ্ছে এসব হলগুলি। আর আমাদের শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির নামে হলেই তারা আপত্তি আছে। এবং দেশে বিদেশে প্রচুর জায়গা আছে আমাদের দেশেও, যাদের মহান ব্যক্তিদের নামে এই ধরনের হলের নামকরণ করা হয়। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Tangsalo Congress Committee ni saktharmung bai 40 family ni 146 voters romkha Congress bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Congress Committee ni Chairman Sobdo Kumar Jamatia, Gabordi Village Committee Congress Leader Kartik Debbarma kosong. Asole BJP Tipra Motha tei CPIM ni bodol yakarwi 40 family ni 146 voters romkha Congress bodolni bana. Asole bodolni slogan rwui borokno lamjak sogwi naharkha Congress Committee ni Chairman Sobdo Kumar Jamatia, Gabordi Village Committee Congress Leader Kartik Debbarma kosong. Bijoy Nandi. Bijoy Nandi parani 40 family ni 146 voter tini Jatiyo Congress dolo join khaikha. BJP, Tipra Motha tei CPM jara tongnai borok hamjakliya. Adorsho niti secularism no naharwi o parani borok rok tini Congress o join khaikha. Bini bagwi chwng belai khe kha kuphur bai borokno lamsogo. Phainai salo borok bai chwng samung khainai, borok chwngno logi rwnai, logi rwui o parani tai o elakani bebak kaham kwrwng, kaham kwrwng khe tongwi mannani bagwi chwng uansuklainai, chwng salainai. Oro ekta bepar nukha, ang tini belai khe kha tongthok. O program ni swkang oneke hoito chajakya wngwi mano. Oro para Christian poribar. Jokhon meeting arombo wngkha, prayer ni bising arombo wngkha. Abo wngkha belai khe faithful. Chwng kubui kubui no Kaitorno hamjak sogo. Aboni bagwi o meeting ni swkang borok prayer khaiwi meeting chenglaikha. Oro kaisa kokma sao, BJP Tiprasa ebong Christian tei Musolman ni birodhi hai se. BJP dol Tiprasani birodhi, Christian rokni birodhi, tai Musolman rokni birodhi. Tamoni bagwi sara Bharatborsho kwbangma Christian rok borokni girja swbaijak kha. Sara Bharatborsho kwbangma jagao ani Adibasi, ani kungthai barani bokhorok sakao swtwi kha hai se. O BJP neta rok swtwijaknai sabo ani kungthai bara, swtwinai sabo BJP neta rok. Obo belai oporadh hai se. Aboni bagwi ei sorkar 2018 salo phaimani pore, IPFT ebong BJP sorkar phaimani pore, borokni je kok rwmani, nogo nogo chakri wngnai, miss call bai chakri mannai, 15 lokho taka khai rang hapnai, kuno phano manliya. Oroni cherai rok, most of the people are young generation, I have seen. They are very much educated person. They are not getting any job, government job. Borokni future tamo wngnai? Borokni future, borokni bobishyot tamo wngnai? Rubber rai tini chai ma tongo. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum chini khorang. Long live! Adivasi chairman, long live! Long live, long live! Tinini koktwma aswk jora twino teibo hasta hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi chini khorang. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Balaram Pika kok sanani accept Krishna Day of Job should give high. Money. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha sonni offer chengwi rwjakha 22nd April simi 3rd May. Kaisa koktwma kaham tubui phaikha, abo kha twi chajak twi light ni kwbangma rangchakni Rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring. Tongnai. Phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। rangmari baino kwbang rang puisa ajinani kaisa sep kaham. Nini nokni pukhrio no khlaidi dalbidal beremni achar. Rangmari kisa baino tabuk Mandai Chargoria kamini takhuk Ranjan Debbarmani aro manthogo dalbidal beremni kaham apona. Manthogo kotor tei chikon abwsa. Apona nangnai lukurok kwrwngdi o kokdukni mario 9862025654 eba 7005258458. Chargoria, Mandai Bazar. Chini oro joto aa mano, katla, rui, milka, joto aa manthogo. Chwng oro silver carp, karpu, Japan puthi, tei joto ano tongo, kaham khe grass carp bo tongo, kaham aa. Tei kom rate no manai, kom damwi no aa manai, manthoknai. Chini obo jagani mung wngkhe Chargoria village. Pranab Vidya Bhavan ni gana o lake tongo kaisa, charta lake tongo, ah jaga no manthoknai, aa kom rate no manthoknai. Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangjak samo joto purchase no assured gift bo mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tei nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o 7 May ni swkang. Hambai. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buiso tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nokni bagwi tubui phaikha Swarna Varsha offer. O offer chengwi rijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sepbo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho mega lucky draw o tongnai duita scooty tei lucky draw o tongnai 11ta home appliance tei nirok paibrumno sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza, with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Happy Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ jewellery. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feeling. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Siri sitini o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nongni bagwi tubui phaikha Swarna Varsha offer. O offer chengrijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nongni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw o tongnai duita scooty, tei lucky draw o tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrumno sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feeling. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza, with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. BJP haphangni ongkhorwi phaina hwnmani kokno bubagra saimanya hwnwi saphano bubagrani gosimung baino tangsalo Rajakhor Agulini laharo illegal migrant issue no twiwi khadumani rally khlaikha MLA Ranjit Debbarma. Paithago Rabindra Bhavan bwskango khlaijakha khadumani panda. Huijak koktwmani bisingtwi koktisal horo Teliamura rail station ganani Trisabari amchaio raid khlaiwi kaisi sapan case bisingo 5 lakh rang marini brown sugar naitugwi tikhlaikha Teliamura thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Teliamura thanani police. Haino hai routine checking khlaimani jorao phadar hasteni phainai khungsa malkhungo naitugwi manjakha 1 crore rang marini slaibo kwbang cough syrup. Patimung Ambassa Bed Bagan Naka Point ni koktwma, aboni yagulo patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Ambassa thanani police. Haino hai TR01B1464 marini khungsa bus malkhung tei TR01AR0365 marini khungsa Alto malkhung nahalalai thudalaimani jorao tei TR01BM0508 marini khungsa Wagon R malkhung Alto malkhungno thudai rwphaimani koktwma. Abo bai sago dukhu mankha khoroksa borok. Paithago fire service ni adongrok phaiwi sago dukhu mannaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Patimung Sabroom to Agartala lahar kotoro. Haino hai smart meter no khaphurjakya wngwi tangsalo Udaipur Kakrabon thangmani lahar kasulaikha tongkosong lukurok. Lahar kasumungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Kakrabon thanani police, Udaipur SDPO Nirmal Das, Udaipur Municipal Council Chairperson Shital Chandra Majumdar tei Electricity Department ni DGM. Watwi nobar phaiwi deramungo kwlainairokno tangsalo kaisa pandani bisingtwi tin tei Sintex bakjakha. Manjakha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, MDC Sodagar Koloi, MDC Debojit Tripura tei TWF ni adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. BJP haphangni ongkhorwi phaina hwnmani kokno bubagra saimanya hwnwi saphano bubagrani gosimung baino tangsalo Rajakhor Agulini laharo illegal migrants issue no twiwi khadumani rally khlaikha MLA Ranjit Debbarma. Paithago Rabindra Bhavan bwskango khlaijakha khadumani panda. Bangladeshi go back! Bangladeshi go back! Rohingya go back! Phai tongwi no daiti durtu khai push back ma khainai. Bangladeshi go back! Bangladeshi push back! Push back, push back! Bangladeshi push back! Push back, push back! Rohingya push back! Push back, push back! এরকম হয়েছে, এর আগেও ত্রিপুরার মহারাজা 1904 গন্ডাছড়াতে সারা ত্রিপুরাতে Swkango saklaijak tongmani hai kheno tangsal 7 July salmario bubagrani gosimung bai illegal migrants issue no twiwi khlaijakha kuthumlaimung tei khadumani rally. A rally no koboknai wngkha Ramchandra Ghat ni MLA Ranjit Debbarma. Puilano Rajakhor Agulini Rabindra Bhavan bwskango khlaijakha kaisa kuthumlaimung. Kuthumlaimungo phaiwi manjakha Tripura hasteni joto berengni lukurok. Aboni yagulo dangsa sakao kasawi kok narwkha MLA Ranjit Debbarma. Aro o kok sanani thangwi MLA Ranjit Debbarma sakha je lama twi khe phainai illegal migrants issue no twiwi Ministry of Home Affairs ni thani kaisa kokthum rwjakmani hwnwi. A koktun ni kok phirokmung rwuino lai thangnai 19 May salmario Ministry of Home Affairs kaisa dagimung rwmani hwnwi sakha MLA Ranjit Debbarma. Phiyaba haste haphang tabuk phano illegal migrants issue no twiwi mungsa saktharmung nahaira hwnwi. Abono rwgwino tini o kuthumlaimung tei rally hwnwi sakha MLA Ranjit Debbarma. মহারাষ্ট্রে, দিল্লিতে, হরিয়ানায়, তামিলনাড়ু, আসাম, অরুণাচল প্রদেশে যে নির্দেশিকাকে কার্যকরী করার জন্য পদক্ষেপ নেওয়া হয়েছে, ত্রিপুরাতেও তাই যেন আর বিলম্ব না করে পদক্ষেপ নেওয়া হোক, নতুবা আগামী দিন এই নির্দেশিকাকে কার্যকরী করার জন্য যা আন্দোলন করার প্রয়োজন, যত কঠোর আন্দোলন করার প্রয়োজন, সেই আন্দোলন আমরা করব। এই মঞ্চ থেকে আমি ঘোষণা দিচ্ছি। আমি সবাইকে বলতে চাই, আজকে মিডিয়া এবং সারা ত্রিপুরার সব অংশের জনগণের সামনে বলতে চাই, এই আন্দোলন থেকে আমরা ছেড়ে পালিয়ে যাব না। আমি রঞ্জিত দেববর্মা বলছি। আপনারা জানেন, আমি 1997 সালে সুইজারল্যান্ডে এসে জাতিসংঘে গিয়ে এই ইলিগেল মাইগ্রেন্টের কথা তুলে ধরেছি, প্রথম ত্রিপুরা থেকে প্রতিনিধি হিসেবে তুলে ধরেছি। নিশ্চয়ই আপনারা জানেন, আজও আমি এই অবৈধ তৎকালীন পূর্ব পাকিস্তান, আধুনিক বাংলাদেশ থেকে আগত বেআইনি অনুপ্রবেশকারীদের শনাক্ত করে তাদের দেশে সসম্মানে পাঠানোর জন্য আমি লড়াই করে যাচ্ছি এবং করে যাব। Takhurok bukhurok, ang o kok sanani swkang, tini chini o pandao, chini borom gwnang Mahananda Babu tini norokni twiphang. Tei oro phai manjak phaikha chini Council of Tiprasa hodani borom gwnang Birendra Tripura no koboi kwbangma hodani chini okrarok phaisok phaikha, kwbangma chini civil society ni borok phaikha, kwbangma chini NGOs ni bororok phaikha, kwbangma bororok jara rajnoitik potaka tolao phainani naiya. Tini oro potaka kwrwi, কোনো রাজনৈতিক দলনি পতাকা নেই আজকে। আমাদের এই আজকে সমাবেশে কোনো রাজনৈতিক দলের পতাকা নেই, শুধু জাতীয় পতাকা নিয়ে আমরা আন্দোলন। কারণ আমাদের এই ইস্যুটা হচ্ছে জাতীয় ইস্যু। এই জাতীয় ইস্যুকে আমরা জাতীয় পতাকা নিয়ে আন্দোলন করব এবং রাজনৈতিক পতাকা দিয়ে নয়। আমাদের মহারাজা বলেছিল, "Puila jati, ulo party." সেই জন্য আমাদের জাতিকে আজ রক্ষা করতে হবে পয়লা, তারপর পার্টি। সেই জন্য আজকে পতাকা ছেড়ে দিয়েছে, পার্টির পতাকা ছেড়ে আজকে আমরা জাতীয় পতাকা নিয়ে লড়াইয়ে মাঠে নামছি। Kuthumlaimungni yagulono chengjakha kaisa khadumani rally. Asalni rally o manjakha MLA Ranjit Debbarmano khobwi Tripura hasteni tei kubun sinai nuknai lukurok. Abo hai kheno borok bai baksa rally o himlaikha hasteni joto juda juda thaini kosong lukurok. Asalni rally Rajakhor Agulini Rabindra Bhavan bwskangni simi chengwi Rajakhor Agulini dalbidal lahar kuthumwi himlaimani yagulo Asrabol thungnokhlao thangwi mwthakjakha. কটা বাজে যাবো? dopha long live. Long live, long live. 19 dopha long live. Long live, long live. Illegal migrant go back. Go back, go back. Bangladeshi push back. Push back, push back. Bangladeshi push back. Push back, push back. Rohingya push back. Rally paimani yagulo illegal migrants issue no twi kok sanani thangwi MLA Ranjit Debbarma saka, ha kotorni dal bidal thaio khlaijagwi phaimani hai kheno Tripura hasteo bo phatar hani phainai Bangladeshi tei Rohingya rokno rwkhlaijaknani wngthong dakti dakti hinwi. Abo hai kheno teibo saka, phainai 20 July salmario Delhi o wngnani thangwi tongo kuchuk beremni kokchap panda. Abono twi ha kotor haphangni Home Minister bai kok salainai hinwi. Phaidi hinkhe chwng to tabuk je himang himang je Rajakhor aguli chini Rabindra Bhavan ni simi chengwi pura guri himwi phaimani yagulo je Astabal thwng nokhlao phai bathakmani yagulo je o misil bai khai o rally chengjakmani no twi buphuru tamni bagwi obono chengjakha chwng jotono saimankha, haiphano abono twi tei waisa swbai sukrup khlaiwi je o rally no chengwi rwnai boni khuktwino chwng tini khanai nailaiano. Hwnkhe puilano swngna muchungmani khe tini to je chengjakha illegal immigrant borokno hai khe Rohingya rwkhlainani bagwi. O rwkhlainani bagwi chengjakmani obono tabuk sak phano aswk gosimung rwjak tongmani Home Ministry Affair ni bwkhak twi tabuk phano rwkhlaijakya kho. Abono twi tamo sak tharmung naharya wngwi tongkha haphang, abono twino swngna muchungmani. O rally to tini no chwng puila chengya, chwng puila Bogaphani simi cheng phaimani, jokhon notification tikhlaimani, teni din ni simi, 20 tarik ni simi no chwng chengwi phaikha, o legal iko khaimano. Hwnkhe tabuk kok wngkha, chwng saka je Minister of Home Affairs hoite je notification tikhlaijak, o notification twiwi Tripura o bo karjokori khlaina nungthun. Karon omo Assam o khlaijak tongo, Arunachal Pradesh o khaijak tongo, Meghalaya khaijak tongo, Gujarat o khaijago, hwnkhe kai Maharashtra khaijago, Delhi khaijak tongo, kintu tangwi tini oro khlaijakya. Abono chini kok, abono chwng koyo je manoniya mukhyamantri sao, onyono rajyo khlaijago implement, chini hao tangwi khlaijakya. Omono dati dati implement khlaina sanwino chwng tini aswk kotorma rally khlaikha ta. O rally khlainani swkang chini hasteni je mukhyamantri tongmani ba chini montri okra tongmani, bo bai malai swda swngjak je ta wngwi tikhlaiya wngwi tongkha tabuk phano. Mukhyamantri no chwng chithi rikha, mukhyamantri bai o issue no twi chwng kok salaikha, chini bubagra kok salaikha, chwng jokhon proyojon nango aphuru chwng bo bai kok sanai, karon o je nirdeshika tongmani, obo to bini rules oro chief minister ni bo tongo, hai phano oro sobse daityo khe chief secretary, oro district DM rokni, SP rokni, tei kwbangma angkorokni borok rokni wngkha tongo, rules tongo, kintu borok oro kunu phano tabuk se porjonto karjokori khaiya kho. Ang kisu din age Gomti jela o thangkha ebong Sipaijala district o thangwi DM bai malaikha, hwnkhe borokno chithi rikha, ang soita question rikha, tangwi norok tabuk bo detention camp khlaiya, special task force tangwi gothon khlaiya samani borok saka je chwng nini je chithi rimani oboni chwng likhito jobab nono chwng bo likhito babe no chwng rinai hinwi borok saka ta. Khe tabuk se porjonto chwng maya kho. Je rally chengwi je sajakmani, norokni naimung khe bo bahai je Tiprasa haste lukurokni bagwi je o borok Rohingya rokno rwkhlainani bagwi bwswk salni bisingo ba boboni bisingo jora rok khajak da tong dati dakti rwkhlai khe chanai hinwi. O moto je 30 din ni je prothom jora khai rimani, o 30 din pai thangkha, lai thangkha, aboni bagwi no chwng tabuk teibo chini andolon no teibo kwrak khainani bagwi thang tongo, ebong chwng dakti no ang to 9 tarikh o Delhi thangnai, ebong aro Supreme Court ni bibhinno angkorok bai ukil rok bai malainai, borok kok salaikha itimodhye no, ebong chwng oroni supporting documents bo twlangwi tongo, hwnkhe khe chwng nainai je bwtwi khaiwi chwng tam khaiwi, mane dati dati khe omono aino twi bo bono dati dati khe karjokori khainani ebong tai oino nongko khalainani bagwi bo chwng mono chaitongnai ta. BJP haphangni ongkhorwi phaina hwnmani kokno bubagra saimanya hwnwi saphano bubagrani gosimung baino tangsalo Rajakhor Agulini laharo illegal migrants issue no twiwi kuthumlaimung tei khadumani rally khlaikha MLA Ranjit Debbarma. Abo hai kheno manjakha hasteni kwbangkuk tongkosong lukurok. Tini Rajakhor Agulini simi Salomini logio Omi tei Salsangni kokthum chini khorang. Huijak koktwmani bisingtwi koktisal horo Teliamura rail station ganani Trishabari amchaio raid khwlaiwi kaisi sapan case bisingo 5 lakh rang marini brown sugar naitugwi tikhlaikha Teliamura thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khwlaikha Teliamura thanani police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha Teliamura thanao kaisa huijak koktwma sokpaijak tongmani hwnwi. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no koktwi sal horo Teliamura rail station ganani Trishabari amchaio raid khlaiwi kaichi saban case bisingo 5 lakh rangmarini brown sugar naitugwi tikhlaikha Teliamura thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroknwi bororokno arrest khlaikha Teliamura thanani police. Borokni mung Dipayan Gop tei Oporojit Gop. Borok khoroknwini tongthaino Mohanpur Ghospara amchaio. Paithago o khoroknwini mungwi India Press kerongo khlaijakha FIR. Patimungno twiwi borokno kok songpringmani yagulo sawi mankha borok Teliamura rail station ni simi Assam hasteo thangnani bagwi phaimani hwnwi. আমরা গতকাল গোপন সংবাদের ভিত্তিতে তেলিয়ামুড়া রেল স্টেশনের যে ট্রাই জংশন আছে, ওখানে আমরা রেইড কন্ডাক্ট করি। তো ডিউরিং রেইড আমরা দুজন লোককে আমরা আটক করি, একজন হচ্ছে অভিজিৎ ঘোষ এবং দীপায়ন ঘোষ। এবং ওরা executive registration agency, তাদেরকে আমরা সার্চ করি, সার্চ করে তাদের দুজনের পজিশন থেকে দুটি ব্যাগ পাওয়া যায়, দুটি ব্যাগে পাঁচটি করে সোপ কেস পাওয়া যায় এবং টোটাল 10টি সোপ কেসের মধ্যে 11.5 গ্রাম করে টোটাল 115 গ্রাম হেরোইন আমরা উদ্ধার করি। গতকাল তাদেরকে আমরা অ্যারেস্ট করি এবং এনডিপিএস ধারায় তাদের বিরুদ্ধে একটা মামলা করি। আজ তাদেরকে কোর্টে সোপর্দ করা হবে। স্যার, আটককৃত এনডিপিএস আইটেমগুলির বাজার মূল্য কত টাকা হতে পারে? বাজার মূল্য মিনিমাম 5 লক্ষ টাকা। 5 লক্ষ টাকা। স্যার, কোন জায়গা থেকে কোন জায়গার উদ্দেশ্যে কিছু কি জানা গেছে? তারা তেলিয়ামুড়া স্টেশনে নেমে তেলিয়ামুড়াতে আসার উদ্দেশ্য ছিল, তো আমরা গোপন সংবাদের ভিত্তিতে তাদেরকে আটক করি। Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Teliamura thanani police. Patimungno rwgwi police tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Phiyaba sal phaikha hwnkheno abo hai khe phekmungni manik khwnwi manjakma bai hasteni lukurokni bisingo nukjakha uanamung. Teliamurani simi hwnmani kokthum Chini Khorang. Haino hai routine checking khlaimani jorao phatra hasteni phainai khungsa malkhungo naitugwi manjakha 1 crore rangmarini slaibo kwbang cough syrup. Patimung Ambassa Betbagan Naka Point ni koktwma, aboni yagulo patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Ambassa thanani police. Patimungno twi Ambasani Additional SP Uttam Bonik sakha, hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani Nesha Mukti Abhijan rwgwi tangsalo Ambassa Betbagan Naka Point routine checking khlaimani jorao khungsa phatar hasteni phainai khungsa piyaj twijak truck malkhungo naitugwi manjakha 1 crore rangmarini slai phano kwbang cough syrup. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Ambassa thanani police. Paithago khoroknwi phekmungni paniya khlainairokni mungwi NDPS Act kerongo khlaijakha FIR. Actually, Tripura সরকারের যে নেশামুক্তি অভিযান আছে, সেটার অঙ্গ হিসেবে আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর নির্দেশ অনুসারে যে আমাদের পুলিশ যে অ্যাক্টিভিটি চলছে, তো ওটা একটা পার্ট হিসেবে আমরা কালকে এটা একটা রুটিন চেকিংয়ের সময় আমরা এই বিশাল কনসাইনমেন্ট আমরা ডিটেন করতে পারি। তো এখানে আপনারা দেখতে পাচ্ছেন অনেকগুলো স্যাক আছে পেছনে। তো আমবাসা পুলিশ এবং ধলাই পুলিশের যে অফিসাররা আছেন, OC PS, SDPO Ambassa, বাকি অন্যান্য অফিসার, ফরেস্টের লোক, ওরা উইটনেস হিসেবে এসছেন এখানে। তো আমরা এই কনসাইনমেন্টের সঙ্গে দুজনকে অ্যারেস্ট করেছি, আপাতত ডিটেন করা হয়েছে, বাদ বাকি প্রসিডিউর শুরু হবে। এখানে এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেটও আছেন, ওনার প্রেজেন্সে আমরা সবগুলো আনলোডিং করলাম এখন মালগুলো। তো এখন মোটামুটি স্যাক দেখা গেছে, অ্যারাউন্ড 190 স্যাক পাওয়া গেছে, যেখানের মধ্যে দেখলাম যে অ্যাসকাফ কন্ট্রাব্যান্ড আছে, বাকি বক্সগুলো এখনও দেখা হয়নি, এগুলো প্রত্যেকটা দেখা হবে, ব্যাচ নাম্বার অনেক কিছু। তো এই আমরা বাকি ইনভেস্টিগেশন এখন শুরু হবে, যে অনেকগুলো প্রসিডিউর। টোটাল কত বোতল এবং টোটাল কত বোতল অ্যাকচুয়ালি কাউন্ট করা পসিবল না। এখন 190-র মতো, অ্যারাউন্ড 190 স্যাকস আমরা যা দেখতে পেলাম, আর সঙ্গে অনেকগুলো পেঁয়াজের বস্তা আছে, বাজার মূল্য প্রায়? হ্যাঁ, সেগুলোতে আমরা সেপারেট করেছি এখন অবধি। তো বাদ বাকি প্রসিডিউর যেগুলো আছে, এগুলো আমরা করব। স্যার, বাজেয়াপ্ত মালের বাজার মূল্য কত আনুমানিক? এখানে দেখা যাচ্ছে একটার দাম 211 টাকা 20 পয়সা করে। তো বাজারে কত বিক্রি হয় তো এখন বলা যাচ্ছে না। Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Patimungno rwgwi police tabuk tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai TR01B1464 marini khungsa bus malkhung tei TR01AR0365 marini khungsa Alto malkhung nahalalai thudalaimani jorao tei TR01BM0508 marini khungsa Wagon R malkhung Alto malkhungno thutai rwphaimani koktwma. Abo bai sago dukhu mankha khoroksa borok. Paithago fire service ni adongrok phaiwi sago dukhu mannaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Patimung Sabroom to Agartala lahar kotoro. Traffic police rokni aswk kwrak naikolmung tongmani yagulo phano lahar patimungo kwlaiwi langma arimani eba sago dukhu manmani koktwma salbrumno thakliya. Tangsalo haino hai TR01B1464 marini khungsa bus malkhung tei TR01AR0365 marini khungsa Alto malkhung naharlalai thutai laimani jorao tei TR01BM0508 marini khungsa Wagon R malkhung Alto malkhungno thutai rwphaimani koktwma. Abo bai sago dukhu mankha Alto malkhung sonai Dipankar Das, tongthai Udaipur Bagma amchaio. Abo hai patimungno nukha hwnkheno koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Paithago sago dukhu mannaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Patimung Sabroom Agartala lahar kotoro. একটা বাস আপনার আগরতলার থেকে উদয়পুরে যাচ্ছিল, যাইতেছিল, আর একটা অল্টো গাড়ি আগরতলার দিকে আসছিল। এই মুহূর্তে ফায়ার সার্ভিসের আবার শুনে আমরা ওইদিকে যাই দেখি দুনো গাড়িটা মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়ে রাস্তার সাইডে অল্টো গাড়িটা পড়ে রয়েছে। কেমন ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে? কোনো লোক দেখছি না, ওনারা কি ফায়ার সার্ভিসের লোক লইয়া গেছে গা, এটা কিন্তু কইতে পারি না। আমরা যাওয়ার আগে ফায়ার সার্ভিস বাড়িয়ে গেছে। কয়টা গাড়ি ছিল? এখন তিনটা গাড়ি। কি কি গাড়ি? দুইটা অল্টো গাড়ি, একটা বাস গাড়ি। আচ্ছা, ওই বাসে আর ওই একটা গাড়ি এখানে তো টক্কর লাগছে, আর এটাও ইচ্ছন করছে। এরপরে আমরা এসে পাইলাম, এই গাড়ি দিয়ে সব দিয়ে দিলে গেছে, আর আগে ওই রিটার্ন লয়ে গেছে, আমরা রাস্তাতে আসলাম। আপনারা আসার আগে হসপিটাল লয়ে গেছে গা? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। আচ্ছা, কেমন ইনজুরি হয়েছে? আর প্রচুর ইনজুরি, একদম ভালো ইনজুরি হয়েছে। এই, ওই ওয়াগন আর ড্রাইভার তো একদম পুরা ইনজুরি হয়েছে। স্যার, টোটাল কয়টা গাড়ি? এখন তিনটা গাড়ি। তিনটা গাড়ি। কোন জায়গায় ঘটনা? এটা সিপাহীজলা, ওই নৌকাঘাটের একটু আগে, ওই দরগার কাছাকাছি। স্যার, যে বাসটা আসছিল, বাসটা কই যাইতে ছিল? বাসটা উদয়পুর দিকে যাইতে আসলো। আর ওইটা বিশালগড় দিকে যাইতে আসলো। Paithak koktwma swijakmani jora twi sago dukhu mannaino tabuk Bishalgarh bwkhakse sakham nogo sakna rwjagwi tongmani koktwma. Patimungno kitingwi srapsa jorani bagwi nukjakha uphla kaphla. Bishalgarhni simi jiboni kokthum chini khorang. Haino hai smart meter no khaphurjagwi wngwi tangsalo Udaipur Kakrabon thangmani lahar kasulaikha tongkosong lukurok. Lahar kasumungni koktwma mankha hwnkheno patimung thaio thangwi sogwikha Kakrabon thanani police, Udaipur SDPO Nirmal Das, Udaipur Municipal Council Chairperson Shital Chandra Majumdar tei Electricity Department ni DGM. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, kisasuk sal romwi smart meter ni bill kwbang kasao hwnwi tongkosong lukurok a smart meter no rosawi naharnani bagwi khadumani phunuklaimani nukjago. Phiyaba a patimungno rwgwi mungsa saktharmung naharjakya wngmani bai tangsalo Udaipur Kakrabon thangmani lahar kasulaikha tongkosong lukurok. Lahar kasumungni koktwma mankha hwnkheno patimung thaio thangwi sogwikha Kakrabon thanani police, Udaipur SDPO Nirmal Das, Udaipur Municipal Council Chairperson Shital Chandra Majumdar tei Electricity Department ni DGM. কোন পঞ্চায়েত এরিয়া? কোন পঞ্চায়েত এরিয়া আপনারটা? এটা তো সরকারি বিল না, সরকারি, এটা তো পঞ্চায়েত, আমরা তো সরকারি বিল। আমরা তো পারি না। একটা পরিবারের ভিতরে চারজন, পাঁচজন খাওয়াই না। নাই গরু ব্যবসা, নাই রেখার কাজ। জনসাধারণ কি দেখায়? বড় আকাশের বৃষ্টি। অনেকটি পরিবারের বাইরে খানা নাই। মা কয়টা খানা আপনাদের সরকারের কাছে দাবি কি? আমরা সরকারের কাছে কারেন্টের বিল আমরা কমাইতে চাই, আমরা কিছু চাই না। গরিব মানুষ, আমরা কারেন্টের বিল কমাই দাও, 100, 150 টাকা। আর যদি সরকার আমরা মিটার না দেয়, আমরা খানাও চাই না, পিন্ডও চাই না, আমরা কারেন্টের আজকে আপনারা এই রাস্তা অবরোধ করছেন? হইছে, আগে যে আমরা যে পুরান মিটার আছিল, আমরা ওই মিটারে ভালো আছিল। এখন স্মার্ট মিটার লাগানোর পরে মানে অনেক বিল আইয়ে। আমরা অফিসে 10-12 জন গেছিলাম 2 তারিখ, যাওয়ার পরে আমরা এই কথাই আমরা কইতেছে যে আমরা ইলেকট্রিক চালাইতে না, এই কারণে আমরা বিল উঠতেছে। কিন্তু বললাম, "স্যার, আগে তো আমরা যেভাবে চালাইছি এইভাবেই চলতে আছে, তাহলে এখন কি বিল কি বেশি উঠতেছে?" আমরা এই স্মার্ট মিটার চাই না। আমরা আগে যে পুরান মিটার, আমরা যে পুরান মিটার, আমরা ওই মিটারে দেওয়া হোক, নাহলে আমাদের আন্দোলন চলবে। আগে পুরান মিটার সবাই চাই। আমরা স্মার্ট মিটার চাই না। আর তারা এখানে কোনো বিল করতে আসে না, মেসেজ পাঠা যায় এত টাকা বিল, বাস। মেসেজ হইতো না, বাড়িতে বিল করতে। এখন আমরা বিল করতে হইব। আর একটাই আমরা দাবি, আমরা এই স্মার্ট মিটার বাতিল করো। আমরা আগের যে পুরান মিটার আছিল, আমরা এই পুরান মিটার দিয়ে। কোন বিদ্যুৎ দপ্তরের অধীনে আপনারা? আমরা হলাম উদয়পুর। উদয়পুরের বিদ্যুৎ দপ্তরে। কত টাকা বিল হয়? আগে কত হতো? আগে হয়তো 180, 200, 250, এখন হয়তো 1000, 1200, এই করে আইতো। আগেরটা। Aswk lahar kasujakmani bai thangphai khlainai lukurokni bisingo nukjakha dalbidal jwngjal. Patimungno rwgwi lukurokni bisingo nukjakha tongphlamung. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum Chini Khorang. Watwi nobar phaiwi deramungo kwlainairokno tangsalo kaisa pandani bisingtwi tin tei Sintex bakjakha. Manjakha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, MDC Sodagar Koloi, MDC Debojit Tripura tei TWF ni adongrok. Aswk kaisa pandani bisingtwi TTAADC ni bwkhaktwi laithangnai salo watwi nobar phaiwi deramungo kwlaijaknai kwrwi nukhungni lukurokno bakjakha tin tei Sintex. Aswk kokthumni bisingtwi kok sanani thangwi TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia bubagrani naharmungrokno twiwi koklam sawi khwnarwkha. Chini bubagra raja Rojalha chwng twi nogwi khakla jora machaya manwiya khe tonglaijagwi bo raja chwngno khaya nugwi chwngno robaina tino se kaham kaham ma. Ang belai hajak khusi bo aswk wngjakha. Khe chini CM bo haini bobo Rojalha bobo hai bobai kwnwi khe rwlaijakha ta. Khe ang belai khusi bo wngha. Tei omo hai tin rok bo kaham kaham bo ang belai se bwkha bo kwchang ha ta. Hinkhe puilago bubagra tei CM no belai belai khe hambai ma rwo. Chwng o nokbar watwi o ani bo nok rok rukjak thangwi twi le longya ani hinkhe ruksajagwi thangmani. Bono bubagra tei CM rok phaimani bagwi belai khe khusi wngha, tongthok wngha tei sajaknai si kok kwrwi. Aswk khe. Norok nok bai phuru norokno kok de ri, norokno tin rok rwphaina? Ehe, roya. Kok riya phano omo tini help kok roya, kok roya pharo phaimani bagwi. Hinkhe o tosilo bo thangha ang. Amo photo rok telangwi tosilo bo thangma si, tosilo maya khe sai rwjago. Hinkhe bahai tong tong hwta. Maliya khe ang. Bubagra chubamung bai norokni bwswk khusi o tong? Khusi hinkhe tei sajaknai si kwrwi kha. Aswk kheno khusi wnglaha. So, o ha saka soljaknai si kwrwi kha, aswk khe khusi wngkha, kebo si, hakhe se naiya, o tosil tham bo nwng maya hin hoi rwjago. Hinkhe tabuk bubagra le chwngno, chwng saiyaui si, bo uansukmani gwnangni, o Tiprasa rokno hamjakmani bagwi rwkha, hinkhe khusi wngkha ta. Bubagra tei CM no tamo kok kwchanai, omo hai khe norokno kok riya phano chubama bai? Belai belai khe bubagra tei CM no belai belai khe hambai ma yapharo. Omo hajar bar no borok chwngno hakhe chubamani bagwi. Nini mung khe? Ani bumung khe Goyasori Jamatia, Twihorsong kami. Chikonte program ni bisingtwi chwng Gamari kami, Maharani Chelagang amchaio phaiwi chwng last year ni je flood affected family rokno chwng tin tei twi nungjaknai Sintex oro jaga chwng baklaikha. Chini bubagrani nahormung je thangnai phro aswk sara Tripura gwnangwino je flood wngmani, bishes khe o amchai rogo belai doro khe effect wngkha, jotono nok rok haya wngbaikha. Chwng thik ase timely chwng phaimanliya, tani hinkhe chwng tin painani processing onek somoi nango. Haiphano chwng oro jagao phaiwi, je flood affected family jotoni sai bikhra kok, omo hai family rokno chwng naiwi oroni chairman tongo, omo hai rok khe chwng rwlainani bagwi kok chaplaikha. Hakhe tini chwng chikonte program songsalaikha. Program o chini MDC khoroknwi sok phaijak, borom gwnang Sodagar Koloi, bo chini district ni party ni president bo, tei bo MDC Debojit Tripura, chini oroni Marandi sub zonal ni chairman Joysadon Jamatia, tei bo chini YTF warriors rok, chini block president oroni Maharani Chelagang ni bo tongo, hingke TWF leader rok bo tongo, tei bo oro beneficiary rok phai sok phaijak. Chwng kaisa no message ronani muchugo je chini bubagra, chini Tiprasa rokno, bishes khe bikhra rokno, chukya rokno, omo hai jora haya jorao gana o bachanani bagwi chwngno phwrwngo. Hani bagwino chwng tini TTAADC ni wngwi je flood affected family last thangnai rogo je nok longwi nok bainai rok borokno chwng chubanani bagwi tini phaikha, chubalaikha, tin rok joto je selected family rokno chwng rokha, teibo bad baki ulo teksa nangkha hinkhe chwng ulo rogo phaiwi o amchaini lukurokno chwng sanai je soi soi bikhra chukya omo hai family tongkha hinkhe borokno bo chwng next time o ronani bagwi chesta khainai. Asalni pandao manjakha CEM Purno Chandra Jamatia tei MDC Sodagar Koloi, MDC Debojit Tripura tei TWF ni adongrok. Aswk tin tei Sintex bakjakmani bai amchaini lukurokni bisingo nukjakha khatungmung. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. BJP haphangni ongkhorwi phaina hwnmani kokno bubagra saimanya hwnwi saphano bubagrani gosimung baino tangsalo Rajakhor Agulini laharo illegal migrants issue no twiwi khadumani rally khlaikha MLA Ranjit Debbarma. Paithago Rabindra Bhavan bwskango khlaijakha khadumani panda. Huijak koktwmani bisingtwi koktisal horo Teliamura rail station ganani Trishabari amchaio raid khlaiwi kaisi sapan case bisingo 5 lakh rangmarini brown sugar naitugwi tikhlaikha Teliamura thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Teliamura thanani police. Haino hai routine checking khlaimani jorao phadra hasteni phainai khungsa malkhungo naitugwi manjakha 1 crore rangmarini slaibo kwbang cough syrup. Patimung Ambassa Bed Bagan Naka Point ni koktwma, aboni yagulo patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Ambassa thanani police. Haino hai TR01B1464 marini khungsa bus malkhung tei TR01AR0365 marini khungsa Alto malkhung nahalalai thudalaimani jorao tei TR01BM0508 marini khungsa Wagon R malkhung Alto malkhungno thudai rwphaimani koktwma. Abo bai sago dukhu mankha khoroksa borok. Paithago fire service ni adongrok phaiwi sago dukhu mannaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Patimung Sabroom to Agartala lahar kotoro. Haino hai smart meter no khaphurjakya wngwi tangsalo Udaipur Kakrabon thangmani lahar kasulaikha tongkosong lukurok. Lahar kasumungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Kakrabon thanani police, Udaipur SDPO Nirmal Das, Udaipur Municipal Council Chairperson Shital Chandra Majumdar tei Electricity Department ni DGM. Watwi nobar phaiwi deramungo kwlainairokno tangsalo kaisa pandani bisingtwi tin tei Sintex bakjakha. Manjakha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, MDC Sodagar Koloi, MDC Debojit Tripura tei TWF ni adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsalo kaisa pandani bisingtwi CPIM bodol yakarwi khoroktamchi bororok TMC bodolni bana romkha. Bodol swlaimani jorao manjakha TMC Yuba Morcha achukphang Santanu Sahano khobwi tei kubun adongrok. Aswk kaisa pandani bisingtwi CPIM bodol yakarwi khoroktamchi bororok TMC bodolni bana romkha. Aswk bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha TMC Yuba Morchani achukphang Santanu Sahano khobwi tei kubun adongrok. আজকে দক্ষিণ জেলা থেকে আজকে কেনেডান রিয়াং, কামদেব ত্রিপুরা এবং রাজীব দেববর্মার নেতৃত্বে সিপিএম থেকে আজকে দক্ষিণ জেলা থেকে আজকে আমাদের 30 জন সিপিএমের সদস্য, আজকে অ্যাক্টিভ সদস্য, আজকে আমাদের তৃণমূল কংগ্রেসে যোগদান করেছে। মমতা ব্যানার্জির নেতৃত্বে এবং অভিষেক ব্যানার্জির সেনাপতিত্বে কাজ করার জন্য আজকে তারা তৃণমূল কংগ্রেস পরিবারে আজকে যোগদান করেছে। আপনারা তো আপনাদের সংগঠনের কাজ চালিয়ে যাচ্ছেন, রাজ্য সভাপতিটা নিয়ে কোনো কিছু কথা হচ্ছে? এখন আমাদের প্রত্যেকটা জেলাতে আপনারা দেখছেন যে প্রত্যেকটা জেলাতে আমাদের যোগদান পর্ব চলছে এখন, এবং বিভিন্ন জেলার যে সমস্যাগুলো আছে সেই সমস্যাগুলো নিয়ে কাজ চলছে। আমাদের সংগঠন এখন আমরা সাজাচ্ছি। ঠিক সময়ে কলকাতার নেতৃত্বরা আপনাদের যে প্রশ্ন সভাপতি, সেই সভাপতি ঠিক সময় দিয়ে দেবে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Tangsalo Gumoti Hangkorni DCM ni manjakmungo Udaipur Matabari o tongmani Pranami box ni rang lekhajakha. O salo rang lekhawi tongmani jorao nugwi mankha phatar hani rang. A salni rang lekhamani jorao American dollar, Kuwait dinar, Nepal ni currency, Bhutan ni currency tei Bangladesh ni rang mankha. Aswk kaisa sundukno khobwi kaisiba Pranami box ni rang khulokjakha. আমাদের মাতাবাড়ি প্রণামী বাক্স গণনার কাজ সকাল 9টা থেকে শুরু হয়েছে। আমাদের 18 জনের একটা টিম করে দিয়েছেন ডিএম স্যার। আমাদের পুরো টিম আমরা গণনার কাজে এখন ব্যস্ত আছি। গণনা আরও অনেক সময় লাগবে, মনে হয় রাত্র 8টা, 9টা বা 10টাও বেজে যেতে পারে। তো আমরা গণনা করতে গিয়ে আমাদের বাইরের অনেক দেশের টাকাও পেয়েছি, যেমন ইউএস ডলার, ভুটানের টাকা পেয়েছি, বাংলাদেশের পেয়েছি, কুয়েতের পেয়েছি, নেপালের পেয়েছি। এর থেকে বোঝা যায় যে আমাদের রাজ্য এবং রাজ্যের বাইরে, দেশের এবং দেশের বাইরে থেকেও পুণ্যার্থীরা মায়ের দর্শনের জন্য আসেন। প্রণামী বাক্স থেকে পাওয়া অর্থ থেকে এটা প্রমাণিত হয়। আমরা আশা করব দিন দিন আমরা যা দেখছি, দিন দিন ভক্ত সমাগম বাড়ছে মায়ের মন্দিরে এবং পর্যটন ক্ষেত্রে এবং এই পুণ্যার্থীদের যে এই ভিড়, এটা আমাদের রাজ্যের পক্ষে একটা শুভ সংকেত। আমরা আশা করব ভবিষ্যতে আমাদের রাজ্য, দেশ এবং দেশের বাইরে থেকে আরও পুণ্যার্থীরা আসবেন এবং পর্যটন ক্ষেত্রে আমাদের রাজ্য একটি তীর্থভূমিতে পরিণত হবে। স্যার, কয়টা প্রণামী বাক্স আজকে খোলা হয়েছে, স্যার? আজকে 14টা প্রণামী বাক্স এবং একটা বড় লোহার সিন্দুক খোলা হয়েছে। মোট 15টি? মোট 15টা, সিন্দুক সহ এবং 14টা প্রণামী বাক্স, মোট 15টা খোলা হয়েছে। আজকে যে প্রণামী, যে গণনা হচ্ছে, স্যার, এটা কতদিন পরে এই গণনাটা হচ্ছে? আমরা লাস্ট গণনা কাজ করেছিলাম 24/4/2025, এপ্রিল মাসের 24 তারিখে লাস্ট গণনা করেছিলাম। আর আজকে আমরা 7 জুলাই আমরা গণনার কাজ করছি। আমরা আশা করি 8টা 9টা বেজে যেতে পারে গণনার কাজ শেষ হতে হতে। তারপরেই আমরা বুঝতে পারবো প্রণামী বাবদ মোট কত টাকা জমা পড়েছে প্রণামী বাক্সে, যা দিয়ে মন্দিরের কাজ, মায়ের সেবার কাজ, মন্দিরের উন্নয়নের কাজ সম্পন্ন হবে। Udaipurni simi Rajibni kokthum chini khorang. Salsani salono bwkha hasteni khungnwi rwngnokni teacher transfer khlai rohorjakmani patimungno rwgwi lahar kasulaikha rwngnokni rwngsrwngnairok. Lahar kasumungni koktwma mankha hwnkhe patimung thaio thang sogwikha Sunamura School Inspector Brijolal Debbarma tei Kathalia School Inspector Shambhucharan Debbarma. Patimungno rwgwi koktwmani bisingtwi sawi mankha Sunamura bwkhaksani Uttor Durlobpur High School ni Bejimara School ni teachers transfer khlaijakmani no khaphurjakya wngwi Sunamura Rajnagar thangmani lahar kasulaikha school ni rwngsrwngnairok. A lahar kasujakmani koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Sunamura School Inspector Brojolal Debbarma tei Kathalia School Inspector Shambhucharan Debbarma lahar kasumung thaio thangwi sogwikha. Aboni yagulono student rok bai sajakha koklam, aswlo student rok sanmung tisakha, dakti dakti borokni sanmung subungwi rwjaknani bagwi. Paithago school ni inspector rokni kok bai lahar kasumung rwsawi naharjakha. Patimungno kitingwi kisisa jorani bagwi mwthakjakha thanglaisu. Bureau Report, Chini Khorang. Hasteni law and order issue no twiwi tangsalo haste police ni DGP Anurag Dhankar ni thani deputation yapharkha Tripura Pradesh Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha. Deputation yapharmani yagulo State Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha sakha hasteni law and order rok kwmawi tongkha hwnwi. Hasteni kebengnai bodol rok chopropjagwi tongkha hwnwi. Abo hai kheno teibo dal bidal koklam sakha State Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha. রাজ্য পুলিশের মহানির্দেশক ডিজিপি, ওনার নিকট আজকে প্রদেশ কংগ্রেসের এক প্রতিনিধি দল, আমি এবং আমার সাথে প্রদেশ কংগ্রেস সম্পাদক, তফসিলি নেতা বিমল বর্মন এবং আমাদের রাজ্য যুব কংগ্রেস সভাপতি নীলকমল সাহা, আমরা ওনার সঙ্গে মিলিত হয়ে রাজ্যের সার্বিক আইন শৃঙ্খলার যে অবনতি এবং বিভিন্ন জায়গায় খুন, সন্ত্রাস, নানাভাবে রাজনৈতিক দলের কর্মকাণ্ডের উপর আক্রমণ হেনে জনপ্রতিনিধিদের উপর আক্রমণ এই রাজ্যে প্রতিনিয়ত সংঘটিত হচ্ছে। আমরা মূলত সুরমার যে হত্যাকাণ্ড, আশিস দাসকে 17 জুন পরিকল্পিতভাবে হত্যা করা হয়েছে এবং এই পরিকল্পিত হত্যাকাণ্ডের পেছনে যে কুশীলবদের হাত রয়েছে, যারা খুব বড় মাপে ওই অঞ্চলে শাসক দলের নেতৃত্বে বা শাসক দলের আশ্রয়ে যারা এই হত্যাকাণ্ড সংঘটিত করেছেন বলে ওই আশিস দাসের পরিবারের পক্ষ থেকে অভিযোগ উঠেছে। এই অভিযোগ মূলে আমি ডিজিপি সাহেব একটা চিঠি দিয়ে একটা এসআইটি গঠন করার জন্য, স্পেশাল ইনভেস্টিগেশন গঠন করার জন্য, তার নেতৃত্বে থাকে একজন আইপিএস অফিসার, ইনভেস্টিগেশনের কাজটি যেন সুন্দরভাবে এবং তাদের প্রত্যেকটা ঘটনায় যারা প্রত্যক্ষদর্শী তাদের মতামত নেওয়ার জন্য, মানে 161 সেখানে যেন প্রত্যেকটা প্রত্যক্ষদর্শীর জবানবন্দি নেওয়া হয়। যতটুকু খবর, এখানে যে ইনভেস্টিগেশন চলছে সেই ক্ষেত্রে অনেক বেশি দুর্বলতা রয়েছে, যার জন্য প্রকৃত আসামির কাছে পৌঁছতে এটা অসুবিধা আগামী দিন সম্মুখীন হতে হচ্ছে, যেটা তার পরিবারের তরফ থেকে জানানো হচ্ছে। আমরা ডিজিপি সাহেবকে আমি সেই চিঠি, আমি সেটা ওনাকে আবারও ওনার কাছে এই প্রসঙ্গে অবতারণা করে বলছি, ইমিডিয়েটলি এসআইটি গঠন করে একজন আইপিএস অফিসারকে দিয়ে তদন্ত করে, তদন্তের সাপেক্ষে যে যারা সেখানে যাদের জবানবন্দি নেওয়া হয়নি, সে যেন জবানবন্দি নেওয়া হয়। সারা রাজ্য জুড়ে আমরা দেখছি যে বিরোধী দলের উপর আক্রমণ হচ্ছে। গতকাল আমাদের বিধায়ক গোপাল রায় একটা দলীয় কর্মসূচিতে ওনার এলাকার একজনের বাড়িতে যখন একটা মিটিংয়ে উনি ছিলেন, তখন ওই বাড়িতে গিয়ে আক্রমণ হয়েছে, ওনাকে প্রাণনাশের হুমকি দেওয়া হচ্ছে। নগ্নভাবে এই শাসক দলশ্রিত গুন্ডারা পুলিশের সামনে ওনাকে মেরে ফেলার জন্য উদ্যোগ হচ্ছে। আমি ডিজিপি সাহেবের নলেজে নিয়েছি, এর আগেও সুদীপ রায় বর্মন আক্রান্ত হয়েছে, বিভিন্ন রাজনৈতিক দলের নেতা কর্মীরা আক্রান্ত হচ্ছে, এদের বাড়ি ঘরে আক্রমণ হচ্ছে। আমাদের বিরোধী দলের অফিস ভেঙে চুরে ফেলা হচ্ছে, আগুন ধরিয়ে দেওয়া হচ্ছে। এহেন পরিস্থিতিতে ডিজিপিকে আইন শৃঙ্খলার বিষয়তে যেন প্রয়োজনীয় হস্তক্ষেপ করা হয়, অন্যথায় আমাদের আন্দোলনের পথে যেতে হবে। গণতান্ত্রিক আন্দোলন গড়ে তোলার জন্য সাধারণ মানুষকে সঙ্গে নিতে হবে। রাজ্যে আইন শৃঙ্খলা জনিত পরিস্থিতি ভালো নয়, ওনাকে অবগত করে ওনার হস্তক্ষেপ যেন জরুরি ভিত্তিতে এই রাজ্যে আইনের শাসন ফিরিয়ে আনতে এটা যেন উনি যেন হস্তক্ষেপ করেন, তার দাবি জানানো হবে। রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী বারংবার বলেন আইন শৃঙ্খলা ভালো, ওনার রাজত্বে এই রাজ্যে শাসন চলছে, সুশাসনে বিরোধী দলের বিধায়কদের আক্রমণ করা হচ্ছে, বিরোধী দলের সভা পণ্ড করার জন্য সেখানে আক্রমণ হানাচ্ছে, বিরোধী দলের অফিস জ্বালিয়ে পুড়িয়ে তছনছ করে দেওয়া হচ্ছে এবং সারা রাজ্য জুড়ে একটা আতঙ্কের পরিবেশ, সাধারণ অধিকারকে ক্ষুণ্ণ করে এই রাজ্যে একটা অপশাসন চলছে, তার থেকে মুক্তি দেওয়ার জন্য পুলিশের যে ভূমিকা, সেই ভূমিকা পালন করতে ডিজির প্রতি আমরা আহ্বান রেখি। Rajakhor agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo sodor je Congress ni saktharmung bai Bon Utsav sal palaijakha. Manjakha Youth Congress President Nirmal Saha, Tribal Congress President Sobdhu Kumar Jamatia no khobwi kubun adongrok. 1st July salmarini simi 7 July salmari jora Bharat ha kotor gwnangwi Bono Mahotsav sal palaijago hwnwi. A salno rwgwino State Youth Congress palailaikha. Agartala lama himwi lukurokni yago kaisa khlai dal bidal buphang sa bakjakha. অবগত আছেন, আজকে দিনটা বিশ্ব বন মহোৎসব। আজকে আমরা এই মহতী দিনে, এই গুরুত্বপূর্ণ দিনে আমরা সবাই একত্রিত হয়েছি, বন মহোৎসব পালন করব। আমরা আজ সদর জেলা কংগ্রেসের পক্ষ থেকে আমরা যে চারা বিতরণ মাধ্যমে আমরা বনের সহিত আমরা একাত্ম হব। আমরা সবাই এই গাছ থেকে আমরা অক্সিজেন পাই। আগামী প্রজন্মের জন্য গাছ ভীষণ জরুরি। কিন্তু আমরা লক্ষ্য করি সরকারের প্রত্যক্ষ পরোক্ষ মদতে এটির সরকারি কর্মচারী ফরেস্টরা ধ্বংস করে দিচ্ছে, বংশদের কাছে তারা গাছ বিক্রি দিচ্ছে। আমরা তার তীব্র প্রতিবাদ করি। সরকারের আজ কোনো হেলদোল নেই। আমরা সবাই জানি যে আমাদের বিগত কংগ্রেস সরকারের আমলে ত্রিপুরা সবুজায়ন ঘোষণা করেছিল, কি এখন জঙ্গলে সবুজ দেখা যায় না, খালি বনদস্যুদের দেখা যায়। আমরা কিছুদিন আগে দেখলাম ভারতীয় জনতা পার্টি মা কে লিয়ে গাছ, কিন্তু গাছটা রক্ষা করবে কে? একদিকে হচ্ছে গাছ লাগাও, আরেকদিকে বনদস্যুরা ওদের মদতে বন উজাড় করেছে। আজকে গাছ লাগানো একটা অনুষ্ঠান, এটা একটা অনুষ্ঠান, এটা ভবিষ্যৎ প্রজন্মের জন্য এক গুরুত্বপূর্ণ বিষয়। যে একটা গাছ লাগাবো, একটা গাছ লাগালে হলে এই গাছটা খালি আমার জন্য, পরিবেশ রক্ষার জন্য এবং সবার জন্য এটা কাজে লাগবে। তা বলছি, আমি যে আজকে চারা গাছ রোপণ করবো, আমরা যেমন শীতের লালন পালন করি, সেইভাবে আমরা গাছটাকে লালন পালন করব। আমরা গাছ রোপণ করছি, কারণ গাছ রোপণ করলে দেখা যায় এটি রক্ষা হয় না, বিভিন্ন পশুপালিত জন্তু তারা গাছটি খেয়ে ফেলে। এবং সরকারের, আমরা যে গাছগুলি লাগাই, সরকার থেকে কোনো হেলদোল নেই বাঁচাতে। Rajakhor Agulini simi Amit ni kok, Chini Khorang. ONGC ni samung khlai tongmani jorao khumanmani khoroksa Tiprasa patimungo yakung hamya wngwi kwlaijak Sabroom ADC village Rupaisuri tongnai Niren Kumar Tripura. Phiyaba puisa kwrwini bagwi sakham nogo thangwi sakna rijagwi manya wngwi tongmani koktwma. Aboni bagwino paithago bwsaini hamya naijaknani bagwi ONGC ni samung khlainai contractor ni phaising chubachu sankha Niren Kumar Tripura ni bihik. Apatwng tei bihik tei saka borokni nogo tei ajin kwrwi bwsa bo khoroknwi tongo. Rang puisa kwrwini bagwi sakham twlangwi manya. Abo hai kheno kami lama bo hamyanai. Paithago ONGC ni tender nai Father Hasda Hyderabad ni Katebi Engineer Private Limited nokphang Gangadhar Rao ni chubachu sankha. Bwsani sakham nogo twlangwi chubachu khlainani bagwi. নাম কি? আপনার স্বামীর নাম কি? নীরেন কুমার ত্রিপুরা। আপনার ছেলে কয় মেয়ে? এক ছেলে, এক মেয়ে। ও, এই দুইটাই আপনার মেয়ে? কি হইছে আপনার স্বামীর? আপনার এই কোন পঞ্চায়েত? এটা পূর্ব পূর্ব সাবরুম পঞ্চায়েত। এসি ভিলেজ? হ্যাঁ। ও, আপনার স্বামী কি করে? আমার স্বামী ওএনজিসি কাজ করে, দুইটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। কবে? কবে? দেরি হয় এক মাস মতন, 21 20 মতন হয়েছে, হইতেছে। তো এই আপনার স্বামীরে কেউ কোম্পানি থেকে আইয়া দেখছে নি? না, দেখছি না। তো হইছে, আপনার স্বামীর তো হইছে? আমার স্বামী হাঁটতে পারে না। কোন জাতে কিতা হইছে? এই পাতে ব্যথা হইছে আরে। কাইট্টা গেছে? হ্যাঁ। তো এতদিন আপনার সংসার চলে কি করে? কষ্ট করে চলে। কেমনে চলে? খাবার একদিন পারলে দুই দিন পায় না, ঘুমাইয়ে থাকে, এরকম থাকে। এটা কোন আইডি ভিলেজ? পূর্ব সাবরুম চন্দ্রপাড়া। তা আপনারা কি করেন? তো কি করতাম, কোনো রকম নাই, কিচ্ছু নাই, বেশি কাজ করে খাই আর কি। আপনার কয় ছেলে মেয়ে? এক ছেলে মেয়ে। কতটুকু ছেলে মেয়ে? 4 বছর, 1.5 বছর। মাইয়াটা 4 বছর, আর ছেলেটা 1.5 বছর। আপনি কি একজন সংসারের উপার্জনের একমাত্র আপনি? হ্যাঁ। আপনি ছাড়া কেউ করে না? না। ও, কিতা হইছে আপনার? ওএনজিসি কাজ করতে গিয়া। কোনখানে ওএনজিসি কাজ করছিলেন? রাস্তা। হ্যাঁ। কিতা হইছে কন তো চাই? জিও দিয়ে অ্যাক্সিডেন্ট হইয়া অন এরকম হইছে। জিও বলতে? কেবলে কাজ করে আর। হ্যাঁ, ওএনজিসি। হ্যাঁ। কোন কোম্পানিতে? দেবী কোম্পানি। এরপরে কিতা হইছে? এরপরে হেরা কইছে, "তুমি বাড়িতে থাকো, সময় সুস্থ হইবে সময় আইও, আমি প্রেজেন্ট উঠাই দিব।" তবে এই মাসে বেতন যে মাত্র 4 দিনে দিয়ে দিছি আমি। Bureau Report, Chini Khorang. Tini koktwma aswk rwdwino bo haste hayung hakotorni koktwma saimanna bagwi choyawi nai Chini Khorang. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsacha hapharo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift bo mainai, phaidi, visit khe phaidi, tei nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়া। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, life savers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Siri sitini o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nokni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengwi rijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simi ya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simi ya kho, mega lucky draw o tongnai duita scooty, tei lucky draw o tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrumno sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feeling. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza, with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Buchu, buchu, buchu re. Ong, ong, ong. Choco Bean Pralang. Choco Bean. Chocolatey Choco Bean, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। This is Nelson Debbarma. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day. MLA Ranjit Debbarma has organized a mass movement in protest against the illegal migrants in the capital city of Agartala on Monday, despite of the controversies happening in the state political scenario after MLA Ranjit stated to withdraw the alliance government with BJP. In the end, a public meeting was also organized in front of Rabindra Bhavan after the procession in the state. The police of Teliamura police station conducted raid based on secret information and recovered brown sugar inside 10 soft case, which is said to be worth 5 lakh rupees, in Trishabari at Teliamura rail station premises on Sunday night. The police arrested two accused during the raid in relation to this case. The state police recovered huge quantity of cough syrup during a routine checking, which is said to be worth more than 1 crore rupees. Ambassa and Dharmanagar police jointly conducted this operation and detained two persons at the incident. A three-way vehicle collision occurred on the Sabroom to Agartala National Highway adjacent to the boat dock in Sipahijala on Monday. One person was seriously injured in the collision. The injured Dipankar Das was rescued by the fire brigade personnel and taken to the Bishalgarh hospital. On Monday, consumers sat on a road blockade at Udaipur to Kakraban Road in protest against smart meters. Customers complained that they are getting additional electricity bills after installing smart meters. On receiving the news of the roadblock today, Kakraban Police, Udaipur SDPO Nirman Das and DGM of the Electricity Department rushed to the spot. Natural disaster victims were provided with roof tin and water storage drum on behalf of ADC government on Monday. TTAADC CEM Purna Chandra Jamatia, MDC Sadagar Kalai and other officials were present on the occasion. Bringing to you the news of the day. MLA Ranjit Debbarma has organized a mass movement in protest against the illegal migrants in the capital city of Agartala on Monday, despite of the controversies happening in the state political scenario after MLA Ranjit stated to withdraw the alliance government with BJP. In the end, a public meeting was also organized in front of Rabindra Bhavan after the procession in the state. Bangladeshi go back! Bangladeshi go back! Rohingya go back! Push back ma khainai. Bangladeshi go back! Bangladeshi push back! Push back, push back! Bangladeshi push back! Push back, push back! Rohingya push back! এরকম হয়েছে। এর আগেও ত্রিপুরার মহারাজা 1900 গন্ডাছড়াতে সারা ত্রিপুরা As per the notification given earlier, a mass movement rally was organized on 7th July, Monday, on the issue of illegal migrants, following the notification issued by the Home Minister Amit Shah that states that to identify the illegal migrants of Bangladesh and to deport them back to their respective countries within a 30 days time framework. However, Tripura is the only state among the 28 states in the country where this initiative has not yet implemented. Moreover, the 30 days time is over already, but the work is not yet done in the state. Tipra Motha MLA Ranjit Debbarma has been one of the active, fearless person who have stood against the illegal migrants from the beginning. Which is why today, on Monday, 7th of July, with the knowledge of Maharaja, MLA Ranjit Debbarma has called for a mega mass movement in the capital city Agartala in protest demanding to deport illegal migrants as per the order given by the central government. On this day, a public gathering was organized in front of Rabindra Bhavan before a mass procession, which was started from Rabindra Bhavan and later circulated various roads of the city with slogans to push back illegal migrants. MLA Ranjit Debbarma powerful speech has made the people happy and encouraging present in the gathering. Now listen to what MLA Ranjit said. Phaidi hinkhe chwng to tabuk je himang himang je Rajakhor Aguli chini Rabindra Bhavan ni simi chengwi pura guri himwi phaimani yagulo je Astabal thwng nokhla phai bathakmani yagulo je o misil bahai khai o rally chengjakmani no twi buphuru tamni bagwi obono chengjakha chwng jotono saimankha, haiphano abono twi tei waisa swbai sukrup khlaiwi je o rally no chengwi rwnai boni khuktwi no chwng tini khanai nailaiano. Hwnkhe puila no swngna muchungmani khe tini to je chengjakha illegal immigrant borokno hai khe Rohingya rwkhlainani bagwi. O rwkhlainani bagwi chengjakmani obono tabuk sak phano aswk gosimung rwjak tongmani Home Ministry Affair ni bwkhak tei tabuk phano rwkhlaijakya kho. Abono tei tamo sak tharmung naharya wngwi tongkha hapang, abono tei no swngna muchungmani. O rally to tini no chwng puila chengya, chwng puila Bogaphani simi cheng phaimani, jokhon notification tikhlaimani, teni din ni simi, 20 tarik ni simi no chwng chengwi phaikha, o legal iko khaimano. Hwnkhe tabuk kok wngkha, chwng saka je Minister of Home Affairs hoite je notification tikhlaijakha, o notification twiwi Tripura o bo karjokori khlaina nungthun. Karon omo Assam o khlaijak tongo, Arunachal Pradesh o khaijak tongo, Meghalaya khaijak tongo, Gujarat o khaijago, hwnkhe kai Maharashtra khaijago, Delhi khaijak tongo, kintu tangwi tini oro khlaijakya. Abono chini kok, abono chwng koyo je manoniya mukhyamantri sao onyono rajyo khlaijago implement, chini hao tangwi khlaijakya. Omono dati dati implement khlaina sanwi no chwng tini aswk kotorma rally khlaikha ta. O rally khlainani swkang chini hasteni je mukhyamantri tongmani ba chini montri okra tongmani, bo bai malai swda swngjak je ta wngwi tikhlaiya wngwi tongkha tabuk phano. Mukhyamantri no chwng chithi rikha, mukhyamantri bai o issue no twi chwng kok salaikha, chini bubagra kok salaikha, chwng jokhon proyojon nango aphuru chwng bo bai kok sanai, karon o je nirdeshika tongmani, obo to bini rules oro chief minister ni bo tongo, hai phano oro sobse daityo khe chief secretary, oro district DM rokni, SP rokni, tei kwbangma wngkorokni borok rokni wngko tongo, rules tongo, kintu borok oro kunu phano tabuk se poito karjokori khai kho. Ang kisu din age Gumti jela o thangkha ebong Sipaijala district o thangwi DM bai malaikha, hwnkhe borokno chithi rikha, ang soita question rikha, tangwi norok tabuk bo detention camp khlaiya, special task force tangwi gothon khlaiya samani borok saka je chwng nini je chithi rimani oboni chwng likhito jobab nono chwng bo likhito babe no chwng rinai hinwi borok saka ta. Khe tabuk poito chwng maya kho. Je rally chengwi je sajakmani, norokni naimung khe bo hai je Tiprasa haste lukurokni bagwi je o borok Rohingya rokno rwkhlainani bagwi bwswk salni bisingo ba boboni bisingo jora rok khajak da tong dati dakti rwkhlai khe chanai hinwi. Omo to 30 din ni je prothom jora khai rimani, o 30 din pai thangkha, lai thangkha, aboni bagwi no chwng tabuk teibo chini andolon no teibo kwrak khainani bagwi thang tongo, ebong chwng dakti no ang to 9 tarikh o Delhi thanai, ebong aro Supreme Court ni bibhinno wngkorok bai ukil rok bai malainai, borok kok salaikha itimodhye no, ebong chwng oroni supporting documents bo twlangwi tongo, hwnkhe khe chwng nainai je bwtwi khaiwi chwng tamo khaiwi, mane dati dati khe omono aino twi bo bono dati dati khe karjokori khainani ebong tai oino nongko khalainani bagwi bo chwng mono chaitongnai ta. Besides that, thousands of people across the state has joined this movement today in Aguli, which is noticeable. Many social workers, NGOs and politicians from different groups also participated in today's rally. 19 দফা long live! 19 দফা long live! Illegal migrant go back. Go back, go back. Bangladeshi push back. Push back, push back. Bangladeshi push back. Push back, push back. Rohingya push back. Furthermore, apart from MLA Ranjit Debbarma, other delegates also addressed their speech in today's program. আজকে সেই অনুপ্রবেশকারীদেরকে এই ভারত ভূখণ্ড ত্রিপুরা রাজ্য থেকে বিতাড়নের ক্ষেত্রে সেই কার্যকরী ভূমিকা আমরা লক্ষ্য করতে পারছি না। বিধায়ক রঞ্জিত দেববর্মা মহোদয় এই রাজ্য থেকে অনুপ্রবেশকারীদের তাড়ানোর জন্য পথে ঘাটে মাঠে ময়দানে পবিত্র বিধানসভার ভিতরে বাহিরে ক্রমাগত নিরলস প্রচেষ্টা চালিয়ে যাচ্ছেন। আর তারই স্বীকৃতি স্বরূপ ভারতের মাননীয় স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী অমিত শাহজি ওনার নিজ হাতে লিখিত চিঠি প্রাপ্তি স্বীকার করে আমাদের বিধায়ক, শ্রদ্ধেয় মাননীয় বিধায়ক মহোদয়কে 17ই মে 2025 সনে, 5 জুন 2025 সনে ওনার স্বহস্তে লিখিত চিঠি এই প্রান্তিক রাজ্যের যে একজন বিধায়ক ওনাকে প্রেরণ করেছেন। 28 মে 2025 তারিখে পুনরায় Ministry of Home Affairs, Government of India সেই জনজাতিদের এক প্রতিনিধি, যারা রামচন্দ্রঘাট বিধানসভার শ্রদ্ধেয় জনগণ স্নেহধন্য করে, আশীর্বাদ পুষ্ট করে, উনাকে নির্বাচিত করে পবিত্র বিধানসভায় একজন বিধায়ক হিসেবে প্রেরণ করেছেন, উনি উনার কাজটা সম্পূর্ণভাবে এক মন কায় মনোবাক্যে উনি আপনাদেরকে সাহায্য সহযোগিতার হাত বাড়িয়ে দিচ্ছেন। আর সেই জন্য যে ভারতের স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী মাননীয় অমিত শাহজি স্বীকৃতি প্রদান করে আজ এত বড় ডাইরেক্টিভসগুলি সারা ভারতবর্ষের ইউনিয়ন সেক্রেটারি ও সারা ভারতবর্ষের ইউনিয়ন টেরিটরিসের প্রধানদেরকে নির্দেশ দিয়েছেন, সেটা অত্যন্ত গর্বের এবং অত্যন্ত আনন্দের বিষয়। আমি আপনাদের সবার কাছে বিনীতভাবে একটাই অনুরোধ রাখবো, আপনারা জাতি, ধর্ম, বর্ণ, সম্প্রদায় সমস্ত কিছুর ঊর্ধ্বে উঠে আমাদের শ্রদ্ধেয় বিধায়ক রঞ্জিত দেববর্মা মহোদয়কে সর্বতোভাবে সাহায্য সহযোগিতা ও সহযোগিতার হাত বাড়িয়ে দিন। উনি আপনাদের পাশে পূর্বেও যেমন ছিলেন, আজও আছেন এবং ভবিষ্যতেও থাকবেন, এটা আমার দৃঢ় বিশ্বাস ও প্রত্যাশা। এজন্য আমি ওনাকে সবার পক্ষ থেকে আন্তরিক অভিনন্দন জ্ঞাপন করছি। Reported by Salchang and Salomi from Agartala, Chini Khorang. Tini এই যে চারিপাড়াতে ত্রিপুরা রাজ্য যখন এসেছিলেন সনদ The police of Teliamura Police Station conducted raid based on secret information and recovered brown sugar inside 10 soft case, which is said to be worth 5 lakh rupees, in Trishabari at Teliamura rail station premises on Sunday night. The police arrested two accused during the raid in relation to this case. According to the incident report, it was learned that Teliamura police has received a secret information about the smuggling of drugs. Teliamura police conducted raid based on secret information and recovered brown sugar inside 10 soft case, which is said to be worth 5 lakh rupees, in Trishabari at Teliamura rail station premises on Sunday night. The police arrested two accused during the raid in relation to this case. They are Dipayan Gop and Aparjit Gop. Both of them are a resident of Mohanpur Ghoshpara. Later, a case has been registered against them under NDPS Act. After interrogation, it was learned that they are on their way to smuggle from Teliamura to Assam. আমরা গতকাল গোপন সংবাদের ভিত্তিতে তেলিয়ামুড়া rail স্টেশনের যে ট্রাই জংশন আছে, ওখানে আমরা রেইড কন্ডাক্ট করি। তো ডিউরিং রেইড আমরা দুজন লোককে আমরা আটক করি, একজন হচ্ছে অপরাজিত ঘোষ এবং দীপায়ন ঘোষ। এবং আমরা executive magistrate agency তাদেরকে আমরা সার্চ করি, সার্চ করে তাদের দুজনের পজিশন থেকে দুটি ব্যাগ পাওয়া যায়, দুটি ব্যাগে পাঁচটি করে সোপ কেস পাওয়া যায় এবং টোটাল 10টি সোপ কেসের মধ্যে 11.5 গ্রাম করে টোটাল 115 গ্রাম হেরোইন আমরা উদ্ধার করি। টোটাল তিন তাদেরকে আমরা অ্যারেস্ট করি এবং এনডিপিএস ধারায় তাদের বিরুদ্ধে একটা মামলা করি। আজ ওনাকে কোর্টে সোপর্দ করা হবে। স্যার, আটককৃত এনডিপিএস আইটেমগুলির বাজার মূল্য কত টাকা হতে পারে? বাজার মূল্য মিনিমাম 5 লক্ষ টাকা। 5 লক্ষ টাকা। স্যার, কোন জায়গা থেকে কোন জায়গার উদ্দেশ্যে কিছু কি জানা গেছে? তারা তেলিয়ামুড়া স্টেশনে নেমে তেলিয়ামুড়াতে আসার উদ্দেশ্য ছিল, তো আমরা গোপন সংবাদের ভিত্তিতে তাদেরকে আটক করি। The police have started taking further investigation to this case. Now the time will tell what action will the police take against narcotic smuggling. Reported by Hiranmoy from Teliamura, Chini Khorang. The state police recovered huge quantity of cough syrup during a routine checking, which is said to be worth more than 1 crore rupees. Ambassa and Dharmanagar police jointly conducted this operation and detained two persons at the incident. While addressing to the media, Additional Superintendent of Police Uttam Banik stated that following the state chief minister's Nasha Mukti Abhiyan to make the state a drug-free zone, the police of Ambassa and Dharmanagar police station conducted a routine checking at Betbagan Naka Point as usual. Meanwhile, a heavily loaded truck arrived at the premises coming from outside the state. While searching the truck, the police randomly recovered huge quantity of cough syrup hidden under the onion sack deep inside the truck. The police officer said that the recovered item is approximately worth more than 1 crore rupees in the black market. Ambassa and Dharmanagar police jointly conducted this operation and detained two persons at the incident. A case has been registered against the arrested accused under NDPS Act. Actually, Tripura সরকারের যে নেশামুক্তি অভিযান আছে, সেটার অঙ্গ হিসেবে আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর নির্দেশ অনুসারে যে আমাদের পুলিশ যে অ্যাক্টিভিটি চলছে, তো ওটা একটা পার্ট হিসেবে আমরা কালকে এটা একটা রুটিন চেকিংয়ের সময় আমরা এই বিশাল কনসাইনমেন্ট আমরা ডিটেন করতে পারি। তো এখানে আপনারা দেখতে পাচ্ছেন অনেকগুলো স্যাক আছে পেছনে। তো আমবাসা পুলিশ এবং ধলাই পুলিশের যে অফিসাররা আছেন, OC PS, SDPO Ambassa, বাকি অন্যান্য অফিসার, ফরেস্টের লোক, ওরা উইটনেস হিসেবে এসছেন এখানে। তো আমরা এই কনসাইনমেন্টের সঙ্গে দুজনকে অ্যারেস্ট করেছি, আপাতত ডিটেন করা হয়েছে, বাদ বাকি প্রসিডিউর শুরু হবে। এখানে এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেটও আছেন, ওনার প্রেজেন্সে আমরা সবগুলো আনলোডিং করলাম এখন মালগুলো। তো এখন মোটামুটি স্যাক দেখা গেছে, অ্যারাউন্ড 190 স্যাক পাওয়া গেছে, যেখানের মধ্যে দেখলাম যে অ্যাসকাফ কন্ট্রাব্যান্ড আছে, বাকি বক্সগুলো এখনও দেখা হয়নি, এগুলো প্রত্যেকটা দেখা হবে, ব্যাচ নাম্বার অনেক কিছু। তো এই আমরা বাকি ইনভেস্টিগেশন এখন শুরু হবে, যে অনেকগুলো প্রসিডিউর। টোটাল কত বোতল এবং টোটাল কত বোতল অ্যাকচুয়ালি কাউন্ট করা পসিবল না। এখন 190-র মতো, অ্যারাউন্ড 190 স্যাকস আমরা যা দেখতে পেলাম, আর সঙ্গে অনেকগুলো পেঁয়াজের বস্তা আছে, হ্যাঁ, সেগুলোতে আমরা সেপারেট করেছি এখন অবধি। তো বাদ বাকি প্রসিডিউর যেগুলো আছে, এগুলো আমরা করবো। স্যার, বাজেয়াপ্ত মালের বাজার মূল্য কত আনুমানিক? এখানে দেখা যাচ্ছে একটার দাম 211 টাকা 20 পয়সা করে। তো বাজারে কত বিক্রি হয় তো এখন বলা যাচ্ছে না। The police have started taking further investigation to this case and a procedure has been going on against the detained person. Bureau Report, Chini Khorang. A three-way vehicle collision occurred on the Sabroom to Agartala National Highway adjacent to the boat dock in Sipahijala on Monday. One person was seriously injured in the collision. The injured Dipankar Das was rescued by the fire brigade personnel and taken to the Bishalgarh hospital. It is learned that a passenger bus bearing number TR01V 1464 was going from Agartala to Udaipur on Monday morning. On the other hand, a Maruti Celerio bearing the registration number TR01 AR 0365 was coming from Udaipur towards Agartala. The bus and the Maruti Celerio collided head-on near the Sipahijala boat dock. At that time, a Wagon R car bearing the registration number TR01 VM 0508 came and hit the small car. The front of the Celerio vehicle was severely damaged. Driver Dipankar Das was seriously injured. Upon receiving the information about the incident, the fire brigade personnel rescued the injured Dipankar Das and took him to Bishalgarh Sub-District Hospital. The injured Dipankar Das' home is in the Bagma area of the Udaipur. একটা বাস আপনার আগরতলার থেকে উদয়পুরে যাচ্ছিল, যাইতেছিল, আর একটা অল্টো গাড়ি আগরতলা দিকে আসছিল। এই মুহূর্তে ফায়ার সার্ভিসের আওয়াজ শুনে আমরা ওইদিকে যাই দেখি দুনো গাড়িটা মুখোমুখি, সঙ্গে সঙ্গে রাস্তার সাইডে অল্টো গাড়িটা পড়ে রয়েছে। কেমন ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে? কোনো লোক দেখছি না, কারণ কি ফায়ার সার্ভিসের লোক লইয়া গেছে গা, এটা কিন্তু কইতে পারি না। আমরা যাওয়ার আগে ফায়ার সার্ভিস বাড়িয়ে গেছে। কয়টা গাড়ি ছিল? এখন তিনটা গাড়ি। কি কি গাড়ি? দুইটা অল্টো গাড়ি, একটা বাস গাড়ি। আচ্ছা, ওই বাসে আর ওই একটা গাড়ি এখানে তো টক্কর লাগছে, আর এটাও ইচন করছে। এরপরে আমরা এসে যে পাইলাম, এই গাড়ি দিয়ে সব দিয়ে দিলে গেছে, আর আগে ওই রিটার্ন লয়ে গেছে, আমরা রাস্তাতে আসলাম। আপনারা আসার আগে হসপিটাল লয়ে গেছে গা? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। আচ্ছা, কেমন ইনজুরি হয়েছে? আর প্রচুর ইনজুরি, একদম ভালো ইনজুরি হয়েছে। এই, ওই ওয়াগনার ড্রাইভার তো একদম পুরা ইনজুরি হয়েছে। স্যার, টোটাল কয়টা গাড়ি? এখন তিনটা গাড়ি আছে। তিনটা গাড়ি। কোন জায়গায় ঘটনা? এটা সিপাহীজলা, ওই নৌকাঘাটের একটু আগে, ওই দরগার কাছাকাছি। স্যার, যে বাসটা আসছিল, বাসটা কই যেতে ছিল? বাসটা উদয়পুর দিকে যাইতে আসছে। আর ওইটা বিশালগড় দিকে যাইতে আসছে। It is believed that the accident may have been caused by speeding vehicles and lack of proper traffic control. Reported by Jivan from Bishalgarh, Chini Khorang. On Monday, consumers sat on a road blockade at Udaipur to Kakraban Road in protest against smart meters. Customers complained that they are getting additional electricity bills after installing smart meters. On receiving the news of the roadblock today, Kakraban Police, Udaipur SDPO Nirman Das and DGM of the Electricity Department rushed to the spot. Consumer anger is increasing day by day over smart meters. There is an expression of anger. On Monday, consumers sat on a road blockade in the Rajdharnagar area of the Udaipur Kakraban Road in protest against smart meters. Customers complained that they are getting additional electricity bills after installing smart meters. The bills are much higher than the previous meters. So they claimed that the old meters were better. On receiving the news of the road blockade today, Kakraban Police Station Police, Udaipur Sub-District Police Officer Nirman Das, Udaipur Municipal Council Chairperson Sheetal Chandra Majumdar and DGM of the Electricity Department rushed to the spot. They spoke to the road blockers. কোন পঞ্চায়েত এরিয়া? কোন পঞ্চায়েত এরিয়া আপনারটা? এটা তো সরকারি বিল্ডার না, সরকারি আমরা তো পারি না। একটা পরিবারের ভিতরে চারজন পাঁচজন খাওয়াই না। নাই গরু ব্যবসা, নাই রেখা, জনসাধারণ কি দেখায়? বড় আকাশে বৃষ্টি, অনেক কি পরিবারের বাইরে খানা নাই। মা কয়টা খানা আপনাদের সরকারের কাছে দাবি কি? আমরা সরকারের কাছে কারেন্টের বিল আমরা কমাইতে চাই, বাড়াইতে চাই না। গরিব মানুষ, আমরা কারেন্টের বিল কমাইতে চাই, 100-150 টাকা। যদি সরকার আমরা মিটার না দেয়, আমরা খানাও খাই না, পিন্দাও খাই না, আমরা কারেন্টের আজকে আপনারা এই রাস্তা অবরোধ করছেন? হয়েছে, আগে যে আমরা যে পুরান মিটার আছিল, আমরা ওই মিটারই ভালো আছিল। এখন স্মার্ট মিটার লাগানোর পরে মানে অনেক বিল আইয়ে। আমরা অফিসে 10-12 জন গেছিলাম 2 তারিখ, যাওয়ার পরে আমরা এই যে এই কথাই আমরা কইতেছে যে আমরা ইলেকট্রিক চালাইতে না, এই কারণে আমরা বিল উঠতেছে। কিন্তু বললাম, স্যার, আগে তো আমরা যেভাবে চালাইছি এইভাবে চলতে আছে, এখন কি বিল কি বেশি উঠতেছে? আমরা এই স্মার্ট মিটার চাই না। আমরা আগে যে পুরান মিটার, আমরা যে পুরান মিটার, আমরা ওই মিটারে দেওয়া হোক, নাহলে আমাদের আন্দোলন চলবে। আগে পুরান মিটার সবাই চাই। আমরা স্মার্ট মিটার চাই না। আর তারা এখানে কোনো বিল করতে আসে না। মেসেজ পাঠা যায় এত টাকা বিল, বাস। মেসেজ হইতো না, বাড়িতে বিল করতে। এখন আমরা বিল করতে হইব। আর একটাই আমরা দাবি, আমরা এই স্মার্ট মিটার বাতিল করো। আমরা আগের যে পুরান মিটার আছিল, আমরা এই পুরান মিটার দিয়ে আসবো। কোন বিদ্যুৎ দপ্তরের অধীনে আপনারা? আমরা হলাম উদয়পুর। উদয়পুরের বিদ্যুৎ দপ্তরে। কত টাকা বিল হয়? আগে কত হয়তো? আগে হয়তো 180, 200, 250, এখন হয়তো 1000, 1200 এই করে আইছে। আগেরটা। After discussion, the angry customers later withdraw the road blockade after the given assurance. Reported by Jivan from Udaipur, Chini Khorang. Natural disaster victims were provided with roof tin and water storage drum on behalf of ADC government on Monday. TTAADC CEM Purna Chandra Jamatia, MDC Sadagar Kalai, and other officials were present on the occasion. This initiative was taken by TTAADC government under the guidance of Bubagra. CEM Purna Chandra Jamatia, MDC Sadagar Kalai, MDC Devajit Tripura, TWF members and others. CEM Purna Chandra Jamatia spoke to the media regarding the distribution of materials for the flood victims. Likewise, common people of Gamari Kami were thankful to the ADC government for providing them tin and water Sintex. Chini bubagra raja Rojalaha chwng twi longwi khakla jora machaya manuya khe tonglaijagwi bo raja chwngno khaya nugwi chwngno robaina tino se kaham kaham ma. Ang belai hajak khusi bo aswk wngjakha. Khe chini CM bo haini bobo Rojalaha bobo hai bobo hai kwnwi khe rwlaijakha ta. Khe ang belai khusi bo wngha. Tei omo hai tin rok bo kaham kaham bo ang belai se bwkha bo kwchang ha ta. Hinkhe puilago bubagra tei CM no belai belai khe hambai ma rwo. Chwng o nokbar watwi o ani bo nok rok rukjak thangwi twi le longya ani hinkhe ruksajagwi thangmani. Bono bubagra tei CM rok phaimani bagwi belai khe khusi wngha, tongthok wngha tei sajaknai si kok kwrwi. Aswk khe. Norok nok bai phuru norokno kok de ri, norokno tin rok phaina? Ehe, roya. Kok riya phano omo tini help kok roya, kok roya pha rok phaimani bagwi. Hinkhe o tosilo bo thangha ang. Amo photo rok telangwi tosilo bo thangma si, tosilo maya khe sai rwjago. Hinkhe bahai tong tong hwta. Maliya khe ang. Bubagra chubamung bai norokni bwswk khusi o tong? Khusi hinkhe tei sajaknai si kwrwi kha. Aswk khe no khusi wnglaha. So, o ha saka soljaknai si kwrwi kha, aswk khe khusi wngkha, kebo si hakhe se naiya, o tosil thang bo nwng maya hin hoi rwjago. Hinkhe tabuk bubagra le chwngno chwng sanyawi si bo uansukmani gwnangni o Tiprasa rokno hamjakmani bagwi rwkha, hinkhe khusi wngkha ta. Bubagra tei CM no tamo kok kwchanai, omo hai khe norokno kok riya phano chubama bai? Belai belai khe bubagra tei CM no belai belai khe hambai ma yapharo. Omo hajar bar no borok chwngno hakhe chubamani bagwi. Nini mung khe? Ani bumung khe Goyasori Jamatia, Twihorsong kami. Chikonte program ni bisingtwi chwng Gamari kami, Maharani Chelagang amchaio phaiwi chwng last year ni je flood affected family rokno chwng tin tei twi nungjaknai Sintex oro jaga chwng baklaikha. Chini bubagrani nahormung je thangnai phro aswk sara Tripura gwnangwino je flood wngmani, bishes khe o amchai rogo belai dorok khe effect wngkha, jotono nok rok haya wngbaikha. Chwng thik ase timely chwng phaimanliya, tani hinkhe chwng tin painani processing onek somoi nango. Haiphano chwng oro jagao phaiwi je flood affected family jotoni se bikhra kok omo hai family rokno chwng naiwi oroni chairman tongo, omo hai rok khe chwng rwlainani bagwi kok chaplaikha. Hakhe tini chwng chikonte program songsalaikha. Program o chini MDC khoroknwi sok phaijak, borom gwnang Sodagar Koloi, bo chini district ni party ni president bo, tei bo MDC Debojit Tripura, chini oroni Marandi sub zonal ni chairman Joysadon Jamatia, tei bo chini YTF warriors rok, chini block president oroni Maharani Chelagang ni bo tongo, hingke TWF leader rok bo tongo, tei bo oro beneficiary rok phai sok phaijak. Chwng kaisa no message ronani muchugo je chini bubagra, chini Tiprasa rokno, bishes khe bikhra rokno, chukya rokno, omo hai jora haya jorao gana o bachanani bagwi chwngno phwrwngo. Hani bagwino chwng tini TTAADC ni wngwi je flood affected family last thangnai rogo je nok longwi nok bainai rok borokno chwng chubanani bagwi tini phaikha, chubalaikha, tin nok joto je selected family rokno chwng rokha, teibo bad baki ulo teksa nangkha hinkhe chwng ulo rogo phaiwi o amchaini lukurokno chwng sanai je soi soi bikhra chukya omo hai family tongkha hinkhe borokno bo chwng next time o ronani bagwi chesta khainai. Bureau Report, Chini Khorang. Now it's time for a short break. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ jewellery. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Welcome back to the most exciting and exclusive news after a short break. Once again, let us look at the headlines of the day. MLA Ranjit Debbarma has organized a mass movement in protest against the illegal migrants in the capital city of Agartala on Monday, despite of the controversies happening in the state political scenario after MLA Ranjit stated to withdraw the alliance government with BJP. In the end, a public meeting was also organized in front of Rabindra Bhavan after the procession in the state. The police of Teliamura police station conducted raid based on secret information and recovered brown sugar inside 10 soft case, which is said to be worth 5 lakh rupees, in Trishabari at Teliamura rail station premises on Sunday night. The police arrested two accused during the raid in relation to this case. The state police recovered huge quantity of cough syrup during a routine checking, which is said to be worth more than 1 crore rupees. Ambassa and Dharmanagar police jointly conducted this operation and detained two persons at the incident. A three-way vehicle collision occurred on the Sabroom to Agartala National Highway adjacent to the boat dock in Sipahijala on Monday. One person was seriously injured in the collision. The injured Dipankar Das was rescued by the fire brigade personnel and taken to the Bishalgarh hospital. On Monday, consumers sat on a road blockade at Udaipur to Kakraban Road in protest against smart meters. Customers complained that they are getting additional electricity bills after installing smart meters. On receiving the news of the roadblock today, Kakraban Police, Udaipur SDPO Biman Das, DGM of Electricity Department rushed to the spot. Natural disaster victims were provided with roof tin and water storage drum on behalf of ADC government on Monday. TTAADC CEM Chandra Jamatia, MDC Sagar Kalai and other officials were present on the occasion. Bringing to you the news of the day. A total of 30 voters left the CPIM and joined the Trinamool Congress Party at a brief function on Monday. TMC President Shantanu Saha and other party members were present. The newcomers were warmly welcomed by the President of Trinamool Congress, Shantanu Saha, and other party members by handing over the party flag. আজকে দক্ষিণ জেলা থেকে আজকে কেনেডান রিয়াং, কামদেব ত্রিপুরা এবং রাজীব দেববর্মার নেতৃত্বে সিপিএম থেকে আজকে দক্ষিণ জেলা থেকে আজকে আমাদের 30 জন সিপিএমের সদস্য, আজকে অ্যাক্টিভ সদস্য, আজকে আমাদের তৃণমূল কংগ্রেসে যোগদান করেছে। মমতা ব্যানার্জির নেতৃত্বে এবং অভিষেক ব্যানার্জির সেনাপতিত্বে কাজ করার জন্য আজকে তারা তৃণমূল কংগ্রেস পরিবারে আজকে যোগদান করেছে। আপনারা তো আপনাদের সংগঠনের কাজ চালিয়ে যাচ্ছেন, রাজ্য সভাপতি টপতি নিয়ে কোনো কিছু কথা হচ্ছে? এখন আমাদের প্রত্যেকটা জেলাতে আপনারা দেখছেন যে প্রত্যেকটা জেলাতে আমাদের যোগদান পর্ব চলছে এখন, এবং বিভিন্ন জেলার যে সমস্যাগুলো আছে সেই সমস্যাগুলো নিয়ে কাজ চলছে। আমাদের সংগঠন এখন আমরা সাজাচ্ছি। ঠিক সময়ে কলকাতার নেতৃত্বরা আপনাদের যে প্রশ্ন সভাপতি, সেই সভাপতি ঠিক সময়ে দিয়ে দেবে। Report by Pranav from Agartala, Chini Khorang. The donation box of the Ma Tripureshwari Sundari Temple in Udaipur has been opened on Monday morning in the presence of DCM of Gumti district. While counting the money, besides Indian currency, money from America, Kuwait, Nepal, Bhutan and Bangladesh was found. DCM said that the counting of donation money has started from 9 a.m. today. It will be night by the time the counting is completed. Money from abroad as well as from the country has been found in the Pranami box. This shows that devotees are coming to the temple of the mother from abroad as well as from the country. আমাদের মাতাবাড়ি প্রণামী বাক্স গণনার কাজ সকাল 9টা থেকে শুরু হয়েছে। আমাদের 18 জনের একটা টিম করে দিয়েছেন ডিএম স্যার। আমাদের পুরো টিম আমরা গণনার কাজে এখন ব্যস্ত আছি। গণনা আরও অনেক সময় লাগবে, মনে হয় রাত্র 8টা, 9টা বা 10টাও বেজে যেতে পারে। তো আমরা গণনা করতে গিয়ে আমাদের বাইরের অনেক দেশের টাকাও পেয়েছি, যেমন ইউএস ডলার, ভুটানের টাকা পেয়েছি, বাংলাদেশের পেয়েছি, কুয়েতের পেয়েছি, নেপালের পেয়েছি। এর থেকে বোঝা যায় যে আমাদের রাজ্য এবং রাজ্যের বাইরে, দেশের এবং দেশের বাইরে থেকেও পুণ্যার্থীরা মায়ের দর্শনের জন্য আসেন। প্রণামী বাক্স থেকে পাওয়া অর্থ থেকে এটা প্রমাণিত হয়। আমরা আশা করব দিন দিন আমরা যা দেখছি, দিন দিন ভক্ত সমাগম বাড়ছে মায়ের মন্দিরে এবং পর্যটন ক্ষেত্রে এবং এই পুণ্যার্থীদের যে এই ভিড়, এটা আমাদের রাজ্যের পক্ষে একটা শুভ সংকেত। আমরা আশা করব ভবিষ্যতে আমাদের রাজ্য, দেশ এবং দেশের বাইরে থেকে আরও পুণ্যার্থীরা আসবেন এবং পর্যটন ক্ষেত্রে আমাদের রাজ্য হ্যাঁ, একটি তীর্থভূমিতে পরিণত হবে। স্যার, কয়টা প্রণামী বাক্স আজকে খোলা হয়েছে, স্যার? আজকে 14টা প্রণামী বাক্স এবং একটা বড় লোহার সিন্দুক খোলা হয়েছে। মোট 15টি? মোট 15টা, সিন্দুক সহ এবং 14টা প্রণামী বাক্স, মোট 15টা খোলা হয়েছে। আজকে যে প্রণামী, যে গণনা হচ্ছে, স্যার, এটা কতদিন পরে এই গণনাটা হচ্ছে? আমরা লাস্ট গণনা কাজ করেছিলাম 24/4/2025, এপ্রিল মাসের 24 তারিখে লাস্ট গণনা করেছিলাম। আর আজকে আমরা 7 জুলাই আমরা গণনার কাজ করছি। আমরা আশা করি 8টা 9টা বেজে যেতে পারে গণনার কাজ শেষ হতে হতে। তারপরেই আমরা বুঝতে পারবো প্রণামী বাবদ মোট কত টাকা জমা পড়েছে প্রণামী বাক্সে, যা দিয়ে মন্দিরের কাজ, মায়ের সেবার কাজ, মন্দিরের উন্নয়নের কাজ সম্পন্ন হবে। Reporter Rajiv from Udaipur, Chini Khorang. On the same day, students sat on roadblocks to protest teachers' transfer at two places in the subdivision. Sunamura School Inspector Brajalal Debbarma and Kathalia School Inspector Shambhu Charan Debbarma reached the spot and assured the students that their problems will be solved very soon. Students blocked the road from Sunamura to Rajnagar in the rain to protest the transfer of teachers at North Durlabhpur High School and the other at Vejimara High School in Sunamura subdivision. However, later Sunamura School Inspector Brajalal Debbarma and Kathalia School Inspector Shambhu Charan Debbarma reached at the spot and assured the students that their problems will be resolved very soon. The students finally lifted the blockade after being assured by the authorities. Bureau Report, Chini Khorang. Tripura Pradesh Congress President Ashish Kumar Saha met the Director General of Police Anurag Dhankar on Monday to discuss over the incident of attack on CPIM party workers. Few days ago, MLA Gopal Roy was threatened to kill in between of a function, which is why Tripura Pradesh Congress President Ashish Kumar Saha went to meet the Director General of Police Anurag Dhankar on Monday to discuss over the incident of attack on CPIM party workers and to many other important issues. রাজ্য পুলিশের মহানির্দেশক, ডিজিপি, ওনার নিকট আজকে প্রদেশ কংগ্রেসের এক প্রতিনিধি দল, আমি এবং আমার সাথে প্রদেশ কংগ্রেস সম্পাদক, তফসিলি নেতা বিমল বর্মন এবং আমাদের রাজ্য যুব কংগ্রেস সভাপতি নীলকমল সাহা, আমরা ওনার সঙ্গে মিলিত হয়ে রাজ্যের সার্বিক আইন শৃঙ্খলার যে অবনতি এবং বিভিন্ন জায়গায় খুন, সন্ত্রাস, নানাভাবে রাজনৈতিক দলের কর্মকাণ্ডের উপর আক্রমণ হেনে জনপ্রতিনিধিদের উপর আক্রমণ এই রাজ্যে প্রতিনিয়ত সংঘটিত হচ্ছে। আমরা মূলত সুরমার যে হত্যাকাণ্ড, আশিস দাস, যাকে 17ই জুন পরিকল্পিতভাবে হত্যা করা হয়েছে এবং এই পরিকল্পিত হত্যাকাণ্ডের পেছনে যে কুশীলবদের হাত রয়েছে, যারা খুব বড় মাপের ওই অঞ্চলে শাসক দলের নেতৃত্বে বা শাসক দলের আশ্রয়ে যারা এই হত্যাকাণ্ড সংঘটিত করেছেন বলে ওই আশিস দাসের পরিবারের পক্ষ থেকে যে অভিযোগ উঠে এসছে, এই অভিযোগ মূলে আমি ডিজিপি সাহেবকে একটা চিঠি দিয়ে একটা এসআইটি গঠন করার জন্য, special investigation team গঠন করার জন্য, যার নেতৃত্বে থাকবে একজন আইপিএস অফিসার, ইনভেস্টিগেশনের কাজটি যেন সুন্দরভাবে এবং তাদের প্রত্যেকটা ঘটনায় যারা প্রত্যক্ষদর্শী তাদের মতামত নেওয়ার জন্য, মানে 161-এ সেখানে যেন প্রতিটা প্রত্যক্ষদর্শীর জবানবন্দি নেওয়া হয়। যতটুকু খবর, ওইখানে যে ইনভেস্টিগেশন চলছে, সেই ক্ষেত্রে অনেক বেশি দুর্বলতা রয়েছে, যার জন্য প্রকৃত আসামির কাছে পৌঁছতে এটা অসুবিধা আগামী দিন সম্মুখীন হতে হচ্ছে, যেটা তার পরিবারের তরফ থেকে জানানো হয়েছে। আমরা আজকে ডিজিপি সাহেবকে আমি সেই চিঠি মূলে আমি সেটা ওনাকে আবারও ওনার কাছে এই প্রসঙ্গের অবতারণা করে বলেছি, ইমিডিয়েটলি এসআইটি গঠন করে একজন আইপিএস অফিসারকে দিয়ে তদন্ত করে তদন্তের সাপেক্ষে যে যারা সেখানে যাদের জবানবন্দি নেওয়া হয়নি, সেটা যেন জবানবন্দি নেওয়া হয়। সারা রাজ্য জুড়ে আমরা দেখছি যে বিরোধী দলের উপর আক্রমণ হচ্ছে। গতকাল আমাদের বিধায়ক গোপাল রায় একটা দলীয় কর্মসূচিতে ওনার এলাকার একজনের বাড়িতে যখন একটা মিটিংয়ে উনি ছিলেন, তখন ওই বাড়িতে গিয়ে আক্রমণ হয়েছে, ওনাকে প্রাণনাশের হুমকি দেওয়া হচ্ছে। নগ্নভাবে এই শাসক দল আশ্রিত গুন্ডারা পুলিশের সামনে ওনাকে মেরে ফেলার জন্য উদ্যত হচ্ছে। আমি ডিজিপি সাহেবের নলেজে নিয়েছি। এর আগেও সুদীপ রায় বর্মন আক্রান্ত হয়েছে, বিভিন্ন রাজনৈতিক দলের নেতাকর্মীরা আক্রান্ত হচ্ছে, তাদের বাড়িঘরে আক্রমণ হচ্ছে, আমাদের বিরোধী দলের অফিস ভেঙে চুরে ফেলা হচ্ছে, আগুন ধরিয়ে দেওয়া হচ্ছে। এহেন পরিস্থিতিতে ডিজিপিকে আইন শৃঙ্খলার বিষয়টাতে যেন প্রয়োজনীয় হস্তক্ষেপ করা হয়, অন্যথায় আমাদের আন্দোলনের পথে যেতে হবে। গণতান্ত্রিক আন্দোলন গড়ে তোলার জন্য সাধারণ মানুষকে সঙ্গে নিতে হবে। রাজ্যের আইন শৃঙ্খলা জনিত পরিস্থিতি ভালো নয়, ওনাকে অবগত করে ওনার হস্তক্ষেপ যেন জরুরি ভিত্তিতে এই রাজ্যে আইনের শাসন ফিরিয়ে আনতে এটা যেন উনি যেন হস্তক্ষেপ করেন, তার জন্য দাবি জানানো হচ্ছে। রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী বারংবার বলেন আইন শৃঙ্খলা ভালো, ওনার রাজত্বে এই রাজ্যে সুশাসন চলছে। সুশাসনে বিরোধী দলের বিধায়কদের আক্রমণ করা হচ্ছে, বিরোধী দলের সভা পণ্ড করার জন্য সেখানে আক্রমণ আনা হচ্ছে, বিরোধী দলের অফিস জ্বালিয়ে পুড়িয়ে তছনছ করে দেওয়া হচ্ছে এবং সারা রাজ্য জুড়ে একটা আতঙ্কের পরিবেশ, সাধারণ মানুষ কথা বলতে পারে না, তাদের অধিকারকে ক্ষুণ্ণ করে এই রাজ্যে একটা অপশাসন চলছে। তার থেকে মুক্তি দেওয়ার জন্য পুলিশের যে ভূমিকা, সেই ভূমিকা পালন করতে ডিজির প্রতি আমরা আহ্বান রেখি। Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. Sadar District Congress distributed saplings among pedestrians on the occasion of Festival of Trees. Sadar District President Tanmoy Roy gave details about this in front of the Pradesh Congress Bhavan on Monday. বিভিন্ন মডেলে Yamaha bike, new looks, new 76799. Van Mahotsav is being celebrated in India from July 1st to July 7th. Realizing the importance of tree plantation during Van Mahotsav on Monday, Sadar District Congress initiated the distribution of saplings of various types of trees to the people walking by to make them aware of tree plantation. সবাই অবগত আছেন যে আজকের দিনটা বিশ্ব বন মহোৎসব। আজকে আমরা এই মহতী দিনে, এই গুরুত্বপূর্ণ দিনে আমরা সবাই একত্রিত হয়েছি বন মহোৎসব পালন করব। আমরা আজ সদর জেলা কংগ্রেসের পক্ষ থেকে আমরা গাছের চারা বিতরণ মাধ্যমে আমরা বনের সহিত আমরা একাত্মতা হব। আমরা সবাই জানি যে গাছ থেকে আমরা অক্সিজেন পাই। আগামী প্রজন্মের জন্য গাছ ভীষণ জরুরি, কিন্তু আমরা লক্ষ্য করছি সরকারের প্রত্যক্ষ এবং পরোক্ষ মদতে এক শ্রেণীর সরকারি কর্মচারী ফরেস্টাররা বন ধ্বংস করে দিচ্ছে, বন দস্যুদের কাছে তারা উজাড়ে গাছ বিক্রি করে দিচ্ছে। আমরা তার তীব্র প্রতিবাদ করি। সরকারের আজ কোনো হেলদোল নেই। আমরা সবাই জানি যে আমাদের বিগত কংগ্রেস সরকারের আমলে ত্রিপুরা সবুজায়ন ঘোষণা করেছিল, কিন্তু এখন জঙ্গলে সবুজ দেখা যায় না, খালি বনদস্যুদের দেখা যায়। আমরা কিছুদিন আগে দেখলাম ভারতীয় জনতা পার্টি এক মা কে লিয়ে এক গাছ, কিন্তু গাছটা রক্ষা করবে কে? একদিকে বলছে গাছ লাগাও, আরেকদিকে বনদস্যুরা ওদের মদতে বন উজাড় করে দিচ্ছে। আজকে গাছ লাগানোর ক্ষুদ্র অনুষ্ঠান, এটা একটা অনুষ্ঠান নয়, এটা একটা ভবিষ্যতের প্রজন্মের জন্য এক গুরুত্বপূর্ণ বিষয়। যে একটা আমরা গাছ লাগাবো, একটা গাছ লাগালে বড় হলে এই গাছটা খালি আমার জন্য না, এটা পরিবেশ রক্ষার জন্য এবং সবার জন্য এটা কাজে লাগবে। তাই বলছি, আমরা যে আজকে চারা গাছ রোপণ করব, আমরা যেমন শিশুদের লালন পালন করি, সেইভাবে আমরা গাছটাকে লালন পালন করব। আমরা আজকে গাছ রোপণ করছি না, কারণ গাছ রোপণ করলে দেখা যায় এটি রক্ষা হয় না, বিভিন্ন পশুপালিত জন্তু যারা গাছটি খেয়ে ফেলে, এবং সরকারের, আমরা যে গাছগুলি লাগাই, সরকারের থেকে কোনো এটা হেলদোল নেই বাঁচাবার জন্য। Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. A Tiprasa youth was seriously injured while working for ONGC. He is currently fighting with death due to lack of medical treatment. Injured Niren Kumar Tripura is a resident of Sabrom ADC village, Rupaichari. Niren Kumar Tripura's wife alleged that the ONGC is not providing any medical or financial support for the cause, while a laborer is seriously injured while working for ONGC company. নাম কি? বিজলি ত্রিপুরা। আপনার স্বামীর নাম কি? নীরেন কুমার ত্রিপুরা। আপনি কয় ছেলে, কয় মেয়ে? এক ছেলে, এক মেয়ে। ও, এই দুইটাই আপনার ছেলে মেয়ে? কিতা হইছে আপনার স্বামীর? আপনার এটা কোন পঞ্চায়েত? এটা পূর্ব সাবরুম। পূর্ব সাবরুম পঞ্চায়েত। ADC village? হ্যাঁ। ও, আপনার স্বামী কি করে? আমার স্বামী ওএনজিসি কাজ করে, জিওতে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। কবে? কবে? দেরি হয়েছে, 1 মাস মতন অঙ্গ, 21-20 দিন মতন হয়েছে, অঙ্গ হইতেছে। তো এই আপনার স্বামীরে কেউ কোম্পানির থেকে আইয়া দেখছে নি? না, দেখছে না। কিতা হইছে? আপনার স্বামী কিতা হইছে? আমার স্বামী অন হাঁটতে পারে না। কোন জায়গাতে কিতা হইছে? এই জায়গাতে, এই পাতে ব্যথা হইছে আরে। কাইট্টা গেছে? হ্যাঁ। তো এতদিন আপনারা সংসার চলে কি করে? কষ্ট করে চলে। কেমনে চলে? খাবাইতে একদিন পারলে 2 দিন পারে না, ঘুমাইয়ে থাকে, এরকম থাকে আরে। এটা কোন এডিসি ভিলেজ? পূর্ব সাবরুম জমিচন্দ্র পাড়া। ও, তা আপনি কি করেন? আমি তো কি করতাম, কোনো লেবার নাই, কিছু নাই, ওএনজিসি কাজ করে খাই আর। ও, আপনার কয় ছেলে, কয় মেয়ে? এক ছেলে মেয়ে। ও, কতটুকু ছেলে মেয়ে? 4 বছর, 1.5 বছর। মাইয়াটা 4 বছর, আর ছেলেটা 1.5 বছর। কিতা হইছে? আপনি কি একজনের সংসারের উপার্জনের একমাত্র আপনি? হ্যাঁ। আপনি ছাড়া আর কেউ করে না? না। ও, কিতা হইছে আপনার? ওএনজিসি কাজ করতে গিয়া। কোনখানে ওএনজিসি কাজ করছিলেন? কলাছড়া। হ্যাঁ, কিতা হইছে আবার কন তো চাই? জিও দিয়ে অ্যাক্সিডেন্ট হইয়া অন পাতে এরকম হইছে আর কি। জিও বলতে? কেবলে কাজ করে আর হ্যাঁ, ওএনজিসি। ওএনজিসির। হ্যাঁ। কোন কোম্পানিতে? দেবী কোম্পানি। তো এরপর? এরপরে কিতা হইছে? এরপরে হেরা কইছে, "তুমি বাড়িতে থাকো, যে সময় সুস্থ হইবে, এ সময় আইও, আমি প্রেজেন্ট উঠাই দিব।" তারপরে এই মাসে বেতন ঢুকছে যে মাত্র 4 দিনে দিয়ে দিছি আগে। Bureau Report, Chini Khorang. Today's news has come to an end. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. Khulumkha. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift pho mainai, phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithok khe khedi. 400 ni off manai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok manai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo manai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার, 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর company jewellers. Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Siri sitini o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nokni bagwi tubui phaikha Swarna Varsha offer. O offer chengwi rijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simiya, kotor khlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simi ya kho. Mega lucky draw o tongnai duita scooty tei lucky draw o tongnai 11 ta home appliance. Tei nirok paibrum no sokat bo rijak. Jotono no lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrum no khulukjak tongo. Hambai. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink, refresh your feeling. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza, with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Tangsalo kaisa pandani bisingtwi Umakanta Stadium o Tripura Football Association ni wajijak B Division Football Tournament ni sokat yapharjakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Tangsal phungo Gondasura bwkhaksini kaisa grill phalnogo klaijak khe mankha khoroksa labour ni mang kwthwi. Thwinaini mung Bhabotosh De. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwijak phalnokni nokphang tei Gondasura thanani police. Rajakhor Agulini Town Hall no Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni mung khlaijaknai hwnwi saklaimung rwmani yagulono kha phurjakya wngwi khadumani phunuklaikha dalbidal thwngkwrwng bodolrok. Haino hai kaitham sanlaimungno twiwi Bru resettlement ni Naisingpara, Asapara tei Khasnampara amchaini lukurok kaisa mass rally khlaiwi SDM ni thani yapharlaikha deputation. Rajakhor Agulini Town Hall nokno Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni mungwi khlaijaknai hwnwi saklaijakmani kokno twi MLA Ranjit Debbarma sakha, hasteni kwcham laibuma rokno ta swlaidi hwnwi. Haino hai nukhungni hamjwk bwtharjakmani patimungno twiwi Sipahijolani SP ni thani thangwi FIR khlaikha thwi thangjak nukhungni hamjwkni nokni bororok. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsalo kaisa pandani bisingtwi Umakanta Stadium o Tripura Football Association ni luajijak B Division Football Tournament ni sokat yapharjakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, Tripura Industrial Development Corporation ni Chairman Nobadol Bonik, Shyam Sundar Jewellers ni nokphang Rupok Saha, Tripura Football Association ni achukphang Pranab Sarkar no khobwi tei kubun adongrok. Taklai bisini Tripura Football Association ni luajijak B Division Football Tournament o champion wngkha Oikotan Jubo Songstha. Abo hai kheno runners wngkha Birendra Club. A salo Oikotan Jubo Songstha ni achukphang ni yago champion ni trophy yapharwi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Yang tei khaksa phaising Birendra Club ni yago runners trophy yapharwi rwkha Tripura Industrial Development Corporation ni Chairman Nobodol Bonik. Abo hai kheno sokat bagmani pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, B Division Football Tournament champion Oikotan Jubo Songstha bai kaisa jorao kwrwngjak tongmani bo bo hwnwi. A salo B Division Football Tournament ni champion tei runners wngnairok kainwi bodolno bini assembly constituency ni hwnwi. Jotoni slai kotor kok wngkha Oikotan Jubo Songstha C Division ni B Division no thangwi soikha hwnwi. B Division ni kaisa match phano mechenliya borok hwnwi. Aboni bagwi thwngnairokno kha kaham yapharkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. অত্যন্ত আনন্দের বিষয় যে আজকে এখানে গত 8 তারিখ থেকে খেলা শুরু হয়েছিল বি ডিভিশনের এবং সোনার তরীর যে স্পন্সরশিপে এবং ত্রিপুরা ফুটবল অ্যাসোসিয়েশনের পরিচালনায় এবং আজকে তার সমাপ্তি হলো এখানে। রানার্স আপ হয়েছে ঐক্যতান যুব সংস্থা, আমার পাড়ার চ্যাম্পিয়ন। এবং চ্যাম্পিয়ন হয়েছে। রানার্স আপ হয়েছে বীরেন্দ্র ক্লাব। ক্লাব, আমার বিধানসভার এলাকা। এবং চ্যাম্পিয়ন যিনি হয়েছেন, সেটাও আমার এলাকা এবং আমি ওই ক্লাবের ঐক্যতান যুব সংস্থা। আমি ওনাদেরকে আমি কনগ্রেচুলেশন জানাতে চাই এবং যারা খেলাতে পার্টিসিপেট করেছে তাদেরকেও আমি শুভেচ্ছা জানাতে চাই যে ওনারাও ভালোভাবে খেলেছেন। খেলায় হার জিত থাকবে। এবছর যারা জিতেছে আবার হয়তোবা সামনের বছর তারা আবার সেই জায়গায় নাও থাকতে পারে, নিচের থেকে আবার চলে আসতে পারে। এবং অত্যন্ত আনন্দের বিষয় যে ঐক্যতান যুব সংস্থা সি ডিভিশন থেকে একদম সরাসরি আপনার খেলে প্রথম হয়ে তার চ্যাম্পিয়ন হয়ে বি ডিভিশনে আসলো। আবার বি ডিভিশন থেকে ফাইনালে একেবারে উইদাউট, মানে কোনো জায়গায় তারা আনবিটেন বলা যায়, সেই জায়গাতে আজকে এ ডিভিশনে উঠেছে। আমি আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে ওনাদেরকে আমি ধন্যবাদ দেব এবং শুভেচ্ছা জানাবো। এবং এইভাবে আমার ত্রিপুরাতে আপনারা জানেন যে খেলাধুলার বিষয়ে আমরা প্রচুর আমরা ব্যবস্থা করছি, বিভিন্ন পরিকাঠামো আমরা এখানে করছি। আপনারা এখানে দেখেছেন ফ্লাড লাইটের ব্যবস্থা করেছি, আগে যে সুবিধা ছিল না। তো আশা করি ত্রিপুরার মানুষ, ত্রিপুরার ইয়াং যারা আছে, ওরা কিন্তু এখন খেলাধুলার প্রতি আবার ওরা অনেকটা বেশি ওরা অ্যাটেন্টিভ হয়েছে, ঝোঁক এসছে এবং এতে করে আমাদের যে উদ্দেশ্য আছে ত্রিপুরাতে, যে এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা এবং সবাইকে নিয়ে যে চলা, ড্রাগের এগেনস্টে আমরা যেটা বারবার বলছি, তো যত বেশি খেলাধুলায় যুক্ত থাকবে তত বেশি ড্রাগ থেকেও অনেকে মুক্ত থাকতে পারবে। O salni pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, Tripura Industrial Development Corporation ni Chairman Nobodol Bonik, Shyam Sundar Kon Jewellers ni nokphang Rupok Saha, Tripura Football Association ni achukphang Pranab Sarkar no khobwi tei kubun adongrok. Rajakhor ni simi Pranab ni kokthum, Chini Khorang. Tangsal phungo Gondasora bwkhaksini kaisa grill phalnogo klaijak khe mankha khoroksa labour ni mang kwthwi. Thwinaini mung Bhabotosh De. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha phalnokni nokphang tei Gondasora thanani police. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sawi mano a phalnokni nokphang Narayanpurni tongnai Roton Dewan hwnwi. A phalnogo sal kolokma romwino illegally ni bisingtwi samung humung khlaijagwi tongo hwnwi koktwmani bisingtwi sawi phaikha. Phiyaba tangsal phungo hwnkhe a phalnogo samung khlainai Bhabotosh De ni mang kwthwi klaijak nukha amchaini lukurok. Abai patimungno nukha hwnkhe koktwma rohorjakha nokphang tei police no. Paithago patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha phalnokni nokphang, police tei forensic team. Aboni yagulo a mang kwthwino twlangjakha postmortem ni bagwi. Phiyaba police tei forensic team ni khakamung chwng pherang kwsupjagwi se thwikana hwnwi patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. Rajakhor Agulini Town Hall no Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni mung khlaijaknai hwnwi saklaimung rwmani yagulono kha phurjakya wngwi khadumani phunuklaikha dalbidal thwngkwrwng bodolrok. Aborok hasteni lukurokno urui purui khlainani samung bwtang hwnwi tangsalo kaisa kokthum panda khlai o kokno sakha Tourism Montri Sushanta Chowdhury. Patimungno twiwi sawi mankha, koktisalo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha Town Hall no Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni mungwi khlainani bagwi saklaimung rwjakmani. Aboni yagulono kha phurjakya wngwi dalbidal thwngkwrwng bodolni bisingo nukjakha kebengmung. A patimungno rwgwino tangsal sarigo BJP tangnogo kaisa kokthum panda khlaikha Tourism Montri Sushanta Chowdhury. Aboni yagulono pandao kok sanani thangwi Montri Sushanta Chowdhury sakha, kebengnai bodolni ojama Jitendra Chowdhury haphangni gosimung rwmarokno kebengwi tongkha. Abono twiwi montri sungmung tisakha, yaksi bodolni haphang hasteni bubagrani jaga thaio town hall swnammani yagulo tamoni bagwi borokni kaisa phano mangthong tamoni bagwi swnamya hwnwi. Abai hwnwino teibo dalbidal kok sulsamung tisakha montri Sushanta Chowdhury. না, না, দেখুন, this is implied. Town hall কোনো ব্যক্তির নামে ছিল, just town hall. আমি বলছি। না, আগরতলা ছিল না। আমরা টাউন হল হিসেবে জানি। সরকারিভাবে আগরতলা শব্দটা নেই, শুধু টাউন হল এটা। আপনি উদয়পুর যান, টাউন হল। আপনি ধর্মনগর যান, টাউন হল। মহকুমা হেডকোয়ার্টার বা ডিস্ট্রিক্ট হেডকোয়ার্টারে যে হলগুলো থাকে, সংস্কৃতি সেখানে চর্চা করার জন্য, সংস্কৃতির সঙ্গে বা বিভিন্ন মানুষের বিভিন্ন অনুষ্ঠানকে জন্যে টাউন হল নামেই পরিচিত। Similarly town hall হিসেবেই রয়েছে। আপনি কোনটাকে ধরবেন? যেটা গ্যাজেটে থাকবে, নোটিফিকেশনে থাকবে, সেটাকে আপনি গভর্নমেন্টের ডকুমেন্ট হিসেবে ধরবেন, অর্থাৎ town hall. Address কি? Town Hall comma Agartala, not Agartala Town Hall. The name will remain the same, Town Hall. Only Doctor Shyama Prasad Mukherjee will be added. Doctor Shyama Prasad Mukherjee Town Hall, Agartala. বাস, সেটাই তো পরিবর্তন। Asalni kokthum pandao manjakha Tourism Minister Sushanta Chowdhury, spokesperson Subroto Chakraborty, media in charge Sunit Sarkar. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Haino hai kaitham sanlaimungno twiwi Bru resettlement ni Naisingpara, Asapara tei Khasnampara amchaini lukurok kaisa mass rally khlaiwi SDM ni thani yapharlaikha deputation. Asalni mass rally khlaijakha Kanchanpur Tri Junction amchaini simi SDM tangnok jora. Abo hai kheno Bru resettlement amchaini lukurok phai manjakha asalo. Aboni yagulo asalo kok sanani thangwi pandao manjaknai adongrok sakha, dakti dakti Bru resettlement amchaini tongnai lukurokni manthai rwjaknani bagwi a sanmung bisingo tongo AAY ration card sep, resettlement contract o tongmani hai khe hubar khlainairokni thai bakjaknani, borokni joto manthai sokthairok rwjaknani bagwi. Abono rwgwino tangsalo khlaijakha mass rally tei kuthumlaimung. location people will not simply sit unless and until our demand is not success. And the last point is the registration of our plot. Already all of us, everyone, we know that 30 by 40 plot has been given to each and every family. We are very happy, we are very thankful to the government. But at the same time, that 30 by 40 feet of plot is not registered in our names. So legal documentation should be conduct, granted immediately so that our 30 by 40 plot which is given to us will be in our names. That is what we want, so that we can enjoy other government facility also. By demanding these three points, today we gather here in the Kanchanpur to submit SDM, to submit memorandum to SDM office. We will submit memorandum to Chief Secretary of Tripura through our SDM. So this is our demand, and it is very short and clear that it is our right. It is our right to demand, as well as it is already written in the agreement also. That's why we, our people, lastly, we want to know everybody that Aswk Kanchanpurni dalbidal amchaio beraimani yagulo SDM tangnok bwskango phaiwi mwthakjakha. Aboni yagulono yapharjakha memorandum. Kanchanpurni simi Sanjay Reangni kokthum chini khorang. Rajakhor Agulini Town Hall nokno Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni mungwi khlaijaknai hwnwi saklaijakmani kokno twi MLA Ranjit Debbarma sakha, hasteni kwcham laibuma rokno ta swlaidi hwnwi tei kubun thaio kotor khlai Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni mungwi kwtal Town Hall swnamdi hwnwi koimung narwkkha. Abono karwibo aswk MLA Ranjit Debbarma teibo sakha, swkangni joto siri siti tongmarok joto swlaijagwi baibaikha, phiyaba tabuk khe Town Hall no kwtal mung swlaijaknani naitongkha hwnwi. Aboni bagwi haste haphangno koimung narwkkha kwtal mungrok swlaina hwnwi hasteni lukurokni jolimungo ta kwlaidi hwnwi. ট্রেজারি ছিল, সেটা বামফ্রন্ট আমলে সেই জমিটাকে দখল করে সেখানে টাউন হল করা হয়েছে। আমরা বিরোধিতা করিনি। টাউন হল থাকুক, আমরা বিরোধিতা করিনি, কিন্তু গতকাল মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মহোদয় এই টাউন হলকে ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির নামে নামকরণ করার জন্য উনি ঘোষণা দিয়েছেন। আমি এর তীব্র প্রতিবাদ জানাই। কেন? কেন আমি প্রতিবাদ জানাই? ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির নামে আপনার শহরে আরেকটা বড়, আরেকটা বড় টাউন হল করুন, আরেকটা বড় টাউন হল করুন, আর এই টাউন হলকে টাউন হলে রেখে দিন। ত্রিপুরায় বিভিন্ন রাজনৈতিক দল আমাদের ইতিহাস মোছার জন্য এখানে কম্পিটিশন চালাচ্ছে। সেই কংগ্রেসের আমলে এই যে বর্তমানে যে আইজিএম, এটা বিএম যে hospital, Victoria Memorial হসপিটালকে সেটা আইজিএম করা হয়েছে। এই যে সুকান্ত একাডেমি, এই সুকান্ত একাডেমি কি ছিল? এটা দরবার হল ছিল, দরবার। এটাকে এখন সুকান্ত একাডেমি করা হয়েছিল। এখানে আগে দরবার হল ছিল। এইভাবে ত্রিপুরার ইতিহাসকে মুছে দেওয়ার জন্য সেই আস্তাবলকে স্বামী বিবেকানন্দ ময়দান ঘোষণা করা হয়েছে। এটা আমরা মেনে নিব না। আমরা অনুরোধ করব মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে, বিনয়ের সঙ্গে অনুরোধ করব, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মহোদয়, আপনি আরেকটা জায়গায় অনেক কোটি টাকায় শীততাপ নিয়ন্ত্রিত একটা ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির নামে আপনি আরেকটা হল করুন, টাউন হল করুন, তাতে এটা আমাদের কোনো আপত্তি থাকবে না। কিন্তু এই টাউন হলকে আপনি ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির নামে নামকরণ করে আপনি বিতর্ক হবেন না, কারণ কেউ করেনি। আমি ধন্যবাদ দিতে চাই আমাদের প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব দেব জিকে। তিনি থাকাকালীন আমাদের বড়মুড়াকে হাতাইকতর, গঙ্গা সরকার, গন্ডাতিসা, তারপর আগরতলা এয়ারপোর্টকে তিনি মহারাজা বীর বিক্রম মহারাজার নামে তিনি করে গেছেন, সেজন্য ওনাকে আমি ধন্যবাদ জানাই। তাই আমি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে অনুরোধ করব, বিনয়ের সঙ্গে অনুরোধ করব, এই যে টাউন হলকে আপনি যে ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির নামে যে নামকরণের ঘোষণা দিয়েছেন, সেটাকে প্রত্যাহার করে নিয়ে অন্য জায়গায় ওনার নামে সসম্মানে ওনার স্ট্যাচু বানিয়ে ওনার জন্য একটা শহরের ভিতরে জায়গা দেখে ওনার নামে করুন, তাতে আমাদের কোনো আপত্তি থাকবে না। Abo hai kheno MLA Ranjit Debbarma teibo sakha, agini kwcham montri okra Biplab Kumar Debni jorao airport o Maharaja Bir Bikram mungwi swnamjakha. Abo hai kheno teibo kainwi kaithamni mungbo swlaijakha hwnwi. Rajakhor Agulini simi Amit tei Salsani kokthum chini khorang. Haino hai nukhungni hamjwk bwtharjakmani patimungno twiwi Sipahijolani SP ni thani thangwi FIR khlaikha thwi thangjak nukhungni hamjwkni nokni bororok. Patimungno twiwi thwinai nukhungni hamjwkni nokni borok sakha bwtharjakmani patimungno twiwi Melaghor thanao FIR khlaimani thangmani phiyaba FIR narwkjakya hwnwi. Aboni bagwi paithago Sipahijolani SP ni thani khlainani nangkha FIR hwnwi. Patimungni kubui koktwma naitugwi tikhlainani bagwi koimung rwkha thwi thangjaknai hamjwkni nokni bororok. আমার 2022 সালে আমার ভাতিজিরে বড়ডেপা তেলকাজলা বিয়ে দিছিলাম জাকির হোসেনের সাথে। বিবাহের 2-3 মাস পর থেকে নির্যাতন আরম্ভ এবং জ্বালা যন্ত্রণা করে আরও কিছু টাকা দেওয়ার জন্য বা বাইক টাইক দেওয়ার জন্য। তারপরে আমার ভাই বহুত কষ্ট করে জায়গা জমি বিক্রি করে এর বাইক দেওয়া হয়েছে। বাইক দেওয়ার পরে এই 2-3 মাস যাওয়ার পরে আজকে কয়েকদিন আগে তারা সবাই মিলে আমার ভাতিজিকে মেরে বাথরুমে লটকে রাখছে। তারপরে আমরা গেলাম, যাইয়া দেখলাম এটা সুইসাইড না, এটা মেরে লটকাইছে। তারপরে আমরা মেলাঘর থানায় গেছিলাম, থানায় গিয়ে আমরা case, GD entry করার জন্য গেছিলাম, কেস দেওয়ার জন্য। মেলাঘর থানার ওসি আমাদের কেস রাখে না, আর উল্টা আমাদেরকে ধমকে বিভিন্ন ভাষায় কথা বলে আমাদেরকে বের করে দিয়েছে। তারপরে আমরা এই সিদ্ধান্ত নিয়েছি, আমাদের এসপির সাথে দেখা করব এবং এসপির সাথে দেখা করে আমরা রিসিভ কপি দিছি। ওই আমাদের আশ্বাস দিছে আমাদের এই ব্যাপারটা যাতে সুষ্ঠুভাবে তদন্ত করবে, এই আশ্বাস দিছে। তারপরে আমি মুখ্যমন্ত্রীর কাছে আমার বিশেষ অনুরোধ, আমার এই ব্যাপারটা যাতে ভালো চোখে দেখে এবং সুন্দরভাবে সুষ্ঠু করে দেওয়ার জন্য। আমাদের বাড়ি চুরিলাম আড়ালিয়া। পাঁচজনের নামে এফআইআর করছি। জাকির হোসেন, সুরুজ মিয়া, সুমনা আক্তার, নূরজাহান বিবি, ইয়াসিন মিয়া। এসপি বলেছে আমাদের এই এটা সুন্দরভাবে সুষ্ঠুভাবে দেখবে এবং তদন্ত করে মেলাঘর থানাকে বলবে। 2 তারিখ, মাসের 2 তারিখ, 3 দিন গেছি। 3 দিন যাওয়ার পরে আমাদের এফআইআর লয় না। ও বলছে পিএম রিপোর্ট আসলে আমাদেরকে ফোন করবে, বলবে, এই এই বলে আমাদেরকে বের করিয়ে দিয়েছে। Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ jewellery. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Tangsalo kaisa pandani bisingtwi Umakanta Stadium o Tripura Football Association ni luajijak B Division Football Tournament ni sokat yapharjakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Tangsal phungo Gondasura bwkhaksini kaisa grill phalnogo klaijak khe mankha khoroksa labour ni mang kwthwi. Thwinaini mung Bhabotosh De. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwijak phalnokni nokphang tei Gondasura thanani police. Rajakhor Agulini Town Hall no Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni mung khlaijaknai hwnwi saklaimung rwmani yagulono kha phurjakya wngwi khadumani phunuklaikha dalbidal thwngkwrwng bodolrok. Haino hai kaitham sanlaimungno twiwi Bru resettlement ni Naisingpara, Asapara tei Khasnampara amchaini lukurok kaisa mass rally khlaiwi SDM ni thani yapharlaikha deputation. Rajakhor Agulini Town Hall nokno Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni mungwi khlaijaknai hwnwi saklaijakmani kokno twi MLA Ranjit Debbarma sakha, hasteni kwcham laibumarokno ta swlaidi hwnwi. Haino hai nukhungni hamjwk bwtharjakmani patimungno twiwi Sipahijolani SP ni thani thangwi FIR khlaikha thwi thangjak nukhungni hamjwkni nokni bororok. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai umor kasuya khoroksa siklini kailai panda mwthagwi rwikha Khowai hangkorni Child Protection Unit. Manjakha Khowai District Child Protection Unit ni Legal cum Professional Officer Prashanto Debbarma tei Child Helpline Worker Apurbo Ghosh akosong. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sai mankha, tangsalo Khowai hangkorni Child Protection Unit ni adongrokni thani kaisa koktwma sokpaijak tongmani. Patimungni koktwma mankha hwnkhe kailai pandao thangwi sogwikha Khowai Child Protection Unit ni adongrok. Khowai District Child Protection Office ni Legal cum Professional Officer Prashanto Debbarma tei Child Helpline Worker Apurbo Ghosh akosong. হ্যাঁ, আমরা ডিসিপি অফিস থেকে, খোয়াই district child protection office থেকে, আমি এলসিপিও, লিগাল কাম প্রবেশন অফিসার। আমরা একটা খবর পেয়ে, চাইল্ড ম্যারেজের খবর পেয়ে এখানে আসছি। মেয়েটা হইতেছে মহেশ্বরার, মেয়ের নাম হইতেছে মেয়ের নাম তো বলতে পারতাম না, ঠিক আছে। তে আজকে আমরা ছেলের বাড়ি আয়া পাইছি যে বিয়ের সম্পূর্ণ ডেকোরেশনগুলো প্রস্তুতি। প্রস্তুতি নিতে আছে। তে আমরা যেহেতু এই যে মেয়েরে জানতে পারছি যে 15 বছরের মেয়ে, তে আইনত যে The Prohibition of Child Marriage Act 2006 এর আইনত আমরা এই যে ভারতীয় নাগরিক হিসাবে কেউ এই যে অল্প বয়সে 18 বছরের মেয়ে নিচে হয়ে থাকে, তো বিয়ে দিতে পারি না। এটা আইনত। এখন আপনারা কি ভূমিকা নিচ্ছেন? এখন আমরা এখানে গিয়া পাইছি যেহেতু যে প্রস্তুতি আছে সবকিছু, তো আমরা সর্বপ্রথম এটাই থাকবো যে আমরা মেয়েরে রেস্কিউ করে আমরা সিডাব্লিউসির কাছে প্রস্তুত করাইবো মেয়েরে, প্রডিউস করাইয়া তারপরে সিডাব্লিউসি ডিসিশন নিব মেয়ের পক্ষে, ভালোর পক্ষে, মেয়ের যে চাইল্ডের বেটারমেন্টের জন্য একটা ডিসিশন নেওয়া হইব। ছেলের নাম কি কিছু জানা গেছে? ছেলের নাম জানা গেছে, ছেলের নাম রাহুল দাস হইতেছে, বাবা হইতেছে ভক্ত দাস। ছেলের বয়স তো? ছেলের বয়স হইতেছে 32 আছে। আপনি কোন জায়গাতে আইছেন? এই জায়গা। এই জায়গা কোন জায়গা? এটা মহারানীপুর। এই জায়গা মহারানীপুর হইতেছে তেলিয়ামুড়ার আন্ডারে। তো আমরা সাথে আছে তেলিয়ামুড়া পিএস এর পুলিশ স্টাফ। আচ্ছা, কে কে আছেন আপনার? আমি আছি এলসিপিও, তাই নিয়ে আছে চাইল্ড হেল্পলাইনের অপূর্ব। আপনার নাম? অন্যান্য স্টাফ। আমার হচ্ছে প্রশ্ন দেববর্মা। Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai kwrwngtham thaio sikok hamni patimungo kwrwngjak khoroksa sikok arrest khlaikha Amtoli thanani police. Mung Thokor, tongthai ONGC Kanchanpalli amchaio. Patimung twiwi chaitogwi naimungo ongkhorjak tabuk Amtoli thanani police. Koktwma rwgwi saimankha, lai thakisijak salsong kwrwngtham thaio mai khwnwi khokmani patimung thaini kwchak tongmani Partho Kor mungwi khoroksa sikok. Paithago patimung twi chaitogwi naitungo ongkhorwi aswkno arrest khlaikha Amtoli thanani police. Six সোর্সের ভিত্তিতে পার্থ কর, বাবার নাম মিঠু কর, বাড়ি ওএনজি কাঞ্চনপল্লী। তার নামে তিনটা ওয়ারেন্ট ছিল। আজ সকালে সে দীর্ঘদিন যাবতই সে থেকে পালিয়ে আগরতলার দিকে থাকতো। আজকে সকালে তাকে জিবি বাজার থেকে ধরা হয়েছে। আজকে কি তাহলে কোর্ট পাঠানো হবে? পাঠানো হবে আজকে, ফরওয়ার্ড করা হবে। আপনার নামটা? আমার নাম এএসআই অপু চক্রবর্তী। Patimung tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono twi chaitogwi ongkhorjak tabuk Amtoli thanani police. Rajakhaulni simi Pranamni Kuthum, Chini Khorang. Haino hai kok sal horo khoroksa Sidi Baniya khlaino arrest khlaikha Raibari thanani police. Sidi Baniya khlainani tong Bishalgarh amchaio. Hasteo naimwthang borokni kwrak naikolmani yagulo pha naimwthang bodolno yasima phunuk hasteni kisa sukurok phekwi baniya khlai tongmani nukjago. Abo hai kheno haino hai sal kwdwkma jorarok phekmani manwi khe baniya khlaimani timungo kwrwngjak khoroksa borokno paithakni noknino arrest khlai Churaibari thanani police. Patimungno rwgwi police rok saktharmung naharok kok sani. Bureau Report, Chini Khorang. Hoi koktwmani bisingtwi ang salo Sunam thanani Khedabai amchaini bolongo bachar khlainani bagwi amchai khogwi tlangjak maktham musuk nugwi tikhlaikha police. Patimung twiwi chaitogwi naitungo ongkhorjak tabuk Sunamura thanani police. Patimungno twi police sawi khwnarok borokni thani kaisa koktwma sokpaijakmani hwnwi koktwma mankha hwnkhe no Khedabai amchaini bolong naitugwi kha hwnwi. Aboni yagulo amchaini khogwi tlangjak musukno naitugwi khlaikha police. আজকের অভিযান হলো, আমাদের কাছে একটা কোন খবর ছিল, সোনামুড়া খেদাবাড়ি ওইটা গভীর জঙ্গলে তিনটা গরু মানে বাঘ অবস্থা আছে। তো সেই খবরের ভিত্তিতে আমরা ওইখানে গিয়ে অভিযান চালিয়ে গিয়ে দেখি গরুগুলি পাই, কিন্তু গরুগুলি কোনো ঠিক বা বৈধ বা কে বা কার গরু আনছে এরকম কোনো মাল পাওয়া গেছে না। এখন যদি সঠিক মালিক তার সঠিক প্রমাণ দিতে পারে, গরু আমরা সোনামুড়া থানাতে নিয়ে যেতে পারে। সঠিক মানে প্রমাণের ভিত্তিতে। সম্ভবত যেগুলো যেরকম মানে Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai khungsa scooty malkhung bathakmani jorao khungsa WagonR malkhung phaiwi thuthai phaimani koktwma. Patimungo sago khumanmani bai rajak scooty malkhung sonai. Bahai kheno tei khoroksa sago dukhu mankha. Patimung Agartala Siddhi Ashram chaio. Paithago sago dukhu mannairokno twlangjak IGM sakhamgo, aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakhamgo. Patimungno nugwi amchai gwnangwi nukjakha phla phla. সিএনজি কোয়ার্টারের সামনে। তাইনে বাজার করে দাঁড়া রয়েছে বাদে, থেকে ওয়াগনার গাড়িতে আয়, সেটা তাইনে বাড়িতে একবারে 6 কিলোমিটার গেছে। মানে 55 মিটার হয়ে গেছে। তাহলে সে বলে তাইনে ডেলিভারি বলে লগে আরো মানে কাকে আসলো, তাইনে আসলো, আরো দুজন আসলো, এই দুজন আমি এখনো দিই। তারা পুলিশ আড়াইশো বলে গাড়িতে আইবো। এই দূরে কয়জন আহত হয়েছে টোটাল? দুইজন, তারা স্কুটি, তারা দুইজন, আরো দুইজন আছে, ওয়াগনার। স্কুটি চালানো অবস্থা তো দাঁড়িয়ে? দাঁড়াই আসলো, দাঁড়াই। স্কুটিতে দাঁড়া অবস্থা আসলো, গাড়ির দিকে, ডাইন সাইডে দাঁড়া আছে, তো গাড়ি আইয়া দাঁড়া, বাড়িতে ভালো আছে। গাড়িটা কোন দিক থেকে কোন দিকে আসছে? উত্তর থেকে, দক্ষিণ থেকে উত্তরে যাইতেছে। তো এই এক অবস্থা কিরকম? বেশি একটা ভালো না, মানে মাথা ইনজুরি হয়েছে, চোখ একটা মোটামুটি অবস্থা। যে দুইজন আইছে তার নাম কি? নাম হইলো, ছেলেটার নাম হইতে সরকার, হ্যাঁ, আর মহিলার নাম আমি জানি না, হইলো ওনার কি। প্রথম কোন হাসপাতাল নিছে? প্রথম আইজিএম। তারপরে? আইজিএম থেকে তারা টমাস। যে গাড়িটা বাড়িছে, গাড়িটা আটক করেছে নি? গাড়িটা পুলিশ আটক করছে, কথা কইছি, নগর ওসি স্যার কথা কইছি, তুমি ছিল না, আমি ছিলাম, আমার ফোন করে, বাড়ি কোন জায়গা? কেন্দ্র। কইছে, ঠিক আছে। ওই এদিনকার পেশেন্ট, আমি কিছু এদিনকার। Rajakhorani simi Pranamni Kokthum, Chini Khorang. Tangsalo AMC Conference Hall nogo kaisa nangkukmani kokthum panda khaijakha. Manjakha AMC ni MLA Deepak Majumdar, Deputy Mayor Monika Das tono khobwi tei adongrok. Aswk puilano nigom amchaini twi hamya rokno twi sajakha kok. Tamoni hwnle kisasa salromwi a amchaini lukurok twi hamyani bai jaundice bemar manjagwi tongmani koktwma. Abo bemar yakni kaknani bagwi abo hai samung bwtang yago naharjak hwnwi. না, বিতর্ক যারা করে সবসময় করে। বিতর্ক হওয়ার তো একটা বস্তু নাই। টাউন হল তৈরি হওয়ার পর নামকরণ ছিল না। আমাদের এই দেশে বিভিন্ন সময় দেখা গেছে বিভিন্ন ক্ষেত্রে এই ধরনের টাউন হল পর পরবর্তী সময় বিশেষ ব্যক্তি যাদের এই দেশের জন্য যে কন্ট্রিবিউশন আছে, যারা সমাজের প্রতি তাদের অবদান আছে এবং এই ধরনের বড় মনীষী বা মানব নামে কিন্তু এই ধরনের হল করা হয়। আমাদের রাজ্যেও তো আমাদের আজকে যে বলেছেন আর বিতর্ক কথা বলছেন, ডক্টর শ্যামা প্রসাদ মুখার্জি নামে আমাদের রাজ্য সরকার করা দেখেছেন, আমাদের আগোলা পৌর নিগম সমস্ত নিয়ম নীতি মেনে এটা আমরা গ্রহণ করেছি। সেই ক্ষেত্রে বাধা কোথায়, অসুবিধা হয়? আমরা যদি ডক্টর শ্যামা প্রসাদ মুখার্জি এমন একজন ব্যক্তিত্ব, যিনি রাষ্ট্র নেতা ছিলেন, যিনি ভারতবর্ষের সার্বভৌমত্ব এবং অখণ্ডতাকে রক্ষা করার জন্য আত্মবলিদান দিয়েছেন, এই ধরনের বীর বা এই ধরনের ব্যক্তি যিনি শিক্ষাবিদ ছিলেন, ওনার নামে রাখা মানে কি আমাদের রাজ্যের গর্ব হওয়া। আমি বলবো আগরতলা পৌর নিগম গর্বিত, এমন একজন ব্যক্তি, বিশিষ্ট ব্যক্তি, যিনি সারা দেশকে নতুনভাবে নির্মাণ করার চিন্তা ভাবনায় রাষ্ট্রীয় মানুষকে, জনগণের রাষ্ট্রীয় চিন্তা উদ্বুদ্ধ করার জন্য যিনি কাজ করে গেছেন, এটাকে নিজের বলিদান দিয়েছেন, ওনার নামে, মহান ব্যক্তির নামে আমরা এই টাউন হল রেখেছি। এটা কোথায় আপত্তি আমি জানি না। এই রাজ্যে তো আমার অদ্ভুত লাগে, যারা দাবি করছেন, যারা বিরোধিতা করছেন, তাদের সময় দেখেছি যারা এই রাজ্যে আমাদের ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জি ভারতের সার্বভৌমত্ব অখণ্ডকে এক ভাগ রাখার ক্ষেত্রে আত্মবলিদান করেছেন। আর এখানে আমাদের রাজ্যের যারা শাসক ছিলেন বা যারা আলোচনা করছেন বিরুদ্ধে, তাদের সময় দেখা গেছে যারা আমার রাজ্যের একটা পরম্পরা, শান্তি সম্প্রীতি জাতীয়, আমাদের যে জাতীয়ভাবে শান্তি সম্প্রীতি বজায় ছিল, সম্প্রদায় আমাদের রাজ্যে একটা ঐতিহ্য ছিল, তাকে তখন কিন্তু ধ্বংস করেছিলেন, তারপর দিয়েছিলেন। তার নামে এই হলগুলি রাজ্যে আগরতলা সহ সারা রাজ্যে দেখবেন বিভিন্ন দশরথ, আমরা আপত্তি না, দশরথদেবের নামে, প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী নামে রাখা হয়েছে, আমাদের স্টেডিয়াম করা হয়েছে, স্পোর্টস কমপ্লেক্স করা হয়েছে, কমিউনিটি হল করা হয়েছে, অমর চৌধুরী স্মৃতি ভবন করা হয়েছে। তারা সেগুলো মুখস্থিতি থেকে অপরে নাকি না, তাদের বেলা আপত্তি নেই। আমাদের সরকারের পর আমাদের প্রধানমন্ত্রী, আমাদের মুখ্যমন্ত্রী, আমাদের সরকার বীর বিক্রম এয়ারপোর্ট আমাদের বিক্রম মহারাজার নামে করেছেন, উনি রাজ্যের আধুনিক রূপ, ওনাকে সম্মান দিয়েন। আমাদের রাজ্যে যখনই বড় যারা সমাজের প্রতি এবং রাষ্ট্রপতি যাদের অবদান আছে সমস্ত ক্ষেত্রে, শিক্ষা বলুন, সমাজ গঠনে বলুন, সমাজ সংস্কারের কথা বলুন, তাদের কিন্তু আমরা সম্মান পাচ্ছি এবং সমস্ত ক্ষেত্রে কিন্তু আমি বলবো, আগে তাদের বিষয়টা দেখা উচিত। যারা নামগুলি রেখেছেন, বিভিন্ন জায়গায় দেখবেন, সারা রাজ্যে বিভিন্ন কমিউনিটি হল দলীয় লোকদের, তাদের কোনো ছিল না। তারা বলছে রাজ্যের সাম্প্রদায়িক সম্প্রীতি ছিল, তার সময় আমরা আইটি দাঙ্গা আমরা দেখে তখন যাদের মদত ছিল তাদের না হচ্ছে এসব হলগুলি। আর আমাদের শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির নামে হলে তার আপত্তি আছে। এখন দেশে বিদেশে প্রচুর জায়গা আছে আমাদের দেশেও, যাদের মহান ব্যক্তিদের নামে এদের হল নামকরণ করা হয়। Raja khorang agulini si pranamni kokthum ni khorang. Tangsalo Congress Committee saktharmung bai 40 family ni 146 voters romkha Congress bodol ni bana. Bodol bana yaphari borok lamjak sogwi naharkha Congress Committee ni Chairman Sudho Kumar Jamatia, Gobor Village Committee Congress Leader Kartik Debbarma kosong. Asole BJP Tipra Motha CPIM ni bodol yakarwi 40 family ni 146 voters romkha Congress bodol ni bana. Asole bodol ni slogan rwui borok lamjak sogwi naharkha Congress Committee ni Chairman Sudho Kumar Jamatia, Gobor Village Committee Congress Leader Kartik Debbarma kosong. Bijoynon Parani 40 family 146 voter tini Jatiyo Congress no join khaikha. BJP, Tipra Motha tei CPM jara tongnai borok hamjakliya. Adorsho niti secularism naharwi o parani borok tini Congress join khaikha. Bini bagwi chwng belai khe khaphurok bai borokno hamsogo. Phainai salo borok bai se samung khainai, borok chwngno logi rwnai, logi rwui o parani tai o elani bebak kaham kwrwng, kaham kwrwng khe twi mannani bagwi chwng uansuklainai, chwng salainai. Oro ekta ba nukha, ang tini bai khe kha tongo. O program ni swkang onek khe hoi chajakya wngwi mano. Oro para Christian poribar. Jokhon meeting arombo wngkha, prayer ni meeting arombo wngkha. Abo wngkha belai khe faithful. Chwng kubui kubui Kaitorno hamsogo. Aboni bagwi o meeting swkang borok prayer khai meeting chenglai. Oro kaisa kokma sao, BJP Tiprasa ebong Christian tei Musulman ni birodhi hai. BJP dol Tiprasani birodhi, Christian ni birodhi, tai Musulman ni birodhi. Tamo bai sara Bharatborsho kwbangma Christian borok ni girja swbaijak kha. Sara Bharatborsho kwbangma jagao ani Adibasi, ani kungthai bani bokhorok sakao swtwi khai o BJP neta rok. Swtwijaknai sabo ani kungthai bara, swtwi sabo BJP neta rok. Obo bai oporadh hai se. Aboni bagwi ei sorkar 2018 salo phaimani pore, IPFT ebong BJP sorkar phaini pore, borokni je kok rani, nogo chakri wngnai, miss bai chakri mannai, 15 lokho taka khai rang hapnai, kuno manliya. Borokni cherai rok, most of the people are in generation I have seen, they are very educated person. Not get any job, government job. But future tamo wngnai, borok future, borokni bhobishyot tamo wngnai, rubber rai tini sima tongo. Bishalgarhni simi ni kokthum chini khorang. Chairman long live, long live, long live. Tini ni koktwma aswk jora teibo hasta hai tei hakotorni kok saimana bagwi chayawi naidi chini khorang. Khulumkha. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borok norokno boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangjak samo joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o, tre gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার। গাওয়া ঘি প্রিয় সবার লংতরা। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Kisa rang mari baino kwbang rang puisa ajinani kaisa sep kaham. Nini nokni pukhri o no khlai di dal bidal beremni achar. Rang mari kisa baino tabuk Mandai Chargoria kamini takhuk Ranjan Debbarmani aro manthogo dal bidal beremni kaham apona. Manthogo kotor tei chikon abwsa. Apona nangnai lukurok kwrwngdi o kokdukni mario 9862025654 eba 7005258458. Chargoria, Mandai Bazar. Chini oro joto amano, katla, rui, milka joto a manthogo. Chwng oro silver carp, karpu, Japan puthi, tei joto ano tongo. Kaham khe grass carp rok tongo, kaham a. Tei kom rate no manai, kom damwi no a manai, manthoknai. Chini obo jagani mung wngkhe Chargoria village. Pranab Vidya Bhavan ni gana o lake tongo kaisa, charta lake tongo, a jaga no manthoknai, a kom rate no manthoknai. Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phadi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tai khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nongni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengri jaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nongni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simiya kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho mega lucky draw o tongnai duita scooty, tei lucky draw o tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrumno sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobean, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink. Refresh your feelings. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Siri sitini o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nokni bagwi tubui phaikha Swarna Varsha offer. O offer chengrijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw o tongnai duita scooty, tei lucky draw o tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrumno sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink. Refresh your feeling. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. BJP haphangni ongkhorwi phaina hwnmani kokno bubagra saimanya hwnwi saphano bubagrani gosimung baino tangsalo Rajakhor Agulini laharo illegal migrants issue no twiwi khadumani rally khlaikha MLA Ranjit Debbarma. Paithago Rabindra Bhavan bwskango khlaijakha khadumani panda. Huijak koktwmani bisingtwi koktisal horo Teliamura rail station ganani Trisabari amchaio raid khlaiwi kaisi sapan case bisingo 5 lakh rang marini brown sugar naitugwi tikhlaikha Teliamura thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Teliamura thanani police. Haino hai routine checking khlaimani jorao phadar hasteni phainai khungsa malkhungo naitugwi manjakha 1 crore rang marini slaibo kwbang cough syrup. Patimung Ambassa Bed Bagan Naka Point ni koktwma, aboni yagulo patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Ambassa thanani police. Haino hai TR01B1464 marini khungsa bus malkhung tei TR01AR0365 marini khungsa Alto malkhung nahalalai thudalaimani jorao tei TR01BM0508 marini khungsa Wagon R malkhung Alto malkhungno thudai rwphaimani koktwma. Abo bai sago dukhu mankha khoroksa borok. Paithago fire service ni adongrok phaiwi sago dukhu mannaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Patimung Sabroom to Agartala lahar kotoro. Haino hai smart meter no khaphurjakya wngwi tangsalo Udaipur Kakrabon thangmani lahar kasulaikha tongkosong lukurok. Lahar kasumungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Kakrabon thanani police, Udaipur SDPO Nirmal Das, Udaipur Municipal Council Chairperson Shital Chandra Majumdar tei Electricity Department ni DGM. Watwi nobar phaiwi deramungo kwlainairokno tangsalo kaisa pandani bisingtwi tin tei Sintex bakjakha. Manjakha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, MDC Sodagar Koloi, MDC Debojit Tripura tei TWF ni adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. BJP haphangni ongkhorwi phaina hwnmani kokno bubagra saimanya hwnwi saphano bubagrani gosimung baino tangsalo Rajakhor Agulini laharo illegal migrants issue no twiwi khadumani rally khlaikha MLA Ranjit Debbarma. Paithago Rabindra Bhavan bwskango khlaijakha khadumani panda. Bangladeshi go back! Bangladeshi go back! Rohingya go back! Push back ma khainai. Bangladeshi go back! Bangladeshi push back! Push back, push back! Bangladeshi push back! Push back, push back! Rohingya push back! Push back, push back! এরকম হয়েছে, এর আগেও ত্রিপুরার মহারাজা 1904 গন্ডাছড়াতে সারা ত্রিপুরাতে Swkango saklaijak tongmani hai kheno tangsal 7 July salmario bubagrani gosimung bai illegal migrants issue no twiwi khlaijakha kuthumlaimung tei khadumani rally. A rally no koboknai wngkha Ramchandra Ghat ni MLA Ranjit Debbarma. Puilano Rajakhor Agulini Rabindra Bhavan bwskango khlaijakha kaisa kuthumlaimung. Kuthumlaimungo phaiwi manjakha Tripura hasteni joto berengni lukurok. Aboni yagulo dangsa sakao kasawi kok narwkha MLA Ranjit Debbarma. Aro o kok sanani thangwi MLA Ranjit Debbarma sakha je lama twi khe phainai illegal migrants issue no twiwi Ministry of Home Affairs ni thani kaisa kokthum rwjakmani hwnwi. A koktunni kok phirokmung rwuino lai thangnai 19 May salmario Ministry of Home Affairs kaisa dagimung rwmani hwnwi sakha MLA Ranjit Debbarma. Phiyaba haste haphang tabuk phano illegal migrants issue no twiwi mungsa saktharmung nahaira hwnwi. Abono rwgwino tini o kuthumlaimung tei rally hwnwi sakha MLA Ranjit Debbarma. মহারাষ্ট্রে, দিল্লিতে, হরিয়ানায়, তামিলনাড়ু, আসাম, অরুণাচল প্রদেশে যে নির্দেশিকাকে কার্যকরী করার জন্য পদক্ষেপ নেওয়া হয়েছে, ত্রিপুরাতেও তাই যেন আর বিলম্ব না করে পদক্ষেপ নেওয়া হোক, নতুবা আগামী দিন এই নির্দেশিকাকে কার্যকরী করার জন্য যা আন্দোলন করার প্রয়োজন, যত কঠোর আন্দোলন করার প্রয়োজন, সেই আন্দোলন আমরা করব। এই মঞ্চ থেকে আমি ঘোষণা দিচ্ছি। আমি সবাইকে বলতে চাই, আজকে মিডিয়া এবং সারা ত্রিপুরা সব অংশের জনগণের সামনে বলতে চাই, এই আন্দোলন থেকে আমরা ছেড়ে পালিয়ে যাব না। আমি রঞ্জিত দেববর্মা বলছি। আপনারা জানেন, আমি 1997 সালে সুইজারল্যান্ডে এসে জাতিসংঘে গিয়ে এই ইলিগেল মাইগ্রেন্টের কথা তুলে ধরেছি, প্রথম ত্রিপুরা থেকে প্রতিনিধি হিসেবে তুলে ধরেছি। নিশ্চয়ই আপনারা জানেন, আজও আমি এই অবৈধ তৎকালীন পূর্ব পাকিস্তান, আধুনিক বাংলাদেশ থেকে আগত বেআইনি অনুপ্রবেশকারীদের শনাক্ত করে তাদের দেশে সসম্মানে পাঠানোর জন্য আমি লড়াই করে যাচ্ছি এবং করে যাব। Takhurok bukhurok, ang o kok sanani swkang, tini chini o pandao, chini borom gwnang Mahananda Babu tini norokni twiphang. Tei oro phai manjak phaikha chini Council of Tiprasa hodani borom gwnang Birendra Tripura no koboi kwbangma hodani chini okrarok phaisok phaikha, kwbangma chini civil society ni borok phaikha, kwbangma chini NGOs ni bororok phaikha, kwbangma bororok jara rajnoitik potaka tolao phainani naiya. Tini oro potaka kwrwi, কোনো রাজনৈতিক দল নেই, পতাকা নেই। আজকে আমাদের এই আজকে সমাবেশে কোনো রাজনৈতিক দলের পতাকা নেই, শুধু জাতীয় পতাকা নিয়ে আমরা আন্দোলন। কারণ আমাদের এই ইস্যুটা হচ্ছে জাতীয় ইস্যু। এই জাতীয় ইস্যুকে আমরা জাতীয় পতাকা নিয়ে আন্দোলন করব, রাজনৈতিক পতাকা দিয়ে নয়। আমাদের মহারাজা বলেছিল, "Puila jati, ulo party." সেই জন্য আমাদের জাতিকে আজ রক্ষা করতে হবে পয়লা, তারপর পার্টি। সেই জন্য আজকে পতাকা ছেড়ে দিয়েছে, পার্টির পতাকা ছেড়ে আজকে আমরা জাতীয় পতাকা নিয়ে লড়াইয়ে মাঠে নামছি। Kuthumlaimungni yagulono chengjakha kaisa khadumani rally. Asalni rally o manjakha MLA Ranjit Debbarma no khobwi Tripura hasteni tei kubun sinai nuknai lukurok. Abo hai kheno borok bai baksa rally o himlaikha hasteni joto juda juda thaini tong kosong lukurok. Asalni rally Rajakhor Agulini Rabindra Bhavan bwskangni simi chengwi Rajakhor Agulini dalbidal lahar kuthumwi himlaimani yagulo Asrabol thungnokhlao thangwi mwthakjakha. 19 dopha long live! Long live, long live! 19 dopha long live! Long live, long live! Illegal migrant go back! Go back, go back! Bangladeshi push back! Push back, push back! Bangladeshi push back! Push back, push back! Rohingya push back! Rally paimani yagulo illegal migrants issue no twi kok sanani thangwi MLA Ranjit Debbarma sakha, ha kotorni dalbidal thaio khlaijagwi phaimani hai kheno Tripura hasteo bo phatar hani phainai Bangladeshi tei Rohingya rokno rwkhlaijaknani wngthong dakti dakti hinwi. Abo hai kheno teibo sakha, phainai 20 July salmario Delhi o wngnani thangwi tongo kuchuk beremni kokchap panda. Abono twi ha kotor haphangni Home Minister bai kok salainai hinwi. Phaidi hinkhe chwng to tabuk je himwi himwi je Rajakhor Aguli chini Rabindra Bhavan ni simi chengwi pura guri himwi phaimani yagulo je Astabol thwngnokhla phai bathakmani yagulo je o misil bahai khai o rally chengjakmani no twi buphuru tamni bagwi obono chengjakha chwng jotono saimankha, haiphano abono twi tei waisa swbai sukrup khlaiwi je o rally no chengwi rwnai boni khuktwino chwng tini khanai nailaiano. Hwnkhe puilano swngna muchungmani khe tini to je chengjakha illegal immigrant borokno hai khe Rohingya rwkhlainani bagwi. O rwkhlainani bagwi chengjakmani obono tabuk sak phano aswk gosimung rwjak tongmani Home Ministry Affair ni bwkhak tei tabuk phano rwkhlaijakya kho. Abono tei tamo sak tharmung naharya wngwi tongkha haphang, abono twino swngna muchungmani. O rally to tini no chwng puila chengya, chwng puila Bogaphani simi cheng phaimani, jokhon notification tikhlaimani, teni din ni simi, 20 tarik ni simi no chwng chengwi phaikha, o legal iko khaimano. Hwnkhe tabuk kok wngkha, chwng saka je Minister of Home Affairs hoite je notification tikhlaijakha, o notification twiwi Tripura o bo karjokori khlaina nungthun. Karon omo Assam o khlaijak tongo, Arunachal Pradesh o khaijak tongo, Meghalaya khaijak tongo, Gujarat o khaijago, hwnkhe kai Maharashtra khaijago, Delhi khaijak tongo, kintu tangwi tini oro khlaijakya. Abono chini kok, abono chwng koyo je manoniya mukhyamantri sao, onyono rajyo khlaijago implement, chini hao tangwi khlaijakya. Omono dati dati implement khlaina sanwino chwng tini aswk kotorma rally khlaikha ta. O rally khlainani swkang chini hasteni je mukhyamantri tongmani ba chini montri okra tongmani, bo bai malai swda swngjak je ta wngwi tikhlaiya wngwi tongkha tabuk phano. Mukhyamantri no chwng chithi rikha, mukhyamantri bai o issue no twi chwng kok salaikha, chini bubagra kok salaikha, chwng jokhon proyojon nango aphuru chwng bo bai kok sanai, karon o je nirdeshika tongmani, obo to bini rules oro chief minister ni bo tongo, hai phano oro sobse daityo khe chief secretary, oro district DM rokni, SP rokni, tei kwbangma angkorokni borok rokni tongo, rules tongo, kintu borok oro kunu phano tabuk se poito karjokori khai. Ang kisu din age Gomti jela o thangkha ebong Sipaijala district o thangwi DM bai malaikha, hwnkhe borokno chithi rikha, ang soita question rikha, tangwi norok tabuk bo detention camp khlaiya, special task force tangwi gothon khlaiya samani borok saka je chwng nini je chithi rimani oboni chwng likhito jobab nono chwng bo likhito babe no chwng rinai hinwi borok saka ta. Khe tabse poito chwng maya kho. Je rally chengwi je sajakmani, norokni naimung khe bo hai je Tiprasa haste lukurokni bagwi je o borok Rohingya rokno rwkhlainani bagwi bwswk salni bisingo ba boboni bisingo jora rok khajak da tong dati dakti rwkhlai khe chanai hinwi. Omo to 30 din ni je prothom jora khai rimani, o 30 din pai thangkha, lai thangkha, aboni bagwino chwng tabuk teibo chini andolonno teibo kwrak khainani bagwi thang tongo, ebong chwng daktino ang to 9 tarikho Delhi thanai, ebong aro Supreme Court ni bibhinno angkorok bai ukilrok bai malainai, borok kok salaikha itimoidheno, ebong chwng oroni supporting documents bo twlangwi tongo, hwnkhe khe chwng nainai je bwtwi khaiwi, chwng tamo khaiwi, mane dati dati khe omono aino twi bo bono dati dati khe karjokori khainani ebong tai oinno wngkha khalainani bagwi bo chwng mono chaitongnai ta. BJP haphangni ongkhorwi phaina hwnmani kokno bubagra saimanya hwnwi saphano bubagrani gosimung baino tangsalo Rajakhor Agulini laharo illegal migrants issue no twiwi kuthumlaimung tei khadumani rally khlaikha MLA Ranjit Debbarma. Abo hai kheno manjakha hasteni kwbangkuk tongkosong lukurok. Rajakhor Agulini simi Salomini logio Omi tei Salsangni kokthum Chini Khorang. করি। Huijak koktwmani bisingtwi koktisal horo Teliamura rail station ganani Trisabari amchaio raid khwlaiwi kaisi sapan case bisingo 5 lakh rang marini brown sugar naitugwi tikhlaikha Teliamura thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khwlaikha Teliamura thanani police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha Teliamura thanao kaisa huijak koktwma sokpaijak tongmani hwnwi. Patimungni koktwma mankha hwnkheno koktisal horo Teliamura rail station ganani Trisabari amchaio raid khwlaiwi kaisi saban case bisingo 5 lakh rang marini brown sugar naitugwi tikhlaikha Teliamura thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroknwi bororokno arrest khlaikha Teliamura thanani police. Borokni mung Dipayan Gop tei Oporojit Gop. Borok khoroknwini tongthaino Mohanpur Ghoshpara amchaio. Paithago o khoroknwini mungwi India Press Strike kerongo khlaijakha FIR. Patimungno twiwi borokno kok songpringmani yagulo sawi mankha borok Teliamura rail station ni simi Assam hasteo thangnani bagwi phaimani hwnwi. আমরা গতকাল গোপন সংবাদের ভিত্তিতে তেলিয়ামুড়া রেল স্টেশনের যে ট্রাই জংশন আছে, ওখানে আমরা রেইড কন্ডাক্ট করি। তো ডিউরিং রেইড আমরা দুজন লোককে আমরা আটক করি, একজন হচ্ছে অপরাজিত ঘোষ এবং দীপায়ন ঘোষ। এবং আমরা executive magistrate agency তাদেরকে আমরা সার্চ করি, সার্চ করে তাদের দুজনের পজিশন থেকে দুটি ব্যাগ পাওয়া যায়, দুটি ব্যাগে পাঁচটি করে সোপ কেস পাওয়া যায় এবং টোটাল 10টি সোপ কেসের মধ্যে 11.5 গ্রাম করে টোটাল 115 গ্রাম হেরোইন আমরা উদ্ধার করি। টোটাল তিন তাদেরকে আমরা অ্যারেস্ট করি এবং এনডিপিএস ধারা 102 তাদের একটা মামলা করি আজ তাদেরকে কোর্টে সোপর্দ করা হবে। স্যার, আটককৃত এনডিপিএস আইটেমগুলির বাজার মূল্য কত টাকা হতে পারে? বাজার মূল্য মিনিমাম 5 লক্ষ টাকা। 5 লক্ষ টাকা। স্যার, কোন জায়গা থেকে কোন জায়গার উদ্দেশ্যে, কিছু কি জানা গেছে? তারা তেলিয়ামুড়া স্টেশনে নেমে তেলিয়ামুড়াতে আসার উদ্দেশ্য ছিল, তো আমরা গোপন সংবাদের ভিত্তিতে তাদেরকে আটক করি। Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Teliamura thanani police. Patimungno rwgwi police tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Phiyaba sal phaikha hwnkheno abo hai khe phekmungni manik khwnwi manjakma bai hasteni lukurokni bisingo nukjakha uanamung. Teliamurani simi hwnmani kokthum Chini Khorang. Haino hai routine checking khlaimani jorao phatra hasteni phainai khungsa malkhungo naitugwi manjakha 1 crore rang marini slaibo kwbang cough syrup. Patimung Ambassa Betbagan Naka Point ni koktwma, aboni yagulo patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Ambassa thanani police. Patimungno twi Ambasani Additional SP Uttam Bonik saka hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani Nesha Mukti Abhijan rwgwi tangsalo Ambassa Betbagan Naka Point routine checking khlaimani jorao khungsa phatar hasteni phainai khungsa piyaj twijak truck malkhungo naitugwi manjakha 1 crore rang marini slai phano kwbang cough syrup. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Ambassa thanani police. Paithago khoroknwi phekmungni paniya khlainairokni mungwi NDPS Act kerongo khlaijakha FIR. Actually, Tripura সরকারের যে নেশামুক্তি অভিযান আছে, সেটার অঙ্গ হিসেবে আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর নির্দেশ অনুসারে যে আমাদের পুলিশ যে অ্যাক্টিভিটি চলছে, তো ওটা একটা পার্ট হিসেবে আমরা কালকে এটা একটা রুটিন চেকিংয়ের সময় আমরা এই বিশাল কনসাইনমেন্ট আমরা ডিটেন করতে পারি। তো এখানে আপনারা দেখতে পাচ্ছেন অনেকগুলো স্যাক আছে পেছনে। তো আমবাসা পুলিশ এবং ধলাই পুলিশের যে অফিসাররা আছেন, OC PS, SDPO Ambassa, বাকি অন্যান্য অফিসার, ফরেস্টের লোক, ওরা উইটনেস হিসেবে এসছেন এখানে। তো আমরা এই কনসাইনমেন্টের সঙ্গে দুজনকে অ্যারেস্ট করেছি, আপাতত ডিটেন করা হয়েছে, বাদ বাকি প্রসিডিউর শুরু হবে। এখানে এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেটও আছেন, ওনার প্রেজেন্সে আমরা সবগুলো আনলোডিং করলাম এখন মালগুলো। তো এখন মোটামুটি স্যাক দেখা গেছে, অ্যারাউন্ড 190 স্যাক পাওয়া গেছে, যেখানের মধ্যে দেখলাম যে অ্যাসকাফ কন্ট্রাব্যান্ড আছে, বাকি বক্সগুলো এখনও দেখা হয়নি, এগুলো প্রত্যেকটা দেখা হবে, ব্যাচ নাম্বার অনেক কিছু। তো এই আমরা বাকি ইনভেস্টিগেশন এখন শুরু হবে, যে অনেকগুলো প্রসিডিউর। টোটাল কত বোতল এবং টোটাল কত বোতল অ্যাকচুয়ালি কাউন্ট করা পসিবল না। এখন 190 মতো, অ্যারাউন্ড 190 স্যাকস আমরা যা দেখতে পেলাম, আর সঙ্গে অনেকগুলো পেঁয়াজের বস্তা আছে, হ্যাঁ, সেগুলোতে আমরা সেপারেট করেছি এখন অবধি। তো বাদ বাকি প্রসিডিউর যেগুলো আছে, এগুলো আমরা করবো। স্যার, বাজেয়াপ্ত মালের বাজার মূল্য কত আনুমানিক? এখানে দেখা যাচ্ছে একটার দাম 211 টাকা 20 পয়সা করে। তো বাজারে কত বিক্রি হয় তো এখন বলা যাচ্ছে না। Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Patimungno rwgwi police tabuk tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai TR01B1464 marini khungsa bus malkhung tei TR01AR0365 marini khungsa Alto malkhung nahalalai thudalaimani jorao tei TR01BM0508 marini khungsa Wagon R malkhung Alto malkhungno thutai rwphaimani koktwma. Abo bai sago dukhu mankha khoroksa borok. Paithago fire service ni adongrok phaiwi sago dukhu mannaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Patimung Sabroom to Agartala lahar kotoro. Traffic police rokni aswk kwrak naikolmung tongmani yagulo phano lahar patimungo kwlaiwi langma arimani eba sago dukhu manmani koktwma salbrumno thakliya. Tangsalo haino hai TR01B1464 marini khungsa bus malkhung tei TR01AR0365 marini khungsa Alto malkhung naharlalai thutai laimani jorao tei TR01BM0508 marini khungsa Wagon R malkhung Alto malkhungno thutai rwphaimani koktwma. Abo bai sago dukhu mankha Alto malkhung sonai Dipankar Das, tongthai Udaipur Bagma amchaio. Abo hai patimungno nukha hwnkheno koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Paithago sago dukhu mannaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Patimung Sabroom Agartala lahar kotoro. একটা বাস আপনার আগরতলার থেকে উদয়পুরে যাইতেছিল, আর একটা অল্টো গাড়ি আগরতলার দিকে আসছিল। এই মুহূর্তে ফায়ার সার্ভিসের আওয়াজ শুনে আমরা ওইদিকে যাই দেখি দুনো গাড়িটা মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়ে রাস্তার সাইডে অল্টো গাড়িটা পড়ে রয়েছে। কেমন ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে? কোনো লোক দেখছি না, ওনারা কি ফায়ার সার্ভিসের লোক লইয়া গেছে গা, এটা কিন্তু কইতে পারি না। আমরা যাওয়ার আগে ফায়ার সার্ভিস বাড়িয়ে গেছে। কয়টা গাড়ি ছিল? এখন তিনটা গাড়ি। কি কি গাড়ি? দুইটা অল্টো গাড়ি, একটা বাস গাড়ি। আচ্ছা, ওই বাসে আর ওই একটা গাড়ি এখানে টক্কর লাগছে, আর এটাও রিটার্ন করছে। এরপরে আমরা এসে পাইলাম, এই গাড়িরই সব দিয়ে দিলে গেছে, আর আগে ওই রিটার্ন লয়ে গেছে, আমরা রাস্তাতে আসলাম। আপনারা আসার আগে হসপিটাল লয়ে গেছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। আচ্ছা, কেমন ইনজুরি হয়েছে? আর প্রচুর ইনজুর্ড, একদম ভালো ইনজুর্ড হয়েছে। ওই Wagon R driver তো একদম পুরাই ইনজুর্ড হয়েছে। স্যার, টোটাল কয়টা গাড়ি? এখন তিনটা গাড়ি। তিনটা গাড়ি। কোন জায়গায় ঘটনা? এটা সিপাহীজলা, ওই নৌকাঘাটের একটু আগে, ওই দরগার কাছাকাছি। স্যার, যে বাসটা আসছিল, বাসটা কই যাইতেছিল? বাসটা উদয়পুর দিকে যাইতেছিল, আর ওইটা বিশালগড় দিকে যাইতেছিল। Paithak koktwma swijakmani jora twi sago dukhu mannaino tabuk Bishalgarh bwkhakse sakham nogo saknai rwchagwi tongmani koktwma. Patimungno kitingwi srapsa jorani bagwi nukjakha uphla kaphla. Bishalgarhni simi chubuni kokthum Chini Khorang. Haino hai smart meter no khaphurjagwi wngwi tangsalo Udaipur Kakrabon thangmani lahar kasulaikha tongkosong lukurok. Lahar kasumungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Kakrabon thanani police, Udaipur SDPO Nirmal Das, Udaipur Municipal Council Chairperson Shital Chandra Majumdar tei Electricity Department ni DGM. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha kisasuk salromwi smart meter ni bill kwbang kasao hwnwi tongkosong lukurok a smart meter no rasawi naharnani bagwi khadumani phunuklaimani nukjago. Phiyaba a patimungno rwgwi mungsa saktharmung naharjakya wngmani bai tangsalo Udaipur Kakrabon thangmani lahar kasulaikha tongkosong lukurok. Lahar kasumungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Kakrabon thanani police, Udaipur SDPO Nirmal Das, Udaipur Municipal Council Chairperson Shital Chandra Majumdar tei Electricity Department ni DGM. এটা পাকা। আর নতুন আয়োগ, নতুন কোন পঞ্চায়েত এরিয়া? কোন পঞ্চায়েত এরিয়া আপনারটা? জনসাধারণ। এটা তো সরকারি বিল্ডিং না। সরকারি, এটা তো পঞ্চায়েত, আমরা তো সরকারি বিল্ডিং। আমরা তো পারি না। একটা পরিবারের ভিতরে চারজন, পাঁচজন খাওয়াই না। নাই গরু ব্যবসা, নাই রেখা। জনসাধারণ কি দেখায়? বড় আকাশে বৃষ্টি। অনেক কি পরিবারে ভাই, আপনাদের খানা নাই। মা কয়টা খানা নাই? আপনাদের সরকারের কাছে দাবি কি? আমরা সরকারের কাছে কারেন্টের বিল আমরা কমাইতে চাই, আমরা কমাইতে চাই না। গরিব মানুষ, আমরা কারেন্টের বিল কমাই দাও, 100, 150 টাকা। যদি সরকার আমরা মিটার না দেয়, আমরা খানাও খাই না, পিন্দাও খাই না, আমরা আজকে আপনারা এই রাস্তা অবরোধ করছেন? হইছে, আগে যে আমরা যে পুরান মিটার আছিল, আমরা ওই মিটারে ভালো আছিল। এখন স্মার্ট মিটার লাগানোর পরে মানে অনেক বিল আইয়ে। আমরা অফিসে 10-12 জন গেছিলাম 2 তারিখ, যাওয়ার পরে আমরা এই যে এই কথাই আমরা কইতাছে যে আমরা ইলেকট্রিক চালাইতাছে না, এই কারণে আমরা বিল উঠতেছে। কিন্তু বললাম, স্যার, আগে তো আমরা যেভাবে চালাইছি এইভাবে চলতে, এখন কি বিল কি বেশি উঠতেছে? আমরা এই স্মার্ট মিটার চাই না। আমরা আগে যে পুরান মিটার, আমরা যে পুরান মিটার, আমরা ওই মিটারে দেওয়া হোক, নাহলে আমাদের আন্দোলন চলবে। আগে পুরান মিটার সবাই চাই। আমরা স্মার্ট মিটার চাই না। আর তারা এখানে কোনো বিল করতে আসে না, মেসেজ পাঠা যায় এত টাকা বিল, বাস। মেসেজ হইতো না, বাড়িতে বিল করতে। এখন আমরা বিল করতে হইব। আর একটাই আমরা দাবি, আমরা এই স্মার্ট মিটার বাতিল করো। আমরা আগের যে পুরান মিটার আছে, আমরা এই পুরান মিটার দিয়ে আসবো। কোন বিদ্যুৎ দপ্তরের অধীনে আপনারা? আমরা হলাম উদয়পুর। উদয়পুর বিদ্যুৎ দপ্তরে। কত টাকা বিল হয়? আগে কত? আগে হয়তো 180, 200, আরো এখন হয়তো 1250 এই করে। আগেরটা। Aro lahar kasujakma bai thangphai khlai lukurokni bisingo nukjakha dalbidal jwngjal. Patimung rwgwi lukurokni bisingo nukjakha thwlamung. Bishalgarhni Mijiboni kokthum chini khorang. Watwi nokbar phaiwi deramungo kwlairokno tangsalo kai pandani bising tin tei Sintex bakjakha. Manjakha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, MDC Sodagar Koloi, MDC Debjit Tripura tei TWF adongrok. Aswk kaisa pandani bisingtwi TTAADC bwkhak tei laithangnai salo watwi nokbar phaiwi deramungo kwlaijaknai kwrwikuni lukurok bakjakha tin tei Sintex. Alo kokthumni bising kok sanani thangwi TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia bubagrani naharmungno twiwi koklam sawi khwnakha. Chini bubagra raja jalha twi longwi khakla machaya mana khe tonglaijagwi bo raja chwngno haya nugo, chwngno robai tino se kaham kaham. Ang belai hajak khusi aswk wngjakha. Khe chini CM bo hai bo rok jalha bo hai bo bai kwnwi khe rwlai jalha ta. Khe ang belai khusi wngkha. Omo hai tin rok kaham bo ang bisi bwkha bo kwchang ha ta. Hwnkhe puila bubagra tei CM no belai belai khe hambai mago. Chwng o nokbar twigo ani bo nok rok rukjagwi twi le longya ani hinkhe rukjagwi thangmani. Bono bubagra tei CM rok phaimani bagwi belai khe khusi wngkha, tongthok wngkha tei chajaknai sikok. Aswk khe. Norok nok bai bo norokno kok de ri, norokno tin rok rwya. Ehe, rwya. Kok riya phano omo help kok rwya, kok rwya. Pha rok phaimani bai. Hinkhe tosilo thang. Amo photo telangwi tosilo thang si tosilo ya khe sai rwjak. Bahai tong tong. Omo ya khe ang. Bubagra ba mung bai norok no khusi o tong. Khusi hinkhe tei sajaknai se kwrwi aswk khusi wnglaha. So, so, hasa soljaknai se kwrwi aswk khe khusi khe busi hakhe se naiya o tosil thang bo maya hi hoi do tabuk bubagra le chwngno chwng haiya ui si bo uansukmani gwnangni o Tiprasa rokno hamani bagwi rokha hinkhe khusi wngkha. Bubagra tei CM no tamo kok kwchanai hai norokno kok phano chubama bai. Belai khe bubagra tei CM no belai khe hambai ma pharo. Omo hajar bar ni borok chwngno chubamani. Ani bumung khe Goya Jamatia, Twisung kami. Chikonte program ni bisingtwi chwng Gamari kami, Maharani Chelagang amchaio phaiwi chwng last year ni je flood affected family rok chwng tin tei twi nukjaknai Sintex o jaga chwng bagkha chini bubagra nahormung je thangnai pho aswk sara Tripura gwnangwino je flood wngmani, bises khe o amchai rogo bai dorok khe effect ha, jotono nok hayang bai ha. Chwng thik ase timely chwng phaimanliya, tangkhe chwng tin painani processing onek somoi nango. Hai chwng oro jagao phaiwi je flood affected family jotoni sai khra ko omo family rokno chwng naiwi oni chairman tongo, omo hai rok khe chwng rwlaini bagwi kok chabaikha. Hakhe tini chwng chikonte program chwng salaikha. Program o chini MDC khoroknwi sok phaijak, borok nang Sodagar Koi, bo chini district ni party ni president bo, tei bo MDC Debjit Tripura, chini oroni Marandi sub zone ni chairman Joysadon Jamatia, tei bo chini YTF warriors rok, chini block president oroni Maharani Chelak ni bo tongo, hingke TWF leader rok bo tongo, tei bo beneficiary rok phai phaijak. Chwng kaisa no message rwnani muchungo je chini bubagra chini Tiprasarokno, bishes khe bwkrarokno chukyarokno, omo hai haya jorao gana o achanani bagwi chwng phwrwngo. Ani bagwino chwng TTAADC ni wngwi je flood affected family last thangnai rogo je nok lungwi nok bainai borokno chwng chubanani bagwi tini phaikha, chubalaikha, tei joto je selected family rokno chwng rokha, tei bad baki ulo tei nangkha hinkhe chwng orogo phaiwi o amchaini lukurokno chwng sanai je soi soi bikra chukya omo hai family tongkha hinkhe borokno chwng next o ronani bagwi chesta khainai. Asalni pandao amjaka CEM Purna Chandra Jamatia tei MDC Saudagor Koloi, MDC Debojit Tripura tei TWF ni adongrok. Aswk twi tei Sintex bakmani bai amchaini lukurokni bisingo nukha khatungmung. Bureau Report, Khorang. Tabuk kisa lengmani jora tei haste hayung tei kotorni koktwma twi phai tongo lengmani yagulo. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ jewellery. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. BJP haphangni ongkhorwi phaina hwnmani kokno bubagra saimanya hwnwi saphano bubagrani gosimung baino tangsalo Rajakhor Agulini laharo illegal migrant issue no twiwi khadumani rally khlaikha MLA Ranjit Debbarma. Paithago Rabindra Bhavan bwskango khlaijakha khadumani panda. Huijak koktwmani bisingtwi koktisal horo Teliamura rail station ganani Trishabari amchaio raid khwlaiwi kaisi sapan case bisingo 5 lakh rang marini brown sugar naitugwi tikhlaikha Teliamura thanani police. Patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khwlaikha Teliamura thanani police. Haino hai routine checking khlaimani jorao phadar hasteni phainai khungsa malkhungo naitugwi manjakha 1 crore rang marini slaibo kwbang cough syrup. Patimung Ambassa Bed Bagan Naka Point ni koktwma, aboni yagulo patimungo kwrwngjak khoroknwi borokno arrest khlaikha Ambassa thanani police. Haino hai TR01B1464 marini khungsa bus malkhung tei TR01AR0365 marini khungsa Alto malkhung nahalalai thudalaimani jorao tei TR01BM0508 marini khungsa Wagon R malkhung Alto malkhungno thutai rwphaimani koktwma. Abo bai sago dukhu mankha khoroksa borok. Paithago fire service ni adongrok phaiwi sago dukhu mannaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Patimung Sabroom to Agartala lahar kotoro. Haino hai smart meter no khaphurjagwi wngwi tangsalo Udaipur Kakrabon thangmani lahar kasulaikha tongkosong lukurok. Lahar kasumungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Kakrabon thanani police, Udaipur SDPO Nirmal Das, Udaipur Municipal Council Chairperson Shital Chandra Majumdar tei Electricity Department ni DGM. Watwi nobar phaiwi deramungo kwlainairokno tangsalo kaisa pandani bisingtwi tin tei Sintex bakjakha. Manjakha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, MDC Sodagar Koloi, MDC Debojit Tripura tei TWF ni adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsalo kaisa pandani bisingtwi CPIM bodol yakarwi khoroktamchi bororok TMC bodolni bana romkha. Bodol swlaimani jorao manjakha TMC Yuba Morcha achukphang Santanu Sahano khobwi tei kubun adongrok. Aswk kaisa pandani bisingtwi CPIM bodol yakarwi khoroktamchi bororok TMC bodolni bana romkha. Aswk bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha TMC Yuba Morchani achukphang Santanu Sahano khobwi tei kubun adongrok. আজকে দক্ষিণ জেলা থেকে আজকে কেনেডান রিয়াং, কামদেব ত্রিপুরা এবং রাজীব দেববর্মার নেতৃত্বে সিপিএম থেকে আজকে দক্ষিণ জেলা থেকে আজকে আমাদের 30 জন সিপিএমের সদস্য, আজকে অ্যাক্টিভ সদস্য, আজকে আমাদের তৃণমূল কংগ্রেসে যোগদান করেছে। মমতা ব্যানার্জির নেতৃত্বে এবং অভিষেক ব্যানার্জির সেনাপতিত্বে কাজ করার জন্য আজকে তারা তৃণমূল কংগ্রেস পরিবারে আজকে যোগদান করেছে। আপনারা তো আপনাদের সংগঠনের কাজ চালিয়ে যাচ্ছেন, রাজ্য সভাপতি টপতি নিয়ে কোনো কিছু কথা হচ্ছে? এখন আমাদের প্রত্যেকটা জেলাতে আপনারা দেখছেন যে প্রত্যেকটা জেলাতে আমাদের যোগদান পর্ব চলছে এখন, এবং বিভিন্ন জেলার যে সমস্যাগুলো আছে সেই সমস্যাগুলো নিয়েও কাজ চলছে। আমাদের সংগঠন এখন আমরা সাজাচ্ছি। ঠিক সময়ে কলকাতার নেতৃত্বরা আপনাদের যে প্রশ্ন সভাপতি, সেই সভাপতি ঠিক সময় দিয়ে দেবে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo Gumoti Hangkorni DCM ni manjakmungo Udaipur Matabari o tongmani Pranami box ni rang lekhajakha. O salo rang lekhawi tongmani jorao nugwi mankha phatar hani rang. A salni rang lekhamani jorao American dollar, Kuwait dinar, Nepal ni currency, Bhutan ni currency tei Bangladesh ni rang mankha. Aswk kaisa sundukno khobwi kaisiba Pranami box ni rang khulokjakha. আমাদের মাতাবাড়ি প্রণামী বাক্স গণনার কাজ সকাল 9টা থেকে শুরু হয়েছে। আমাদের 18 জনের একটা টিম করে দিয়েছেন ডিএম স্যার। আমাদের পুরো টিম আমরা গণনার কাজে এখন ব্যস্ত আছি। গণনা আরও অনেক সময় লাগবে, মনে হয় রাত্র 8টা, 9টা বা 10টাও বেজে যেতে পারে। তো আমরা গণনা করতে গিয়ে আমাদের বাইরের অনেক দেশের টাকাও পেয়েছি, যেমন ইউএস ডলার, ভুটানের টাকা পেয়েছি, বাংলাদেশের পেয়েছি, কুয়েতের পেয়েছি, নেপালের পেয়েছি। এর থেকে বোঝা যায় যে আমাদের রাজ্য এবং রাজ্যের বাইরে, দেশের এবং দেশের বাইরে থেকেও পুণ্যার্থীরা মায়ের দর্শনের জন্য আসেন। প্রণামী বাক্স থেকে পাওয়া অর্থ থেকে এটা প্রমাণিত হয়। আমরা আশা করব দিন দিন আমরা যা দেখছি, দিন দিন ভক্ত সমাগম বাড়ছে মায়ের মন্দিরে এবং পর্যটন ক্ষেত্রে এবং এই পুণ্যার্থীদের যে এই ভিড়, এটা আমাদের রাজ্যের পক্ষে একটা শুভ সংকেত। আমরা আশা করব ভবিষ্যতে আমাদের রাজ্য, দেশ এবং দেশের বাইরে থেকে আরও পুণ্যার্থীরা আসবেন এবং পর্যটন ক্ষেত্রে আমাদের রাজ্য একটি তীর্থভূমিতে পরিণত হবে। স্যার, কয়টা প্রণামী বাক্স আজকে খোলা হয়েছে, স্যার? আজকে 14টা প্রণামী বাক্স এবং একটা বড় লোহার সিন্দুক খোলা হয়েছে। মোট 15টি? মোট 15টা, সিন্দুক সহ এবং 14টা প্রণামী বাক্স, মোট 15টা খোলা হয়েছে। আজকে যে প্রণামী, যে গণনা হচ্ছে, স্যার, এটা কতদিন পরে এই গণনাটা হচ্ছে? আমরা লাস্ট গণনা কাজ করেছিলাম 24/4/2025, এপ্রিল মাসের 24 তারিখে লাস্ট গণনা করেছিলাম। আর আজকে আমরা 7 জুলাই আমরা গণনার কাজ করছি। আমরা আশা করি 8টা 9টা বেজে যেতে পারে গণনার কাজ শেষ হতে হতে। তারপরেই আমরা বুঝতে পারবো প্রণামী বাবদ মোট কত টাকা জমা পড়েছে প্রণামী বাক্সে, যা দিয়ে মন্দিরের কাজ, মায়ের সেবার কাজ, মন্দিরের উন্নয়নের কাজ সম্পন্ন হবে। Udaipurni simi Rajibni kokthum chini khorang. Salsani salono bwkha hasteni khungnwi rwngnokni teacher transfer khlai rohorjakmani patimungno rwgwi lahar kasulaikha rwngnokni rwngsrwngnairok. Lahar kasumungni koktwma mankha hwnkheno patimung thaio thang sogwikha Sunamura School Inspector Brijolal Debbarma tei Kathalia School Inspector Shambhucharan Debbarma. Patimungno rwgwi koktwmani bisingtwi sawi mankha Sunamura bwkhaksani Uttor Durlobpur High School ni Bejimara School ni teachers transfer khlaijakmani no khapurjakya wngwi Sunamura Rajnagar thangmani lahar kasulaikha school ni rwngsrwngnairok. A lahar kasujakmani koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Sunamura School Inspector Brojolal Debbarma tei Kathalia School Inspector Shambhu Charan Debbarma lahar kasumung thaio thangwi sogwikha. Aboni yagulo no student rok bai sajakha koklam, aswk student rok sanmung tisakha, dakti dakti borokni sanmung subungwi rwjaknani bagwi. Paithago school ni inspector rokni kok bai lahar kasumung rwsawi naharjakha. Patimungno kitingwi kisisa jorani bagwi mwthakjakha thanglaisu. Bureau Report, Chini Khorang. Hasteni law and order issue no twiwi tangsalo haste police ni DGP Anurag Dhankar ni thani deputation yapharkha Tripura Pradesh Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha. Deputation yapharmani yagulo State Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha sakha hasteni law and order rok kwmawi tongkha hwnwi. Hasteni kebengnai bodol rok chopropjagwi tongkha hwnwi. Abo hai kheno teibo dal bidal koklam sakha State Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha. রাজ্য পুলিশের মহানির্দেশক ডিজিপি, ওনার নিকট আজকে প্রদেশ কংগ্রেসের এক প্রতিনিধি দল, আমি এবং আমার সাথে প্রদেশ কংগ্রেস সম্পাদক, তফসিলি নেতা বিমল বর্মন এবং আমাদের রাজ্য যুব কংগ্রেস সভাপতি নীলকমল সাহা, আমরা ওনার সঙ্গে মিলিত হয়ে রাজ্যের সার্বিক আইন শৃঙ্খলার যে অবনতি এবং বিভিন্ন জায়গায় খুন, সন্ত্রাস, নানাভাবে রাজনৈতিক দলের কর্মকাণ্ডের উপর আক্রমণ হেনে জনপ্রতিনিধিদের উপর আক্রমণ এই রাজ্যে প্রতিনিয়ত সংঘটিত হচ্ছে। আমরা মূলত সুরমার যে হত্যাকাণ্ড, আশিস দাস, যাকে 17ই জুন পরিকল্পিতভাবে হত্যা করা হয়েছে এবং এই পরিকল্পিত হত্যাকাণ্ডের পেছনে যে কুশীলবদের হাত রয়েছে, যারা খুব বড় মাপের ওই অঞ্চলে শাসক দলের নেতৃত্বে বা শাসক দলের আশ্রয়ে যারা এই হত্যাকাণ্ড সংঘটিত করেছেন বলে ওই আশিস দাসের পরিবারের পক্ষ থেকে যে অভিযোগ উঠে এসছে, এই অভিযোগ মূলে আমি ডিজিপি সাহেবকে একটা চিঠি দিয়ে একটা এসআইটি গঠন করার জন্য, special investigation team গঠন করার জন্য, যার নেতৃত্বে থাকবে একজন আইপিএস অফিসার, ইনভেস্টিগেশনের কাজটি যেন সুন্দরভাবে এবং তাদের প্রত্যেকটা ঘটনায় যারা প্রত্যক্ষদর্শী তাদের মতামত নেওয়ার জন্য, মানে 161-এর সেখানে যেন প্রতিটা প্রত্যক্ষদর্শীর জবানবন্দি নেওয়া হয়। যতটুকু খবর, ওইখানে যে ইনভেস্টিগেশন চলছে, সেই ক্ষেত্রে অনেক বেশি দুর্বলতা রয়েছে, যার জন্য প্রকৃত আসামির কাছে পৌঁছতে এটা অসুবিধা আগামী দিন সম্মুখীন হতে হচ্ছে, যেটা তার পরিবারের তরফ থেকে জানানো হয়েছে। আমরা আজকে ডিজিপি সাহেবকে আমি সেই চিঠি মূলে আমি সেটা ওনাকে আবারও ওনার কাছে এই প্রসঙ্গের অবতারণা করে বলেছি, ইমিডিয়েটলি এসআইটি গঠন করে একজন আইপিএস অফিসারকে দিয়ে তদন্ত করে তদন্তের সাপেক্ষে যে যারা সেখানে যাদের জবানবন্দি নেওয়া হয়নি, সেটা যেন জবানবন্দি নেওয়া হয়। সারা রাজ্য জুড়ে আমরা দেখছি যে বিরোধী দলের উপর আক্রমণ হচ্ছে। গতকাল আমাদের বিধায়ক গোপাল রায় একটা দলীয় কর্মসূচিতে ওনার এলাকার একজনের বাড়িতে যখন একটা মিটিংয়ে উনি ছিলেন, তখন ওই বাড়িতে গিয়ে আক্রমণ হয়েছে, ওনাকে প্রাণনাশের হুমকি দেওয়া হচ্ছে। নগ্নভাবে এই শাসক দল আশ্রিত গুন্ডারা পুলিশের সামনে ওনাকে মেরে ফেলার জন্য উদ্যত হচ্ছে। আমি ডিজিপি সাহেবের নলেজে নিয়েছি। এর আগেও সুদীপ রায় বর্মন আক্রান্ত হয়েছে, বিভিন্ন রাজনৈতিক দলের নেতাকর্মীরা আক্রান্ত হচ্ছে, তাদের বাড়িঘরে আক্রমণ হচ্ছে। আমাদের বিরোধী দলের অফিস ভেঙে চুরে ফেলা হচ্ছে, আগুন ধরিয়ে দেওয়া হচ্ছে। এহেন পরিস্থিতিতে ডিজিপিকে আইন শৃঙ্খলার বিষয়টাতে যেন প্রয়োজনীয় হস্তক্ষেপ করা হয়, অন্যথায় আমাদের আন্দোলনের পথে যেতে হবে। গণতান্ত্রিক আন্দোলন গড়ে তোলার জন্য সাধারণ মানুষকে সঙ্গে নিতে হবে। রাজ্যের আইন শৃঙ্খলা জনিত পরিস্থিতি ভালো নয়, ওনাকে অবগত করে ওনার হস্তক্ষেপ যেন জরুরি ভিত্তিতে এই রাজ্যে আইনের শাসন ফিরিয়ে আনতে এটা যেন উনি যেন হস্তক্ষেপ করেন, তার জন্য দাবি জানানো হচ্ছে। রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী বারংবার বলেন আইন শৃঙ্খলা ভালো, ওনার রাজত্বে এই রাজ্যে সুশাসন চলছে। সুশাসনে বিরোধী দলের বিধায়কদের আক্রমণ করা হচ্ছে, বিরোধী দলের সভা পণ্ড করার জন্য সেখানে আক্রমণ হানা হচ্ছে, বিরোধী দলের অফিস জ্বালিয়ে পুড়িয়ে তছনছ করে দেওয়া হচ্ছে এবং সারা রাজ্য জুড়ে একটা আতঙ্কের পরিবেশ, সাধারণ মানুষ কথা বলতে পারে না, তাদের অধিকারকে ক্ষুণ্ণ করে এই রাজ্যে একটা অপশাসন চলছে। তার থেকে মুক্তি দেওয়ার জন্য পুলিশের যে ভূমিকা, সেই ভূমিকা পালন করতে ডিজির প্রতি আমরা আহ্বান রেখি। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo Sodor Jila Congress ni saktharmung bai Bon Utsav sal palaijakha. Manjakha Youth Congress President Nilkamal Saha, Tribal Congress President Sobdho Kumar Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. বিভিন্ন মডেলে Yamaha bike, new looks, new 762799. 1st July salmarini simi 7 July salmari jora Bharat ha kotor gwnangwi Bono Mahotsav sal palaijago hwnwi. A salno rwgwino State Youth Congress bo palailaikha. A salo lama himwi lukurokni yago kaisa khlaiwi dalbidal buphang bwsa bakjakha. সবাই অবগত আছেন যে আজকের দিনটা বিশ্ব বন মহোৎসব। আজকে আমরা এই মহতী দিনে, এই গুরুত্বপূর্ণ দিনে আমরা সবাই একত্রিত হয়েছি বন মহোৎসব পালন করব। আমরা আজ সদর জেলা কংগ্রেসের পক্ষ থেকে আমরা গাছের চারা বিতরণ মাধ্যমে আমরা বনের সহিত আমরা একাত্মতা হব। আমরা সবাই জানি যে গাছ থেকে আমরা অক্সিজেন পাই। আগামী প্রজন্মের জন্য গাছ ভীষণ জরুরি, কিন্তু আমরা লক্ষ্য করছি সরকারের প্রত্যক্ষ এবং পরোক্ষ মদতে এক শ্রেণীর সরকারি কর্মচারী ফরেস্টাররা বন ধ্বংস করে দিচ্ছে, বন দস্যুদের কাছে তারা উজাড়ে গাছ বিক্রি করে দিচ্ছে। আমরা তার তীব্র প্রতিবাদ করি। সরকারের আজ কোনো হেলদোল নেই। আমরা সবাই জানি যে আমাদের বিগত কংগ্রেস সরকারের আমলে ত্রিপুরা সবুজায়ন ঘোষণা করেছিল, কিন্তু এখন জঙ্গলে সবুজ দেখা যায় না, খালি বনদস্যুদের দেখা যায়। আমরা কিছুদিন আগে দেখলাম ভারতীয় জনতা পার্টি এক মা কে লিয়ে এক গাছ, কিন্তু গাছটা রক্ষা করবে কে? একদিকে বলছে গাছ লাগাও, আরেকদিকে বনদস্যুরা ওদের মদতে বন উজাড় করে দিচ্ছে। আজকে গাছ লাগানোর ক্ষুদ্র অনুষ্ঠান, এটা একটা অনুষ্ঠান নয়, এটা একটা ভবিষ্যতের প্রজন্মের জন্য এক গুরুত্বপূর্ণ বিষয়। যে একটা আমরা গাছ লাগাবো, একটা গাছ লাগালে বড় হলে এই গাছটা খালি আমার জন্য না, এটা পরিবেশ রক্ষার জন্য এবং সবার জন্য এটা কাজে লাগবে। তাই বলছি, আমরা যে আজকে চারা গাছ রোপণ করব, আমরা যেমন শিশুদের লালন পালন করি, সেইভাবে আমরা গাছটাকে লালন পালন করব। আমরা আজকে গাছ রোপণ করছি না, কারণ গাছ রোপণ করলে দেখা যায় এটি রক্ষা হয় না। বিভিন্ন পশুপালিত জন্তু যারা গাছটি খেয়ে ফেলে, এবং সরকারের, আমরা যে গাছগুলি লাগাই, সরকারের থেকে কোনো এটা হেলদোল নেই বাঁচাবার জন্য। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. ONGC ni samung khlaiwi tongmani jorao dukhu manmani khoroksa Tiprasa. A patimungo yakung hamya wngwi kwlaijak Sabroom ADC village Rupaiswri ni tongnai Niren Kumar Tripura. Phiyaba rang puisa kwrwini bagwi sakham nogo thangwi saknai rijagwi manya wngwi tongmani koktwma. Aboni bagwino paithago bwsaini sak hamya nairijaknani bagwi ONGC ni samung khlai rwnai contractor ni phaiching chubachu sankha Niren Kumar Tripura ni bihik. A patimungno twi bihik teibo sakha, borokni nogo tei ajinai kwrwi bwsabo khoroknwi tongo. Rang puisa kwrwini bagwi sakham nogo twlangwi manya. Abo hai kheno kamini lama bo hamya hinwi. Paithago ONGC ni tender manai phatar haste Hyderabad ni kaisa Devi Engineers Private Limited ni nokphang Gangadhar Rao no chubachu sankha. Bwsaino sakham nogo twlangwi chubachu khlainani bagwi. নাম কি? বিজলি ত্রিপুরা। আপনার স্বামীর নাম কি? নীরেন কুমার ত্রিপুরা। আপনার কয় ছেলে, কয় মেয়ে? এক ছেলে, এক মেয়ে। ও, এই দুইটাই আপনার ছেলে মেয়ে? কিতা হইছে আপনার স্বামীর? আপনার এটা কোন পঞ্চায়েত? এটা পূর্ব সাবরুম। পূর্ব সাবরুম পঞ্চায়েত। ADC village? হ্যাঁ। ও, আপনার স্বামী কি করে? আমার স্বামী ওএনজিসি কাজ করে, জিওতে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। কবে? কবে? দেরি হয়েছে এক মাস মতন, অঙ্গ 21-20 দিন মতন হয়েছে, অঙ্গ হইতেছে। তো এই আপনার স্বামীরে কেউ কোম্পানির থেকে আইয়া দেখছে নি? না, দেখছে না। কিতা হইছে? আপনার স্বামী কিতা হইছে? আমার স্বামী অন হাঁটতে পারে না। কোন জায়গাতে কিতা হইছে? এই জায়গাতে, এই পাতে ব্যথা হইছে আরে। কাইট্টা গেছে? হ্যাঁ। তো এতদিন আপনারা সংসার চলে কি করে? কষ্ট করে চলে। কেমনে চলে? খাবাইতে একদিন পারলে দুই দিন পারে না, ঘুমাইয়ে থাকে, এরকম থাকে আরে। এটা কোন এডিসি ভিলেজ? পূর্ব সাবরুম জমিনচন্দ্র পাড়া। তা আপনি কি করেন? আমি তো কি করতাম, কোনো লেবার নাই, কিছু নাই, ওএনজিসি কাজ করে খাই আর। ও, আপনার কয় ছেলে, কয় মেয়ে? এক ছেলে মেয়ে। ও, কতটুকু ছেলে মেয়ে? 4 বছর, 1.5 বছর। মাইয়াটা 4 বছর, আর ছেলেটা 1.5 বছর। কিতা হইছে? আপনি কি একজনের সংসারের উপার্জনের একমাত্র আপনি? হ্যাঁ। আপনি ছাড়া আর কেউ করে না? না। ও, কিতা হইছে আপনার? ওএনজিসি কাজ করতে গিয়া। কোনখানে ওএনজিসি কাজ করছিলেন? কলাছড়া। হ্যাঁ, কিতা হইছে আবার কন তো চাই? জিও দিয়ে অ্যাক্সিডেন্ট হইয়া অন পাতা এরকম হইছে আর। জিও বলতে? কেবলে কাজ করে আর। হ্যাঁ, ওএনজিসি। ওএনজিসির। হ্যাঁ। কোন কোম্পানিতে? দেবী কোম্পানি। তো এরপর? এরপরে কিতা হইছে? এরপরে হেরা কইছে, "তুমি বাড়িতে থাকো, যে সময় সুস্থ হইবে, এ সময় আইও, আমি প্রেজেন্ট উঠাই দিব।" তারপরে এই মাসে বেতন ঢুকছে যে মাত্র 4 দিনে দিয়ে দিছি আগে। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift bo mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo haitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai.